สวัสดี สวัสดีครับทุกคน โอเค เมื่อกี้ สวัสดีครับทุกคนนายวิลเลียม ได้ยินเสียงตัวเองเมื่อกี้ นายแตกเป็นจัง แถวแล้วเนี่ย นาย เสียง เป็นหั เพิ่ ว ง เที แบ ยน บว่า จีอ่ะ เสียงเพิ่งตื่นมาไม่รู้เนี่ยเปิดเสียงไม่ได้แล้วเมื่อวานติดเหลือง เปิดเสียงไม่ได้จริง รอพี่ตั้งนานนึกว่าจะไม่มาเรานัดกันบ่า แต่ ย ซัมติงมันแบบ แค่10 คนเดียวมันจะไหวปะวะ ปกติมันมีจริง User ไง joined your channel. ในห้องทีเอส แล้ว มีพี่บาสด้วย ผมเขินพี่บาส ครับ สวัสดีครับ น้องมึงในเว็บไลออดน่าจะมีน้องวิงแมนขาย เป้ดูช่องไหน ทีเอส อ่ะ กันไหม ต้องฝรั่งตัวนี้ ช่องฝรั่งเหรอ ผมหาไม่เจอแป๊บนึง TS เหรอ ใช่นะได้นัด เวลา กับ ปิด ป๊า เน็ต ๆ เลยจาน11:30 งั้นเดี๋ยวพี่ดูคนเดียวด้วย ไม่เป็นไรก็ดูนี่ก็ได้ผมก็อยู่นะ เอ้ยไม่เป็นไรไปดูกับป๊าเถอะ ไม่ผมก็อยู่นี่ไง ได้ดูแบบหนึ่งแล้วไปธุระครับผม เดี๋ยวฝากช่องไว้กับทุก คุย คน ได้ผมมาอยู่ทั้งทีเอสทั้งดิสคอร์ดผมใช้ปุ่มคนละปุ่มกัน เชีย เป็นไงเทคโนโลยีแมนอ่ะพี่ เลย ยกนี่มากินเหรอ ซูมก่อนซูมแชทก่อนมองไม่เห็น ไม่ได้อาบน้ำไม่ได้อย่างนั้นอ่ะใช่ก็ฝากเต้ฝากเอฟเห็นพี่บาสอยู่ด้วยนะฝากพี่บาสด้วย พี่ป้าสวัสดีครับ สวัสดีค ส รับ วัสดีพี่ป๊อปครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับเต้สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไหวไหม พี่บาสจะไลฟ์ไปนี่ อะไรนะพี่ เอ้าป๊อป ดู มึง เสร็จ หยุดวันนี้เหรอ ไหมไหวไหม ไม่ผมมอนิเตอร์อยู่ ไลฟ์คือ สบาย ให้ไลฟ์ ต้อง ยังไง เรา ง ของ โพรมิชั่นไปแล้ว สวยเลย WatchParty อ่ะพี่จะดู ช่อง ไหม น้อง ช่อง ปร ไหน มา ไหน ครับ ในทวิช เจอกันเอารอคืน แล้วแพลตฟอร์มอื่นน่ะ ตู้เย็นได้ขอปะ ขอเหมือนกัน ผม ดู เอา ได้ รอทีม ทำตู ชาติ อะไรอ่ะ ฮะ อ๋อพอดีผมวอชผ่านพวกตู้เย็นพวกไมโครโฟนน่ะพี่เป็นแพลตฟอร์มใหม่พี่เอ้ย ใช่พี่ไอ้ผมไปสมัครกันดีนะผมโดนแย่งชื่อ โปกไหน ขอฟ้องมัน อะไรคือโปกตกใจหันมาโปกคืออะไร พี่เห็น TikTok เขาทำแบบเต็มไลฟ์เต็มจอยัง มาแล้วเหรอ มันแบบว่า full screen ได้แล้ว TikTok อ่ะ เป็นแนวนอนว่างั้นนะ16 เป็นแนวนอน แล้วดีไหม เปิด พี่ เสียงไม่ได้ อ นะแชท ผมก็เห็นรูป ไม่ไหว มา อะเมื่อวานก็โดนมา1 ดอก ยังไม่เห็นยังไม่ได้เข้าไปดูว่าเป็นยังไง ผมต้องใช้สเต็ปจุกเหมือนเดิม ไม่ได้ลงแข่งหรอกครับอ๋อน่าจะอันนั้นน่าจะเป็นดาวัยครับผม โอ้ดูน้องจริงไม่มีน้องจริงอะเงี้เสียงไม่มีน้ำกินนะเงี้เชียร์น้องจริงกินน้ำก่อนดีกว่าสวัสดีครับตอนบ่ายสวัสดีครับผมเสียงใครบ้างเนี่ยในทีเอสตอนนี้มีพี่เอ๋ยพี่โปเต้พี่ป๊อปมิสเตอร์พี่บาสคิวบอยพี่แว่นอะส่วนในดิสคอร์ดมีพี่เบส ป๊อปอยู่ป่ะ น้อง ป๊อป เติ้ลอายุ47 เดือนครับ ไม่เจอกันนานมาก ครับผม มาส่งทีเด็ดไหน มัน มา ต้อ ดู ง ทีเด็ดพี่เอ๋ยหน่อ ยั ย งไงนะ PRX า อันนี้คือทีเด็ดพี่เอ๋ย พี่เปิดแล้วพี่ก็ดูในทวิตเลยที่เหลือเดี๋ยวผมเซตติ้งให้ มันต้องเซตด้วยเหรอ พวกชื่อไลฟ์อะไรพวกนี้ โอเค ยา X 20 T1 21 Beat เปิดช่อง 21อันนี้คือพี่เอ๋ยเจอมาแล้ว ใช่ไหไม่ถ้าอ นี่คือ ย่างนี้พี่เกลียดพี่ก็แคปช่องพี่เอ๋ยช่องพี่โปเต้ จะ ต่อเลย 48 เดือนแล้วแฮะไม่ค่อยได้มา จะพูดด้วย ตอนสตรีมเลย ดูแต่ย้อนหลัง ไม่ต้องพูดด้วยแคปช่องคนอื่น โไม่ว่าง ไม่เป็นไร เดี๋ยวผม พี่เข้าใจ เดี๋ยวผม นะ ก็ไม่อยู่ใน ว่าง แบบสอง สบาย เดี๋ยวผมให้ อ้าว ให้ทุก พี่ ค ก็ น ชิลแล้ว พูด เหลือเชื่อ ดูย้อนหลังอย่าลืมไปดูเอ้ยเดี๋ยวมันซ่องเลย2K ทุกที่เลยตอนนี้ ผมเบาเสียงตัวเองหน่อยเดียวตอนนี้ผม20นี่คือเปเปอร์เล็กใช่ไหมเฮ้ยเปเปอร์เล็กจะ20เลยเหรอเย้ยเปเปอร์เล็ก20เลยเหรอ 20เลย เฮ้ยผมให้21เดือด
เมื่อไหร่เกณฑ์การแข่งขันจะเริ่มบ่ายโมงครับ ผมให้2-1เพียบเจิมไหมผมแอบเชียร์เจนจีอยู่เล็กๆนะ แต่เป๊ปมันชนะอีกแล้ว คือเราต้องเชียร์มวยรองแบบว่า ให้เกมมันหน่อย เจอพี่เมทิโอ กิกาแชทวัดทุกคน แต่ไม่รู้จะวัดเปเปอร์เล็กไหวเปล่าอันนี้ต้องดูกัน นี่ผมมารอดูเลยว่าวัดไหวไหมเจนจีเขาคมนะจริงพี่เมทิโอกับอะไรนะพี่เท็กเจอร์ พี่เมทิโอนี่อย่างคมเลย ผมอวยพี่เมทิโอเลยคมยิบหาย เพียX20นะสวัสดีค่ะ YouTube ไม่เตือนเลย นี่ไงเตือนแล้วมาละ มาละ จะโดนแยบเองโต๊ะพี่พร้อมแล้ว คิดถึงน้องจริง ตอนคุยมันมีซาวด์พี่ เมื่อวานผมไปเช็คย้อนหลังคือโดนหมดเลย ไอตอนเนี้ยไม่โดนหรอก อ่ะ ไอตึงเนี่ยมันจะโดนอ่ะ ใครอยากดูภาพ 2K ดูใน YouTube ได้นะครับผม นี่ 2K ใน YouTube คำว่าวิวอะต้องน้ำโอ้ย ต้องน้ำแล้วแหละจังหวะเนี้ยเดี๋ยวมานึง อ๋อผมก็รอพี่ยิงไลฟ์ก่อนโอเค เอ้าเส้นเลย พร้อมละพี่พร้อมละ มาแล้วกินน้ำมาแล้วจะบอกว่ากินน้ำก็ยังแบบ ยังมีนิดนึงนะ ขอให้พี่อเล็กไม่ต้องทุบโต๊ะไม่น่าทุบเปล่า วันนี้น่าจะมาแบบ ทรงไม่แมส โกเลยพี่ชาย ไม่เกิน3 นาทีครับ เดี๋ยวก็ได้ดูแล้ว หรือจริง ๆ เขาเทคพอสอยู่วะ แต่ว่าแบบชวนคุยไปก่อนอะไรอย่างนี้ น้องจริงแรงมาก YouTube ไม่เตือน ใช่หรอ ไม่เตือนอีกแล้วหรอ ไม่เป็นไรหนุ่ม
มันเงียบไปว่ะเนี่ยนิดนึงก็ได้ให้มันคลอไปหน่อยเพลงเนี้ยไม่โดนผมจำได้มันจะโดนไอเพลงผมไปนั่งดูมาคือจะโดนไอเพลงก่อนที่มันขึ้นสเตจมากดไลค์ไปหนึ่งที It's very much flipping the script as far as the expectations are concerned, because a lot of us, and I'd say most people in general, you'd think, okay, well, this team is just rebuilt, and there's so many rookies that haven't played in Tier 1, they're probably going to take some time to get together, for this team to come together, for the synergy to be built up, for them to really find their footing and get used to being on stage in front of an audience. หรือเราจะไม่ควรเสี่ยงเลยดิ Completely ไม่เป็นไรหรอก submitted and อันนี้ไม่โดน sorted. You know, ดูไปแล้ว everybody's คอนเฟิร์ม out here making their debut, re-debuting into Tier 1. They pretty much all looked absolutely incredible. Well, we're about to get right into it, so let's welcome back our champions to the Pacific League stage and Gen G, their มาแล้ว competitors. 솔직히 작년은 이제 더 이상 생각하기 싫은 시즌이 아니었나 생각합니다. 誰と対峙しても新しいメンバーたちで新しい กินเตี๋ยวไก่ยังสั่งอยู่กำลังมาส่งคอมโบก็เตี๋ยวไก่3 วัน But we grew stronger. วีอโพโลใจป่ะพี่เอ๋ย Champion last year. We are in the different. ไม่มีตัวอักษรวิ่งวันนี้ อ๋อโอเค ร้อนแล้วนี่ 낭만 아니겠습니까? 파이팅 해야죠. 걱정이에요. แต่ปลายการไวจัด พี่เอ๋ยให้ทัศนะแล้วหรือยัง ให้แล้วครับพี่ ยังไง ไปเล่น2-0นะครับผมวันนี้ We have a great team. เรียบร้อย I'm very excited. I think we don't really have a key player. I think everyone is a key player. พี่เบสเชียร์ใครครับ The team ฟอร์มมันไม่แผ่วเลยอะตั้งแต่แอฟริกาแล้วอะนึกว่าไปต่อได้ ใช่ Kickoff will be the perfect ถึงเวลาแล้วที่พี่ม่อนจะต้อง CGI มีเวลาปรับตัวเป็นเดือน PI กับเจนจีดิพี่ ถ้าพี่ม่อนยังปรับตัวไม่ได้อาจจะต้อง We are completely แยกย้ายไปเป็นทหารแท โอ้ น โห จริง น้องจริงไม่อยู่อ่ะ เจนจีแล้วกัน hierarchy. มันเป็นแทน เฮ้ย กันได้ เอาว่ะ ไม่ได้ พี่เชียร์มวยรองเหมือนผม We can be a lot more aggressive. แต่ผมยังใจรักเปเปอร์เล็กอยู่นะ แต่ว่า โหถ้าดีเลยนี่เศร้าเลยนะ กลัวเชียร์เปเปอร์เล็กแล้วไม่มัน 저희 팀은 이제 경계를 좀 안 하는 것 같은데 เป็นใครอยู่ GE 맞는 방법을 좀 ไม่มันได้ไงม่อนเย็ดเลยนะ 퍼시픽 내에서는 피지컬이 압도적으로 좋은 ไม่มีน้องจริง 보셔야 될 것 같습니다. มีม่อน เชีย เย็ ร์ ด เชียร์ เย็ด เจ ม่อน สัน เลย 持てるものをぶつけていくっていう気持ちでできてます ตัวตึงเนี่ยนะ ให้ทีวันของดีจัด วันนี้มีบลีดได้ป่ะพี่เอ้ย To showcase myselfอะไรนะ in the Pacific. วันนี้มีบลีดได้ป่ะ I have no fear about Diablo at all. 自分のプレイスタイルはキャラクター บีคู่2 BGE วันนี้ うまいなとおう思ってるので自分でもそこを試合でも見せれるように頑張りますじゃあ期待よ อาจจะจบ2 ทุ่มเลยเนี่ย 재미있었다라고 방금 톰. 생각이 들 정도로 ว่ะหรือเชียร์เป๊ปดีวะ 이번 시즌 T1은 자유로운 스타일을 가진 팀이 เชียร์เปเปอร์เล็กก็ได้ 경기 시작하면은 누가 진짜 예, 펩 잘하는지 그래. เป็นเล็กกำลังจะแข่งกันนะครับ หมาใครแพ้วิดพื้น รายการยื้อเวลาอยู่ Unique strength of our คือเราเชียร์เป๊ปมาโดยตลอดอยู่แล้วเราก็เชียร์เป๊ปต่อไป don't care how hard they ได้ miss. ข่าวว่าวันแรก No matter นี่ what happen, เลท6 ชั่วโมงพี่เอ๋ย แมปเดียวกดไป6 ชั่วโมงพี่ knows that we're the โอเวอร์ไทม์มาดิพี่ But I think โอ้โห ยิงกัน100 กว่าตัว we're more stronger เกือบพันอะ than before. 6 ชั่วโมงแมปแรก เขาย้ายที่จัดด้วยพี่ไม่ได้ไปที่เราไปอ่ะ คือไอตอนแอฟริกาผมเห็นวันที่ก่อนแข่งใช่ไหม คิดว่า ยังกินอะไรดีก๋วยเตี๋ยว ไม่ ไก่ ได้กลัวความสูง ครับ กรรมการไอพวกสตาฟอะเขามานั่งเล่นกันโคตรนานเลยอะเหมือนลองเครื่องอะ เชียร์ไอ้ข้างห้องของน้องก้า ผมงงว่าเนี่ยเขาทำหรือเปล่ายังไงเขาต้องทำอะ วันนี้มีอะไรบ้างนะ วันนี้มีเปเปอร์ ไม่ เล็ก ได้ทำมัน มีบลีด เออ เปเปอร์เล็กเจนจีบลีด ไม่ได้ จี เทสฝั่งนักแข่งพี่ อีกทีมอะไรนะเมื่อ เรื่ กี้ องเสียง ที่ อะ น้องเอาที พ เด็ ลา ด ด มา จัด ดู อะเนี่ย ทีวันเจออะไรวะตรงนี้นะ แต่ น้องจะกินบะหมี่ให้ ที่แล้ว หมู มัน กรอบ จัดที่เราไป แหม พี่ มีขายไหมที่นั่นอ่ะ ตึกนั้นแหละ อ๋อตึกเดิม เศร้าเลยอ ใช่ ยาก แต่ กิน ปีนี้ที่ใหม่ไง ไม่รู้อยาก เสา กิน เยอะ เหมือนกัน ๆหลังคาเตี้ย
แล้วตึกที่นี่เขาเคยจัด เดี๋ยววั งาน น เซ มาก่อน ต้า ปะ ลื งาม น เซ เกม ต้า อะ ไปได้ไงวะ ผมไม่รู้เลยแฮะตึกนี้ เทวันเซต้าผม ตึกนั้นมันดู เซ อี ต้า สปอร์ตเนี่ยมันเลยแบบไม่มีปัญหาอะไรจัดบ่อย โหก็ฮอนั้นมันกี่ชั้นนะพี่สองชั้น มาแล้วจอง รวม กุ๊ก กัน คุง 2-3 ชั้นรวมกันโอ้ยเจสันมาแล้ววะ คู่นี้น่าจะมัน เฮ้ยเบอร์เร็กซ์ W Gaming เอาไม้ไปด้วย ไปลองทำเอ้ย ไมค์ที่งานมัน ทำไป น่ะเหรอ ได้ดิ ถ้าทำกินเองได้นี่คือ หัว GG ไม้ไป เลย ด้วย นะ มีเอาไปได้นะมีไฮเปอร์เอ็กเอาไปได้นะ อัพสกิลไปเรื่อย แค่ไม้ไปด้วยเหรอได้ มัน เดี๋ยว แต่มันต้องทำเส้นเองวะ จริงๆ ถ้าซัมติงนี่เปลี่ยนลุคหน่อยนะแบบว่า โดนตะกองต่อยแน่ ใครวอตแล้วพกไม้ไปบ้างไหมน่ามีมั้ย หมดถ้าซัมติงทำผมขาวนะเอาผ้ามาคาดหูเอาผ้าปิดตาตอนเล่นนะเท่สัสมาเป็นโกโจเลย จริงเอาแค่เฮดเซตของไฮเปอร์เอ็กไปก็ได้มันมีไม้อะมันก็โอเคนะไม้ เชี่ยคนนี้มันเอฟคุงนี่หว่าเท็กเจอร์อะ เอาว่าพี่อเล็กเชียร์เราเอฟล้างไม่ดีแล้วอเล็กสะดุด ใช่เหรอสะดุดเลยเมื่อกี้แล้วเขาเล่นมุกหรือเปล่า เดินมาเอาสักหนึ่งฮะ แง่ๆอะ เปิดพีดิกเปิดยังไงวะมันในนี้มันเปิดไม่ได้แป๊บนึงนะใครเป็นดาบบ้างวะใครอยากเป็นดาบบ้างไหมยกมือหน่อยผมให้ดาบเลยทวิตอะ อยากเชียร์เจนจีให้ยิงเป็นเล็กคมๆหน่อยนะอยากเห็นพี่เล็กทุบโต๊ะ Well, now going into our map bans for Paper Rex versus Gen G. This is so interesting because we have โคเรียนสกินแคร์รูทีน very flexible, right? คนอื่นเขา Everybody's M lab expecting warm something routine to เนี่ย be warm flexing M lab routine already, เจสัน and นั่น we ส have กิน here แคร์ the รูทีน Munchkin that are able to flex as well for the side of Gen G. So as we were saying, we're not sure what agent composition we're going to get, but these maps are going to be pretty determinant of that. Yeah, well, we'll get maybe a better idea as far as what they're going to be piloting, especially if Gen G has any kind of repeat maps that do M come lab up. routine จะสู้ Against skin War, care here we routine saw นี่ไงวะพี่ Icebox split as well as Sunset, but นี่เพราะเจสันเลยนะเลยไปซื้อไอ้ครีมที่ชื่อลาวแลบมา เรา ได้ เลย ดีป่ะป๊าป๊า ก็ดีอยู่นะ คือตอนไปเกาหลีอ่ะเข้าไอ้ร้านโอลิฟยังใช่ไหมมีกล่องในลาวแลบไอ้เซตนี่เลยที่เจสันใช้เขาก็บอกกันเนี่ยสไตล์เซตนี้ใช่ไหมตอนแรกก็ไม่อะไรเข้าไปทุกวันอาทิตย์นึงอ่ะมีอะไรดีกันในร้านนี้เข้ามาทุกวันตัดมาสักหน่อยแล้วกัน อย่างนี้พี่เอ๋ยก็หล่อขึ้นอีกประมาณ 50% เลยดิ โอ้โหครีมเนี่ยไอ้ครีมอะไร อืม ปกติก็น่ารักอยู่แล้ว ผมประสบความสำเร็จแล้วการดูนี้ไม่มีไอบล็อกให้ดู Well, it looks like Gen G have heard rumors of the age of Yoru making a comeback, and they're like, "Oh, we remember Paper Rex Unbind." ยังไม่ชอบไอ้บล็อก Let's เหรอ not do that, right? อู้ด่านมันเสพตา พี่เอ๋ย ด่านมันขาวอะ ครับพี่ น่าจะทำไอบล็อกมาแล้วเปลี่ยนแบบแบ็คกราวด์เป็นตอนกลางคืน เด แจ่ น ม ล็อกมีคนกดบ้างปะ เจดล็อกมีพี่ เช่นแล้วโดนแฟดทีไม่ตาแตกเล เอา ย ของไทยพี่เอสิ ไม่เอาวีดี กลางคืนแบบว่าไม่ต้องเพ่งเยอะเดี๋ยวกลางคืน อ๋ แฟ อน ตาซี มันเก็บไว้ใช้รอบลึกพี่มันยังไม่เอามาใช้กัน อ๋อมันเป็นตัวสำคัญโอเค ได้ เข้าใจแล้ เดี๋ยว วคืนใช้เลยทีมลงข้าวว่าจับได้ เก็บแผน แต่สำคัญอะไรเงี้ยพี่รอดูที่มัดลิดน่าจะเยอะ เราจะเห็นอีโซก็ได้นะ มีเหตุผล เออ มีเหตุผล อยากเห็น ไป ISO มาก
Anything is a big question. But as we get ready to focus on Breeze, I mean, my eyes immediately just have to go to Forsaken to see what he's going to be playing. Ooh, it's something playing Yoru as do get the Forsaken's Yoru. playing Harbor. And meanwhile, we have No Jet เหรอวะ โอ้ย as well for Gen G. เอาว่ะตัวเล็กเล่น ของ โน ของ เจ็ต เปเปอร์เล็กไม่เคยทำให้ผิดหวัง I think if you're gonna play double controller, there's some options for that Astra as well, ไม่ especially เคยทำให้ผิดหวังจริง really anchor down one site. But ปกติจะเป็นเจสันเล่นเนี่ยไอโยรุเนี่ย something I mean, we've seen it. โยรุ something ว่ะ Yes, and triple control. Something as well. เจ็ตมันจะไม่น่ากลัวกว่าหรอ So Magnet should be a lot more aggressive now. So he's gonna be อาจจะซ้อมมา kind of that secondary duel เล่นกับสมงเนี่ย เล่นกับม่าน ผมอยากเห็นโยรุพี่บาสเลย That means that with this matchup right here, a single duelist comp on Breeze will finally get a win. The question is, which one is it going to be? Is it going to be the Jet or is it going to be the Yoru here from the side of Paper X? Because so far Yoru. we've only seen success from the double duels ผมไปแอบดูโยรุ รู้แล้วเนี่ย Duelist better than no sentinel composition, right? แสดงว่าด่านนี้ต้องมีโยรุ Gaming. So let's get this first match started. Paper X versus Gen G. Over to Hey I'm Quack and Hey. เมตาโยรุอะเฮ้ยเดี๋ยวในทวิตลงแต้มเปเปอร์เล็กกันขนาดนี้เลยเหรอนี่คือกะไม่ให้อีกฝั่งแบบกะไม่เอาแต้มกันเลยดิลงเลยเหมือนเอาแต้มมาโยนทิ้ง สู้ๆครับสู้ๆครับทั้งคู่ กูรักแฮปฟันครับเชื่อเดี๋ยวนี้เขาไม่พิมพ์กันแล้วเหรอกูรักแฮปฟันอ่ะมันต้องเป็นยุคเก่าแล้วเหรอ เราไม่เห็นข้อความบ้างผมว่า หรอ แต่ผมก็ไม่พิมพ์กุดลักนะ ผมไม่รู้จะไปบอกให้เขาโชคดีทำไมเขาเจอเราผมพิมพ์แค่ปั่นก่อนผมไม่เคยพิมพ์กุดลักอะ นึกพี่จะบอกว่าพี่พิมพ์จีเลย อีซี่แต่ต้นเกมเลยเหรอ โอ้ย เปิดไป ประเด็น ก่อน เกิน เรียกว่าตัวตึงของจริง เฮ้ยมุมอะไรวะน่ะ อีซี่โดนแต่พิมพ์ใส่บ่อยมากเลย เอาเดี๋ยวนี้เขาไม่พิมพ์กูราคาฟันเขาพูดกูราคาฟู่กันพี่เลย อ๋อ อาฟู กูราคาฟู่นะ เฮ้ย ค คุณ รั วิ บ เปิดเสียง เดี๋ยวซัมติงแต่รูปเป็นมอนเย็ดแต่ชื่อมอนเย็ดแต่เป็นซัมติง making sure that Gen G Hey, has to just ลอง commit เขาเทคพอนะ their พี่ทัก stars for the start. ไม่ใช่ that also just with the gate crash that something is using. You know, they're going all over the map, but here it comes. Yeah, Tripwire on that A site. This is the Yoru though, so he can bypass it. Needs to break it. Munchkin has been given up already. ตัวปลอมไปหลอกบีด้วย เอ้า Something M. finds another. And Ау. they M. secure that A site in the blink of an eye. เรียบร้อย Rest ดี of Genji will have to go on. มันเฮดช็อต Rotate back to the A site, but look how far Devi has pushed up on Halls here. He's the first vanguard for the moment, holding, whiffing. He's gonna go down, but ไม่เป็นไร วิดาไว้แปลก Paper X. Yeah, it was a good hit nonetheless, and you know they know that there are ไม่เป็นไร players พี่ coming เชอรี่ from มัน bridge ยิงยาก from halls, and that just confirms a lot of it. Okay, dash in. นี่มาแล้วตัวคม Very aggressive into this as well as มาแล้วตัวคม confident, ตัว but ค of ม course, ซิง Paper จัด X เกมมาแล้ว is going to be playing that post plan. Something coming around the corner. Repositions, has to help out his team. Right at the precipice of the smoke. Push from Dexter. รันแอนการ Second, เฮ้ย wow. นิ่ง Right bullets dashes right in. เฮ้ย There's another one, and he picks up the 4K. โอ้โห อูนิ่ง First round already picks up the fourth. You Ning see chặt. how he has trigger Lan. discipline. I mean, normally we talk about trigger discipline. You're, you know, hiding, เอฟ waiting ยังไง for ทำไม the มึงโหด opportune ขนาดนี้ moment. เพื่อน He's just waiting to อย่า track as ไม่เป็นไร the นิ่ง movement ใช้ความ slows นิ่ง down, and that is unbelievable skill. Man, the punish from that one นิ่ง too. จัด You'd ที่ think จริง that ที่จริง smoke ตรง would ฮอ actually น่าจะได้ come สัก from ตัว Paper เนาะ X, พี่เอ๋ย but did absolutely ต้องได้ nothing for them as เออ Texture ใช้คำว่าต้องได้เลยพี่ basically got a lot of ได้ these รอโดดเสร็จเลยเขายิง ไม่ต้องกลับยังได้เลย 1v1 เมื่อกี้ fights วาร์ป in กลับ the มาตรงนี้ span เสร็จ of ตี just ส a โมก couple of seconds, ultimately turning the hand for Gen G. And now they've picked up the แข่งไว้ให้เขาล Bulldogs. ก You เล่น got an Outlaw on Texture. He's Big looking to tap pick up on the Leo. play storm early on. Oh, he wants to go for this insta peek on A main. แค่ใส่เฟอร์แน่เลย They ตรงนั้น give อะ him the เออ เรา satisfaction. เป็นเอารอ Getting เขา closer. สามคอนโทรลเลอร์ Breaking and giving as much support as possible, and อื้อหือ it's down เป็นไงปืน already. นี้พี่เบส I mean, ได้ that's เห็น the ใน other ทัวร์ thing, right? Because it's สึก an ปลื้มปริ่ม Outlaw. เลย It's just so powerful. Anything on an พี่เบส eco ไปแล้ว choose พี่เบส right. ไม่ดู ตายที่เสียไป So these guys, Paper X, they got to be so careful. You can already see one spotting the tripwire outside of B main. Still, that's not going to stop Paper X from starting to move their forces all the way อย่าประ here. มาทนะทีนี้ Looks like they're just okay สโมก with ตาย that. ไปหนึ่งก็ยังเหลือ Hasn't gotten any contact with the sheriff that he's Cypher ด่าน fought นี้ in the โหด past จริง two ว่ะ rounds. ดู That's เก่ง looking a ไง little ไม่ bit รู้อะ iffy. With the stars being committed here as well, and Texture actually pushing all the way up onto mid. This could เดี๋ be ยวรอดู very วิน bad ที่ for เป Paper เปอร์เล็ก X. ตีแล้วตีบีนะ
Reloads, they know he's here. They don't really want to challenge him. It's way too risky. กล่าวไว้อยู่แล้ว So they're running out of options. You can't go back into elbow. You're pretty much stuck inside of B main. Texture, well, Tailwind's away, so maybe got a bit of breathing room, but 30 seconds left, Aserai. Something's going to just try to make something happen. You know, no pun intended. Make some contacts here. Does have his great crash available. It wants a challenge again the outlove texture, but it's 140 shot of damage. And you มันไม่ have พลาดเลย it's just not gonna work. โอ้ Just เอ็ด feeding kills, and now he's got that ace. โอ้ Two rounds เล่นแม่งเลยตอนนี้ไหมไม่ดูแล้วแข่ง เอาหรอ Big boost of นี่ถ้าเป็นผมเล่นกับพี่เอ๋ยเนี่ยผมไม่ยิงแล้วนะ for texture. turning things up. 9 แล้วอะ Well, yesterday he said he was hangry. เสมอไปเลย Today, I don't know what he's on, but this is a whole new look. นิ่ง Blade มาก Storm already พี่เรา available. ก้าวจัดเลย The other thing is also just, Paper X, they had sheriffs, they're just trying to เห็น maybe ส go กอร์ for นึก some ว่าเจอ hits เส or มอ spike plan. Couldn't หมด really ไม่แบ่ง find ใคร anything, and that's a little bit surprising. There's so many players, I think, in this 2024 Pacific League that is on their revenge arc, right? Like Lenny, not getting the chance to play for Team Secret, and Texture, as the Des was mentioning, not having any opportunity to showcase his duelist. But here comes the dueling potential for something as he pushes up onto Orange. And Tricky business. Spots one, Astral Dimension, goes out, flashes. He still challenges something's got to make something happen here, and he does get it. Follow up by Manya, but Karon's holding on. 3 versus 3, Spike planted down. ไม่ง่ายไม่ง่าย Got บอก the เลย cascade up as well, so there's a lot more room ตึง for ว่ะ Forsaken trying to play Karon around นี่ก็ this, คมเหมือนกัน pushing นะเนี่ยพี่ Genji back. They want to burn down the timer and they want to stay ส alive งสัยมัน as long as ตื่นละ possible. วันก่อนมันหลับ Just ส coming นิทเลย around corner here on double doors. They're just waiting for him to drop down already. Forsaken's right here for the first contact, but gets punished by Meteor. เฮ้ย He's gonna be alone by himself. ตัวคมตัวคม Divine, unknowing of where his opponent might be, not spotting Meteor, getting closer and closer. He might not even know about this. There it is. No more utilities for Meteor, so it's a straight up start of the defuse. Divine playing. ใจคอ Will จุ่ม be winning the gamble. มาตามนั้น Yeah, you got the advantage of ไอ้ the นี่ spike. ดู Might คลิป as well just hang 10 back วิ and มาแน่เลย lose and easy. And at the same time, ใจ I มัน mean, you ได้ gotta love the รอ utility อ้าว that Paper X uses. You can see that, Abe. yeah, you know, 3 controllers. You got Mind Freak on the ทำไม solo จุ่มพี่ ones. รักกา This จุ่ might ม not 10 be ด้วย W เมื่อกี้ Gaming, but เรื่อง it จุ่ม still เนี่ very ย much ต้องปรึ is. กษา The พี่เอ๋ย dimensional นะ drift gives ใช่ them ปะ so much ไอ้เมื่อ space. กี้ Manya เมเทโอ is มันดู already คลิป there. ผมมา Kind พี่ of like what Will said of that secondary duelist, instantly trading back and forth for the entire เออ team. ที่พี่เอ๋ยไป And เวีย with ดนาม that, อ่ะ you คลิ know, ปจุ่มใน spike ตำนาน down. It's tough เพื่อน for ก็นัก Genji จุ่ม to เหรอ take in such situations. ใช่ True, but they do love Don't their lie. first contact, and Texture is already on this operator. There's not really much Oh. utility that can really punish him, but okay, gravity will activate it, stuns as well, and that's gonna be as the dust settles, 2 kills down against Genji. Paper X have somewhat of an advantage here. Oh, still pushing through the smoke. Bajara with double kill. Oh my god. And Mind Freak is alone by himself on Halls. I can't believe that he reacted to that Ui, so Halon quickly. Iวันนี้ thought the cascade would at least mask Paper X's หมอว่าเลย intentions เหรอ for just ไม่ a ใช่ฮารอน second. วันนั้นนี่ But he reacts คนละคนวะเนี่ย Karon's just so fast at being able to just get ไม่ these ก่อนมาหลับสนิทเลยเหรอพี่คนเนี้ย punishes. มันก่อนมัน Gives มัน away ท his รงๆไม่ position. ค่อยมีแบบ Force อิมแพค Sector's เท่าไหร่ not missed the beat. อืม Rex, they've been wanting to get this A main control เอา for แล้ว a long เป๊ป time, but the smokes คนลุกเลยว่ะ the peak outs and ป๊า the ป๊านับเวลาให้ flashes หน่อย just ครับ even though they have the triple controller, เดี๋ยว it กด doesn't พอส seem โก like จะได้ it's, เท่ากัน you know, 23 it's giving Song. them any leeway. Yeah, not yet. That's the thing. I mean, อีก ทำไม แชท ผม ผม ไม่ ไม่ ดู ดู เท เท อะ smokes and without the flashes, มัน dude. ติดรีเพย์อยู่ ตอนนี้ 10 Karon was ผม just 10อ่ะผมต้อง popping การ off ผม now. ชอบที่บ้านเลย Round 5, this guy has 8 6 kills already 7 as a controller. 6 But Will is 5 เอาเดี๋ยวเดี๋ยวรีเฟซก่อน Yes, 2 3-1. 1ตรงกันไหม Ah, yes, this is what I Ủa, was thinking, Không hoping ổn. about, predicting. ครั้ง Paper Không X hụt. still wanting to get that À, quick không ăn, contact, เท่ากัน feeding all the orbs for something. This is a pretty good idea, I'd still say, because if Làm he đẹp does ba keep 30. getting น้องจริงไปไหนอ่ะ อันนี้คือน้องจริงไม่มาใช่ไหมก็เลยแบบว่า it does Paman give can them โอเค a เว้ย lot more access into the back of the site, but of course they still have to deal with this close contact that Lakia is. บอกแล้วอย่าประมาทเจนจี ขอ เจน ส จี มองไว ค เปอ ม ร์อย่างงี้ positioning that Genji has, that classic 2-on-2 น่ากลัว split. Oh, actually, it's a 3-1-1-3 split. 3 stacked up. And it's just a little bit กลายเป็น tougher for Paper เม X to ตา break แบบมี through. 2 คอนโทรล Got เลอ the ร์ไปแล้ว stars อะ as well, and those are really, really annoying. So maybe trying to bait อ๋อน้องจริงมาแล้ว ไม่ Karon เป็น into, การซับสาม หรือว่าไง Karon into a peak. มัน Then you มัน also แบ got บ to worry about texture in this op. ปิดวิชั่น This is ดี the เวลา problem เข้า of ผมว่า having a flash initiator. You just เพราะปก can't ติ really แบบ flush ไวเปอร์ out ตัวเดียวบางทีเซต these ท็อกซิกสกรีนไปแล้วมัน set angles that โยกบอมไม่ได้ they just break that. Paper X
Pacific break that themselves. Anyways, hold on. There's going to be two undecided settlements. Caron and Texture on that contact. Texture ไม่พลาดเลย Texture, he doesn't respect this wall. He just goes เจน and จีมัน swims ที่ through with แบ the บ high ไม่ tide, giving ไม่ him ให้ the เป็น high ไปเล็ก time. เล่นง่ายเลยหรอ And now it's เข้า only มา Mindfreak สั and ตว์เข้ามา Divide to สัตว์แต่ remain. ไม่รอ The pinch coming in from double door doesn't secure anything, so that has to be Divide just putting up the toxic screen, hoping that Mindfreak could deal with Texture. It's not going to happen. He only has the Sheriff in hand. 3 versus 1, 20 seconds. He's going to have to start pushing in, but because of how much out in the open he is, he's going to be exposed to Meteor. Oh my god. 4-1 for Genji. And Genji are feeling fired up, having won those rounds against Paper X. ยิงไป They're like, 13 oh, นะ you guys think you're the kings of Pacific? คิว Wait till you see what we've got. I mean, this มาแล้วบัฟน้อง Genji จิน Texture on the op, Caron popping off with kills. They are able to play these anti-flash positions on the A ก็ side. ยัง No ว่าส matter มมติ what ถ้ามัน Paper ถ้า X มันปล่อย throws รี at เทค them. มันน่าจะ The ลำบาก idea of going in for an เจอ execute like 3 that สโม off เบส of, รีเทค you รี know, เทคยาก something on the Yoru, you've got Monyet on the นี่ไง Paranoia with the Omen. It's just not quite อเล็กต้องเรียกคุยเลยไม่ไหว as แล้ว it needs to. ต้องมีการคุยเกิดขึ้นตอนนี้ ถือว่านายวิลเลียมมันจะมาวันนี้ สวนอยู่คนเดียวทั้งงาน ฟังนะฟังนะเราเล่น3คอนโทรลเลอร์เราต้องตั้งใจในการเข้าไซด์หน่อย คนเลย ตอนนี้ ผู้ช่วยพี่ เขามีโอเปอเรเตอร์เราจำเป็นต้อง โซโล่โซโล่ หาวิธีการเข้าแบบอื่น โดยไม่ให้มันพลิกมาเข้าใจนะ คือไงมันมีผู้ช่วยได้เหรอพี่ ไม่ดีที่ผู้ช่วยมันมาพูดได้เหรอ What they don't have those tools available for them when again like you're mentioning ไม่รู้ they're ผมปก only ติ really เห็นแค่คน relying เดียว on the triple smoke to kind of blot out these certain positions that's not really โอ้ย making ดี Texture afraid of holding the spots and just using that tailwind to get out of harm's way. Yeah, precisely. นี่ Right? ดาว ไม่ ไว้ ใช่ผู้ช่วยนะ The เป็น thing ผู้ is สาว just having those 3 smokes, 3 controllers. ตากล้องนี่ถือ Surely ว่าเป็น it งานอ can ยู่ be used to, just block off vision and maybe, block off certain areas. Make sure that Texture can't really, dominate the map in his current fashion. So whatever it กระดานนี้เจน is, จีเรียกมานะ that's kind of what the desk was น่า talking จะมั่น about. ใจ Alex loves to call these timeouts. He knows when to pause the breaks. โค้ดกับผู้ And ช่วย right พูดให้ now, โค้ดฟังแล้วโค้ด we shall see what kind of effect it has. Well, เอ็ก reckoning คัท and ช่องผมบ dimensional อกว่า drift ได้ is พี่ available เอ๋ย for two. เป็นผู้ Love ช่ this วย push from Texture. อุ้ยเกือบแล้วซัมติง พูดกับโค้ดได้อ๋อ Something doesn't waste any time The though. He code does use his ค่อย ultimate สั่ง to start อีกที clearing things up. Reckoning coming in from double doors, and he already finds one. Caron could be in a world of hurt. The flash is out, Meteor, but he's though. out of harm's way. Back to the side, going to be Meteor, using the cyber cages to give him a bit of positioning here to roam around. But Nice. something quickly deals with him. มาละ Caron finds Forsaken ซัมติง for the off-cam kill. Oh, big flash from Lock here. ไปละ ศักดิ์สิทธิ์จริง ว้าบมา So now everyone's kind of split up. ศักดิ์สิทธิ์จ Divide ริง still ๆ พี่เอ้ย on his mid. It's a good bit of vision, but it's a 2-on-3 nonetheless. He can't use the Viper's Pit. Yeah, Mindfreak is just by himself right มา now. ละแล้วก็ไปละป่ะ I เมื่ mean, อ there's กี้ even the smoke coming in from double doors. They have really segmented the two players of Paper X. เป้าอย่างจับ But the buy, he's hoping to be the savior. Now Mindfreak's been given up out in the open Texture. He's got everything, but the buy takes away everything ว้า away. ดาวไว้ That's เสียว gonna คนเลยอ่ะ get Paper X around. ปกติ Making use of Mindfreak จะเป็น Mindfreak's controller position, เหรอ keeping พี่เอ๋ย Divide ไปเปอร์ hidden. เล็กเขา They ฝึ were กแต่ A able to ป่ะ pick them off apart, getting ผม information อยาก as to where มีบ้าง Texture was ผม positioned, ว่าเขา as to where the ก rest ลัว of แถ them บ were อยู่ trying to approach from. They knew Oh, how to have find those a shots. And that's Cypher again something that ตี Paper ยาก X can always do. But I think the crucial thing in that round เกือบ was จะกลับ how ตลับมาได้ something used that dimensional drift, how he pushed up all the way towards orange, towards bridge side. มันกินไม่ And ตื่น from เลย that point, he was able to find that back flank on towards Meteor. So that broke apart that A line of defense ตอนหนึ่ง for นี่เสียวเหมือนกันนะ Genji. That and if I can add, ดาวไวนี่ they ปกติ spotted เห็น Texture ยิง on แต่ mid, แฟนทอม so the threat of เดี๋ the ยวดาวนี่ operator เอา is เรื่อง way far แบบนี้ down. ต้อง จริงเหรอ So แวนดอล they're แฟนทอมเหรอ operating their way onto the A site, which ultimately, as you mentioned, with what you said, แต่แบบนี้ works ต้อง in เวนดอล favor ดิ of Paper X on that push. That said, though, we still need a few more rounds. Both sides have ultimates. ด่านนี้มันไกลมัน And ก็ Meteor เลยเป็น has แบนดอ been ล such a menace. Now he's swapped up over back to B site. Paper X is trying to approach here. He's already preparing himself. อุ้ยเราส Where แป did ม that shot come from? Meteor, I think, just shot through the smoke. That's going to be the punish on สวยเลย Monyet. สแปมเราส Waiting โม for the อง rest of ตาย Paper X to come through that B site. กำลัง So many กำ tripwires ไม่ here. เอาแล้ว It มา might get a เนีย little น bit tricky, Timing. but something just slowly walks up. That's all you need, just keep it simple, keep it safe. And that's the thing about New Breeze as well. This backside, the back walls, you are able to sneak up เจ๊ on สัน front ใจ like ของดี that. จัด So now that the spike has gone down, Genji are sensing that they don't quite have the timing on this retake. Divide. Yeah, he's going to be the first contact on this 3 waterfall down mid. เฮ้ยน้องคิม He's already วะ been spotted. Forsaken's not hitting any shots. Finally, he does able to do so. Jet สั่น And the pinchเฉียวเลย works out, leaving Texture by himself.
But man, he's got some options here. Time might not be one of them though, so he might have to save up and might break through the smoke or through the toxic screen, blasts away something. เกือบนะ Want to pick it up? Want to use it for attack? หลังจากทำเอามาเลยว่ะ Yeah, maybe ถือ no ว่า out แก้ for now, แก้ but ถูกจุดอยู่ you อะไร can definitely feel the impact of Alex's timeouts already, right? It just called from the previous round. Now they've won 2 in a row. And you can see the clear idea and game plan, how they make use of these smokes, how they use something to really creep in, cut out space, and really block off and cause a lot of chaos for Genji's defense. So, wow. Counter timeout being called now by Genji. Yeah, they just again, you're starting to lose grip from a 4-1 and already turns into a 4-3 very quickly to turn around for Paper Rex. Again, makes Genji ยังอเล็กยังไม่ทุบ in ทุบ their เร็วไป boots, and this is where ยังไม่ถึงครึ่งเกมเลย I think it makes a lot of sense to again just ยัง take ไม่ a ตึง step เครียด back ขนาด first นั้นใช่ไหม because they were ทุ putting บ a แห lot ละ of ทุบมือ emphasis ตัวเอง on ก่อน using texture as that big contact, but ปี๊ when ดต้อง you บุก really ได้เท่า can't ไหร่ find a พี่ contact, it feels like there's not a lot of ปี๊ดเหรอผม options ว่า here สัก for 6ถึงจะอุ่น Genji ใจ to kind of try to do something else on that defense. Sure, you get the offhand kill from time to time as they start to creep up onto a certain position, but Paper Rex, I feel with the composition that they've had, they're so flexible at just getting those kills even when it's a 4 versus 5 as they push up into a site. I mean, even if it could be like a 3 versus 5 because of how many smokes they can keep utilizing to block the sight lines of the players of Genji. Yeah, that's right. And not just that too, right? I mean, apart from blocking off sidelines, I love how they're using this third controller, Devi as the Viper, as more of a sentinel, as more of a lurker of all things. Because as soon as he deploys his toxic screen, he's like, all right, I'm good. I can hang back towards mid, I can get further information, try to cut off rotations as Genji tries to retake. And that is something that we've seen him do a couple of rounds now. He is that top fragger for Paper Rex. And additionally, I mean, if anybody pushes through that, you know, vulnerability as well as the decay makes challenges or fights for him quite easy. Anyways, Paper Rex now looking to go for that B site. They do have the shock darts, so they are breaking as much utility as they can. And of course, yep, นัวจัดในไซ Elements ส์ will บี use the decoy. It เฮ้ย activates the แฟม trip, ดี so เหรอ at least you'll know where not to push. Meteor is doing his damnedest to just, again, dodge everything. It's not working. It's a lot of kills already โอ้โหนัว positioned จัด here ไซ for ส์ the นี้ Paper Rex. Lost at the back of the side. Texture does make a bit of wave at the back of things, but it's not going to work out, and Devi finishes โอ off. เค อะไร แล้ววะ เต็มไซส์ไปหมดเลย It is an anti-eco round after all. ผมรู้ละ อเล็ก but บอกอะไร what กับทีม a พี่ bit เลย of an บอกอะไรพี่ execute. Paper Rex บอกว่า got บี the บ้าง big บอก guy, ว่าให้ไป got เล่น the บีบ้าง smokes, and they knew exactly how to work against เหมือนได้ Meteor ยินเลย Shadow. พี่ทำดี That's เล the ย main thing. They want to counter that Cypher pick. They want to figure out a way to go through, and they've done it. Monyet can always try to step over it. He is that secondary duelist. Something as the Yoru just cuts in space, he can, you know, break open those trips and create a bit of flashes for his team. And it just does so much. Cypher บอกกู Sometimes ชิวมา Genji 4-5 doesn't วิน quite know how to react. So ไม่แต่มัน there มันยอม definitely เสีย is แทบ some อันนึง changes เพื่อ in ไปติด terms หลั of ง that ไซส์เลย defensive เหรอ setup. เมื่อกี้ตัว Texture is Oh, man. still committing on this Yeah. operator of his. Something one away from the ก็รอดูดิจะติดไหม อะไรผ่าน Just แว like บ as Texture It's like, oh, seeing that out of the open, right? Anyways, he's already committed the tailwind, so might as well โอ้โหดันไกล overpush just in case he can get that again โอ that เคได้ข่าว one-off นี่ kill เจน if จีได้ ever. ข่าว Seems like because they แต่เป็นเล็ก spotted ไม่รู้ get ด้วย Texture on B โอ้โห or an A, excuse me. They're just เจน gonna จี get 3 the รอบ whole 8 enchilada ราว on that B site. yeah, why not? We know we can avoid that off. We can just go straight for Meteor. We can go straight for Munchkin. Take out those two, and then we have the site. Seekers were deployed by Lakia, though, and he's already here to reinforce. Oh. Something's trying to get that through. เฮ้ย Yeah. Two on the Oi. interior of the Oh, site, no. excuse me. Monyet trying to find somebody inside of smokes, and it is so confusing to be in all of that positioning. Somehow, it is Genji getting on top of things. Monyet, no ultimate for him, so he's stuck here until Devi comes in. So he is waiting for his teammate to give him that assistance. 40 seconds on the clock, and this is a pretty smart move from Paper Rex now that they still have that toxic screen to block away that control.ไม่น่าได้วางแล้ว Where ดู you ทรง already see Caroline getting closer. He might not be spotted, as well as Texture coming in ง้าง from อยู่ B หลายรอบ Yeah, that's the main thing. They got to watch all exits, all entrances Oh, of this oh, Viper's operator pit. เข้าไอ้นี่ Texture ผม could be the linchpin for Genji. โอ้ยโอเปอเรเตอร์ เรียบร้อย Shot จะ denied. บอกมันยาว Good. And look at this. Caron picks up the โอ้โห fourth คารอนเขาตื่น able เฉย to isolate, able to เฮ้ย feed ใช่คน off เดียวกัน of หรื the อเปล่า play. โอ้โหอะไรวะเนี่ย Texture is giving the เปลี่ยนคนเล่น opportunity แล้ว to retake the site and secure God. the round once again for เปลี่ย Genji. นคนเลย Again, right? I mean, this guy, Karen, picked off this, I don't want to say streets, but the rookie coming out from almost nowhere, but proving himself again and again.
You talk about firepower, and PaperX has a lot of it, but Gen ตะไว G in ทำงาน this หนั new กอยู่ form นี่ has picked up some new guns, some new แต่ตอนนี้ shooters, and ก็ they โอ are เคนะ definitely bringing the 5-4 ถ้าแบบ challenge. ว่าในมุมเปเล็กตอนนี้ Absolutely. And again, just not having ถือว่าไม่ การ แย่ กันใช่ไหม form พี่ of extra information ได้ there มา for 4 PaperX. They โอ were เคอยู่ just going blind into calls that they wanted to do. They even saved the operator here for Texture, so เอา he's มา got เอา a มา chance เอามา again โอ้ to โห find โดนออฟปาด something. เอง Not the player, but you know the opportunity to get. I'm gonna have to find another word other than something to do this. Anyways, Paranoia is activated. Texture's blinded here. He's looking for a TP, but Lakia is making some waves at the front of the site on Brick. ไม่รู้จะเล็งยังไง เรียบร้อย Unfortunately, Texture's not gonna find กดบัง the ทัศ PaperX นียภาพ Yoru. That's gonna be a secure plant on the spike. Everyone else เจอ here บ for ทบัง Gen ทั G. ศนียภาพ วางเสียงจัด The lurk all the way through A main Oh. is being handled กา by รอน Mindfreak. อีกแล้วพี่ Still somehow Carlon managedอีก to แล้ว tap onto something. That สง brings สัย things วันแรก back to ตื่นส 3 on นามแน่ 3. เลย แม่งให้ Of หัว course, เลยอะ Mindfreak wanting to play off the Hunter's Fury, but he knows My that there's a feet. potential play อุ้ย coming through. ผม Another one. Meteor gives himself The a bit of Meteor ไม่ space. ตื่น Push left or right. What it's going to be? It's going to be the ดู right. แล้ว He wins, but 5 he's ว่ะ down to ซาก 5. Oh, this is going to be so bad. ก็ Difficult ยังยิ even ง for ถูก เรีย him. บร้อย That's going to be Divine bringing it back. Very, หลังจาก very นี้คือกำไร confusing fight เฮ้ย there for Genji. กำไรของ He ผม saw เนี่ยพี่ everybody. Yeah. Look เอ้ย everywhere toต้อง look Pepper at, ด้วย and he plays That's the for main PaperX. thing, right? Because that's how PaperX executes. I mean, Grandpappy Achilles will be smiling about that one. He's like, yeah, I remember there's PaperX back in the day. This is what they used to do. They orchestrate chaos. And that's exactly what they do. You got something, gate crashing in. He's got the fake outs, and it's so confusing for Genji as they try to defend. You're watching for so many pieces of utility, not to mention Monyet, who kind of comes in with a shorty inside the smokes, and that's what he was known for back on Global Esports last year. Having Lakia choosing whether he has to go for the เขาซื้อ gunfight ดี or ป่ะเนี่ย flash for Texture here. แล้วบีอยู่กัน 4 คน ซื้อหวยแล้ว He backs away. โอ้โห Look at คน how อย่างเยอะ Sling has already got on the top mid. TP's out. I like the use of the Oh. code just to break the โอ้ย trap. ดีนะมี แก้ว่ะ บังให้ Godforsaken. He's already decayed down to 20. My goodness. Yeah. This man พว is กไอเดีย walking ดีอยู่ on นะ thin ice. It got a little bit risky because Genji are trying to get a good read for the Ui. game right now. They've got these 4 players stacked up on B, so Close. able to shoot through. And with the space now, Lakia pushed up Halls, but not quite able to capitalize. Look at how they just left pieces Don't of the lock. PaperX players all around the map กลับ B ต่อ sprinkled ชัวร์ just เลย to get those lurk kills, and it is actually working for them, especially that Genji is on this weaker buy. Feels like Genji is Wow, just A เลยว่ะ pressured ตัวนี้น่าก to ลัว try to get control elsewhere, but PaperX, it's a lure into their trap, man. They're just saying, sure, thank you very much. Texture, though, this is the perfect chance for him to get some ไว้หนึ่ง kind of information, some kind of impact. You wanted to say something, didn't you? I stopped myself mid-sentence already, all right? You didn't have to point it out. I feel yes, right? I mean, it's just the name. I can already feel the chat, you know? How is this caster like this? No vocabulary? Use a thesaurus. Sorry, guys. Sorry, it's not easy. You think you Sorry. could do our jobs? All right, Karen's alone. I mean, he's going to probably just wait till this event horizon ส engulfs วัสดีครับ him. น้องโย Oh, wow. He even finds Monyet. Oh my god. That would be great if he could get even more or pick up a rifle at the very least. Look at how he's so careful jump peeking out. โอ้ But up ยยิง against เร็วมาก Forsaken, of course. เจสันคุง It's going to be the tap that finishes him off. I mean, in this round, again, it's just kind of what we saw in the first, right? You know, Yeah. PaperX, they can play around the entire map thanks to the utility of Something's Yoru. I mean, gate crashing back and forth. They can rotate so easily. Sometimes Genji has to catch up to it. Good as quick catch from Something and the rest of the team. As I mentioned, just ตาม playing จริงตอน the แข่งนี่ไม่ใช้สกินเลย opposition lurks. ไม่มีซัมติงบอกว่าไม่อยากเติม One more round. It is Side pretty free, close Bobby. though. Genji สายฟรีอะ able to ต้องไปดู get ใน this สตรีม -6. มีส Could กิน even บ be อก a 6-6 if they play their cards right. But with the Reckoning and สายฟรี Dimensional Drift สายฟรี activated, it could be very difficult. But มีอันติ Texture's บ่อย already จังวะ pushed up all the way through elbow. มันเก็บอ They're อฟ not gonna รัว know ๆ about พี่ this, but he lives. เอ้ย Thankfully enough, he has Lakia right beside him to help him โอ้โดน out. ดัน PaperX are dwindling in numbers. Oh! Mindfreak something with the Odin. โอดินพาวเวอร์ And he brings it right Stop back. playing 3 it. versus 3. Plenty of walls. Ui. Can they calm themselves down to plant the spike even? Not going to happen just yet. Monyet has control of the back of the site here. หลัง Ultimate เข้า activated right now.
by Mindfreak. Munchkin Big มาอย่าง flanks ไว coming in from Munchkin. So the time for Monyet to make something happen is very minuscule here. 2 versus 1. Charon หลังในหลัง now backing himself away, gonna double up with his teammate, and this is the perfect Oh. time for them to try working their magic against the one. What is this TP? Did he try to pick up a spike? No, he's just trying to reposition for the fight. Very good for Monyet, but it's not gonna work out. ถ้าเมื่อกี้ช็อตตี้ได้นะ Nice try, but Munchkin Hey. just turns around and says, dude, you thought you could pull off that flank. How many flanks did we see in that round? I mean, first of all, we แต่ had ถ้าเมื่อกี้ you know, วาร์ปเข้า Mindfreak ไปแล้วไปหยุด holding อยู่ต the รงหน้า angle ไวเปอร์ with พอดี the ไหน open from กูทับ window. กูทับ But then afterwards, Munchkin coming back again from the same spot that Texture and Lackey approached from. I mean, it's just so confusing that Paper X, their whole game plan kind of gets thrown off. You can see that what they wanted to do throughout this entire map, which truly was just either going for executes off of Monyet and something, or create a bit of noise, bait out that utility, and then rotate over thanks to their gate crash. Leave Devi on that lurk. It doesn't always work out. If Genji just goes in for, a bit of a flank, a bit of a retake, and that's a thing that you don't really have without like a proper-ish Sentinel. Yes, Devi, you got Viper, that's great, but no traps, no info. Yeah, and again, it takes them a lot of time to just fiddle with their abilities, right? To throw it into a site. You already see how quickly, and you were mentioning this, again, Texture is just that confident, that much of a risk taker that he is willing to see the limits or see the chinks in the armor of the Paper Rex setup. But now as we are flipping the sides here, the question comes into play. What is Paper X going to do on that defending side? Are they going to do something similar to what Talon was doing when they didn't have the Sentinel, where they were just charging out because they can't anchor the site? Or as you were talking about, are they going to fall back with Devi, who's actually doing a heck of a good job on that Viper of his? That's the craziest thing. I mean, it's the W Gaming squad. We expect them to push out. Now they've got 3 controllers, and Devi's the one doing all the fragging. So very curious to see how this will play out. I mean, you don't want to die too early on as a Viper either, right? Because then you can't really use your abilities. So Paper X has to be a little bit careful, a little bit mindful about how they want to push out if that is their game plan. Speaking of pushing out, there's like 3 players of Paper X about to have the welcome party outside of A main. Smoke quickly placed there as well as the อันนี้แมปแรกครับแมปแรก shot กูทับ from Mindfreak ครึ่งแรก to dissuade anybody pushing up onto the Hall's position. The swing outs from Paper X, like I mentioned, because they don't have that Sentinel, they just have to start peeking and pushing, and as well as just getting that contact. Shots through the smoke, able to get Lakia, the push out from Texture, and he finds something. โอ้โห มันดันมันทะลุสโมก หมอนี่ ซิ่งสุด Still very much felt the settling. ยิง Numbers ตัว coming เงา in อ่ะ from น่าเก็บไป Genji, 2 หัว Monyet, as well as Devi. My แต่ไม่อยู่ God เท่านี้ด้วย Coming in for the flank here, and Texture, he's very much unaware. ดาไวโลด้วย He is Oh, holding a dim- bit of an may off low angle naman. though, so Devi can't really just waltz right through that door. On mid though, that's going to be Oh, Monyet Mon by Gek. himself. Does have the paranoia. I'm not sure if he ถึ actually งแล้ว saw พี่ the มอนได้ other โชว์ one. อ้าว Texture. ไปนอนต่อ That door closes. The opportunity for Devi isหันหลังให้พอดี impossible. Dude had the so close in ปิดทำไมเปิด situation. เปิดมาคุยกันก่อน Okay, so his positioning's already given. He's pushing out, jumping through the smoke smartly to try to get a Oh, coax out of Texture. everybody. โอ้โห And this is the thing. Texture อยู่มุม Every แบบ single opponent of Devi right now is low, so his เหลือ sheriff 2 has ตัว a ตึง lot ด้วย of lethality on it. Just Yung one I shot got- to the body. อันพิดิกเทคเจอร์เลื้อยมารอตรงนี้เล่นเอาชัวร์จัดอะ So unaware. And you can see that with how he's moving up here, that he wants to get close against Charon, but he's so ไป afraid ต้อง of หาเทคเจอร์ where Texture แต่ตัว actually ละนัด might be. Even thinking it could be mid. I mean, he's got a Very bit of intelligent. time, but Texture's the Texture. main one to look out for right now. โอ้เราไม่เห็นทามมิ่ง Each other with Devi. I think he heard the drop ได้ down เถอะ too. อุ้ย เออ Just peek out. เอ้า Devi หนึ่ง can be เออเป็นไง for the round win. ดาไวว่ะ Calm collected. My man is patient as can be. อุ้ยกดไป17 ตัวเหมือนกันนะเนี่ย What is up, Best- Danger? best He's got that FPS sheriff. player He's got the award. word danger In written all over it. Malaysia. And he just clutches it out for the team. I mean, apart from being, keeping Yeah, his the one big. composure, ดาไวเมื่อกี้พี่เอ๋ just ย knowing, No. okay, I have a Kaya rough na- idea of where ว่า Texture ถือ is. ว่ายาก As long as I keep my ยาก sights อยู่อะ right ว่า up ไม่รู้ around ข่าว door, อีกตัว I หนึ่ง should เลย be อะ okay. But the main เจ thing อ is มันเดินสวย also ด้วยอะแบบ knowing that Karen's right Liberation around แบ the บดาไว corner แบ and บ he is โนอิน able โฟ to อะ flick back and forth, ทำ now ไม catching up เขา to ไม่เห็น Texture ดี in ใจเลย terms of คน kills. ดู เออ คือว่าก็เป็นช็อตธรรมดา Double game. อ๋อ เราที่ว้าวโคตร Meditation. You know. Yo, what, like what, Mario, Wario kind of... แต่เทคเจอร์มันไปเสีย What am I? ทามมิ่งนิดนึงเนาะพี่เนาะ But I mean, ไม่เห็น dude ตอนที่ดาไวเลื้อยไปอ่ะ is ใช่
I used the term yesterday, I think. ไม่กี่ Zen. วิเองโ Very zen with how he approaches these fights. He's ทา not มิ่งดาวไว้เช็ค impatient พอ like ดี you mentioned. He has a lot of Sure. time to make Hey. use of Oh. anyways. Big contact เป็นของ coming พี่ in เอ๋ย from จะ this one. เจอไหม Couple of marshals activated. อะไรเนี่ย Monya just knocking that พี่มอน out. พี่มอน Forsaken เอาเพย์ though, อะ dippingแต่ his งง toes นิ as ด well into the swing game outside of A main. เอสามเป็นวิคืนก่อน Monya, I love this. And he actually โอ้โห kills. โดนสวนว่ะ Drops. โดน This สวน could ว่ะ be bad if he reaches ยังเหรอยัง once เหรอ again. He's the only one holding the site for the moment here, and he has to back away, wait for the reinforcements as Mind Freak and Divide are slowly creeping up back onto A. Trades the Outlaw for a Bulldog too, which just wants additional firepower. We've got a little bit of support from Mind Freak coming through halls just to check. But he's got to be so careful. I mean, Gen G are bunched up together. It's a full squad of classics and marshals. He hears the jump, gets the first shot. He gets away too. So no trade here for Meteor. Throws out the recon เกือบ dart นะ for เมื่อ a กี้ bit of ถ้า that ถ้า safety. ไซเฟอร์มันทามมิ่ง And ดี he's ๆนี่โดน home นะ safe? Wait, no. I Okay, mean- now he's home safe. Genji really just wants to wait for more picks and maybe try to soften up defenses, try to sneak through. But at this point, only 30 seconds left. They have to hightail it to B. มาเอาคืน And ตรงนี้ as ไง long as Meteor can do it the แล้ว same บี thing เคลียร์เลย that แบ he's บ doing นี้ right ดี now, โรเทตเลย Genji might have a จะ better ตาย time in this round. โอ้โห Oh my goodness, Oh. Mind Freak couldn't really ไอ้ do บ้า anything. And the rest of Gen G gonna be ปืนนี้ walking ไม่ข up นาด to นี้เลย 10 เหรอ seconds. มันพริ้ว It's ไง all up to something. He's got a Guardian. เร็วอ่ะ Aim God. Okay, good at the อุ้ย first. Oh, second one instantaneously, but he's dropping in HP and bullets and ได้ everything. เซลล์หน้า It's นี้ down once again to มอน Monyet. รู้พี่มอนรู้อยู่แถวนี้คนหนึง Oh, was that a tag? It was. ไม่เอาละ Look at จบละ how just ซื้อเวลาเลย low both of these players are. I mean, even if Meteor drops down, you can already see Charon โหแล้วโล waiting patiently at the back of the site. Oh. Even though it's Monyet trying to reposition, and Marshall. Genji somehow Marshall. makes the thrifty round work. I'll tell you สองคนนี้ก็ somehow เหลือ it มา was เชลสองคนนั่น Meteor. All it took was a Marshall, and this guy's still as lethal as he was last year. Maybe not on the jet anymore, but as soon as he pushes up halls, look at these picks that he's getting. It might not always be headshots, but just because he plays around the space that way, plays around the obstacles, he keeps himself tucked away, and he's always able to chip away at Paper X bit by bit. That's, you know, something had some nice Guardian kills that was really flashy, really fun to watch, but it's not clean enough for an anti-eco round that แต่ Paper ได้ X ยิน was เสียงผม meant ปะ to win. ประมาณนี้ Absolutely. I mean, it I just really also like- felt like Paper X was agreeing to the aim duel, and Gen G was coaxing them to do Alright. that. There was You want an aim duel? exactly lesser risk for Gen G to do that because it was they were just on marshals, man. They weren't even committing to purchase this, and Forsaken, what was that? Actually gets through the defense, the line of sight. Doesn't even ขอ have สภาพเลยเจอ triggers คลาส trap สิก here, ไถ and does get one-to-one trade. I mean, I don't know how impactful that is going to be, but still is going to show how both teams very much willing to take those off-angle risks to try to get something. Both of them are in the fight very much so. 7-7 right now, and that's the main thing. You definitely can't เดี๋ยวนี้ไอ้มุมบน underestimate นั้นต้องเป็น Paper มุม X ที่ much, เช็ and ค I แล้ว think นะ that's why Gen G are taking things really slow right now. You know, maybe trying to suss out information, but we don't have that บ much น in ตรง terms กลาง of อะเหรอ gathering, right? ใช่ You gotta ไอ้ตรง think ข้าง about บน Lakia's guiding light usage. So maybe just เฮ้ย executing onto A right now, and it depends on how well Paper X can Ôi, hold their ôi, ôi, ôi. ground. What a farce ทำไม move ผม from หมุนบ้าง Monyet เมื่อกี้หมุนบ้าง too. ไม่หมุนนี่ กระตุกนิดหน่อย Mindfreak's gonna be นี่ gifted ไง himself a bulldog, and no มัน one's there พี่มอน to ส trade โม it กอะไร for ตรง Gen บี G. วะน่ะเดี๋ยวก่อน So they get the แปลกจัด control, but Charon and อ้าว Mind Freak เอาอะไรอะ work หม of ดเลย that ครับ site. เรียบ เพราะคารอน Gen G find themselves the advantage. User joined your channel. 1 point มา in the ไม่หยุดเลย lead. พี่คนนี้ It was against pistols, but you gotta admire how they, you know, went in silently. เล่นกันอยู่สองคน Made sure that they were you 21 know, กับ going to 19 pre-fire some of these corners. They checked some of it. Although Meteor did die, it was a bit of information that they could use to go up against, you know, Mind Freak up around halls. And a relatively clean round for Gen G. And that's what you would have wanted for Paper X in the previous. So, ถ้าเรา on to เนี้ย the แพ้ next. อาจจะ Now, มีทำเอา Texture's แน่น got อน enough for the Blade Storm. Doesn't need to buy up. Gen G's economy starting to flow, Asarai. Absolutely. They even have themselves Charon's Cosmic Divide. Oh. Monyet finding Meteor through the push on A main. This isเอาเว้ย what they want. They want to stop Mon. these Ui. multiple angles of attack. Go for a little bit of coverage, and the flashes is so อุ้ย good มาแล้วว่ะ that มาแล้วว่ะวินที่ Gen ต้อง G การ just have to rub their eyes and wait for the พี่เอ้ย blindness to โห dissipate. เลื่อนไม่ลดเลยอ่ะ And as it does, Munch is by himself. โห Forsaken ฟอร์เรทแบบเพอร์ devours, เฟก and that's going to be a flawless round for Paper X.
Wow, I mean, that's another one of those things again, because when you think about Paper X, every single one of these guys have the potential to frag out. พี่เบสดูอยู่ในดิสหน่อย Monyet is ฟอลเลตแบบฟอลเล single-handedly ตอย่าง picking นี้ duels outside of, you know, A ใช่หรือไม่ main. นะ He's got support from the team. You've got Forsaken watching mid. And it's just that much more difficult for Genji to really pull off some of these like split pushes that they want to go for. So they have to really rethink the strategies. You know, if this carries on, I could foresee a timeout being called by Solo. ผม Both teams have actually used their first timeouts as well in that That's first right. half, but it feels like they have a better grasp of what is happening right now. Again, it just goes to show how even it is that 8-8. Look at how close something is on this mid control. How risky it is too. A stray pop shot, that smoke going, and there's the pop shot. He's actually getting tagged. He might want to get away right now. Movement though. But he did give away his teleport on. He does have the dimensional drift, so he can get away from this without having to use that gate crash. Or because he's in such an off angle and he's that Yoru, he can just do whatever he wants. Wow. Yeah, he's gonna gate crash out now. Definitely doing what he wants. I mean, just getting enough information or maybe pulling the attention away from Genji as they start to go back towards mid. Now the high tide invested. A little bit awkward though with the curve. So Texture has actually made it onto the other side. สวัสดีครับสวัสดีครับ He's still doing this. โอ้ซัมติงมอบ Yikes. I mean, you know, เห็น shame ภา on พเลย me. And then shame on him if he does that again. The wall's dropping down. Oh, Forsaken. เฮ้ย How he Yes, I'm used sorry. his I'm sorry. teammate Yang as alloy. the great bait mate. They thought Wah, they would kaya double sui. up, but he did. He does get some value. กลับมา 30 สู่เกม seconds left, เปิด and Genji lose all control of that mid push, but they wait to use that neural tap for that information. Asteroid, we are fishing out here, but it's big information. ตาวาย We มี know สเนกไบ Device เบรกเหมือน alone กัน and เบร cold กทัน on บ the อก B side. Maybe we could harpoon him. ไม่น่าทัน We've got 13 seconds left. Oh, he's just gonna hold by himself. Wow. Ui. Again, boy's patient, man. Ui. He just has to wait for him to peek Ui. into his crosshair, and Device ทำไมเอฟมันคม single-handedly ก่อน holding กู this. ยิงอีกวะ Can he beat down Meteor? No. คม But because Côm.ไม่คม Recon Dart, he's given away his position. Meteor เดี๋ยว is ตัว just คมด้วย having to hold so many angles. Hey. The shot dart! Mind Freak, what are you doing? Have you lost your mind? Are you a freak? Well, he could definitely be. Paranoia misses Meteor, but know exactly where he Oh is. my Down God. to 14. Yeah, 3 ball. bullets and a ไม่ dream. ชอบ จะ เล บ ย อกนะ And is Quên this lẹ, dream quên lẹ. Không hợp với turned giải ca intoแบบนี้ reality? Ồ. As Monyet โอ้โห denies. Comes up, man, เสียว swings. อยู่เสียวอยู่ Does not miss. ป้องหัวนัด Knows เดียว he's ป้อง low. All he's got to do is to go in for เดี๋ยว that 3 นัด burst. ด้วย So very confident. You know, cool enough. He might be the youngest player, but still has Năm enough nay này, experience, Phi- and that's Phi one of đi. the things that people don't really know. 26 Might have been 26 Global Esports last year. 25 He has been 24 playing throughout Indonesian Valorant for quite a while, and he's always แต่ been เจ this สันแม่ง talented. แก้สวยจ And ริง apart from that, you know, also just Defy. You know, we were talking about fishing a little bit. มัน Remember กิน Mika and Victoria were telling us about this as well. Defy fishes in real life. He is patient, เฮ้ยคนละ and คน he ละฟอร์ knows เคน he นะ turns that situation into a 2-on-1 for his team. He knows that sometimes all he has to do is, again, not do anything. That's already a lot because the stress on Gen G makes them try to peek out, makes them want to get as much information as they possibly can. Something, he's already nursing himself an operator all above here on Halls, and I really like this because he gets so much information, so much value. His gate crash is about to expire, but shouldn't matter at the moment as Gen G coming out of elbow. Yeah, he เดี๋ can ยว always พี่มามีใคร regroup บ้าง with ครับ his team and other เดี๋ยวไปเล่น means. เกนจีครับ Main thing though is for Divide to stay alive โอ้ right โห now. จ่ายของกันแบบ Well, he can, ตึง especially because of those flashes. But the Oh, punishes how from was the Reckoning as well as the Hunter's Fury. Oh. The คาร์ลอนแม่ง jumping โดด in เป็น and ลิง out. เลย ๆทำไมเหลือ With 2 คน Shorty, numbers still favoring Gen G. All of them ดู now ไม่ on ทั the นเลยดูอีก site. ทีเหลือ 2 What's the damage here? จริง What's พี่ the ผมก็ดูไม่ทัน capabilities? เมื่อกี้ Monyet wreaking some havoc outside of ours. พี่มอนเส But ก he's หน่อย alone. They haven't picked up บ the อมต spike. ก He can reposition into this, and he's got everything. Shrouded Step, Paranoia, and there's นี่มัน smoke. กินมันยังไม่ตื่น Genji เลย realizes wants to actually double up. They want to use the ไม่ numbers ต้องตื่ in นแล้ว their favor. เทคเจอ Monyet, ร์ตื่นให้หมดแล้ว did he hit all of them? He did! Oh. He repositions! My God, Monyet! Hey. He's down to Ammo, 1 though. bullet. He has to change, either reload or change, which he does. And Monyet almost gets it, but Munchkin เย็นนิดเดียว perseveres and wins. Oh boy, that was close for both. I mean, just a bit of nerves on stage. Unfortunate that he ran out of ammo in his magazine right after, but still,
it comes down to it. Munchkin actually lands the flick above Monyet. มันกินบอกใครบอกกูไม่ตื่น It's all of these like really thin margins, and it comes out on top. Sometimes numbers advantage will still prevail, and that's why, you know, it gets so dicey when you're going for these shorty kills. The Reckoning, the Hunter Spree was awesome, ต้องคุย but เลยไม่ได้ not เล the ย cleanest, you know, fight back. ข้อมือแทบหักเมื่อกี้ฟิกมาที We're starting to run low on rounds, right? It's 9-9. Alex calls a timeout, and that's something that we often forget. It's like it's not just a battle of the teams and the players; it's also a battle of the coaches. And you know, Alex was talking about it. Solo back in the days, you know, he looks up to him, and he's communicating with his กรรม team การ as ปาก well. กาแท่งนี้ I จะ feel หั like ก the ไหม plan for Paper จ X บแมตช์ for นี้ the past couple of rounds right now has just been to disrupt the entry into the site of Gen G, right? And again, it's resulted in more of these riskier plays that might not pan out as much for Paper X. Something like, again, something that plays with an operator, just gets close in with a shorty, can't really threaten, can't really reposition anymore, gets straight out Paper their X top. is And then Alex that Cable. leaves them into these Di kind ko of clutch pasaan. situations with Paper X, Hey. from the looks of things, don't really want to always put themselves on. So you always got to be careful. But what is this? Outlaw Marshall by. I mean, I don't hate there's it. like 3 players of Gen G that is half shield right now, so I don't hate it. yeah. And plus, you know, FYI for people, if you only shoot 1 bullet at the outlaw and reload it, it's faster than, you know, the full reload. โอ้โหนี่ฮาร์เบอร์หรือเจ็ต I เนี่ don't ย hate it, but I'm nervous, Astray. Oh boy. Okay, that's Then a we get conversation. the- กลับเลยแล้วกัน ฮาร์เบอร์หรือเจ็ต แล้วกลับไม่ได้ โอ้โห Okay, that's a trade ไม่ by ให้กลับ Meteor, punished by คนละ Meteor, มี straight into the neural theft, and Peekaboo, I see you, whole map exposed. ยากเลยแบบนี้ลง Trying to get out of get as much out of Gen G as possible in this round, right? If any round is the round that we want to bait out those ultimates, bait out those pieces of utility, that's gonna be this one. อม One yet. Got the Marshall in hand, shooting through the smoke blindly. Oh, Meteor Meteor. comes in for the pinch. เมเตโอ He will get diced. Might be looking a little bit too ไม่ far หยุดเลย away. เมเตโอตอนนี้ That's gonna leave ไม่หยุดจริง by himself. I was about to say the vibe, and then he's just by himself right now. ไปเรื่อย Oh, he does not Oh, get the the shot pay, onto man, Meteor like as that. well, and he's position exposed. Gets the heal. This might actually be วิ have ดีโอ to be a ฉันต้อง save การ for เอ็ him ด as he just backs away. Wait. He has a gate crash all the way at the end of halls. Is he willing? No, probably I not. think I think it ran out. It's probably opting for the save instead at this point, but still, I mean, definitely trying to get an idea. Yeah. So scouting out, you know, what Gen G's early game plan is, right? At least in the first 30 seconds. Sometimes, you know, they're up around elbow, up around mid. And this time you could definitely feel that A เจ็ตมัน presence. ยังดูแบบว่าน่า Just กลัว not กว่า too sure how Paper X can really อันนี้ disrupt โย that. รุ You know, we เสร็ were จวาร์ป talking เข้า about ไป it before. ตายบ้าง That's why you have to Yoru, อะไรบ้าง right? You always want to push ยังไม่ up ได้ front. โชว์ You อะไร always want to scout and then gate crash back. ผมนึกถึงเบ But ย์ส it's กาย still, you know, sometimes just a little bit risky. อันนั้นหนัก I guess มาก the problem for that is because you only have technically the one duelist that we can reposition. I mean, you can maybe argue that Monyet can also do it as the Omen here. There's not really a lot of options for Paper X to really เชียร์ทีม get ไหน out กันเลย of harm's way without getting punished, even with the เชียร์เป๊ป smokes, ครับเป๊ป right? So we're kind of seeing the โอทีหรือเปล่าสำหรับแบบแรก the other way แต่ of ว่า it, เจ which น is จี getting ก็ punished มี by ใจให้ Gen ห G น่อย and ultimately giving ๆผม rounds ชอบ to การเล่น Gen G. เขาดิรุ่นใหญ่ Okay. โอ้โห Seeker's been activated. มันจะเป็นโอดินนะ Right in. Divide. เอาไปแล้วหนึ่ง เอ้า Doesn't even ไป have ม to ง look at his ตายคน opponents. นึง เพลินไปหน่อยเพลิ Cool นไปหน่อย guys เท็ก don't เจอร์ look at snake bite kills. It's not even an explosion, guys. It's a slow burn, a slow, painful poison burn. Cosmic Divide used on the A side itself. สมองน่าสงสัย Making Gen G just a tad bit afraid. As it drops, now they know. And they even have, the Viper's Pit to make things a little bit easier as they transition, into this post plant. And that's it, an uphill battle for Paper X, right? They might be able to surround this Viper's Pit. There is a trip on the other side. Meteor can make use of it. And then you still gotta watch out for those players up inside A main. ต้องโดนสแป How ม do จา you ก break ข้าง this? Monyet, Yeah. he's critical, dude. Ow, He's got oh, the watch it. high ground advantage, and he is Jason, using do- that to actually get the one up. Viper's Pit, รู้นะเนี่ย use the snake bite to get a little bit of Hey. damage. Oh. Ow. And Munchkin through the smoke. Oh, this is going horribly wrong for Paper X. Someone's gonna have to start defusing it. Someone's gonna have to hold him.
Munchkin โอ้ would โห get ไว้ใจได้ Oh, แต่ไม่ทันนะดิ everything as he actually has one everything. They die to the event horizon, and that's gonna โอ้ย be เปิดพิษตรงนี้แม่ง Genji with 2 โค rounds ตรแรง advantage, closing up to maybe the map point already in this game. Just incredible. I mean, the combination of, first of all, the Cosmic Divide to give them that much more space, that much more security, ให้มุม and เมื่อวาน then ครับ the พี่ Viper's Pit, มุม and ส how แกรี่ปะ Munchkin is playing ใช่ off of ให้ it. ข This อง is what ของ Genji เมื่อวาน can อีกอันหนึง do off of a ข post องเมื่อวาน plant. ตรงบิด And มั it's น just จะ that much more มันจะแหลมออก difficult. มาตรงบิด Paperex, นิดนึงแล้วไปยืน although we เติม had ได้ Monyan, kind of like you mentioned, โคตร Asteroid, โกงเลย with กัน the เมื่อวาน vertical play, โกงจัด trying อะ to ตรงนั้น break อะ through that Viper's Pit, trying to break through Meteor. It worked out for just a second, and that's มี why สแกรี่ it's แข่ง so ด้วยปะ much that Paperex has to work off. วัน And นี้คู่สอง now it's a 2-round Wow. differential. How do you climb up against that? And they have to make it happen if they are to start out strong in VCT Pacific kickoffs this year. Well, thankfully enough, they do have money, Number- creds, to have the weaponry to make something happen. I will honestly try to find a different word other than something. If you guys can just like DM me a different word I can use so that you guys will not be confused. Anyways, the man himself, Ilya, is there on elbow, nursing himself, the operator once again. He is just holding that angle for the absolute longest time. He is hoping that someone is just gonna go into his spider's web, but unfortunately for the moment, Genji, they have their eyes set up here on that A site, and it could actually be good. Monyet's cold in for that one-way smoke that actually drops in and turns into a regular smoke that has a very big partial outside of A main that could actually be bad for Dubai. We'll have to see how that works out, and he is trying to clear that with all intentions by himself. He's got a bit of time. Oh, he's but so alone. Oh, he is so วิ dead. กฤตเล Oh, this ย is not looking too good for Paper Rex. แบบ Forsaken นี้มา doing ค the นเดียว same thing. No flashes, and he absorbs his opponent right in front of him. Gets full flash, หลบไม่ but ทัน the trades ครับ from โอ้ Paper Rex are actually working. Shot through mid. Ow. Oh, something gets it. He even finds the lurking แล้วมีคน meteor. โดนช็อตดัก And ตายไป all ด้วย this because of the shock darts coming in from Mind Freak. Lakia อุ้ย will plant the spike. บอลรอเพื่อน Monya does not chase for him or tries to punish him. So it's the double up from the both of them. Something coming in for the white swing, and he's had โอ้ enough. ยถ้าโดน 12 นี่ Something getting the final kill. Mind Freak, you know, there's something getting kills. We've seen that before. Mind Freak with 2 shock dart kills. Not something you see every day, but a welcome sight nonetheless. Shock I mean, dart. just getting the information Ooh, off of make it Dubai, wow. trying to play around Yeah, do Monyet's shock dart dart cover.เลย That one felt really iffy. But look at how Forsaken Get really back comes shock back dart. in and after they get that เหมือน information. Just เจสันย being กเท้ารอ able แล้วเจ็ด to, กระแดด you ใส่ know, put out the โด tire นช็อตดักไป traps. 2 You คน got those cal drops, the shock ช็อต darts. ดัก Genji can't really walk onto site that freely, so PaperX trying to play a little bit more patient this round, especially with something posted up with that operator. That was the cherry on top in this round. They gotta go for these adaptive risks, I think, because Genji is so good at just. I don't แต่ know ต้องยอมรับนะ if ว่า I'm น้อง correct จริง with these ตำแหน่ง made-up จริง stats, นี่ but they feel like they หา have ยาก the มาก first เลย bloods, คน you แท know, น very much locked and loaded in this ว่า first map. Something at least pads the เป็น stats, คนที่ stats entry a little bit เข้า more ไซ in ด์ได้ the เก่ง favor of มาก Paper Rex with that peak. And that slows down ก็เลยต้องเปลี่ยน Genji เปลี่ยนแผนนิดหนึง by a big margin. Not having the flashes anymore from Lakia really hurts the chances here for Texture to get more of these quick contacts into the site. แต่มีคนหนึ่งที่เล่นได้ CGIS Definitely slows down เล่นได้เพราะว่าอะไร เพราะว่าอวย They're always going to be thinking about what's next. But now, Dimensional Drift just to gain further information. 1 minute left on the clock, and Genji actually going back off of a bit of a default. They want to spread themselves across the entire map. Ooh. Just saw the บอม spike. แล้วด้วย All right. โหเล่น Mr. Risky นี่ here. มึงใช้บอกงงอะไรของมึงวะ You know, not even. Dude, they are living dangerously. Yeah. One blade storm at a time. But it works for them. And right now, he's got information if they were to cross in the risky ได้ way. ยินปะ Most of them have already bypassed it, so something going to reposition. But what I'm curious about is Karen actually lurking up around mid. That also, and well, there you go. He finds the one pick onto something here. There's the quick charge out. Tailwind was actually saved up by Texture, so he has capabilities to enter the site. Oh, Forsaken's not going to know about Karen here. Or does he? Hey, The hey, hey, hey. Comes about 14 seconds. Let's see what the battle comes in through the mid. It's going to be Forsaken. Spike, though, should get planted. It's all down to Forsaken for now as he waits for Divide the back side. อุ้ย What? อุ้ย What texture? โอเลียนเจ็ต What a โอ้ reposition! Texture What a challenge! Ni And what kumak. aim has this
top fragging Korean brought to the Gen G กู roster. จะ30 ตัวแล้ว Texture, พี่ what เขา a แบบไม่หยุดยั้ง monster. Dude, yesterday, 2 days ago, he already had such an incredible stat line up against his opponent's RRQ. Having those first kills that you mentioned before him, he has 16 throughout the entire series. I feel like this one, he got even more. But not just that, the blade storm, the aim off of it, the way that he cut down Divide at his knees, really blocks out Paper X, and now they've earned that match point. And remember, they are still แต่ sitting แบบ on นี้ one แบบ Gen G timeout. Bro can see like 2 seconds into the future, man, and in a very quick and fast game like Valorant, Hey, hey. we really need that cascade Sure, was sure. supposed to give some sort of safety, มอนบอกเป็นกูสินะ an access point for Paper X to get through on halls, เป็น but กูเอง in order ด้วย to น่าจะ a signature GG for Lakia to, you know, it's kind of obvious. I'm just gonna pop shots. What am I gonna lose? Absolutely nothing. And he gains the 1 kill for almost everything here. โอ้โหแล้วได้โอ้โห There แล้ว is เขาแบบ no money for เขาเหมือน Paper X รู้ right เล now. ย Forsaken. Okay, that's one. Myfric's gonna have to go big, which he does. Oh, this drone. This drone โอ้โหไม่ได้ blows up right in his face, dude. It's all down to the buy. He's got a Vandal, but he's so far from the situation on A. แต่วายบอกหนักเลยทีนี้ I'm running out of words. I มีตัว would ลั่น have thought that maybe at ยึด least ตะลึม something would have been able to get a trade at least, but wow. Decision making just a little bit off, but then at the same time for Gen G to pick up these frags It's been that hot, yeah. quickly. They are looking in new form today. William is definitely chuckling at the desk. And now they are just 1 kill away from pushing us into the next map. Definitely patting himself on the back with his Gen G inspired outfit. 3 versus 1. Oh my god, Divide doesn't even have any smokes to supplement himself. แค่แมปเดียววัดไม่ได้หรอก This has ต้องจบทั้งซี weapon รี in ส์ the ถึงจะ horns. พูดได้เต็ม That ปาก spike is just dwindling down ever so closely to ไปกันต่อครับผม exploding. แต่เวลา This ว่ะ fight texture, but I mean, Carol's Ooh, just gonna light have up to there. gravity well. Whoops, whoop. That's about it. They know they got it. He's got no time, man. That's gonna be it. And Gen G got themselves map 1 in this series up เจ็ด against แม่งลั่น Paper เกิน X. ไม่ไหว ทุกคนเดี๋ยวมานะ ประมาณเกือบ4 โมง ได้เลยพี่เอ๋ ครั ย บเพ่ พี่เอ๋ยไปรับลูกโอ้โหเจนจีของจริงว่ะ รับทราบ เฮ้ยเฉลยแต้มเร็วช่องแชทเฉลย ชาวสวนนี่คือแบบชาวสวนช่องทวิตผมนี่คือหูรวยแบบ อภิมหารวยอ่ะ จากเท่าไหร่วะ ดูแต้มก่อน 128K ต่อ 42แป๊บนึงนะครับ โอ้โหสุดยอดมาก โทรศัพท์ผมดังเมื่อกี้ผมรับมา ค่ายเน็ตที่ผมรักโทรบอกว่าเฮ้ยคุณมีโปรโมชั่นพิเศษมานำเสนอนะ โอ้โห เน็ตยังเน่าอยู่เลย เดี๋ยวจะเชื่อ โปรโมชั่นมึงขอเป็นแก้เน็ตได้ไหมยังไม่ได้บัฟกล้วยไง รอบนี้เดี๋ยวได้บัฟกล้วยละเอาเลย 3 เท่าเลยเหรอแต้มสุดตึงคล้ายสีอะไร ผมว่าใบให้ไม่เอาสีดีกว่า สีมันดูเฉลยไป อดีตลิซ่า นี่ไง เจอบานาน่าบัฟ เลยก็เดิม ก็ดูดิเน็ตบินทีอ่ะ แบบ ผมต้องสตรีมแบบว่าเน็ตบินรัวๆ เหมือนว่าเท็กเจอร์นี่เขาจะแบบ ระเบิดฟอร์มจัดเลย
แต่เฟิร์สคิวสูสีมากนะโอ้โหโคเรียนเจ็ตแต่คารอนนี่เสกวินที่อยู่นะเป็นไงพี่โคเรียนเจ็ตเฮ้ยแต่แมปเปเปอร์เล็กต้องรอดูเลยแล้วดูอะไรที่เป็นอภินิหารแน่นอนต่อไปแมปอะไรว่ะแมปอะไรวะลืมไม่ใช่ไอบ็อกแน่นอนโดนแบนไปแล้วโลตัสปะน่าจะโลตัสนะสงสารน้องจริงว่ะช่องน้องจริงเหมือนจะมีคนไปท็อกซิกนิดหน่อยa little bit น้องจริงบอกโอ้ my god โอ้ my god นี่ได้อยู่แต่ในใจแมป2เป๊ปมาแล้วครับต้องเอาหน่อยแต่ผมทายกับพี่เอ๋ยไว้ว่า2-1นะเป๊ปเปอร์เล็ก2-1ชนะเราต้องมองไปที่แมป3สาธุให้ได้ไปแมป3แต่ something โยรู้ผมว่าจูนแผนแหละเปเปอร์เล็กอะใครมันมาถึงแบบว่าแม่งจะเอาจริงจนแบบโอ้เฉลยแผนที่ตัวเองซ้อมมาอย่างหนักแผนลับอะไรเงี้ยคงไม่มีหรอกก็ต้องมีแบบว่าเอ้ยแยบไปก่อนว่าเฮ้ยวันนี้เรามาลองแผนนี้กันว่าเวิร์กไหมกับสำหรับในทัวร์อะไรเงี้ยแต่มันคงไม่มีใครมานี่หรอกขนาดมีทีมหนึ่งนี่เก็บแผนมา12 ปียังเก็บมาแล้วเลยเก็บจนเลิกแข่งไปแล้วหมายถึงเกมอื่นนะ เรามองไปที่แมป3ไม่เป็นไรแพ้เราก็บอกเก็บแผนมาแล้วไฮไลท์ขอดูไฮไลท์หน่อยผมกลัวลิขสิทธิ์เพลงว่ะผมไม่กล้าเปิดเสียงครับเมื่อวานผมก็โดนละแต่จริงๆต้องบอกว่าทุกทีมน่ากลัวขึ้นเยอะเลยนะหลังจากที่เขาแบบเริ่มจริงจังกันปีเนี้ย
เฮ้ยมาแล้วว่ะมาแล้วเว้ย something jet มันเย็ดเลส if they are going to step into more of a comfort zone here, Will, especially since Genji earlier, Breeze was their pick. So Paper X, what do they have planned here for Genji? I mean, the composition hasn't changed, right? It's Monyet just picking up. เอาแล้วไง We saw this during the off season. It wasn't the same. นี่มันจะมีการเปรียบเทียบเกิดขึ้นแล้วน้องมอนบอกโอ้โหแล้วกูต้องมาเล่นเลสไงแล้วต้องมีแรงกดดันแล้วไงต้องมีคนเอาไปเทียบน้องจริงแน่นอน น้องจริงมันราชาเลสอยู่แล้วมอนบอกมือสั่นเลยทีนี้ That's the sound of something being tossed and us catching it. Okay, สงสารน้องเลยมั้ง เดี๋ยวแม่งก็โดนดราม่าไอโดนท็อกซิก มาแล้วนะครับพี่เพ่ ครับ มาแล้วครับ กลับมาพอดีเลยครับพี่ชัย 1-0 เริ่ม 35 34 ตรงไหม33 ตรง 2 อุ้ย น้องจริง watching youท็อกซิกแฟนนะที่จะโทษคนในทีม เหมือนไมฟีกจะโดนทืบหรือเปล่าไม่เห็นไหมเข้าโดนเบรก And in case I thought Genji was going to commit on that C site, but no, just a bit of noise here and there. Maybe hoping to coax a bit of rotation from Paper X, which has worked. But if obviously Genji doesn't know that, but they're still going to hit. ว้ายบีไม่มีคงมีแต่แท็บอันนึงไปดันมาเอาเลยนะ picture less So having an idea, you definitely have that something that is feeling a little bit more swift, a little bit more fluid. รู้สึกว่าเจนจีจะชอบเล่นในไวเปอร์พอสมควรไปว่ะ เฮ้ยมอนเย็ดก็ส่งได้อยู่นะ เลสกับ รู้แล้วอยู่ไหน อม นับ 1 เลสกับเฟนเซ่ภาพน้องจริงมาเลย Similar except for a few agents, and that's the main thing. Again, still just ขออนุญาตก๊อปคอมมานด์ช่องพี่เอ๋ยนะครับ It's a little bit tougher for Gen G to break through. เอาเลยพี่เอ๋ยไม่อยู่ เอางั้นเราก็ทำอะไรก็ได้สิครับพี่บาส สบายเลยครับ เจ้าของไม่อยู่ ขออนุญาตเลยละกัน เจ้าของเปิดบอท WatchParty จริงเกมไม่มีเหรอครับเอ้าผมปิดไว้เหรออ๋อลืมเพิ่มขอโทษ Because doorway control is so strong, especially now in Lotus, that the door opens very quickly and closes very slowly. So them realizing that, just gives them more opportunities to keep Genji pinched into the B side, which allows them to flank around much faster. Again, that's something that Paper X uses very well on the on the defense. Mindfreak just making a bit of noise. But look at how Gen G is playing defensively. I mean, that's one thing that a lot of teams have adapted to against Paper X, expecting or anticipating that they would push out a lot on this defensive side. So they are playing so far back right now, and now that the first minute comes down, now they walk on out to B. They're about to open that door. เดี๋ยวถ้าเป็นดาบพี่เมย์ให้กับโปเต้เลยละ Forsaken's ready and fast, but there's too many numbers here. สวยแล้ว ตีแตก And they're losing numbers right now. Monyet's gonna have to hold this by himself. He is down very dangerous amount of HP. เท่แค่โลโก้เฮด Something all เป็น down เพ to ชรนะ him. แต่ดูแลไม่ได้ Cleaning นะ up the rest of Paper X. เดี๋ยว And ได้ they've อีโก้แล้ว done ระหว่าง some ที่เรา of their คุยกัน jobs. โดนอีโคเลยพี่ Lowered the meters, the life of all the Gen ยัง players ซัมติงเอาให้ ที่แล้วเลย It's a It's a lot more Vandal. digestible for something. ดูตำแหน่ง Vandal indeed in his hands. He's already activated Tailwind, but Genji's not biting. They know they have the numbers advantage. They know the spike is planted already. So something's going to be put into โอ้แล้วเป็น such outlaw a ด้วย decrepit state. เอารอมันแบบ
He might actually just มัน be ฉีก forced เม to save. ตาเกาะเล็กจริงว่ะ Yeah, if he got one kill, maybe he would have gone for even more. But ไม่ without แรกเลยอ่ะ that แบบว่า kill, ไม่แรกแล้วซัมติงบอก just way too risky. He never knows เอา if หรอ someone คือ is holding จะ an ใส่ off ก่อน angle, เล็ก a ห bit รือ of a ไม่ใส่ไม่ crossfire ต่างกัน against ใช่ him. ปะ So ใช่ doesn't want พี่ to get คือ swung นัด upon เดียวขอ contact ให้แค่ either. เข้าตัวก็บึ้ม And it's บึ้ม just unfortunate. I mean, well played by Genji ลงไปนอน because they played it safe. They had those haunts and แล้วเราจะเสียตังค์ bits ซื้อ of กันทำไมล่ะ setups ครับ just ก่อน to draw out some of these Paper X players. Right. Right? They heard the door. They kind of had an Oh, idea. half Yo, dude, them. this might be my freak. He might be around the corner. Let's check. And with so many players up around the corners, it's just Paper X kind of putting themselves in awkward positions and, not quite landing their shots too. That's the thing that surprises me the most because it feels almost as if there's like a bit of that mood shift. Coming back on stage, Alex talking to them that way, and after having lost the first match, they can't be feeling too good right now. เอฟทีมไทยเหรอครับไทยแท้แพ้อีโค Different point here. You know how Paper X on the Jason, top yeah, side hereคนไทย of Lotus, they love to break that mid lane to go to A to B ที่บ้าน very นี่ปั้นมา quickly. กับมือ You know, คน again, ไทย using those connectors from site to site to โอ้โหแล้วไอ้คนนี้ถือเอา put ล a ง lot ด้วย more motion in the ocean with how they rotate. Genji อ๋อไม่ใช่เนี่ย is doing the exact same Rotate. thing, and it seems at เอ้ least ย for มันก็ now, คมอยู่ these ดิอ่ะ couple of rounds, ไอ้ทำ he นี่ hasn't really paid Rotate dividends. off What the timing for something there? He's actually going to chase for the kill here. โอ้ซัมติงดุจัด Thankfully enough, there's a lot of utility for เอา Meteor ตาย Something to บอก give จะเอา himself that นี่ไง space. นี่ไง And, นี่ไง yeah, now 140 damage to the body. ไม่เป็นปืนที่เฮี้ยจริง That's what she's gonna say, man. Meteor's not even going for the มี headshot. สองนัดแล้วเดี๋ยวยิง And that's just unfortunate I'll again. die I mean, now. half Oh. armor. You want to get a kill, at least something. Create a bit more สองนัด space ก็ for ไป the ส team, อง but คน can't find all too much. And เดี๋ยวจะชื่อ something going chasing that way. God. It's, dude. นอกจากแรงแล้ว Again, เป็น not a ปืนที่ feels-good moment, but for แลกไอ้พวก Genji, เทรดได้ right now, เพราะมีสองนัด talking about it from the previous เออ round. มันมีสองนัดแล้ว You're มันยิงต่อ talking มัน about ยิ how ง they ต่อ love ได้เลย to อะใช่ปะมันต้อง ได้ find that motion in the ocean. แต่เทรดก็น่ากลัว Find that space and push ไอ้ into the เป็ด A มันก็ยัง side. แบบมี They จังหวะ always รีโหลด have เนาะ players ใช่ watching backs. They always have players เออ watching ยิง out เบิ้ล those เลย pushes from อัน Paper นี้มัน X. เบิ้ลเลยอะมาเชลมันยังมีชักอยู่นิดนึงอะ And having Meteor playing as that Killjoy makes it so ต้องเทรด so สาม easy ไง on วิธี Lotus. แก้ All you have to really do. โอ้โหYeah, I was อาจจะ wrong ใช่ when you do เทรด survive สาม that. All you really have to do ตาย is ชัวร์เทรดสาม place รีโหลด your อย่างช้า your alarm bot on C log เว้นแต่จะควักพก or มายิงแล้ว A คม main, depending on which site you're actually ๆ committing มี to, ภาพ or ประเท putting ศ on สาม elsewhere, and then that one turret on B, or yeah, is just enough to check out all the flags. Also, Precisely. yes, yes to your hub. Also, Oh. also just Meteor being Meteor. I mean, he was that guy who always bought Vandal marshals in ได้ไป round อยู่ 2 last year when he was Genji the เรียบร้อยแล้ว primary duelist for Genji. ปืนแบบนี้จะ Now onto the ซั Sentinel. มติง I was saying โคตร huh เซ็ง because I saw a double แล้วเจ Odin. นจีอย่างรวย Oh, I thought you were going to point out double showstopper available for both the duelists very quickly here. That too. I love having ultimates very early into the game. It makes you very aggressive. And it looks like okay, let's see. All right, that's going to be a trade for trade. Texture does get Monyet first. Dust settles 3 versus 3. I mean, what was I supposed to do? What was I supposed to say when you see 2 raises ตี just ไป coming แล้ว out into the open with showstoppers? You really just have to have your hands up in the air and wave like you just don't care. Anyways, again, Genji able to go into the C ประ site, สานเอาหน่อย gonna be able คั to ด plant that spike in, and the quick rotation, the quick huddle around Spike Rubble planted. works in their favor because now all of the utilities that Paper X has kind of sprinkled around the map has been subverted for the most part, หา except กล้อง for ไม่เจอ this one really weird off cam ไม่ from เจอ Forsaken that's been spotted. Surprised that he caught it. Although it was a bit of information for Forsaken nonetheless. We've got some smokes up. We've got Monyet. I mean, my freak available, and they're trying to work their there way you go. in. Getting those heads-up duels will be advantages. There's the NT, not nice try, but the neural theft activated. Meteor still holding on, man. He is a force to be reckoned with. But Mind Freak comes up to win. Time is going to be enough to defuse that อย่า spike. ตกเลย But man, oh man, if Forsaken didn't pop off there, I shudder to think what would have happened for Paper X. เก็บโอ And ดี just before I go into the analysis, can you do that again for me? I'm No, sorry. no. Really? No. Oh. We will do it again ไว้ when ใจ we ได้คนนี้ไว้ใจได้ have the same exact situation happen. Okay, I'm gonna hold you to that. We don't want to overdo it. We don't want to overstimulate our audiences. Oh yeah. Ooh, Asteroid's voice stimulating and titillating. It was really fun. It was really fun. But I mean, again, the main thing is after the exchange, right? The both showstoppers, the rotations came through. Genji reads it, and then the retake coming in. You've got this Odin, but Lun. Forsaken getting the heads-up duel, and just Meteor holding the angle off. It's
beautiful Valorant on both sides, but Mindfreak clutching out on top of it was the main factor. Now, seems like we're back, you know, down to even. Door's been opened up, but no one wants to charge in on tree. I guess it makes a lot of sense. They know that the Odin is available already for device, so they don't want to get, you know, peppered, wall banged to oblivion on tree there. They just want to think. Pushed up here, so now he knows no one's actually inside this position. So there is a lot of merit that they might actually break through that link, go to B, or rotate around. Meteor, his timing is going to be very crucial. Forsaken chase a little bit too hard. And he has the lockdown. He can activate it right now, let the rest of his team come in, or use it as bait, force the rotation away from Paper X, and go elsewhere. And that's the best thing that Gen.G has going for them right now. The number of options that they have, thanks to Meteor getting that first kill. But now, committing over to the B side, paint shells in, it buys Paper X a little bit of time for something to come up with the judge. He knows someone's right behind him. But since they haven't picked up that spike, he can just be as patient as possible. Hold for the rest of his team. That's all he really needs to do. Texture stayed, not going to do much damage, but he does pick it up. Something's got a cloud burst. He can get closer and closer here, create that tempo if need be. But the one that's going to have to hold the most is Meteor right on top of that B site, which he does, leaving Mindfreak in a 2 versus 1. They've doubled up onto the corner here. They got a shot at step. He's got a shot at step. But he's waiting patiently, but you mentioned it already, man. They're stacking up, and he can't do the high-low. Too slow, and that's going to be Gen.G with a round advantage. That is such a difficult shot to land. I mean, the only time I've ever seen anyone pull off something like that was like maybe Sentinels a few years ago, but still. Wow, what memory you have, sir? I don't know, I'm thinking of like Dapper or something. But still, I mean, back into this one, it's just so darn good from Gen.G, the way they've been playing this. You know, I think something kind of jumped around and fired up his judge, thinking that maybe he would be able to buy the attention away, but Gen.G doesn't bite that bait. They stayed hard up on stairs, B stairs, up against, you know, some of these players from Paper X, like Mindfreak, and making sure that they wouldn't be able to push out. Yeah, and again, it's because they don't really have to chase him. Again, they can rotate elsewhere on the map. They still had Meteor coming through C that got the kill on Forsaken here. That's a trade for trade. Something's got the blaze. They're pushing out very aggressively here. Forsaken wants to create more tempo as the rest of Paper X ไอสัตว์นี่มันสวยเดี๋ยววะดิเป็นแบบไม่ว่าจะมุมไหนก็ Gen.G's trapped ไม่ได้ onto เถียง the เลย site. Smokes from Monyet, or excuse me, from Mindfreak to provide some coverage here. Paranoia to delay them just a tad bit further. One satchel pushes right in. Caron holding. Think he could be top of the spike. Numbers of Paper X dwindling down. Something's gonna have to make something happen here. That right click, very shallow, and that's just gonna be a clean pickup, cleanup, excuse me, quick cleanup. That's the words I was using. Because Gen.G's too fast, dude. I can't react in time. We can't even say too much about like economical damage either. In that round, Paper X was just really trying to find as much as they could, get some kills in. Something getting the Blade Storm going was, you know, a glimmer of hope, but just a bit of hope at best, because it was just way too difficult. Gen.G saw the fight coming out. They knew, all right, let's just go into C instead. So something's not going right for Paper X right now. Alex calls in the timeout. Just a bit of a breather again here. Usually when that happens, Paper X do get their second wind. And they definitely need that. Especially for all of us that have predicted that Paper X should win the series. Not kidding. I'm really curious about the interview if we do get to talk to Paper X later. Something's definitely off about, you know, the forum or the team right now. It's not always so often that you always, you know, when they don't perform well, it's usually when you start to see these patterns, like Forsaken or something start to go chasing and hunting. They don't feel good, and they want to shoot themselves back in the game. And that's something that just doesn't work out so well, especially against the Gen.G that's feeling this confident. They're like, all right, you want to chase us? Come at us. I can only assume it's them trying to uphold their performance from last year. You know, chasing that high that they got, and it might be getting into their heads. I can only assume. I don't know if it's the real cause, but there definitely is some. There definitely is
a change up here from something. There you go. I changed my words already. Anyways, Monyet still hasn't really shown what he's got on this raise. I don't think he's gotten too many big of a highlights. You know, it's just the crossing of the streams of those showstoppers that we saw, but that's about it. โอดินนี่มันยิงทะลุประตูไอ้ใช่ปะประตูวนๆเมื่อกี้ Not really feeling all that much yet, but at the very least, trying to get a read for Gen G's game plan right now. We've seen a lot of that A to mid link play, like you mentioned before, Asteroid, and PaperX are trying to adapt around it. They know that Nightfall is available as well, so just trying to play away from it. Now they're set up for something, maybe to at least toss pink shells to deny Spike Plant, but look at how Texture is hunting. Oh my god! เจ็บปะน่ะ Barely ไอ้เจ็บ dodges นิดนึง that, gets out of harm's way. But that's the power that they've got. มาแล้วฟอร์ซาเคน Big kill onto Munchkin there, though, but Meteor still holding on Rubble. If he can Phantom hold on this minimal. position, his teammates can rely on him to hold that long angle right now, but not available anymore. Texture throws the nade from up above on Heaven, so they know that somebody's at least up there as he tries to reposition. The rest of PaperX coming in closer. Something floating, stinging like a bee. ตาย That nade is going to be so strong. รอด Lakia อุ้ยคม over analyzes the situation and gets punished for it. But Texture, it's all in his wheelhouse, baby. Smoke does dissipate, so Devi very quickly will be able to get that refrag as well as the complete ยัง defuse. เหนื่อย And แต่ละราว PaperX strikes back. Classic PaperX protocols coming in for those trades. Something the shorty floating into the dark cover. That was always, you know, that's always fun to watch. คือ something But it ทำสวย all สวย starts จัดเลย with เมื่อกี้ Monyet. แต่ And ว่า I think he was trying to create a little bit more space, but the paint shells kind of threw off. And he died really early on because of these shots coming in from Gen โอ้ G. โหเรือสอง However, once something comes in, once นี่จะเป็นเพชร Forsaken เก่าที่ starts to ตาย get ด้วยเพราะ going, ว่า they มัน can ส go ตาร์ท for แค่ those 40 trades. แล้วปะไม่รู้ Then อะ we see the ถ้าโดน PaperX เฉียว fold, the PaperX that we're all familiar with. We need more of that though. I mean, you can't just always rely on these retakes. These round was won thanks to Alex's timeout. That was thanks to แต่เหลือสอง you ไม่ know, the เอาให้ read that they had, knowing that Lakia would go in for that Nightfall. Yeah, and again, as I mentioned already, losing both the players holding Rubble, the long angle, was such a huge discrepancy for Gen G because they can always have someone hit the relurk outside of A main. Anyways, moving into this round, there's only one player holding that A side, and it's Mindfreak. He's put himself the one-way smoke on Tree here to give him some form of anchoring spot. But thankfully enough, no one's gotten very close into challenging him just yet, but now they do. Prowler's been used. Wow. He's just going to get pushed back, and Monyet just making sure the link is unoccupied by the ว่า rest วัน of นี้ Gen ต้อง G. เล่นแทน Yeah, ต้องจริงไป Forsaken too. พับ At least ใหญ่ๆ getting เลย the frag onto Meteor, but now the hit comes through. Devi holding the backside, anchoring it for the moment. Waiting again for Monyet to double up with him and try to do something as of now. Dog is available. Monyet, like that reposition. เฮ้ยไปไหน What is happening here? Locky is trying to หนี run ไป away, แล้ว opens the จับ door กุมมัน quickly, backs up, but something เอาจนได้ doesn't have to challenge him just yet. Munchkin has the wall, drops right down, and he has so many angles to deal with. The crossfires, too numerous for PaperX, and we equalize once again. Yeah, this is what we want to see from PaperX. This is the PaperX we need. The tempo at which they're going, not just, you know, going for those early aggressive kills, trying to find frags, or chasing down Meteor. In fact, what they do is to kind of hold back. You've got Mindfreak, set up that one way. You know, you got to hold your space, make sure you gain map control, and you got Devi just kind of getting information off of stairs, jump peeking a little bit. Once they confirm it's coming through, they have an idea of where Meteor could lurk in from, and that's what they want. That's how Forsaken picks up that first frag. That's how, you know, Mindfreak does a little bit more. ตอนนี้ก้ามันไม่เหมือนกันเลยคือวันเย็ดมันยังแบบว่า He held มีเวลาให้ซุ่ม for ซ้อ a ม very พัก long ใหญ่ time that tree position. สองก้านี่คือแป๊บ Loving เดียว how he does it. I mean, yeah, sure, he doesn't get any kills, but the threat of him แต่ก้าก็ getting โดน that หนัก kills เลย and forcing Gen น้อง G ก้า to แต่คนให้กำลังใจน้องก้าเยอะ put that into เพราะน้อง defenders ก้า and ก็ how they push up into a site is ไม่ได้ pretty แย่ huge. นะ I will ไม่ได้ say แย่ though, เลยอะผล I งาน don't think อะ I've seen Forsaken be ไม่แย่เลย successful in holding a site. แรกๆจะมีเป๋ๆ In นะ getting the lurks because he's Forsaken, but the setups that he's done on C really hasn't resulted in Gen G ที่เจอ NRG นี่คือแบบ Meteor has gone there เอาจัด and gotten those flags, so I don't know how far he can go into this. Pop shots. ปีแล้ว put NRG Munchkin นี่ down ท็อป 56. NA เลยนะ It always makes you think twice about wanting to lurk or at least call some rotations over. They know that there is a bit of PaperX presence all across the map, and แต่ให้ NA ตอนนี้มันเหมือนจะรวมกับ no longer, SA ไปเลยด้วย you know, really ถ้าเรียก pushing เป็น all that อเม much ริกาแท anymore. น
So Genji น่า now จะเป็น trying to play a ต lot อนนี้ with this ท็อป tempo, น่าจะเป็น trying ลาว to adapt ลาว to กับ it, เซน but ติเน it ล burns แล้วก็ down the timer. Look at the clock, จะ Asarai. พอพูดยากกว่า Genji can NRG actually go for that คือมันโหด play. ทุกทีมอ่ะ And if something is too slow in this one, even if he escapes this, he's going to get pinched in. Unfortunately for Paper Rex, Meteor gets it once and for all. Monyet comes in here with the showstopper. And the rocket goes boom boom. That's going to be Monyet ไม่เป็นไรนะพลาด finalizing kill. เอาให้ And even though something falls, Paper Rex were very quick to adapt and to respond to the offense of Genji. ถ้าอยู่ B กันอ I ย่าง will เยอะ take that budget, that bootleg boom boom from Asarai. Not quite the one that we got from before, but you know, still good. All right, stop chasing it, stop hunting it. You'll get it when there is a. เฮ้ยน้องม่อนมา You were absolutely right with the setup that something had. I mean, I would have thought at least he would be able to secure at least one op kill, right? But the rest of the team reacting that เฮ้ย quickly, ได้สองเลยเหรอ to go for the showstopper that เอา soon. เรื่อง That was what Paper X needed, and that's why you got to have this setup from Paper X. อ่า That's why they're not pushing out all that much. It might not be, you know, full-blown W gaming, but this is also what Victoria was talking about before, that lateral shift. You're not always that same Paper X. You've got เห็นอะไร it's just that much more control. Of course, though, Genji now starting to feel the pressure. They call themselves a timeout. Yeah, and if I could just add, I've had the pleasure of also being able to cover the Indonesian scene because, you know, Southeast Asia and everything. Monyet's been there for a good chunk of time before he joined Global, right? And a lot of the เป็นหมวกที่กองเชียร์เขาใส่หมว characteristics, ก I เด็ think, ก of the โก้หรือเป Indonesian ล่า scene is how well they can adapt in these มีแว่น very หรือว่าหมวก tight นีโม่วะ ผม very เริ่มงง crunched up situations. Nemo. And you see that be ผมไม่ข้ามเกม translated เหรอ into his play with น่าจะ Paper X ตี very นะพี่ quickly. I think there was an ดูจาก interview where ดี he ไซ said that น์ he needed a bit more time to adjust, but because he's been in that situation for such a long time in his local scene, you see that translate into Pacific League 2024 with Paper Rex much quicker. And, That's right. I mean, look at this, 9 kills for เฮ้ Nine. ย Back when he โอ้ was โห an ไอ้มุมเนี้ยผมยัง Onyx, ชอบ LCQ, he was doing things such as neon plays. ปั๊มปั๊มเข้า Kid มาเลย is talented. But I mean, apart I from can't that, believe he's like 10 years younger than me, too. okay. I don't know how old you are, Asra, but anyway, I mean, this is a หนุ่มใจ round ถึง where Paper X has แข่ง some เป็นเล็ก guns. Genji, on the other hand, it's more of a half-ish, force-ish, not half by. Yeah, and you're always thinking about, like, you know, they called in that timeout. They want to suss out information, get a feel for how Paper X is defending this time. But something's not going to make it that easy. โอ้โหแฟดยังเอาไม่อยู่ Close up in the face of Monyet there. ไปเลย Something's gonna back away, เก็บ retreat. ของ Danger, alert. That nade clearing him up once again. Not big damage. But as เก็บ that ข้าว door ของ keeps หนี closing and opening, they don't know how many players have already exited, how many players are still holding. It's holding. ผม It's texture, one down. Something. อุ้ยกระสุนไปไหนอะ พลาดอีกแล้ว And that's Meteor. He can call back his teammates if he wants to. There it is. Lockdown available. And Meteor opens up the A side by pure sheer power. I got to see the replay on that. I mean, it's so interesting and off-putting how Genji is approaching the map. It was a half buy. You just had this squad of stingers. But guess what? Here comes Forsaken. And the spike flag goes คม down. รัว ให้นัดเดียว This man ผมมาก might not be the Guardians. โอ้โห But he is the Guardian. ตายเถอะ Lotus. Guardian. 4 kills for Meteor. อย่างเสกวิน On a Guardian, man. ไม่รู้เนมแลบเหรอ That's pretty insane. Dude is มั่นใจมาก tapping heads left and โอ้ right. โหตัวละนัด Yeah, first of all, we had the spaceไม่ว่าจะ from Genji, like I was mentioning before. I mean, it's a little bit weird to open the door and then just hide inside a tree. อยู่ดีแม่งยิง But นัด then เดียว Paper X coming in to investigate, and then off of that space, Meteor is the Well one that, you done. know, they weren't really expecting to be there, and because of his sharpshooting, he's Not able to good. pick off their heads just like that. Something wasn't quite able to deal with him, and that's something Plea that I Meteor. definitely did not expect. I want to see something, Something with that his all off, project really, you know, really pop it off, but he's not doing it so far. And with all of the abilities that can really flush you out as you know, a jet with เจ็ต an แบบนี้ถือว่า operator, นอกเมตาไหมไม่ it's นะ very hard for him to do that. Yes, there's no big flashes มี from เจ็ตเลส Genji มันก็ here, เล่น but ได้ Prowler, Boombot, Smokes, Paranoia. There's a whole ต้องรอดู slurry of non-flash ต้องรอดู abilities that can really เป็นเล็ก irk บุ you กผมว่าเป็นเล็กบุกได้ if นะ you're เพราะ something. ว่า So Genji's been เอ using เจนต์ค่อน that ข้างที่จะ to a เป็นทาง very good บุกหน่อย extent. Now going แล้ว up เป็น against ด่าน him ข as อง well. แล้วเป็นด่านของเป็นเล็กด้วยก็คิดว่าน่าจะไอ้นี่แหละ Backs แบบนี้ away. น่าจะเป็นเล็กแหละถ้ามีอะไรผิดพลาดนะ So this gives Same bullet. Paper X a little bit more information and inkling as to where Genji wants to approach from.
Something re-peaks and holds the angle. Defy comes in more information. Doesn't find all too much. Ready for that, but here comes something. He's got a tailwind again, so he can get out of harm's way if need be, but over peaks. That's gonna be the death of him. Monyet's now trapped here on drop. That Han supposedly giving away position, but somehow Forsaken manages to squeeze his way through the back of the side, leaving Charon by himself, and Find Freak for the pinch. That is going to be Paper Rex holding off one more round, and as this เวลาพีคใส่ VTO นี่มันหวาดเสียวมากเลยคือจอย 6-5. คมมาก I mean, still a really close score, and it doesn't put Paper Rex out of harm's way. And if you're thinking about it, I mean, something maybe didn't quite get the kills, but at least bought enough time, did enough damage for his team to arrive on scene. And that's another thing. It just Forsaken playing this role, you know, unless they're walking into his traps, unless they're going into him, we won't often see him popping off that way, unless he arrives with his team. And I love this from Forsaken. ผมข้ามทุกเทปมา It's old news, but I love how he's transitioned into this type of guy. The Ganyu. เดินมาปุ๊บปุ๊บปิ๊บอย่างสวย And look at the man, he's still getting kills left and right. Munchkin, he's got himself a judge. I mean, long range, he's got the sheriff. If he can ต้องรอ close ดู the บุกเลยพี่ distance ผมว่า somewhat, น่าจะมา maybe there's a world where he can use that Viper pit. But look at how many players of Paper Rex are just holding that angle right up in his face. Yeah, look at the cones of vision on the minimap too. Yeah. But they're getting closer. Hold on. Wait. Oh my god. Oh, the heart attack, man. Just think about it. But 3 players. All right. yeah. Something wide swing. Okay. We got this. มาแล้วบุก 7-5 is not too bad for Paper Rex. มันก็ต้องมั่นใจหน่อยดิวะเพราะว่ามันบุกมันเลือกแบบนี้มาแล้วคอมบุกมันก็ต้องบุกดิวะ But still good nonetheless. 2 rounds เรียกความมั่นใจหน่อย They can pick up the pistol. That would be even better. But of course, Gen G has been showing us such a dominant performance today. I mean, these guys aren't buckled by anything that Paper Rex is throwing at them. Absolutely. And again, you do see that. It feels like I can't really say any names right now of Gen G players ถือว่าทำได้ดีนะครึ่งแรก แต่หน้าพี่เล็กก็ยังไม่สบอารมณ์เท่าไหร่ because it's the whole team. You know, it's how well they're able to ไม่ play สบอารมณ์เท่าไหร่ I feel like, the sounds that the Fate does, right? So, and then they just kind of feed off of that. But I will say, I mean, like, if not for that, พี่เล็กขนาดชนะยังไม่จอยเลย มีวิธีเดียวที่ทำให้พี่เล็กจอยคือให้ CGS มายิงไป He was the one who won them that one round where they had nothing but a half buy, just using nothing but a Guardian. Meteor has been holding things down. Meteor has been dueling out against Forsaken. That and the one actually thank you for saying that as well. เอาเรื่องจริงเรื่องจริง He was lurking on C, gets CGS เก็บ4นี่พี่เล็กต้องยิ้มเลยถึงจะยิ้ม allows Gen G options. They could เจอ even ไม่อยู่ครับ keep pushing that A site or เจ rotate ไป to ถ่าย see แบบ where กับ Meteor 4 โมง was. เย็น So ครับ absolutely right. I will agree with that. And boy, it's 39-3 here coming into this second half. Texture still as the kill leader too. So Paper Rex kind of does have to watch out, but of course now that Forsaken gets to stretch his legs on this attacking side, hoping that we can see a little bit more from the team that won us คนเดียวที่มัดใจเธอ finals last year, and then of course going to champions as well. I don't need to introduce them. Everyone ถือ knows. ว่ามวย how much effort with both teams actually fight for rubble นี่ here? ไง Because the thing about Lotus, at least in the pro scene that we've seen for the most part, is people will just they basically โอ้ยเอาใครบุกกันแน่วเนี่ย and Gen G, those names อุ้ยหูฟลิก very คุณบ้า my god, Texture, where that flick ไม่ up เขาจะ from? บิวสวนเหรอ Fight Freak, he's alone. He's got dark cover to work for days. ชิบหายแล้ว His opponent, they can เท็ก last เจอร์ for มันเพิ่มมากเลยว่ะมันอะไร months. วะ You เนี่ see ย how more that is. 4 versus 1. He's repositioning around the corner here. Meteor hears him. I wonder if there's a world where Meteor tries to stab. เกาหลีปีนี้เขาเอาจริง He over pushes or doesn't even check the corner, but No. play it safe. Current teams เมื่อวานก็เจอ ปีก่อนนะ Wishful Wow. thinking. Wishful thinking. But I mean, it's just how they play. Very มีทีโอ controlled. แต่ก่อนเป็น They ดู know ไม่ the ใช่ setups, and I do kind of have a feeling that this is something that Gen G had ไม่แน่ใจ prepared. Studying game tape from Paper Rex before, knowing that this is definitely something that we want to go for, right? This rubble control, it's so useful, gives you legs to have that option towards A or mid link if you want to set up split pushes. They want to deny that, and that one nade from Texture, not to mention Lockie and Texture pushing in together, just
throws Paper X off so much. Can I add as well? Munchkin's toxic screen was pretty huge for that because usually you'd see that and say, it's the safety for the A side. No, it's the danger for Rumble for you if you're trying to push that. So keep pushing. It's the C. Zoom in past Monyan. กระโดดพร้อมกันเลย PRX. No, but they still got the shot, man. So although Manyan makes it through, has a bulldog, can't go up against Munchkin now. คึก What? ไปหน่อย All right, down to something with a Marshall. 3 versus 1. คม Makes it a quick 2v1. Okay, that spike is very much out in the open for him. He's got a dash. He actually repositions. But wait, does that angle actually work for him? It's very risk, so he has to try to do something here. My God. Oh, he even got the crosshair in the head near the body space of Lakia. Something overdoing it, going back into C-Long. I mean, it was for the information, but he kind of overheated in that situation too. Really close. I mean, at least had the right idea. เดมอนวันเอ็มรูทีนเป็นเหตุวะไอ้นี่เด็กสกินแคร์รูทีน Play for time a little bit, trying to distract Munchkin, but I mean, Lakia. As soon as Lakia goes in, though, just knowing to crouch and keep his head tucked under. Yeah. Lakia is not always like a stand-out fragger, but in some situations knows exactly what to do. Has enough experience. Yeah. He's got a good head on his shoulders for sure. Something challenging here. It's tagged up. Correct me if I'm wrong. We casted ไอพวกมีซื้อก่อนนี่ไม่เอาเลยกับ last year, right, on ปืน Ascension เนี้ย Pacific. ไปละ Damn one here. ขออนุญาตไม่วัดแล้วกัน Did not really get an opportunity to really showcase what he's got there, but the Gen G here, very much different. In a very good way for Gen G, by the way. Of course, now with enough economical damage, ยังงงอยู่ Gen G not ใน having ซี the ยังงง best อยู่ guns. You know, you got a Ghost on Texture, Charon on the well, it's Charon still. Paper X buying up, trying to do what they can. You've got something on this Outlaw, but Gen G just respects all this space and plays for numbers instead. They kind of relinquish A, which means พี่บาสชอบไหมปืนนี้ ชอบ Fair นะ enough. ถ้าเรายิงโดนอ่ะแต่ถ้า Especially with the เรา rest โด of น Paper ไม่ X ชอบเท่าไหร่ holding นี่ไง Sayers and a คือมัน Heaven. มีโอกาสแค่เห็นหน้า They've got everything locked and loaded. They don't really need to stay inside of the site. They can be proactive as much as they would want โอ้โห to. มันเห็นปลายปืน Heron does get that angle against something, ปืนมันแบบ but สุด damage จริ is งว่ะ already done here, Quack. Gen เป็นไง G เอาลองพี่เบสเข้าเกมแล้ว feeling it's พี่เบ only ส going to be exits and a bit of economic damage that they can really do in this round. makes me wonder if it was like the barrel peeking out. มันน่าจะ But ปรับ Probably มั้ง is. พี่ว่า again, yeah, it's just Karen still. ปรับเป็น น่า สาม จะต้อง นัด มี Besides that, never talk about line of sight. ปรับเป็น You สาม get นัด closer to a corner. You can see your opponent faster than they do. We're not going to get deep 34 into that. degrees here. อันนี้คือมันแพงไหมราคา Corner of the wall. TLDR, ของมัน guys, สี่ the closer you are ถื to อ a ว่าแพงกว่า wall การ when เดียน you อีกอะ peek a corner, the worse it is for you. The farther you are ปืน from ก็ a ค่อน wall ข้าง when you peek a โหด corner, the better it is for you. Thank you, Asarai. Yeah. But yeah, still, a round picked up by Paper X still. As they move forward. But นั่นแหละเอามา Genji แก้เผ็ด has ไอ้พวกไม่ definitely ซื้อ caught เกาะ up, winning out that pistol in the subsequent round after that. So now buying back up, I mean, we saw how Genji, you know, this round really just kind of playing it safe. Still a lot of damage, โค but ตรเซ็ง apart from that, you're just thinking about how else Paper X can come in because here the game really starts to rev up. And it's still so neck and neck, Quack. แม่งเมื่อกี้ โอ้โห เจ วันนี้ มี่ มัน ก็เอารอ Did ไล่ we ยิง come into this เป day เปอร์เล็ก thinking อะ that it would be สลับ this กันสลับ close กัน เป็นไปเลยแบบ between ก็เซ็ง Paper จัด X เหมือนกัน and a revamped Gen G? I mean, yeah, sure. How many of us voted for, predicted Paper X would win? ไม่ซื้อเกาะ All ก็ of ต้อง us โด except น for Will. Except for Willie. Truly is the Will I am. Will he? Or will he not? We have 20 seconds, so I'm just buying time, you know, for this timeout to pass us by and get back into the action. But I mean, still just thinking about it, right? We haven't seen too much from Gen G on their defensive side. We know that they have the potential to push out, especially with a player like Texture at their hands. Yeah. Paper X has to, you know, be on guard. True, and again, they have to be very aware of how strong the rumble control can be for Gen G here. Again, it was only a glimpse of what it could be on that pistol, but it can translate into these gun rounds a whole lot more. Now looking quickly into the
ultimate cache of both of our teams. ผมว่ายังไงก็ไม่เท่า VCT ปืน has พี่เอ๋ย got a little bit ปืนที่พี่เอ๋ย more รัก of ที่สุด the strong suit with the รัก blades and the showstopper available here. But Genji not lagging too far behind. If Texture can get that one kill, he will have access to that showstopper of his. ปืนที่พี่เอ๋ยหลงรัก Which is why PaperX is trying to get a read for that off of Genji's timeout. We've seen their A, we've seen a bit of their C. Haven't seen all too much else for now, though. I mean, newly formed PaperX with Monyet now, just executing the C site. Kind of bypassed Munchkin's judge. Oh, but look at that door play from Lakia. Oh man! โดนเปิดประตูมา door ยิงหลัง opens so quickly that you can't really sometimes react to the punish that could follow up from the defenders, and you see นี่เป็น that ปืน something ดี activate กว่า so quickly นี่เลย here. ทีเด็ดเลย Something now just gonna be โอ้ระยะนี้ holding ด้วยนะ with the judge first. I do Yeah, like something because long again, youปืน don't หรือเปล่า want to play that แม่งเล่น close ปืน and hope for accuracy. You just want to go for the แม่งเล่น pellets ปืน first of this shotgun. Munch is gonna be first on the pedestal. มากิน He's getting very close. I don't โด know น who's หรือ gonna เปล่า get this one. On the corner. เรียบร้อย Go be dropped down by something. Coming in right now is going to be Monyet using that แล้วไปอีกหนึ่ง showstopper of his to delay even further. หรือว่าคุ้ม Meteor's getting closer. Lakia as well. They need to make something happen here. It's all down to เหลือ Lakia. ตัวคมมาดิ For the first. But อู้ there's so many เนี่ยโดนล้อหลอก just high angle position from PaperX that he cannot even flick quickly enough to, เอาเว้ยเป๊ป to มาแล้ว deal with. That's ตรง going to ตื่ be น nice set Hey, for,มี for ภาพ PaperX here. Yeah, great solve on the C site. ตื่น You know, you got something, you have a bit of utility. สกอร์จริงๆนี่คล้ายๆเดิม Light ยิง as ให้ well. ดู It สอง just สามคน pushes Munchkin away enough for something to get into position to do things like this. I mean, he was really a lot more calm เนี่ย in ภาพค this มมาก moment. ภาพชัดจัดเลย And then picking up that Phantom and มันคือปรับอะไร tailwinding อะ away. Coming down to it as soon as they Resolution picked up those numbers, as 2K soon อะไร as อย่าง they เงี้ย figured out จริงเหรอ where Genji was going to approach from. ขอจอเป็น much 2K more easy for PaperX to defend บางคนเล่น close by. resolution ไม่ Again, เหมือนกัน Genji showing the same thing that they ชัดจนแบบ brought ชัด up เกิ here น from that Breeze map, which is that they can't Wow. punish the What? in transit Wow. of PaperX, and they do it once again here in this No, round. he- Look at that. Something's been dropped down as well Yeah, as nah. Forsaken. Monyet frantically trying to get control here of C. Doesn't matter if he is Oh. or with teammate. What a dodge from Mind Freak! Oh my goodness! They're trying to rally behind that showstopper of Texture. Great flash เดี๋ยวนี้มาแช from ว Charon, and it's all Monyet alone. The new blood from PaperX sit down by Genji. What a thrifty round from the อันนี้ขอบคุณ Koreans. 10 กล่องนะครับขอบ I คุณ mean, นะ all ค that รับ utility,ปืน all อร่อย those shots starting things off. We had the Sheriff. ปืน And แร all ก they ปืนแรก really did was kind of just wait for กด that ไลค์ไม่ได้ contact from ขอบคุณ PaperX. นะครับ Once น้อง that เบบี้ green light was lit, สังเกตนะเจนจี Genji เขาได้ knew อีโก้แบบ exactly เย how อะ to มาก get เลยนะ going. And it's just definitely is a PaperX that คนไทยไงไม่มี once เจสันเป็นคนไทย starting to get in their own heads a little bit. You know, you got the previous round, things are starting to go. You ไท know ย that แท้แพ้ Genji อี is โก้ on an eco, and you're like, all right, I can take Alex, them. lihat You start to beda. walk out, and it just it just hurts, man. Yeah, no, I feel you. And again, it boils down to, again, I don't want to assume, but it feels like they don't want to challenge A for the moment because again, they're afraid of that rebel control, especially when they saw the Texture was nearing his showstopper, so they wanted to try to go for BRC. Again, the adaptability of that is very quick. You can rotate either way because you have control of the door, but they somehow get pinched in transition of that, and we see Genji utilize that for the past 2 rounds. Now PaperX feeling that pressure, gotta call for that timeout. It's not Genji getting that huge advantage, but every single time that you thought that PaperX was gonna break away, Genji, they're bringing it right back, baby. That's just incredible couldn't for call. Genji. There's a lot to, you know, go into with how they are feeling and thinking about this game, but of course PaperX มันจะไม่ง่ายเหมือน buy เมื่ up อก่อน into แล้ว the next ผมบอก now. You've gotten noted back on Forsaken. Something on that op again, but on the attacking side. แบงได้สวย Okay. Oh, the Haunt actually gave away the position there of something as well as Mind เจน Freak. จีเรียกเหตุเป็นเหล็ก Nade เฮีย did stop PaperX for just a few seconds here, Quack, but not really the biggest of ทำติงมีอันติทันติงมีอัน hindrances ติ for now. Just letting them gain control over this spot, but look at the positioning don't switch that they have. Texture Yeah, still yeah. up around, he could go up the ropes if he needed. And then you've Ui, got chẹp, Munchkin chẹp, Talon chẹp. ready to welcome them with open arms on the other side of Link. Texter's trying to delay as much as he can at the back of the site, What? trying, hoping that he Ui, can ôi, stop Mon. the Monyets.
but he will not. Lakia coming in to pinch, at least stopping some of this massive map control that Paper X has gotten on that A. Spike will get planted. It's all about the retake here for Gen G. Okay, Divide does find Munchkin here, making it a more palatable situation เอาแล้ว for Paper Rex. Lakia opening the door. วิ่งมาก็โดน With an เป Odin, ลี่ยนปืนนะ Meteor's gonna just have to run away ปืน here, มันนะพี่ or just stay in the side, whichever. They're already pretty rich, so they can just buy up into the next round anyways. So he can make this into an expensive ยังมีอีกชิ้น endeavor for เดียว Paper กันเลย Rex. Something a on you. little bit expensive, Monyet dying. But yeah, that's always funny when you open the door. Hello, say hello to my little friend, and Forsaken's on the other side. But Sorry, I just wanted to say that's why a lot of teams on Lotus have now just been picking up the Odin. I know it's not brand new news or anything, but this is a big reason why you can just wall bang for days that specific angle, whether you're attacking or defending, and it is such a huge. Look at this! It's such a huge power play for you to be able to do that. on the attacking side too, especially if you're behind Rubble, you can ไอ้ spray ตรงเนี้ยคือ through, มุ try ม to อร่อย catch someone as they try to approach, and that's what Forsaken is doing again, just to give Paper X the hammer on map control. But okay, a little bit of an overreach here for Gen G for sure, as Mind Freak and Texture have been just blasted away. Speaking of which, Monyet to infinity and beyond, the showstopper comes to truly stop that show. ถือว่าพลิ้วอยู่ 4 versus 3. We have a bit of calm here as Paper Rex do get access onto that A site, but the rest of Gen G already right now the back of things. Meteor finding one, lockdown activated, but it is a little bit shallow. There still is position that you can play inside of tree as well as outside right there upstairs, and something holding the blades as well as the operator. This makes the long range fights a little bit more palatable here for Paper Rex. Haunt does give away his position. They use that moment to actually get closer. Forsaken holds for something. Something now gets Meteor 2 versus 1. That box not really giving too many angles for him to have safety on. And if he gets peeked, it's going to be one in the front, one in the back. การที่เราไม่ออกเวนี่โคตรกดดันเลย Although they picked up quite a bit, making use of the Killjoy lockdown, Gen G got a bit of space, but the setup from Paper X was still just that good, and that's always the thing about, you know, the A site. You've got tree that you can hold out from, you've got the stairs area that you can also watch from, and Divide knows how to play off of his teammates แต่ that เจน way. จีนี่ต้องยอมรับนะว่าวัดกับเป็นเล็กได้เลย เพราะว่าคมความคมอะ Just again. ไอ้ดอนแก่ They're having fun. And when Paper X are having fun, you know it's a dangerous time for you. I don't care. And I'm having fun, because that means that we're going to get a game 3. You need someone to keep those spirits up. You know, if not, something or Ilya will get really in their heads. เป็นสูตรพี่สูตร What is this? ปิ้ง อีกแล้วโปรตุเกสแม่งเอาอีกแล้ว Open the door. ไอ้ดอนแก่ Get มู tripped up. See what happens. Wall has been called in a Oh, little kid. bit closer into the A main position, and Oi. that actually works in the favor here of Gen G. As you saw Forsaken get blasted very quickly. They're very close into the opposition right now, but Divide realizes that he has to come pitch in for his teammates. Oh my god. เดินอากาศ Again, โดนแบบนี้อีกแล้ว Butterfly sting like a bee for something, loving to use that floaty. อุ้ย But เดินพอดี what is actually missing as they try to reposition quickly. ที่มันยิงคิวจอ Now ไม่ they โดน know. มันเดินพอดีพี่แต่ว่ามันก็ยิงคิวจอยไม่โดน ผมจะแพ้ทางมัน Truly is danger time for him if he loses this. Paper X will be on map point. Wow. Okay. Okay. Meteor. น่ากลัวหวาดเสียวเหลือเกิน That's the same Meteor that we saw from Gen G last year, doing things with the Marshall. But ถือ still, มาเชล when หรื you อมัน think ถือ about ออ it, ฟไปเนี่ย Paper X definitely had this run in the books. Very close to it though. 2 kills with that Marshall. I mean, Gen G's whole game plan was to really try to find a way and pull off something unorthodox, right? Make use of that toxic screen to surprise that 3 players on the other side of it. That said, though, Monyet on the other side, Paper X having game เอา plans, ใหญ่เลยว่ะ a plan B really, to keep themselves alive, and Divide is having fun. I'm going to stay quiet here and let us just enjoy the laughs of เริ่ม Divide. กันไวจัง Make วะ that your soundtrack, เรา ladies คิด and ว่าภาพ gentlemen. รีเพย์ But แล้วก็ซัดกันในลำเอด้วยนะ spewing some nonsense words. We've already seen some great impact actions here from Gen G as something's been taken away from the board. Again, Gen G still threatening a lot of that control on Rubble. This means that it's only down to really Monyet to entry into the site. Divide activates.
But Meteor is here to just again anchor things. Denies access into that C site, and Paper Rex will have to scratch their heads a little bit here. What happened? We tried to push in and actually fall on our heads as Meteor repositions for this right angle. They might not know about this. And they will never do, as the smoke really just makes it difficult for them to gain any way too much. Control. There's so much delaying that the rest of the Paper X members on the other side, if they go into this, it's not a favorable numbers duel. Something kind of losing to Karon on the other side of the map as well. It just doesn't quite work out for them. So Genji gets to extend their lives in this match. ชิบหายแล้วเจสัน Oh, yikes! That haunt. Truly going to be the nightmare there for Paper Rex, and you say it already, man. It's gonna extend the lifeline here for Genji. Texter's now gonna have himself the sniper in hand. What happened here at this point? Ah, yes, there it is. Karon getting that quick rubble control. Paper Rex couldn't push up because of all the delay เจ tactics. สันน่าจะลังเลแน่เลยว่าจะยิงสแกนดีไหม Was เมื่อ the กี้ same thing, but then Meteor was the one holding. กลัวจังหวะยิงสแกนแล้วก็โดนพีคแต่ไม่ยิงก็ชิบหายเหมือนกันวะ Meteor has the nanostorm. It kind of slows down the rest of the team. They can't quite follow up with Monyet because of it. And keep in mind, Paper X has spent both timeouts at this point. They're on an eco. It's a bit of a half buy, but it's starting to bite them in the back. ไอ้ตัวเนี้ยมันคือสังเวียนอะแต่ว่าทุกคนไม่ต้องมาวัดกันก่อน There's the quick flash from the buy. Okay, well, hold on. The buy gets 2. But never mind. All right, I'll bite my อัน tongue นี้รีเพ there. ย์หรือว่าเขาเล่นไปแล้ว 12 อะ to อันเนี้ย 10. เล่นแล้วดิ Genji เอาเล่นแล้ว really having solid control on Rubble, man. There is no answer for คือ Paper เหมือน Rex. ทำชาเลนจ์แบบว่าไม่ให้ดูรีเพย์ Has to at the very least. The adaptations. I mean, that's another thing with the Paper X structure. You know, all of them are giving ideas as to how they want to approach the map or figure out ways to deal with Genji. มุมมันแคบไปหน่อยเมื่อกี้ But yeah, they've spent those timeouts, and this means, you know, unless there's VNA. a clear answer, เฮ้ย we เขาไม่ might ไป actually ว่า have an เขา overtime in our แยก hands. ย้ายกันเติบโตว่ะรอบเนี้ย Paper Rex are running out of 3 แมต friends ช์ to เลย3 บอมเลย actually fall back on for the moment too. เหมือนแกล้งทำ A อ่ะ This camera, Texture and an off. yeah, there you go. Does give away the position เขารู้ to ว่ะ his opponent right in จี front ไม่ of โยก him. เจสันไม่ Only แย่ให้ Forsaken really just holding A main. He wants to be able to anchor this by himself from the looks of things. That will allow Paper Rex ประเด็นคือ to เจนจีก็ไม่ make ดันดี do with ด้วย elsewhere. But they're so far back from both sides, man. They haven't กันเหนียวหนึ really บรอบนี้ done this kind of slower approach at all in this map. จบเองไป เขาบ เนี่ อย กกับ A นี่แหละทางถนัด ขุนแล้ววันเวย์ต One-way รงนี้แบบ smokes are all being spent up around this one แล้วเป็น spot. คารอน And ตร then, of ง course, นี้ you still got Munchkin มันเป็นมุมที่ต้อง available เช็ with ค that ด้วยนะ toxic screen. ต้องไว A is a กำลังจะโย very กแล้ว difficult spot to hit right now, คือ but คารอนมันไม่ trying เล่น to หรอ make something happen off of the Odin suppressive fire. อุ้ยเสียว Okay, they open the doorway into tree. Ooh. Texture, here you go. Inside the smoke is going to be Karon. Then Paper Rex are pushing blind into the side. They gotta just go for that big contact Oh or my something. Finding Munchkin. 30 seconds left. Showstopper activated. Does Oh. that stop Okay. the plant on the spike? Yes, it เกต will กันอย่าง be. มัน But it's trade for trade here. Ah. Glad it's not the end of the Oh. world. Something repositions. Almost get ใครมันเปิดประตู tagged by the rope side. Lakia Kom. pushed out something. เอาเห็น Exploding at this point. แมป 3 There's the plant on the spike. 2 versus 1 for แต่ไอ้ Meteor. ไอ้นี่มันคมวะดิพี่ Has truly been Planted. a miracle worker at this point. เอ้ยหมายว่าไม่ไหวสองคน Something finds him with the Something 4K, missing. and we are going to map number 3. เสียวแทน คือถ้าไม่ได้ก็ตายคู่ I mean, in that last คู่ round, แรกกันเนี่ย you could feel คู่แรก almost คู่แรก that tension, that the อู้คน ring ลุ้น that something had ได้ อย่างลุ้นเลย ไว้หรือเปล่า เดี๋ยวผมไปตามพี่เลยแป๊บหนึงเดี๋ยวผมมาครับ ครับ อย่างลุ้น โปรแกรม เบรกแป๊บอลิเดบิดอยากหุ่นแบบพี่บาสบ้างว่ะคุณปลายฟ้าขอบคุณสำหรับ179 บาทนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณซุปด้วยนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับลุ้น จริงๆอะผมจะอธิบายให้ฟังไว้มันคือพอสตาร์ทลีกปี 2024 มา มันน่ากลัวทุกทีมแล้ว เพราะว่ามันต้องทำกันบ้านไปเพื่อที่ไปเล่นรอบลึกๆอะมันคงไม่มีใครแบบเข้าแฟรนไชส์ลีกมาแล้วมาโยน
มาชิลหรอกเปเปอร์เล็กก็เลยต้องทำงานหนักขึ้น มันก็เลยจะมีภาพแบบนี้ให้เห็น แต่ว่าเจนจีนี่แบบประมาทไม่ได้นะเห็นพี่เขายิงปะล่ะแต่มันทุกราวเลยแบบว่าซัดกันโป้งปังโป้งปังเจนจีมันคมจริง แต่ต้องเล่นแบบซัมติงอ่ะ ถ้าจะวัดกับเจนจีอ่ะซัมติงแบบว่าลูกเล่นแพรวๆไงมีแบบว่ากระโดดเบ็ดอะไรเงี้ยมันวางเป้ายากอยู่ ต้องเล่นเอาเพย์หน่อย ต้องบอกงี้เล่นมันคือดูคู่เบลเล็กกันดูไปเถอะครับ ยังไงก็มันเบลเล็กเล่นแบบให้มันเป็นที่อะไรที่เล่นมันมากอะมีอะไรให้เฮให้นี่เยอะทีมเอนเตอร์เทนเนี่ย เกาหลีคมทุกทีมโอ้แล้วดู DRX เมื่อวานเนี่ย ผมพูดเลย DRX โคตรน่ากลัวเลย ได้น้องใหม่มานี่คือ โอ้โหคนลุกยิงแบบ นี่น้องเฟิร์สครับรู้สึก DRX อาจจะต้องจูนเนี่ยหน่อยอ่ะ คือไม่แปลกที่ช่วงเริ่มทัวร์จะเห็นคนมึนๆเยอะ ยังต้องเมาหมัดกันก่อนช่วงแรกๆอยากดูพวกลีก EMEA เลยนะ ก็เนี่ยเดี๋ยว VCT Master ก็จะได้ดูพวกเขามารวมๆมาแล้ว แต่โซน APAC ผมมั่นใจเลยว่าเอ็มไม่แพ้ฝั่งยุโรปหรือ NA หรอก ต้องดูที่แผนกันเลย ผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาในทีมอะแบบว่า ผู้เล่นใหม่ๆมานี่คมกันแบบ เฉิดฉาย ได้เฉิดฉายกันรัวๆแต่ผมว่าเนี่ยซัมติงยังไงก็ต้องเจ็ดว่ะโอ้โหมันดูดิเอาแฟก MVP ไปเลยตอนนี้ฮารอนฟอร์มเมื่อวานคิดว่าไหวกับ DRX ไหม ถ้านะ ถ้าโกเวเนอร์ยังฟอร์มเดิมได้อยู่ ผมว่าไหว มีภาพไหว เพราะว่าเมื่อวานอีก2 คนก็เหมือนยังไม่ตื่น ถ้าตื่นทั้งทีมก็มีภาพอยู่ อาจจะไหว แต่โกเวเนอร์นี่ก็แบบพี่แกก็ระเบิดฟอร์มอยู่เหมือนกันนะโหดโอ้เมทิโอ รอเกม3ใช่ไม่มีเกม3ด่านอะไรนะซันเซ็ตปะใช่ป่าวะโอ้โหเป็นเล็กกับซันเซ็ตเมื่อวานซันเซ็ตเจนจี
เจนจีกับซีเคดก็เจนจีก็ดูแบบ ไม่ค่อยช่ำชองซันเซ็ตเท่าไหร่ ต้องดูว่าเปเปอร์เล็กทำกันบ้านซันเซ็ตมาดีป่ะ มีโอกาสที่เปเปอร์เล็กจะชนะ ค่อนข้าง ผมให้เปเปอร์เล็ก60%เลย65%เลย เพราะว่าเมื่อวานดูฟอร์มซันเซ็ตของเจนจีก็ไอ้นี่นะ ไม่แย่เมื่อวานซืนนี่พูดผิด ไม่ได้ระเบิดฟอร์มเลยขนาดนั้นสตรีม2 ที่มันกินอะไร กินอะไรเดียวข้าวปะไม่รู้เหมือนกัน ไม่กินอะไรมั้งก็เหมือนเดิมปะอยู่ที่เราจะยิงภาพ ว่าเราจะการ์ดจอหรือ CPU ก็มีอยู่2 อย่างทำทิ้งเก็กโคถ้าเป็นทรงนี้ทารอนไหวไหมดูก่อน ตอนนี้ยังบอกเลยไม่ได้เยอะ มันเพิ่งเริ่ม บางคนเขาอาจจะนี่ไงแต่ผมว่าไหว ทุกทีมมาไหวกันหมดแหละว่ะ these map highlights that we have, right? You know, you see these rounds come down to very individual performances here, and you know, I do have to single out Caron, who was จริงเหมือนผมเลยนะเว้ย เวลาผมเล่นโอเปอเรเตอร์อะคล้ายๆกันเลย เนี่ยเห็นนะที่ยิงไม่โดนคือมันเดินเว้ย แต่เป้ามันตรง ผมก็เป็นบ่อยแต่ว่า เนี่ย ภาพเดียวกับซัมติงเลย มันนี่เลย ผมชอบเล่นโอเปอเรเตอร์เดินยิงอะเพราะว่ามันเดินควิกสโคปไม่ได้เหมือนเมื่อก่อน มันก็เลยต้องเล็งแล้วก็ลีนไปด้วย เพราะจังหวะหยุดมันไม่หยุดอะตั้งแต่ได้คีย์บอร์ดตัวใหม่มาก็ดีขึ้นเยอะแทบจะไม่ค่อยเป็นแล้วเพราะว่าเวลาเราปล่อยนิ้วปุ๊บอะมันออกทันทีไงมันไม่ได้แบบต้องรอครึ่งหนึ่งบานาน่าบัฟมาแล้วเฮ้ยเริ่มแล้วพี่ because we've got a Sage coming back ซันเซ็ตเลยบวกกันพังๆเลย เก็กโคเศษอุ้ยมีเศษด้วย ก็ไอ้เปิร์เปเล็กเน้นบวกไง ก็เอาไว้ชุบเลย แต่ไม่มีดูเอลลิทนะพี่อันนี้เอาเก็กโคดูเอลลิทใคร โอ้โห โนนิด ดูเอลิทอย่างงั้นเลย ส่งวิงแมนเข้าไปเป็นดูเอลลิทมันดูขัดไงไม่รู้เปเปอร์เล็กที่เป็นทีม W แต่ไม่มีดูเอลลิทแต่เปเปอร์เล็กบอกเดี๋ยวพี่จะแสดงให้ดูว่าการ W ไม่จำเป็นต้องมีดูเอลลิทเดี๋ยวพี่จัดให้เปิดเสียงเลย to add as well, you know, in terms of the questions they were throwing away at us. In a map such as Sunset, where I feel like Cypher has such a high tiering here, how can Paper X actually deal with the tripwires when they don't have, let's say, a Sova, you know, to break it easy? Right? Yeah, you're just gonna have to rely on like
I don't know, your bullets, or maybe Forsaken's fragment, but then that's not really what you want to use that for. Yeah. So it's definitely ถ้าใจ a bit เรา of เป็นดูลิสตัวไหนก็ได้ใช่ไหม a head พี่ scratcher. ใช่ครับ This ขอแค่ยิงแม่น entirely duelist ยิงแม่นก็ list เป็นดูเอลิส composition is not something that we see all too often. Actually, I don't think we ever see it. Yeah. But it is หาย Paper ดาวาย Rex โดน after ลุม all. นะหนุ่ม Say that 10 times fast, อุ้ย right? สโลว์ But I will say on Sunset, the Sage Walls are ผมเคยคิดว่าไอ้ส pretty กิล insane because you can get พื้น into สโล some ของเซ good นเป็นอะไร elevations ที่ that ดูตี the ต่ำ smokes of แต่พอมาโดนด้วยตัวเองแล้วแบบ might not be able to น่ารำ block คาญ it เลย completely. That being this อุ้ย as well as we can see here บุ on มดี market, but Genji's very aware of this, and Davio is almost เอาได้มา down, หนึ่ง but the separation though does allow them to get the pickup onto Munchkin. Now, the rest of Paper Rex is going to be holding back the คม site, and they're just going out อุ้ย to โดนด้วยอ่ะ Genji not in a comfortable spot, and they're just going to have to try to wiggle their way out of this as we turn into the 2 versus 1. But this could be a quick transition if Meteor โห can เลือดแต่ละคนแบบ find some good timings on this. เอ้ย But he gave away that location of his because he threw out เลือดแต่ละคนนี่ส the เปรย์แม็กเดียว camera. น่าจะหายคู่อ่ะ Just a little bit น่ากลัว known and obvious, but at the same time, Paper Rex ใจหายใจ holding ปั้ม things back. I mean, this is what we want to see from them on the attack, from the defending side. You've got ไม่ไร้ปืน that Sage เจ Wall, สัน which is actually really interesting because it blocks off market. มา And แล้ว now พี่ it เอาลง allows for the rest of them just to มาแล้ว be เอา free ห in น a อ target-rich environment. We know that they're going to approach from A main. We can just hold our ground and start picking them off bit by bit. Mind Freak with that ghost shot, picking up the double kill, and that's the Paper Rex that we see. At least for these next couple of rounds, before Genji gets those rifles, the Sage Wall is going to be somewhat harder to break down, so there should be a lot more safer position for Paper Rex to drop it in. Don't worry about that angle for a good chunk of the round and just be เทโอด่านนี้ก็ดีเหมือนกันนะ Anyways, Forsaken, Outlaw, เปิดตีทีเสียง Contact, Success. โอ้ Three kills for the price of 2 bullets. Very, very good start here for Forsaken. นัด It's, 2 นัดเอาไป 100% 3 อ่ะพี่ว่าไง success. No, that's terrible math. แรง How could you? We are, we're supposed to ไอ้ be บอล Why? ดูดิ ได้คิว because we have phones Maleng that have jing. calculators and you can check it. Good save, good save. อย่างที่บอก That ครับ said, yes, I mean, we แล้ว do have ปืนนี้ยัง calculators. ไงเดี๋ยว We เขาก็แก้ have, แผนห the น้า credit ครับ score เพิ่ม being เป็น3 นัด calculated for us. Forsaken getting a lot of those frags, and it's immediately putting a doorstopper to anything that Genji throws at them. Not to mention Mind Freak on the lurk, and also towards the last kill on towards Karen. They kind of knew that this would be เวลาเท่ากัน where นะครับ Genji was ที่ approaching เก็บ from, and 6 it's just a good check ห้า for Forsaken สี่ nonetheless. สาม So โอเค interestingly เท่ากัน enough, พี่ we're swapping around roles so much from อุ้ย Cypher now to ไม่มี the เกาะ 3 KO. คน Oh, and a Sage Wall that boosts Oi, them up. boot. That's what the Couldn't Outlaw and wing. the Sage is for. A lot of the elevation, man. I told you, there is going to be so many cheeky positions that you can utilize this Yang, with. And yang. of course, the byproduct of just blocking รอ off a ซื้อ certain แล้วมันเย็บ pathway ปั๊บปั๊บ that Genji will have to break or wait for it to break. Which, as you can ลู see, กซองมันทะ forced ลุด้วย Genji ไงประ to เด็น be ทะลุเป็นสไน a เลย whole lot more respectful of just, pushing up into these certain positions. Ooh, Meteor, boot spotted. ไม่มีเกาะโดนนะ Yeah, they don't want to lose their full buy run all that quick, right? They don't want to give the bonus over to Paper Rex, and so just trying to be very careful off of it, cut Ooh, through, did and you then that? the execution Yeah, through. peek. Texture getting this first frag actually does so ดุ much. อะไรขนาดนั้นน่ะ They have more options, not to จ่าย mention ค่าดูซะแพงเลย Munchkin making use of tiles to walk up front on นี่ mid. เห็นแล้วจะยิงพิษ Did they ไป close the door on ไม่ทันได้ market ยิง though? That's still open, isn't it not? Okay, there you go. It's still closed up, so Forsaken doesn't have to worry about that for the moment. No aggressive push out here for Genji 2 นัด just ขอไป yet. สัก 3 ตัวไป Maybe waiting for, or just letting Paper Rex cook for the moment, but อุ้ยโดนด้วยนะ since they have to, some of their players have to go for the half shields. เหลือจะเชื่อ Now Outlaw, อีกตัวหนึ่งโดนเท้า absolutely terrifying. Texture's already here at the front lines, and the damage, the aim, the lethality, absolutely felt. Forsaken pushing in, picks up so many weapons. This man is an absolute inspector gadget. เจสันเดือดวันนี้ Can't really. รอเพื่อนอะรอซัมติงมาช่วย He's waiting for his teammate though. He's waiting for something. Who has the wingman? โอ้โห Oh no, the stun! The way he actually loses is he does not care on! 2 headshots, holds it off even through the pressure of utility มัน chasing เป็น him ไอ้กระ down โด to ด the ไง ends of the earth. You could definitely see a slight bit of miscomm, a ถ้า bit เป็น of แร a มนะ mishap towards the end of that round. มันก็จังหวะลง Forsaken มาพอดี starts เนาะ things off ใช่ incredibly well. Of course, Genji tempers with that, just trying to play carefully around mid as well.
gathering up towards A and then executing it. แล้วตรงนั้นมันก็มีปืนเยอะแยะไม่ใช่เหรอ At the end of it, อ๋อมันไม่มี although เวลา Forsaken เก็บหรอ picks up มัน the ก็ frag, you know, like you เก็บมา mentioned, กระสุนหม swapping ด weapons. Something I think wanted to pick upได้ another พวกนี้ rifle and just, you know, ถ้าได้ wasn't เมื่อกี้ quite นี่ there to support Forsaken. แต่โบนัสสวยอยู่แล้ว Whiffing. So Charon just pops โด off นได้ and ไป now สี่ back to it. PaperX does not want to let up. อ้าวไปแล้วหนึ่ง That's what talking ไป about, หนึ่ง man. ไว This จริงๆเรายังคุยกันไม่ Charon เสร็จเลย newcomer for Gen G เฮ้ยเฮ้ย already showing why ผม he's, you อ้าว know, โดน in that ซัมติง spot. ยิงแล้วน่ะ This time though, it will get มัน punished. ไปยิงจาก Divide ไหน holding a very high angle here, not getting it spotted, so he will get some damage in, but Meteor somehow manages to get that backside control already, opens it up. Will not have the North up for the moment at least. Does he activate it? Paranoia huge. อัน Is he ตี really เลย gonna ละกัน grab ขออ it? นุญาต I love เรียบ it. ร้อยโดน Welcome. เอามีดแทง Okay, I was about to welcome him, you know, มอนมันเอาจัดเลย to the Blades, to Thunder Gaming, even เอ though อ it มอนมัน is ใจร้ายมาก PaperX. เอามีดไปเหล่าเขา Okay, we're not in ไอ้ Tonto. มอนมึงโดนแน่ True, we are in Sunset. You know, it's located in LA. อยู่ดีไปสร้างความโกรธให้เขา But you gotta admire the movement, the way that something plays off of this. You know, just securing the round. My kill, yeah. He's off for that fourth. อ๋อ ball เราที่บอก and also one more My point kill after having กู spent ไม่ให้ the Thrasher. Yeah. But it's mainly, you know, playing off Whoa. of that Dizzy. They managed to pick up those kills as Genji tried to make a play through mid. So PaperX definitely adapting around it, getting a lot of good information because of their utility. And again, you know, just to get in a different point, it felt that this is the comeback for something in this specific, in this specific เจสันมันพี่เบนเข้าสิงแล้วไปซื้อปืนนี่ putting the hours in that out there, man. เจสัน He doesn't even have It's รู้สึก an ชอบ headshot. ถูกใจ all ปืน body นี้ shots for him. It's an answer back to whatever Meteor and Texture did to them on that ไม่ map. ลั่นสักนัดนะ Fair enough. ไม่โดนอยู่ดีติดกำแพง Mind Freak now repositioning. Smoke doesn't allow him to push outside of market cleanly, but yikes. Is he gonna get thrashed in here? Actually into the pit with Texture and teammate. Doesn't matter คือ though. เจสันเอารอ As รัวๆเล they ยไง chase มันเจสัน Vanya เอ้ย into the back ปืนนี้มันมันดีว่ะ PaperX was there to trade him กว้าง off. อะเนอะ Not afraid, right? Ah. To throw his body in so that hisยิง teammates can kind of แล้ว use it for ฝั่งข้ามไม่ค่อย animation. ซื้อเกาะใหญ่ And that's kind of รอบนี้ซื้อแล้วดูดิพี่ กดเกาะใหญ่ทุกคนเลย confirm that the hit was headed towards the site. You แต่ had เจสันเปลี่ยนปืน everyone แล้ว rotating over, and just to kind of set up around it. Forsaken ไม่ไหว kills just pretty much เค confirmed รียด that the hit was โดนเอารอยิงแล้วเครียด เอารอเก็บ3ยิ้มไม่เจสัน Okay, I was waiting for like something else for him to โอ้โห say. He said ปัง guys, ปัง so ปังปังเลย yeah. Anyways, ผม this นึกถึงไอ้นี่เลยแบบว่า change ปืน of ที่แบบว่า graphics โก means ง that we are ยิง calling รัว a timeout, possibly from Gen G. I don't think PaperX will, you know, with how much aggression and success they've had in these rounds. ใครเรียกแบบนี้เอาแบบ And นี้เป็น you're ดีไซเดอ absolutely ร์ right, right? Outlaw เป็นแบบตัด is สิน getting so ที่ much impact as of the เรียก moment. ว่าสุ่มปะไม่รู้ว่าไอ้แบบ3 It seems like again Genji can't really find that answer against it because they've just been slow creeping up into positions เพราะเจนจีกำลังเท้าค้างแล้วแบบเอารอนี่มันยังไงนะ เราจะทำอะไรกับปืนนี้ได้บ้าง He's not the only one playing. It's him. Right behind him has been something, right? So if he misses, something immediately throws out the Dizzy at a high enough angle. It flashes the rest of Genji. They back away, allows Forsaken or something to reset the fight and put themselves in a position where they're more ready to go for the second encounter. That's actually such likeมัน interesting คือ thing แบบเดียว about this ใช่ composition because the initiators kind of double up as duelists. They don't have the same mobility, but with the flashes that they've got, it's almost like a phoenix but better. Yeah. And it just really, you know, kind of allows them to make such plays. But it works out on the defense, on the attack. อเล็ก we'll have ยิง to นี่ wait คือ to แร see. Right หา now, ได้ยาก Genji has caught the timeout, so they've definitely switched something up, going for the full commit into A instead. They have Showstopper, man. very much committed a lot of utility just to get into A main. They พวก haven't นี้ even คืออะไรขยับ pushed ไม่ yet ยิงหมด on Link. They haven't committed to push yet on Elbow. I'm scared about this elbow. Truly. But Muscle look at memory. how many players are already here on tiles. Does Munchkin hear the footsteps though? I don't. He tucks himself in the corner. They might not be able to clear him out, and he might get the best sandwich position of his life. อุ้ยหันมาแล้ว He แต่ needs to ไม่ do น่า something right here and now, which he does. The Divide does go for a trade. No walls just yet. He actually Oh, boosts the himself white. up. What a Chad moment here from Divide. Texture left on an island. He's got the showstopper. Divide, say your prayers, and that's gonna be that Gen โอ้ G. ดาวยิงไม่ตาย Oh my God, they got
pressed by Paper Rex, but they got themselves out of a tight situation นัดที่ courtesy แล้ว of เป the เปอร์เล็ก man, ชนะ the myth, the ดู tech. ซ้ายบนได้เลยนะ Made the round expensive, but yeah, Texture. What a way to bail out the team, just committing the showstopper. Standing. And truly blowing things up to secure it. One more round for Genji. Ooh. That said, though, I mean, Paper X, what a good way to push down tiles. I love the reaction story that he just did. Was a quick จะสั่นเอา side อีกแล้ว into haha. ถูกใจ All right, same play here for Texture. No contact just yet, though. Just no, they're really pressing up into this. They're not slowing down compared to last round here, Quack. So it is a full commitment right now for Genji. They want to get a quick start onto this post plan from the looks of things. They want to position for that, for the goods of this, as I mentioned, post plan, and save up as much utility for when Paper X tries to come into the site. Yeah, right. Same thing coming through. They know that Paper X is definitely not going to make the exact same play. Something investing into this operator as well. So unless they can get clear vision, it's going to be so difficult for them to break through. But that's a great way to start. อีกสลับ Absolutely. Meteor into the corner here. Loving the use of the wingman. กระโดดออฟไปยิงในไซส์เลย Rather than defuse the spike. If it gets a target, that's an immediate concuss for you. And Texture's just so far. Even if he can win some of the fights here, he's just way far from stopping something from defusing. ตำจริงไม่แบบว่า what the hell Unbelievable. โอเคขอบคุณครับ I mean, maybe it was Retake Genji of over clean, standing clean. a little bit outside of the smoke. They wanted just to check for information, but punish. ไม่ซื้อเวนดอลจริงด้วยพี่ Paper X. I mean, the outlaw being fired off, but then everyone else is coming in just as quick. ถูกใจสิ่งนี้ Talking about Texture, but Paper X. เดสันมันถูกใจสิ่ง Proven นี้ that แล้ว they พี่ got ไม่ซื้อแล้วเวนดอล maybe just a little bit more comfortable on this this Omen. Yeah, there's also that point ไม่ตาย อ๋อ whereฝั่ง Kid ข้าม wanted อี to โค push out of his flash, but ฝั่งข้ามอี he โคนั่น flashed แหละ nobody, and then he just didn't know how many ฝั่ง players ข้าม of จนไง Paper X deal with สบาย as he was holding that specific angle on A. So off of that round now, it's another save for Genji. Try to play things slow and careful. They don't have all too much. You've got Texture on the Guardian, so you want to make the most of what you have. Back towards A, and you can see that Paper X are changing things up again. You've got control over B shops, B เอ็น main. จีดูติดใจในการ You ตี don't เอง see ใช่เอา anything. รอไอ้ So you เป็นแบบ have an นี้มันทางแค idea บด้วย of ไง what's about to happen. That ส่ว is นมากเวลา why เขาแห่เขาจะ Divide as well แห่ as ไวแล้วก็ Manyan แบ are บ playing มา that far back on A site. พร้ And อม again, if ๆกัน this is เนี่ย full ฟิลเนี้ย commitment of like majority of the players of Minion Genji, fight if they already. push out through elbow like this, Oh. the slower from the Vice is gonna stop them dead in their Play tracks. With the paranoia, that is a death sentence here for Genji if they're not careful. Thankfully enough, because of the smoke that they've had, โอ้โห it allows them to get access to the site. But ขยี้เป้า it's a complete and utter disaster when Paper Rex comes out to reclaim what was theirs. That's just a pretty lovely กันบอมสอง spray คนนะมึง transfer. I mean, you're absolutely right. That's right. It's just a bit of a Song death Kun sentence for Genji. You know, they see that they Japan, don't really have any Boom. options. Might as well just Tua commit to Ma. something. But what they did not expect was โอ้แล้วนั่งแล้วเดินด้วยนะ such a setup. First of all, Manyan in an elevated position. And ความ then, รู้ like สึก you ล้วน mentioned, right, Divide, he could have thrown out the Slorbs, but he was also just in position to gun down anyone that tries to step through. Now we've got some ultimates on the side of Paper X. We've got 3 coming out หมอ from เถื่อน Genji. But, you know, they're not really the ones that you want to initiate fights. Genji needs a catalyst. Speaking of Genji, they're still going for A. Sanity is doing the same thing over and over again. Thresh pushed down mid. Expecting for different results. And the different result is, you're absolutely right. Paper X, they've committed for this mid control. They thought that Genji would actually mix things up and try to go for that mid play. And it isn't. It doesn't. It's gonna be Genji once again holding for A, but Meteor is lurking. Maybe that's the difference. It does buy a little bit of manpower away from the rest of Genji, so Meteor stays towards the back.รู้แล้ว The rest of them come back towards the front of A. ข่าววีเงียบ Maybe we just retake from Link. Thrash activated for the second time. Divide And cuts plant. off the corner. Plant denied actually. Texture somehow manages to pick up a kill with the paint shells. โอ้ในไซส์น่าเกิด No อะไร safe ขึ้น space just yet for Genji. They have to start holding some crossfire Yeah, angles no. while they start defusing the spike, and he's using his teammate as some sort of third Mon. POV. Don't bait. Oh, Don't bait. info gatherer. Not gonna allow them to push up just yet because of that toxic screen. And here comes the contact, and Texture is coming out on top of this, and it's somehow working somewhat favorably for Genji for a moment right now.
But again, no plan on the spike just เหมือน yet. เล่นแรงแล้วกวน Still ตีนกันเอง favor the อะ Korean side คือ though. แบบ Something comes in with the operator, dwindles the numbers a little bit. The TP comes in around the corner. How close does he know? something กับช็อตตี้ Oh my god, no way, Meteor. And he's out in the open field, man. Out to just get laid out and dry and paper. มอนบอกเดี๋ยวแข่งจบเจอกัน Roll. It was a Chup niceแบบนี้ split from Meteor, but yeah, not quite enough. Full control of Paper Rex. I thought things were starting to get really dicey, especially up around Link. I mean, if you look at what Genji was about to do, yes, they wanted เข้าใจว่าชูหางขาวแล้ว to แบบ but ก they ลัวละ couldn't quite do it because of the Thrasher that came in, because of this ได้ก็ดีไป threat ไม่ that ได้ was ก็ได้ Paper ข่าว Rex. However, Texture was just held on the other side. And if you look at the layout of the map, there's so much more space around alley, around elbow, and that's what Genji did. But as soon as that off sounded off, man, things started to go wrong. นั่นเล ยิ ย งเธอพี่กับพี่ The pressure of the เพิ่ม time เป็น against 3 them. นัด And playing on the site itself, unless you're getting pushed in, you don't really have great line of sight on any position on A. อีสานซื้อปืนนี้อีกแล้ว โอ้แล้วเพิ่มเป็น 3 That's just very bad boo-boos here for Genji. Boo-boos. ชุบแบบมัน Now เค they're ลี้ยว mixing up. For how many rounds was it? Like 4 or 5 rounds straight. They just kept going A, and now they're gonna try to go เฮ้ย hold มุม their อ way ร่อย onto Look at B. the setup on B. กลับทันหรือเปล่า Something with an op too. Oh wow, they might Wait, actually hello? get clad here if they're not careful. Into the corner is โอ้โห also mind free. คอนแทค They've come into the trap, man, of Paper Rex here. Come into the spider's web, as they said. They're gonna have to try to pick up this spike if they สวย can. เอ็ดสวย Something's just denying it every single time. Hey, hey, hey. He's here. The Vi knows about it. And Paper Rex. Is the world back in order now? They're 8-2 here, Quack. Very much more comfortable, but then, you know, it is still just the first half, right? I still want to see how this composition works on ตอน the นี้เป็นเล็กเล่น attacking ดีมาก side. อะดีเลย But that said, I mean, ดี this อย่าง is such มา an ก incredible performance. You're talking about it, the Paper X fold, but it's also just how they are แต่ controlling เป็น the เล็ก map. เล่นด่านได้เยอะ Genji เลย actually looks a little bit lost, although they possibly have studied how Paper X played this before, watching AVL, but that was when Jing was still in คุย house เล and ย they had a raise. เป็นดี This บอก is ต้องคุย very ไหนลองดูหน้าพี่ different. เล็ก They're ดิ not pushing out all ยัง that ยัง much. สบอารมณ์ Whenever อยู่นะตอนนี้ Genji just hangs back and waits, Paper X has a little bit more time นำขนาดนี้อยากเห็น up. หน้าพี่เล็ก If they have control over ไม่ให้ beating ดู every ด้วย round just ไม่ like ดู that, react with something on the op to fight with the op angle on a Vandal, it is so darn difficult for Genji to fight back and wrangle for map control. Absolutely. It does stems to how much more control they have on that defending side, right? You were talking about it. Honestly, I was actually thinking, you know, we were conversing before the game ทุกเป๊ป started มัน that ทุก it แมป could แล้วตอน actually นี้ be Monyet that picks up the raise because it fits well, right? Jing Yeah, on everyone. AVL was on that raise. Monyet plays the raise. You put two and ไม่ two สบอารมณ์ together, เหมือนเดิม but ไม่ว่าจะน no, Paper Rex ำนำ8-2ก็ยังสายหน้าอยู่ Paper Rex thinks he can- Paper X thing. นำ8-2หน้าก็ยังไม่สบอารมณ์ bit เหมือ of นเดิม stress for coach here, Genji. บอกแล้วไม่มีอะไรทำให้ Huddling, hoping to get themselves these ไม่มีอะไรทำให้พี่เล็กยิ้มได้ยกเว้น CGI Tell you what though, Asterai, we've got 4 ultimates on the side of Genji. Texture on this showstopper, I think, is the one shining light that they were looking for. They could really use that to break apart Paper X. So I wonder if Alex can anticipate this. But looking at Devi, ooh, well, I mean, he does have the safety of Monyet right with him. They don't even know if Devi's boosted here. They are aware. เอา Devi might actually อุ้ย get punished, but no, Monyet holding his head. It's the Paper X security system, dude. And just as the smoke comes up, Mon Long Lak. Devi gets a whiff of Meteor pushing in. And in this the blink of an eye, Quack, 2 drop down from Genji. the whole game plan has just been Jim thrown Bro. in for a loop. How do you recover now? You've lost texture, you've lost อ้าว Meteor, ช็อต both ช็อตแอสเซนต์ไง star ที่ fraggers. CJS เก็บ Maybe 4ใช้ Heron, but ภาพตัดไปที่พี่เล็กนี่คือยิ้มเลย ยิ้มกลิ่ม look at the แต่กุมขมับอยู่นี่ยิ้มเลย Paper Rex has covered something. In case someone pushes out mid, you're gonna get fragged. If you go through market, maybe, but it's a full 5 on 3 โอ้โหยิงแบบใจเย็น Uh-oh. แพท Oh, that's the worst possible opponent they wanted to get the kill for, but อร่อยเลย again, there's nothing really that Genji could have done in this situation other than go for that close contact. I was thinking they wanted to actually get someone
so How- that they can get into a site. They had the Viper ก็ spin, มี but นิด the นึงอะ one พี่แต่ว่า person ผ that ม they ว่า didn't want to give a kill when they have a pin ด่าน is นี้เมื่อวาน someone เจอกับ that's ซี a เคียด threat. ยังเหนื่อยๆเลย So many things that was working against the favor here of Genji. วันซืนเนี่ย Wow. So หรือว่า interesting มัน how เริ่ม this ส่งผลเรื่อง composition ไฟ is พาวเวอร์ actually so good against Genji right now. ด่านนี้เปเปอร์เล็ก But เขาบอก also ว่า just how Defy was holding ด่าน off ที่ it ค่อนข้าง being มั่นใจ made, มาก celebrations going off. I mean, that wall actually มันเป็น you know, ด่านบวก throws อะเนาะ off texture a little bit. If it wasn't there, he might have just felt a lot more free to dive right in with that rocket, but not now. Back off to this though. Last round of the first half, let's just rush into B. Why not? Imagine if he actually didn't pick up จริงครับเดี๋ยวดูครึ่งหลัง the อีกครับ rifle พอหรือเปล่าไม่รู้นี่9 วิน That would have been very, very bad. โอ้โหผมว่าบุก Anyways, ก็ everybody's ก็ blind ไม่ up น่าไหว until อยู่ this ดี point, but that snake bite man, they're just coming into ดู this. ดี We'll call this the ยังไม่ paper ทัน Rex เข้าคอม grinder. อ่ะ Pushes it up. ฆ่ากัน There it is. Fight, Two fight, remaining fight. players on Genji. Now down to Wait, Lakia. wait. He is lighting things up like a Christmas หวัดเสี tree. ยว But it's all for naught as he loses the bullets, and there's still 2 remaining Oh, players of they have Paper Rex big win. alive. Oh, good attempts, but Yeah, still, he- yeah, this done paper win- expander win grinder both parts. sold to you for Not many, 1995. Chew up ผมว่า Paper ไฟ Rex พาวเวอร์ and เจจีสู้ไหวนะ แต่ว่าด่าน everything นี้ else along with ต้อง it. ยอมจริง And along with it, some Genji members. Unfortunate, but you know, it's just that last round. They didn't have all that much left in the โอ้ bank. ไหนจะโดนเอารอเจสันอีกโอ้ And you know, they just want to try whatever Wait, they what? could throw. What did it say? I wasn't reading it. My BF loves you more than me. Oh. It's okay. At least, you know where the extra love comes from, or goes to. We've You're- got you're enough aware. love for every single one of these players out there. They're all trying their darndest to give us a good show. ข Absolutely. อบคุณ It's ไซโค definitely นะครับ not สำหรับสมาชิ easy ก right นะครับ now ขอบ for คุณครับ Gen G to fight off against Paper Rex. ที่แวะมาดู 10-2 ก็ at ฝาก the ก end ด of ไล the ค์กด first ไลค์ด้วย half, นะครับ that's ขอบคุณ right. มากเลย Although กด you ฟรี know, I นะ am ก wondering ดฟรี about ไล how ค์อ่ะ Paper Rex's composition will work on the attacking side. It also bears saying that now that they've got so many round wins under their belts, all they need is 3 more, and that's not all that much. If Genji can't even pick up a pistol, it's going to be trouble. But that is something that our desk was talking about. Paper Rex needing to get more pistol rounds, needing to secure those subsequent rounds after the pistol too. And this could be the make or break for Genji, because when you're in this position and you lose the pistol round as Yeah. Genji, you're forced to force buy. You do not want to play 12, let's say 12-2, or yeah, 12-2 น้องคีขอบ with คุณสำหรับสมาชิก nothing. ด้วยนะครับ but, ขอบคุณครับ You know, Thank So you, nah. yeah, like when it's 10 straight 11-2, rounds. you got to straight up just force buy, try to scrounge something up together. Absolutely. And that's why there's a little bit more pressure onto these Gen G players' shoulders right now. ปืนพก They have สำคัญ been ค showing รั us บ a lot today. Texture has been fragging ที่วัด out. เลย นี่ถ้า Here as เปเปอร์ well. เล็กชนะนี่แทบจะจีจีแล้ว That's very cool. Keep it up. I also wanted to add as well, Defy, he's been the utility boss on this stage. ปี You โด know, นกระ no ทืบ safety แน่ for himself. He just full blasts, get everything. No shields, all utility. เรียกรวม เมทีโอไม่เอาเลยรอบนี้ He's giving his ไม่ไหว เจอด่านนี้เมาหมัด He's giving his life for Paper Rex at this point. อุ้ยเขาไปอยู่ฝั่ง A กันเยอะเลยว่ะ Press the wall. อ่าเรียบร้อย Cross it up. No tripwires Wow. to be afraid of. ถอย Planting the spike very Backhand. quickly with the wingman here. สงสัยต้องดู Backs เศ away ษ safely, only เล่นใน leaving. ด่านนี้ Actually, no. 3 players very nearby, willing to fight inside near the smoke. ผูกกันแค่ฝั่ง Crazy. สอง Dizzy ฝั่ง out เล as ย well. Oh, okay, they're going to keep fighting this one. But look at how cleanly Paper Rex are just breaking them down. This wall is separating fights from Gen G. They can't even create these crossfires anymore. And now here's the number game. But Gen G strikes back, leaving Mind Freak by himself. แม่นซะด้วย Does สิ he have the time? Does he have the utility? Does he have the angles with the Sheriff? โอ้ย And that is a resounding no. เอาว่ะ Gen G, ดูกัน when ยาว all looks ดูกับ lost, พี่แว่นค Paper รับตอน Rex นี้ pushed in, and they counter, they strike back. This might ตอน be แร a กนึกว่า data จะโพส reference, ต์ but แพน that's น่ะ a no ปราก for ฏ me, ว่าเหมือนแบบ dog. ซื้อใจเล่นใกล้กันหมดเลยอ่ะ I mean, they Right. look so good. ช็อต on เล่น that. ใกล้แบบว่า You got Gecko, กระโดด you เข้า got ไปยิง Wingman, แต่ little ยิงไม่ homie ตาย getting the plant in for you. Nobody was there to really do anything because of Divide. ไม่ได้ช็อตเนี่ย Wall, right? ตายเยอะ Not เลย market that way, but Gen เหมือน G แบบ just จะเซอร์ kind ไพ of รส์ holds นึก back. I ว่า was a นึก little ว่า bit, แบบ I'm feeling a little bit iffy about a full 5-on-5 retake. เรียบร้อย But as soon as the firefight started to break out Aula. around Pillar, Paper Rex started to push past the Pillar, and there was that little bit of a crossfire that Gen G made use of. Karen getting those frags out now. Divide just couldn't have a good Aula. time. So, Gen G moving forward. Great start, for the second half. We're Yeah. talking about how it's not yet over just yet. เป็นไง Onion พี่ finds ครับ it. Quick
trivia, by the way. If you're gonna be a Cypher, playing outside of B, you want the tripwire on the floor because it's harder for the opponents to break it. But obviously they can jump over it. But just a quick FYI. Anyways, going back into this for Paper X. They're coming into market. Munchkin hasn't even cleared this out just yet, and he is full blinded. โอ้ยจัดบอด Can he even find something with the judge now that Dizzy has offloaded himself on him? Absolutely not. Texture does force back everything, and then you can see Paper X trying to find a different angle at this point, coming up the top mid, but Charon denies with that Spectre. So there's a little chance Forsaken with the judge. I don't know how useful it's going to be. เฮ้ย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 เอ้าอุ้ยทำเอ้ยเอ้า There he is. ว่าเขาเหลี่ยมมุมพอดี Doesn't want to overreach his lead too. ไอสันคลัตช์โชว์ที Right, they ตัวละนัด still know that any player of Paper X with any upgraded weapon เรียบร้อย เรียบร้อย เจอก่อนเลย very much scary to เดิ deal น with เลย at แล้วกัน this point. So they can always just do that. โดนนั่น Yep. น่ะ Put him in a spot is most advantageous here for Genji. A solid second round in that second ต้อง half. ได้เบเบอร์เล็ก Yeah, let's Round bring round back some three. Gen G rounds. โอ้โหไม่ได้นี่ Of course, it's a หนัก good อยู่ bit of damage coming out from Paper X as well. So a couple of these players, Karen, Munchkin, Something not anti, quite huh? being able to afford the bigger guns. Oh, That wow. could be a Something problem anti. as Paper X seeks that match ก็เลยต้องเก็บ point ห round. นึ่งอัน So of course, it's a little bit important for them to really รู้สึกจะได้เก็บ play ทุก off รอบ of เลย this, ดันเมื่อ either กี้ bait your teammates or hang back because they are the controllers. Yeah. Like how the blade actually clears more of B main. Since,มีแถบ on bonus แน่นๆ round, เลย some players will just play on the back of that board. Thrash activated quickly. Not sure if it heard where the tripwire was, but Monyet is very much controlling this back angle for now. Devi also leading ไม่ให้ it, รักไก่ or เลย rather defending the gap. So it's a pretty clean take here from Paper X. They just had to use a bit of utility, but it โอ้โห works เอาไว้ solely in their favor. Still though, that fight across the pillars. As soon as เฮ้ยเฮ้ย Ross เอ็ด is back, Did he get his ace? เออ There it is. เอาจัด He was the sword, he was the shield, he was the healer. Man's the Vi, the Swiss Army knife of Paper X. What you need him to be, he will become. the boulder and the mountain. Yeah. I mean, it was a bit of a round against a half buy, but you were talking about the tripwires, you were talking about the executes coming through. โคตรนิ่ง All of that is actually just straight up negated because of Devi's barrier orb. Put up, Comeback Meteor is can't really do anything against it. You have the tiny gap, and even if a trip does go off, it แต่ just 4 โมงเลย gets พี่ blocked. ติ้งเลยฮะอันนี้ A big problem because they want to get that punish, right? Onyet is so far in front of this. That pop flash is gonna blow up in his face. Lakia does get the เสีย trade. เชิงในช็อตนี้ Does signal the Paper X to start moving their way quickly into A main. Devi, because of that ace, also now has his res up. So they're looking for a trade here where they can Viper either กำลัง bait their ตุ๋ยแล้ว teammate ค for รั a บ res or just res them หวาน to เจี๊ยบช็อต res นี้ them. That makes sense. รว ยิ บ งขายิงโดนอ่ะ Oh, Lakia finds one. Tripwire. Meteor holding at the I think corner of ต้อง the เร็วกว่า site. นี้ Look at how Genji has just got all control in A มี main. ไซเฟอร์ This ก็มาบี leaves Paper X in such a tight bind. If they realize this, they ไอ้มา might เอ be able to push at the back of the เอาโดนแล้ว site. But at this point, โอ้โห Munchkin and Charon just grinding their gears and cleaning up the rest of Paper X, trapped again on elbow. ไม่ยอม Yeah, ซื้อ but if ซื้อ that ถูก inverse ใช้ where ซะด้วย Paper X wanted to retake from the earlier half. This time, Genji just making sure that พี่ their เอ๋ยช่อง feet แซ are ดผมว่านี่ planted ไงคัมแบ็ก firmly ที่ on เอ๋ย A มา site, gaining คัมแบ็กทีเดียว control. ตัวไป2 วิ Side ติดแล้ว over link, เกี่ยงให้ผมมา alley, and then Munchkin coming out from the back of the game elbow. king. Paper X were the ones stuck in that choke point. So it's a นี่ little เรีย bit กคุยเลย awkward, especially when Manya dies that early เล็ก on บอก in the เอา round. ไงกับพี่เอ๋ยดี But again, keep in mind, Hey. only 2 rounds away from closing this out. Alex calling the timeout now. Okay, sorry, I was getting into the vibe of the timeout here, but you know what, Genji, รับ they're คนเดี getting ยว their เขาผม second รับ win. 2 คนนะ5 โมงอ่ะ It looks like they have a lot more understanding of how to play when they're the ones on that defending arc, right? And it is working a lot more for them. The thing is,
I just wanted to add, you know, we were talking a lot about how the barrier orb is Nah, negating the yeah. tripwires and everything, but if you look at it, they are committing a lot of utility just to go through into the site, which doesn't leave a lot of post-plant abilities here for Paper Rex, so it feels like it's just going to be raw aim. Yeah. But then at that point, Genji can match them up, which, again, works in favor of Genji. Has been on the pistol. Exactly. I don't think Paper Rex does that too often, though, unless especially they have the Thrasher and they really want to make that play work. Fair enough. What we haven't really seen too much of is a play from mid. I think Monyet tried to explore that option earlier, but didn't quite work out too well. So it's back to another A. Question is, how do we break through elbow? How do we break through this main push? Latvia is holding such a tight อุ้ย angle. ก็ไม่ค่อย And ค of รับพี่ course, ผมออ also กก่อน got คนอื่น Karen เขา who's เลิกออกกัน possibly นะ going to พี่ position himself in Oh. an elevated angle up towards แบบ either โรงเรียนเลิก side. 3 ครึ่ง3 โมงผมก็ออกแล้ว Wow, look at how both teams actually scramble from A main. Imagine if Paper Rex Oh, just wait, pushed that. I could see, yeah, Prefer you, timing eh? push though. If they Guide throw it. that dizzy past the bells, might be good. Maybe they're just waiting for that smoke to go off. There it is. Karon's already out there, though. Even if he gets like double blinded for the paranoia and the dizzy, he's already out. That's why they actually left it, because Meteor has ออก this ออกกล้อง camera คอนแทคก่อน marking up all the way on ปั๊บ elbow, แล้วโดนเทปมาช่วย spots out something. So that means that this could be a straight up push. Where the tripwires for Meteor here? That's going to be the important part right now, as Karon is going to try to feed off of it. อุ้ยบายโด Paranoia น into 3 the corner. This is going to be a very tricky time for Paper อุ้ย Rex. แต่ว่าคาร์ลอน They're ที่ going to ได้ have to try to do a lot just to get into that site. Quick little res for Lakia, or rather for Forsaken, but it easily gets refragged by Lakia. Thankfully enough, Monyet ตาย was there to ซ้ำตาย punish. ซ้อน Dust เจ็บ settles, หัวแล้ว and เจ็บ there หัวอีก is site taken. Divide ได้ชุบ The numbers ก่อน advantage for Paper Rex, as ชุบ well ก่อน as ตาย the ด้วย long rotation here from the rest of the Genji players still alive. Trade's good enough, but Texture on the flank. Okay. Boom. มันไงวะ That was quick. I was looking at They each got Bung their le one. van kin that maybe Texture could have gotten พี่เอ๋ย something, ไม่ได้ but ดู you're ตอน absolutely right. ไปเบรกกันพี่ เจ Pop สั shot น for ไม่เอา pop รอ shot, รัว 12 to 5 in Paper Rex. ยิงพัง They หมดเล only ย need one more. เอารอจนฝั่งเจนจีต้องซื้อเกาะใหญ่อะเก็บเงินเพื่อซื้อเกาะใหญ่ อ๋อ JNG มันใช้ไอ้นี่ใช่ไหม It gives them enough space. And once they had that space, มันโดนใช่ไหมมัน they โดน were able to Đồn. execute into Cảnh the lệch site, thôi mà. you know, just making use of the flashes เจน again. จีเล่นเกาะเล็กไงแรกๆแล้วโดนเจสัน Having รัว players to really come ๆไม่ไหว in เก็บตังค์ and ซื้อเกาะ trade ใหญ่ out ดี for กว่า each other. That's เดิน Paper ซ้อน Rex กัน style. กัน Every 3 ตัว single one of พี่ them ทะลุ people are 2 fracking. แล้วอีกนัด And หนึ่ง also, ตัวหนึ่ง Monyet คือ having แม็ a กเดียว good ยิงไป time. The 3 young ตัว gun เขา on the รอเจ stage. สัน Sorry, I was letting you finish off จ what บ you were ละ saying, เม 'cause ตาเอเมติก it seems like Genji was trying to เฮ้ยอะไรอ่ะ just get that heavy contact ตั้งใจหรือเปล่า on B main, เป็นพลิก hoping that พี่เป็น Paper พลิก Rex was huddled up. Not gonna happen this time. Paper Rex โอ้ย immediately ไง activate that Run null and gun command. And Isis kills, steps into the direction of kills. เข้าแบบชิว Wins rather ๆต้อ for งกลัว Paper แท็บ Rex ซึ่ง in เห็น this เขาไม่ต้อง series. ใช้ดู Meteor ใช่ไหม gonna have to run away for a dear มาละ life. Thrash activated once again Double here jump by ma. something. Divide Ui, holding hủi mid mờ. control. Lakia wins that out. มัน So จะ at กระ least they พี have จะ to กระพี deal จะ with กระ the พี possible flank. But control of the site and timer started to tick down here for Paper Rex as that spike has been planted down. Okay, Paranoia is activated. This is good. They're using this to bounce Texture ไม่ off ได้ of เหมือ the หรอกจริงๆ Showstopper. อ่ะมัน Flash แบบ out ว่า for มัน Forsaken. จริงๆ Oh ก็ my มา god, how did they actually get these punishes? But still, Karon lights up the entire house. 2 versus 1. Vanya coming into the corner right now. And it's all up to him. Can he get it? First one. Very nice. Lakia locks it in. 12 to 6. And Genji hold on. Down to 5 ผมไปส่งของแป๊บเดียวทำไม HP. ส Really กอร์มัน close. But thanks to a bit of body แมตช์ block พอยต์แล้วล่ะครับ from พี่ Karon, ชัย his Mind Freak having to do extra work. A little bit more มัน difficult. มาแล้วดิ Genji stays in the ซุปเปอร์เล็ก game. บอก I วอร์ mean, ม the เขาได้ way นาที the ละ entire site it breaks out, เครื่องอุ่น Genji just couldn't quite hold off. And like you mentioned in that retake, Texture Showstopper, you know, Total not something quite being din alay able to naman do what It- they wanted. รันไหม Because รัน Paper ไหม Rex knows โอ้ exactly โห how to MVP respond. เลยอะ โอ้แล้วแบบนี้โดน We'll หั say วเหลือง though, because of the threats of both that Paranoia and Showstopper, สเต็ป granted เดิม they เลย didn't แบบว่า get kills. บินไปบนหัว Feels like that ควัก was ช็อต the ตี้แบบ opening ตั้ that ม Karon needed to get those frags rolling for him. They called immediate down on this wall though. Texture's playing very close into this. This could be an opening for both of the teams, and there is, man. Something doesn't miss. They can up this wall once again. Munchkin has to get close. He needs, or he wants to just stop them from picking up anything right now. And he is preparing his snake bite for it. There it is. Doesn't negate the wingman though.
Definitely does not, but has a whole lot of commitments of โคตร walls แผ่น to just get that wingman in. And if Lockett can get this first frag, which he does, that's a lot of access points for both him as well as Charon coming in through B main. Comes down to gunplay. Oh, Ooh, Paper Shirley. realizes though, so they have to force fight this. Can't Forsaken hold on, let his teammate at least fight for him. Cannot. And as the dust settles, it's Monyet 3 versus 1. And he's not even planted for him. He's trying to get closer and closer, but that spike is just diffusing in front of his eyes, and he can't do nothing for it. Good โอ้โห serve step from เพื่อจะ Lockett. ยากเลยนะ That's a nice idea from Paper X. You know, we've seen this execute already โอ้ยมัน with ไกล the เกิน barrier 5 วิน orb, the gecko coming through. Great shot from เรียบร้อย something แล้ว to อุ๊ย open จบวิ things นนี้แห up, ละ but towards the end, like you mentioned before, Asterai, เราจะ the ไปต่อ whole วิน thing ที่ just comes down to gunplay towards the end of it. All that utility has already been อันนี้แหละ spent, and as Lakia gets the frag from behind, it opens things up so much that the rest of the Paper X kind of got, pinched down inside. พี่เอ๋ยมาโดนไป2 Can't พี่ really เต้ fight มา back โดนไปอีก because of that. 2 And of course, ใคร the จะมา guns. อีกไหม Yeah, ล็อกห้องเลยพี่ Power here for Genji to make do with. ปิดป One ระ Way ตู Smoke always planted there in A main, but without the dog, Paper X a lot more โอ้โหแล้ว confident toเลย actually push Bomb A. through this. But here's the thing. That Sky has not given away his position. So if he can play close enough, a guy like could actually be a punishing play Oh, here. But Akia. the bait and switch for Paper X, they immediately knew what was up. Meteor though, yeah, mentioned it. อุ้ย Quick to go for the trade, Mon butว่ะ Monyet unstoppable at this point. Just keeps going in, มาพี่ข้าง and ใน it's อ่ะ trade for trade. But Paper X, ก้มหน้าทำไม as these หาเหรียญ dust หรือเปล่า settles, as these fights ไลน์อัพ come เป to ล่า a พี่ conclusion, is Oh. looking to get Oh, a little bit of the advantage, and Mom. that is just enough for them to work with. Texture coming into the corner right now, finds one. Everybody backs away onto elbow here. Oh, They Munchkin got the wants a utility. gun. They got everything. โอ้ยมาจิ้น Munchkin, it's gonna be big for him. He needs to find something right now with this flag wants a because gun. Texture is about to get sandwiched เทกันไว in. จัด He's found อุ้ย himself เฮ้ยเฮ้ย that หลัง back หลังหลังหลัง talking อุยลาดมาพอดี but something's just too จี quick. จี He's just too good and he's just too fast, and that's going to be that. ถือว่าศักดิ์สิทธิ์นะพี่เอ๋ย เฮ้ยต่อไปได้ดูน้องพลแล้ว พูดได้คำเดียวเลยว่าอย่าหยิบ3 คอนโทรลเลอร์มาอีกนะ บีทอะเหรอ หรือ ปี๊ด Paper อ่ะ อย่าหยิบมาอีกนะ3 คอนโทรลเลอร์อ่ะ หนักขนาดนั้นเลยเหรอพี่ หนักอยู่เล่นยาก วันแรกผมไม่ได้ดูว่ะ แมตช์แรกไง3 คอนโทรลเลอร์ ดูอยู่ด้วยกันเมื่อกี้ แต่เจนจีตึงอยู่นะพี่ ผม2-1 จริง แมป3เท็กเจอร์มาไหมครับเมื่อกี้ ได้ยิงปะ มันก็ ไม่ค่อย มันก็ได้หน่อยๆแหละแต่เปเปอร์เล็กมันเล่นสุดอะ เลยไม่ค่อยมีโอกาสได้ยิงเท่าไหร่เดี๋ยวผมมาเรื่องแชทประมาณ2 นาที อ๋อกอดอก 5 นาที ไว้ เออ เป็นแมตช์ที่ดีครับเป็นแมตช์ที่ดีชนหมัด นี่ ชนหมัดครับชนหมัดไว้เจอกันนะครับ ภาคเหมือนไอ้พวกหนังจีนเลยแต่มาแป๊บนึงคู่ต่อไปบลีดหมวกติโมมาไงเนี่ย
เจนจีเล่นเก่งแล้วแต่ไม่ค่อยเท่าผมครับ ถึงแม้ว่าเทโอกับเท็กเจอร์จะลั่นก็ตาม เราซ้อมแบบซันเซ็ตมานานเยอะมากครับ บ่อยมาก ถึงแม้เราจะไม่ค่อยมีดูเอลลิสแต่ผมก็เก่งที่สุด Any team that caught your attention, like you are looking forward to play? I mean, it looks like we have to play. From what I understand, we play the winner of either Talon or DRX. Mm-hmm. I think it's set already, so it's between the two. I think it's very. It would be nice not to play DRX, but I think they're coming. All right. I think Flashback is it looks amazing, and I think it looks like they have improved. They have new ideas. I've never seen them use Yoru in any map but Bind, so quite interested, quite exciting. I hope to play them, and hopefully we get on a good start. Right. Yeah. Good to hear that. And then okay, so can I ask you about your goals for this year? Because last year you missed like a champions title for just like one step. So what are your goals this year? I mean, mentality wise, we understand that it's it's a new year. So whatever we did last year doesn't matter this year. Everybody's different. But of course, the goal for us will be to try to win a trophy. We believe we have the quality to do it. But sometimes when you go into a tournament, anything can happen, right? And sometimes we fall short. This year we're gonna try again. Like every year. I hope that we challenge every single year. But this year I really want to win one, especially because there are two Asian events this year, right? Yeah. I think it's important that we win a trophy in Asian soil. Yeah, that's what I would like to hear too. Okay, so last thing, please say something to your fans. You have a lot of fans in Thailand, so. Thank you very much for supporting. I forgotten the little bit of Thai that Pika taught me, Nongkla taught me. But I hope this year if there's Ascension, and I hope to be there again, and visit. I think it was a great time for me at Ascension last year, and I got to meet a lot of people, and it was very touching, to have everyone tell me like, come on, we can win, like win champions and try best.
I do hope to come back. Yeah. Alex, I'm Sophia. Alex, Thai people want to see hit the table. I hit like 6 times. You know. Maybe the camera this year didn't catch you hit the table. Yeah. This year I think they don't show the coach. It's okay. Okay, so just kidding. yeah, thank But I you can very hit much. now. Thank you. That was nice. That was like Thank you much. Easter egg for us. Okay, so No problem. good luck on your next match, and yeah, hope you get Thank you enough very rest, and hope you guys like prepare for the playoffs. So good luck on behalf of Thai panel. Thank you. Thank you, Alex. I mean, thank you very much. See you guys. See you again. Thank you. See you Yes. guys. น่ารัก เขาทำให้ด้วยนะ ชนบอกอยากให้เขาตบโต๊ะก็บอกโอเคก็ตบตอนนี้ก็ได้ แมปนี้ทัศนียภาพเป็นไงบ้างครับ พี่บาสพี่เอ๋ยพี่เอฟครับ ตอนนี้เราต้องบอกเลยนะครับผมว่าฟอร์มบีทเนี่ยดูเหมือนจะ เมา ดีกว่า GE อ๋อดีกว่า ดีกว่า GE ฮะ ครับ คิดว่าเยน่าจะไม่เหมือนวันแรกเหมือนจะเมาหมัดนิดหน่อย เมา น่าจะต้องดีขึ้นหน่อยละ ต้องมาดูว่าตื่นหรือไม่ตื่น น่าจะต้องตื่นแล้วเมื่อกี้ชิมบรรยากาศแบบ ไม่ได้แข่งนานไปวันก่อนวันนี้น่าจะเฉิดละ
โยเดี๋ยวพี่พลต่อมาว่าเขาเป็นคนที่มีศักยภาพในการเล่นค่อนข้างสูงเป็นคนมีความสามารถถ้าเขาได้เก็บประสบการณ์มากขึ้นกว่านี้อีกสักหน่อยผมคิดว่าเขาจะเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่เก่งมากๆครับ I feel like he's one of the best entry fighters in the game. My main role is like sentinel where I watch the flanks and like hold down the side alone. I guess you could expect a lot of looking and touching from him. Ego is a very eager player. He always shows up and wants to learn new things. แต่ในเกมก็จะมีแบบว่าจังหวะที่ตื่นเต้นบ้างแต่รวมๆแล้วก็เป็นคนที่เล่นเก่งครับแล้วก็ยังแกปให้สามารถพัฒนาขึ้นได้อีกเยอะครับ He has really sharp like mechanics. Like he sits people down like when they enter his site. I wanted somebody with hunger and somebody with experience, and obviously, yeah, he's bringing the experience. He knows how to win tournaments. He played on the biggest stages. I mean, to be honest with you, it really sucked. Because like you go from such a high and then it's like very large like downward trend. You know, I've been keeping an eye out on Bleed. They've looked really strong lately. When they reached out with the offer, I thought it would probably be my best chance of winning. Every time I watch him play, his aim is so smooth. He will like rarely miss any of the kills that he will get. His thinking is like a 9 out of 10. I've never seen like a player with so much like mix in everything. I think he'll be spotlight in Pacific for sure. Everyone knows Scary. He wins us the most unwinnable situations. He wins us the most amount of clutches. Even if it's like 1v4, you know there's a chance. ถ้าใครยังสงสัยว่าปีที่แล้วเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องไหมของผมนะครับก็การชนะ Ascension ก็ผมคิดว่ามันเป็นคำตอบที่ชัดเจนที่สุดแล้วครับความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดในปีนี้คิดว่าน่าจะเป็นการที่เอาชนะตัวเองซะมากกว่า Things might start out slow, but it won't matter because I think we'll eventually bounce back. And of course, our final goal will be to make it to champions. This year will be the chance for us to prove like we deserve to be in the Pacific League. It's time. โดนวะเนี่ย50 วิถ้าเปเปอร์เล็กมาแข่งวันแรกน่าจะพี่เล็กน่าจะทุบโต๊ะไม่ได้ทุบเพราะแข่งนะ ทุบเพราะเทค If that first series was
wasn't enough of a banger for you guys, we have another one coming up. It's going to be Bleed versus Global Esports. We know that this one is definitely going to feel different because it's going to be our first elimination match, Achilles. Yes, it is. One of these teams is going to be staying home and not going over to Madrid, not going to have that chance to go into the playoffs even. So this is a do or die for both of these squads. Otherwise, you got that long 1 month break. Yeah, and I mean, obviously, we just heard something talk about it too. Already a long offseason where they've been prepping, coming up with new rosters, and then to have to kind of put a full stop to it again only after 2 matches, that's not going to feel good. So you got to imagine the players that are going to come out on stage, they're going to give it everything they got, even though it's just the start of the year, it's just kickoff. The question is, who's it going to be? Is it going to be the IGL Super Supreme team, or is it going to be our Ascension alumnus, right? But I'd say that, you know, Bleed, they did have quite a powerful debut, right? I mean, like, sure, they were up against T1. There were some conditions that were out of everybody's control at that time, but I would say it was very memorable. And as the series went on, though, you could kind of see the gaps in the coordination, but I think that these are easy fixes for somebody like Crazy Guy, for example. Yeah, I mean, I think there's, like you said, I think it's very apparent what they need to fix. I think the strong suits that we were all looking forward to, right? Scary with the clutch factor, Scary making plays. Yay, when he's on a duelist, can he still be that aggressive aimer? Yes, we've seen those moments, but then some of these other role switches, Darion becoming that primary duelist on other maps, and then having to go for that coordination. Ego is trying to be that strong anchor. These are ones where, like you said, communication is key, and we'll see if they can improve on that. Yeah, I'm curious if Bleed is going to keep to kind of the same trend of putting Ye on things that we're not used to seeing him on coming into this match as well, or if it's going to be like, okay, you know what, it's do or die time, we need to stay in this tournament. Let's go back to something that we have seen you on multiple times and we know what we can expect from you. So there's a lot riding here for both of these squads. And for the opposite side, Global Esports, are they going to continue to try to lean into these solo controller setups that we've been seeing from them in both of their maps that they played just, what, yesterday or 2 days ago at this point? Because it just didn't quite hit the mark, trying to go into something like behind running just that Viper. And like we see at the graphic right now, Global Esports is a fully revamped team, right? Yes, we do have 3, 4 IGLs on the roster, and it's interesting, but when you compare of how powerful a punch Bleed can pull, I'm not sure what the brains on Global Esports can do to stop that. Well, and the other thing is, like Akira's mentioned, I mean, with these members who are either primary IGLs or very known for supporting the calling and the communication on their previous teams, I mean, if you're going to change up the comp away from the meta, you gotta show us something new. And quite frankly, we just didn't see that execution trying to force the double initiators onto these maps. Yeah, I mean, we just had, you know, 2 very good examples from PaperX as far as like trying to force something new. The triple controller for Breeze, as well as the no duelists there on Sunset. And it managed to get them results, at least at the very end. But we saw what they wanted to do there on Breeze, but we never really got that picture here from Global. Yes, now on the flip side, Ye has been trying to play a lot more with the team. Now, is that good, you know, better or worse? That awaits to be seen. But it is good to see that he's willing to say, you know what, I don't care about my past records, etc. I'm here to work on a new team to build this together to try to carry Bleed Esports forward as a 5-man squad. So if they're on that path and they are able to clean up those comms a little bit, I think I might favor Bleed just a bit. Speaking of past records, by the way, I like how this match is showcasing sort of like the classic APAC talents. You know, you have Blaze King, you have Benkai, and you have Crazy Guy for Bleed, all the IGLs that have been facing off against each other for years in the Southeast Asian scene, and they'll know each other very well, right? Even Egoist, who was formerly from X10 and SMG, but most especially for Blaze King, because this defeat versus this Bleed roster, if you remember, this was the semifinals of VCT. โดนนี่วะเนี่ยโดนDecided, and I would say this Scary. isn't just the number of kills, but the manner in
which Scary gets him. So many clutch moments that comes out from him, whether it's him alone or just 2 members left on Bleed Esports. He's the one that they rely on to close out these rounds. And for Bleed, if they want to get a match win, if they want to get like 2 wins in a best of 3, you 40% gotta have the other people start to pull their weight. I mean, this is exactly why What's you the had second? this player as such a high-profile person coming into Pacific, right? Because everybody knew that he probably could have gotten on any team in Pacific at this point, but for some reason, he decided to go to Tier 2. He wanted to work his way up there, and he decided to go with Bleed Esports, and now he's here making his mark indeed. But as you mentioned, Achilles, they're going to go up against Polvi, and Lightning Fast is here. We can see him pulling his weight as well. Yeah, I mean, and this was a good showing because, you know, ahead of going into that matchup with Global versus Zeta, we were saying, okay, Lightning Fast, this is the guy that they believed in the most. He was the only one being held over from the previous roster where he was a substitute, and he, alongside Polvi, was able to put up strong performances. But it was the more known factors for the squad in Blaze King, Russ, and Benkai that have had performances at international. แผนแหละตามแผน ไม่ไหวเดี๋ยวก็ต้องปรับ จริงๆสถิติเยทำไมถึงไปอยู่ตรงนี้ได้ปะเพราะว่าเจอไปเล่นสกายทีพังเลยสถิติมาแล้วโวยมาแล้วโวยนี่แหละไอ้ตรงเนี้ยที่ผมโดนติดเหลืองอ่ะอยากจะปิดเสียงมากๆแต่เราต้องพากย์ทับไปแทนนะ
ยังจะย้ำอีกแล้วเหรอบีท20เจิมเลยเหรอ่ะหน้า หน้าตาเขาดุดันมาก Pepper Legs จริงเหรอเทคพอยต์อีกแล้วเหรอใจเย็นๆอย่าบอกนะ ไม่มีเทคพอร์ตช่องไทยมีนักวิเคราะห์ด้วยหมายถึงในแชทนะ ผมแวบไปดูมาเห็นแวบไอ้ยไม่ได้อันนี้ถามจริงจังไม่ได้กวนตีนถามไม่เฉย ขำมันนี้ขำนำมาก่อนเลย ไม่ไปถึงในช่องหลักอะช่องหลักไทยที่อยู่ในช่องแชทอ่ะเขามีนักวิเคราะห์มาดูด้วย อ๋อมีโค้ดVCT แชมเปี้ยนใช่ไหมช่องเราก็อย่าลืมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวเลยว่าจะเป็นนักวิเคราะห์หรืออะไร กดได้หมด กดฟรี กดไปเถอะกดแค่กดอะนิ้วโป้งอะไม่ยากหรอกกดไปเลยเนี่ยผมก็กดไลค์ตัวเองด้วยเนี่ยอะเฮ้ย ทุกคนให้บลีดหมดเลยเหรอเกินไปหรือเปล่าแควกให้บลีด เอ้ยเมื่อกี้472มีคนกดให้มันเหลือ471
โอ้เอาไลท์ออกเฉยเช็คก่อนใจเย็นๆใครมันกด2 ทีเดี๋ยวบลีดอยู่แล้วครับผมว่าบลีดไม่น่ายากมาก ทีเดียวลดกันใหญ่ขอบคุณครับเอาสัก500 ไลค์ไปขาดอีก20 ไลค์เองขอบคุณครับกดไป4 ทีเฮ้ยทีเดียวพอกดเยอะไปไม่ดีกดกี่ทีก็ได้อย่าเป็นเลขคู่ก็พอแล้วจะเริ่มแล้วรอ3 คนนี้คุยเสร็จเริ่มปิดเสียงอยู่นี่หว่า that everyone expects to just be dominant from the out. For the other side, it's global. You've been in this league. You have players that are veterans that have been over at international competition. Do you want to lose to the new kid on the block, you know, and then have them be the ones that send you out? Absolutely not. But I think for global, what they really need to do is they need to have a nice, fast-paced start. They need to come out swinging. They need to rack up some rounds and sow that seed of doubt in the heads of Bleed because as we're talking about elimination, if you start falling behind, those thoughts are going to start cycling around your head and it's so difficult to flush them out. So if you can make them just constantly be thinking about like, oh God, are we about to get eliminated? Are we about to have this break down to be able to get the playoffs? That can spiral out of control. So global can get that set up nice and early against Bleed. Maybe they can close this out. Yeah, and I mean they've mentioned it during the interviews as well. But Global Esports is a squad with a lot of experience in and around Tier 1 as well. Now all the members of Bleed Esports have quite a bit of experience as well, but most of them in much smaller sub-regions, right? Not playing against the best of the best around the world. Obviously, EA not counted in that discussion. But then we also saw that during the offseason. Global Esports, their mentality has definitely improved a lot because of the veterancy that they have, making the comeback that they had at Convergence, things like that. So if you're able to push the pressure first and put that doubt into Bleed's mind, then you have a little bit more wiggle room, even if a couple rounds go bad, because you can regroup. We've seen that. We've heard their comms throughout their own videos as well. They're able to push through to the end and close it out. And I do believe that. I do believe in experience pulling through. I do believe in the veteranship of everybody that's on Global Esports. But if we're talking about veteranship, on the side of Bleed, you do have Crazy Guy, who has been playing for quite a long while. The Beast from the East, as he was, once known and is now here. I do believe that, everybody on Bleed has been saying that, he's a cracked IGL. We all follow him. And, even Ye, for example, that says something about the potential of this roster. This is only kickoff. So their journey here in Pacific holds a lot more to be discovered for this team. Yeah, it really does. And I mean, just, the speculation on investment alone as far as this roster is concerned, it's astronomical. It's what people are reporting. And when you're going to be putting down money, you want to be able to get that ROI. And for Bleed, if they can come back out here, they can take down Global Esports, keep themselves in this tournament, maybe get a crack at a rematch, whatever, depending on how the other matchup goes later today. Then I think that they'd be in a very strong position to just already be in the playoffs in their first split. Yeah, I think, everything that we've talked about, it all comes down to the fact that for GE, they just need to show something new. They need to show us why they've collected these veteran players, that they're able to kind of change their game plan on the fly and showcase something new every round so that you have to keep guessing. Because that's the type of thing that's going to shake up a new kid on the block, like Bleed. Sure, individually they have experience, but of course, while they have 3 as a core, you've got these 2 new members who might not be used to the way that you're playing. Obviously, Ye coming from a completely different region, and for the longest time, playing under a very unique style of Valorant back when he was an Optic as well. So GE, that's the game plan. For Bleed, I think the reason they feel confident is if they're just firing well, I think they feel that they should be able to stay just one step ahead for the most part. Not to mention, Likia did mention as well that the map vetoes tend to favor them. So I feel like, that confidence is already like, oh, okay, all right, Global, let's see what you got, because I think this is ours. Yeah, and that's the other thing, is that should mean to me, because we don't have that much tape on Global Esports' roster either, that should mean that he's going off of these maps that are very default heavy, very set play execute heavy, and he probably expected GE to favor those. So whether he's prepared for that or ban those out, who knows, we'll have to wait and see.
But whatever maps we have, GE has to say, no, we have different styles. Like you said, Achilles, we can push up the pace whenever we want. Well, right now we have a little question for our audience, right? A teammate with an operator, but no shield. What are you thinking? I don't know what the choices are, but get me out of here. We lost this one, or do it for me. No, it seems. Whoa, okay, all right. It's like, do it for me. Go for it. I mean, you already gave that big investment, right? You might as well go all the way. I mean, if it's an overtime, then, you know. มีตอบไปนี่ไหม If it's an overtime, but Waiting honestly, for given your my gun. experiences in ranked games, people haven't given me that trust when I play operator with no shield, so Because I don't you play believe like- the 61% for 1 second. You play like mostly like Viper and Yoru when I'm with you, so not necessarily agents that are known for their operating prowess. Fair. I will yield to that because I cannot deny my I match kind of history. see where the audience is coming from, though. It's like, you know, you invested so much, you go big or you go home, right? So it's like, you might as well have, you know, just like saved. Okay, sure, if it's a rifle, if it's a vandal, sure, safe. Yeah. But if it's an operator, you go all in. I think this you just go all basically in. means that the Waiting majority for of the your audience, gun. if they're playing with somebody like that, they have faith in them. And I don't have that much faith when I'm playing online, especially like even if it's with my friends, I don't have that much. I mean, we faith. don't have trust in each other when this happens. It's very true. I But don't yeah, if know. it's with randoms, then I'm on the we lost this one side of that one. Yeah, so yeah. We need a little bit more You context make it here, 40%, right? 60%. Right? Who are you playing with in this teammate? But I don't know. It seems like fun. I do believe in that. If you got an operator, just go for it. But I think that, you know, if you're going to pose this question to like Bleed or to Global, for example. Well, okay. If it's Bleed, absolutely, because it's most likely picking that I up say with do no it for me. shit. Like, yeah, we say do it. I think any time it's at the top level, it's true. perfectly fine and Yes. usually acceptable. You know, obviously you can just get out traded because the other person on the other side of the lobby is also just as cracked as you are. But I mean, we have some fantastic offers out here, so I'd say it's pretty safe if you're going to be going at the pro level. Yeah, and obviously at the pro level, you're usually all in sync as well. You're communicating, hopefully, Of course. I would assume, very well in a pro match. But yeah, I mean, listen, if they already bought it, full send it. Why Yeah. not? Why not put your faith in Why them? not? Okay, I'm now converted onto that field. I mean, it's like my teammate is Yay, so it's like, yeah, sure. We should Go let ahead the and win, viewers, right? should let the viewers at home know if in case they don't, like you can refund weapons. You can, Yeah. you can backpedal off of your poor decisions. There Hey, is pause that it. option, yes. It's a video game. You have second chances. Yeah. You have ways to remedy your mistakes. You can't say like, oh well, I already have it, so. You have second chances, but it's like, oh, it's getting late. This is supposed to be my last game of But Valorant. what if they tried to drop it because it's a skin and they try to give it to their teammate? Oh, Now it can't be oh. refunded. That's true. And Gotta watch out for those skins. if you are one of those people who asks for skins and refuse to play around without it, I hate you. Yeah, well, Stop doing that. Your behavior is so incorrect. I can tell you right now, one of them is on the casting desk. Oh, I see. Oh, okay. Yeah, one of them is on the casting desk. All right. He's like, please give me skin. Oh, can I borrow yours? Oh, okay. Well, I am glad เฮ้ย I รอบ have นี้มัน strictly นาน been แอบ playing นาน on เห the มือนกัน Korean นะ server, so I'll separate myself from that. But yeah, nonetheless, I mean, listen, obviously the skins are great as well, so I get it, but it's like you only have 30 seconds to prepare for the round, and They like do the same thing. It's a cosmetic. It doesn't make the gun shoot better. It doesn't make your It aim does. better. It does. It has no impact on it The whatsoever. sound helps me. know. The sound helps me, okay? yeah, I'm on the audio pack as well. It's not the visuals. It's just sometimes, just like the way my own gun shoots seems to give me the supernatural power where it makes the bullets magnetic. You know, I'm just saying. Faker doesn't need skins. You don't need skins. End of discussion. The man's the GOAT. If he doesn't need his skin, then no one needs skins. You should still buy them. though. Hey, he might have skins in Valorant. That's the thing. He Just might don't have ask skins in your teammates Valorant. for it. Oh man, yeah. The other thing is like you said, I usually play things that like require a lot of setup, right? Like I'm playing the Vipers, Cyphers, and Euros. So please don't ask me for skins because I just don't have time for that. I have to run from one site to the other. Exactly. You know? Exactly. Give Yeah, it up thank here. you. We're, Yeah, we're, there you we're too go. busy. We We're gotta too play for busy. wins. Okay. We gotta play for wins. Okay. I'm setting up my swamp grenades. I'm setting up my turret. Please leave me alone. Okay. But of course, you know, we have the elimination match. Once again, putting my head back into it before I think about my rank games and everything that is disastrous. We are going to be seeing Bleed and Global Esports. And I think that here, you know, for example, we're looking at very individual plays here. We're looking at Ye, we're looking at Polvi, we're looking at Scary, for example, to pull a lot of clutches for this round, especially since, again, that additional pressure for this first elimination match of the year. Yeah, but that's not. We are looking at those things, but that's not what I want to be looking at, especially when it comes down to global. I want to be looking at that team collectively. I want to see them operating as a unit, because that's something that was lacking
frankly, from both teams in that matchup. ZETA, ZETA, it wasn't like they had amazing teamwork either. They just had some really good clutches and, got themselves bailed out. It was better overall. So I want to see Global be coming into here and having a nice, concise, synergized game plan. Because if they don't have that, then even if they win this match, they're not going to stick around for much longer. Yeah, and of course, in that match against ZETA, it's also because ZETA has that storyline of these rookies coming in, right? And they performed well, so that was kind of exciting to watch from a roster reshuffle. But Global Esports, they're mostly all veterans. I mean, even Povey, he's been playing in that Challengers League for some time, so they need to come up and say, we've had the experience way back อยากลอง when. ปรับจอเล่นดูบ้างวะ Yeah, and that's exactly what they will be proving as we step into the second series วัน of เรีย the กตีฟ day, เจอ right? เซน Lead นะ Esports versus Global โอ้ Esports. ลิเวทา Can เอ้ย veteranship NA อ่ะน่า on ดู the side มาก of Global Esports stand up next to this Ascension alumni over here, and especially since Bleed Esports, as we know, they do have a lot of hype on them. They do have a lot of excitement on them. Global Esports, though, steady and stable. ในที่สุด มาแล้วสินะ เฮ้ย ไม่มีอะไรให้หน้าเซอร์ไพรส์เท่าไหร่นึกว่าจะมีและแบบตัวอักษรวิ่งใต้ เยคงคิดแบบ มึงเอาอีกแล้วเหรอทำไมต้องเป็นทีมกูทุกครั้งอะถ้ามันมีนะ เป็นใครฮู้ฮู้เอาวะทำไมเดี๋ยวนี้เป็นใครเปิดตัวดูนิ่งๆอย่าง ไม่ได้อยู่กับเพื่อนสนิทไง ไปเข้าห้องน้ำ นี่เจียมเจียมมากเลยแบบเดินมาก้มหน้าเดินก้มหน้าก้มตาเดิน คนไหน เป็นใครไงปกติจะต้องมีแบบเซอร์ไพรส์ มาสคอตอะไรอย่างเงี้ยไหม แต่ก็แอบเศร้านะแบบว่าต้องมาเจอกันเองอะไรเงี้ย นี่ฮะมีนิดนึงนิดนึงบูมหน่อยบูมหน่อยไอตัวเนี้ยต้องปิดเสียงไว้เลย ก่อนขึ้นเวทีหรือตัดฉากเข้าเวทีเนี่ยซาวด์ติดเหลือง มาแล้วเว้ยวู้ฮู้บูมคอมบูมคอมไปหนึ่งที ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ใครเคยบูมคอมบ้างปะน่าจะมีคนเก็ตอยู่นะ อยากเห็นไอบ็อกเรามาลุ้นกันว่าไอบ็อกจะโดนแบนไหมผมว่าโดน มันเป็นด่านที่เพิ่งมาแล้วแบบ เสียงอย่างดัง ไม่ได้เนี่ย เสียงแบบนักรบสุด เมื่อกี้เห็นหน้าโค้ดปะ Map bans ๆพร้อม come. บวกเหรอ เหมือนจะนำลูกทีมไปยกโพตีกันอ่ะ แล้วดูหุ่นโพวี่อ่ะคนนี้ ใช่ปะอ๋ออุ๊ยคนนี้หุ่นเหมือนพี่เอ๋ยเลยอ่ะ คนที่มีหนวดอ่ะป๊า ใช่เหรอโอ้โหมัน ใช่ มันโหดกว่าเยอะ ใช่เหรอป๊าก็เซ็กซี่นะตอนเนี้ย โอ้โห อุ้ย เน้นเลยตอน เซ็ต นี้ ไวกิ้งสไตล์บลีดเอาซันเซ็ตเลยว่ะ อย่างตึง ไอบ็อกไม่ใช่บลีด GE มองผิดไปมองข้างล่าง GE เขาจัดซันเซ็ตมาเลยอะ
ไม่ชอบซันเซ็ตเลยว่ะแค่เห็นก็เล่นยากแล้วอ่ะ บลีส ตัด กลัว ผม นีออน ทรง เดี นี้ ย ด้วยเหรอกลัวเขาจะคิดว่าเด็กมอต้นนะดิไม่เอาดีกว่า ไว้หนวดแบบนี้ด้วยพี่เอ้ย ต้อง โอ้ โกยปลูกโดดอีกลำบาก ป๊ายังคุมอาหารอยู่ปะ โดดไม่ขึ้นนะ คุมอยู่ นี่แม้ขนาดพี่เอ๋ย คุม 38แล้วยังคุมอาหาร คุมเป็นบางมื้อบ างมือ โอ้36หรือเพิ่มให้2อ่ะเหรอ เมื่อวานเพิ่ม1ที่เพิ่ม2แล้ว ปีหนึ่งเร็วนะ ปีนึงเร็ว คุมมื้อเช้าชีทมื้อเย็นนี่ถือว่าคุมไหม ชีทมื้อเช้าดีกว่า งั้น แล้วแต่โอกาส แล้วแต่โอกาสป๊าออกกำลังกายอยู่ปะ ออกอยู่ นี่แดดดีอะชูก้าแดดดีมากเลยอะ โอ้ย เคยฟังไหม ดูกล้าแดดดีแต่แดดดีไม่มีตังค์อะเด ไม่เป็นไรหุ่นเซลล์ก็พอ ถึงเสียเขา ไวเปอร์ว่ะเย คือจะคนผิดหวัง อะไรวะ เดี๋ยว เป็นไงบ้าง เย้ ไลน์อัพบีท เฮ้ยเยไวเปอร์ก็ได้อยู่ หรอ มันไม่ต้องแบบไปบังคับนกไง อ๋อ โอเค พี่ต้องบอกว่าเยไม่สกายก็ได้อยู่ทุกตัว อ๋อ forward the back line. But this แต่เก็กโกะมานะ ถ้า ด่า ไล น น์อัพเนี้ยเยไวเปอร์ดูดีสุดละ ไอ้ท่านบัฟแพทไหนนะ แพทหน้าเหรอ แพทหน้า อุ้ยอยากเห็นเลยว่ะ we're gonna find จะ out ให้เย indeed มา who กระโดด pulls ก็ใช่ through. เรื่อง It's gonna อยากเห็นบีทเล่นสปิดแล้วเล่นคอมแบบเจ็ตเลสอะเจ็ต2 คอนโทรลเลอร์ And we are here. Elimination. Global Esports versus Bleed. Both of them really struggled in the previous series that they have played. And there's still the talk of Polvi being amazing here for Global. He really needs to step up for Bleed as well. Durian and Ye, who really is going to be the ต้อง front ดู man ว่า for เย Bleed, จะมี will ผิด have to ร้าย see แรงหรือเปล่า as this series is about to start. I mean, it's going to be a tough one to say the ใช่ least, ไวเปอร์ด้วย right? ผิด Ye's ซึ่ง just มันมีความ straight up แม่นอยู่ flexing for Bleed, and I don't know if that's where his talents will shine the most, but I guess we shall see because he has shown that he can perform. His fundamentals are just that strong. Meanwhile, for Global Esports, Polvi ไปก่อนเลย just หนึ่ง starts things อุ้ย off. ไวมาก And Gore closes, Sing but hack. the opportunity for Polvi does not. It's going to give a lot of control right คิด now ว่า for 2-1 Global. As they ต้อง can มีแมปของ choose global สักแมปหนึ่งที่ whether they want to global ได้ keep pressing their advantage on mid or just hunker all the โอ้ย way จะเป็นแม back ปนี้ onto that A site. Even though all the traps for Egoist is positioned there, GE still have the numbers advantage as well as, of course, Russ with the wingman to trigger a couple of those and allow them to clear things up even easier. Yeah, you can definitely feel the loss of Scary right now. You've got those traps, sure. Crazy Guy might be able to rotate over it, but they need more reinforcements. And right now, just without the information towards B, it's always a little bit scary. And that's why they're leaving ซันเซ็ตเลยพี่ Darian still around ด่าน market. ตึง But as Global starts to move closer, Elbow, they ๆ ดู might ซัน just เซ็ต be แล้วก็ able ดู to ซัน break เซ็ต it ต่อ open. Egoist has that camera open 24/7 here. Nade's being thrown out already. There's the wingman for the easy plants, not even going to be a cancel, deny, Oh, or Crazy anything. Guy. He does get the kill onto Crazy Guy as well. พูดได้คำเดียวเลยว่า เอามาก่อนหนึ่งครับผม Great start จี มันจะ here โดนน้ำหนึ่ง for ก่อนไหม Global Esports. โดนแล้ว There's a bleed stuck in the back of that A site. That spike is ผู้ planted พีเอ็กซ์ 2-1 มีส ค โม รับ กให้มีเทคแล้ว at the precipice of เขา those อยู่ traps. คน And แบบ Global เลือด don't แบบ even ไม่ have ล to ดเลย commit to the site itself. They คน can เดียว just stay all day long here. And ผู้เย Elbow, ไลน์อัพ as ครับ the rest of bleed now Yo. starts to ลงไหน run. ครับ They อันนี้ chill ตรง in. กล่องลึกเมื่อกี้ Bleed has to go in for that Oh, wow. defuse, and Took as my soon move. as they stick, the spray comes Oi. in. And it's just post-plant delays for days. Ooh. Lots of efforts here for both Egoist and Durian. Durian somehow making it work, but time not his friend. ตายหรือเปล่า It shall be his enemy, and it shall be his team's demise. His first round is taken by Global. Not to what we expected at all. I mean, everyone kind of thought Bleed would have a stronger start.
but Global definitely shows that they have surprises in store for us. Polvi is an incredible duelist, and he just waltzed right up the door, able to take that duel against Scary, and then the rotation through to A. I mean, after losing Scary, Bleed instantly just, you know, shrunk down a little bit. None of them were able to defend the site, and you know, we watched the whole thing play out. It was just Wingman doing everything. Yeah, especially the part where they lost so much mid control and Bleed never really recontacted it, so they couldn't really figure out where Global was planning to push. It was more of a wait for the stimuli and then react, and that doesn't work when you're up against a team like Global that really likes to take the advantage, especially with a composition that has no sentinels, so you really know that they're going to be banking on the pushes every time they actually make contact. Precisely. So of course, well, this is just been a save round for Bleed. ปัง How much can they นี่ really ไง pull off? That's the คม question. But this is the reason why they still mix up, I'll right, run between on Ye and Chili. Durian, because when Ye joined Bleed, you still know that Durian has that star power. And one of those shots shows us a glimpse of it. He definitely carries that zombie pride with him, but the what? Zombie. Yeah, That's I what bought Ye me was playing under this weird new name when they were trying to keep it under wraps. But anyway, อุ้ยแล้วโรเทตสุดอ่ะ it's definitely something that วิ่ง you พร้อม want กัน to เลย respect. Because Darian is not someone that you want to underestimate. True. But that'sพี่ it. ชอบเล่นหนัง It's นี้ไหม just one ชอบเล่นหนัง pick, นี้ปะ and while ชอบ they หนังนี้ are moving forward ผม to ไม่ the ชอบ inside, it's trampling, it's a มัน lot of noises. โดนยิงหลังเยอะเลย ส่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ Quite able to fight back. Yeah. Again, it's just Global Esports turning into this bald fist that will just punch their way into the site. Egoist, he's got a lot of utility to work with here. Even the safety to pick up that Spectre as well. 2 versus 1. He's unaware that โอ้โหหัวสองนัดอะ โดน พี่ ตัดเยอะอยู่นะ doubled up here on Elbow as we can see. So he'll just take his sweet time. I don't know if him cooking like this is going to allow him to win the round, but maybe make it expensive is the way to go. Fortunately, จังหวะชัก Blaze ปืน came ไม่เสร็จ a bit too quick, Nice a bit try. too, a step forward, step earlier. That's going to be 2 rounds right now for Global. It does feel like a little bit expensive enough for the time being, as Russ and Pulvy might have to go for เคซี่กายนี่โดนทะลุสโมก2 รอบแล้ว this round, small arms. But Bleed, on the other hand, are starting to get a good idea for this global esports playstyle, right? I mean, they've tried to make a bit of noise towards B or mid, and then just, you know, when they have more space, rush over towards A. That's why in this round we've seen that Viper's toxic ที่อินเดียเขามีร้านเกม being ไหมพี่เลย relegated towards A ต้อง instead. มีแหละ Polvy's in trouble. อุ้ยโดนอะไรวะเนี่ย Can he get out of harm's way though? What He's do you mean? alone on an island. He's already brought out his classic because he was Awa, just tayo lawa. losing so much ammunition as well as HP as he pushes through. He Tayo wanted to yan get yang that low. pinch so that his teammates could push over to B main, and when In that contact ko fails, Global Esports now left scratching their heads, hoping that maybe their other lurker, Benkai, is going to find some contact and success here ได้ on คอน top แทค mid. เลยยอน คือเราวาร์ปมาอย่างนี้ No. เรียบร้อย That's a little bit wishful ปา thinking, แฟดไป you ไม่ know? โดนข้างหลัง Just Watch this. shots up over the stairs. Oh, no Oh. way he โอ้ survives. โหไม่พ้น He didn't. I mean, no shot connected from Russ, but that mosh pit was enough. And he's got Fat man pressure stand up. available now, but you know, still a lot of players to work through. I think I can jump over this, but เฮ้ยแถบนี้คืออะไรครับ Players prepared to hear the shot. They're here to jump and punish the transition. ได้ยินเสียงกระโดด เสียงกระโดด นี่ไง And there อร่อย โปร Again, it's มัน just ต้อง Bleed adapting ใช้สูตร to พี่เลย these สูตรนั้น changes ได้ไหม and calling ย่อ on กระ this โดด side เลย from นะ Crazy Guy. As กระ soon โดด as แบบ they ไม่มี feel เสียง the อะเหรอ pressure towards A, ไม่ they ได้ start ดิ to เพราะว่า change มันต้องเคลื่อน things ที่ up. ไหม Global hasn't quite, เฮ้ย you ไม่ know, แน่นะ put เพราะอ one ยู่ตรง step ahead บัน of ได that. ปะ So ย่อโดดมันเดินหน้าไม่ได้ knew อะ how to feel how to feel ย่อโดด ready ยืน for however Pulvy might push. มัน And ต้อง that's วิ่ง what we มาแล้ว saw กระโดด exactly เดิ towards นปะ market. again, ใช่ leaving Polvy ยังไงก็ to ต้องมี push เสียง by himself. I กระ kind โด of ดตีน get แตะพื้น is ปุ๊บตาย what เลย he does best, right? But in Sunset, where there's so many angles, there's so Ui. many traps that can เห็น really บ่วันไอ้กุ้ย thwart that kind of approach. He needs some backup from his teammates, right? ไม่เห็นเหรอเมื่อกี้ Anyways, Russ. เหมือนจะไม่เห็น
IGL เย่ แล้ว เอา เย่ห้ ให้ อยพระอะไรอ่ะเลือดไม่ลดเลย bleed with the point on the board. เอผิวจัด เอลดี เดินยังไงก็ไปโดนยิง คือกำแพงหรือคือสโลว์ไซเฟอร์ Bears in mind, wondering how global esports might change things up. ไหนไอ้ Like you กำแพง mentioned ไหน before, you know, ไอ้ที่ leaving Povey to ที่ push มัน on ไป his แง้ own, ม that ดู might ตรง be ก what ลาง he's แล้ว good ไม่ at, เห็น but ไซเฟอร์ at the same time, น่าจะไม่เห็นกำแพงไม่เป็นกำแพง what works well against a team like Bleed is strength in numbers, because Bleed often plays with such strong teamwork, having that coaching and that leadership from Legia. This is what they are known to do. Yeah. ไหวไม่ได้เย็น I'm sorry, it feels like คิดว่าไหวนะ is so fluid with how they move that it feels like they're never really stopped at one point, right? อ๋อวางแถบ Like ตร when ง you กลางเพื่อ pick up one player from them, they're กันคน always แฝงเพราะว่าคน they're ทะลุ always สมองมัน have this เนียน backup plan that they start unraveling. In any case, Global แต่ว่าโดนยิงอยู่ดิ Esports, they mix things up though. They put Polvi by himself on B main, while the rest of his teammates start moving up onto mid here, which could actually be pretty good because there's no traps right now. Durion might be a few seconds late. He's now here to receive some contact, but that smoke separates the rest of the Polvi. Spots out Crazy Guy. โคตรหน้าตายเมื่อกี้ Finalize the kill กระโด though. ด So that might be an เสี่ยงจัด opportunity อะ missed to actually get the numbers in the favor of Global. Did pull a little bit of attention away, but unfortunately at this moment not รู้ quite ว่ามา enough. เอ 50 seconds left, so they still have some options. นี่ถ้าเป็นพี่เบสช็อตนี้ Thrasher อัน being ตีใส่ spent เพื่อน now is นะ just a bit กระโด of ดกัดเพื่อน info. ไม่ If ปล่อยหรอก anything, a bit of a tell for Bleed to actually เว้ย reinforce คน the ที่ A วิ่งตาม side. มาคือ Darian มึง is อะ here อุ้ย with เอา the ละครับ showstopper available. ต้องมี1ศพ 30 seconds. He's getting mighty close to ตัดเลย first contact right now. นี่ And ไง he has จ to บ be ดีเรียบร้อย unaware of Blaze มี King. That โชว์ส might ต็อป be เปอร์ไม่ได้ a ก big ด mishap in เหลือเชื่อ Bleed's decision making. And immediately Global Esports, you see them opening up the site. That's what they were looking for. All down to Egoist. Global's calls pretty damn solid here, Quack. And again, like I mentioned, Egoist just forced to save the weapon for the moment. Yeah, I wouldn't be surprised if Legia starts to call timeout pretty soon. For now, Global Esports definitely throwing things into plans for Bleed, knowing how to pull the attention away, have Polvi to come up on a flank of all things. And then at the same time, just the pushes coming out from Russ, Benkai lightning fast. They have shown that they are capable. And with the way that they're taking this A site again and again, Bleed struggling to adapt. Egoist, he hasn't really felt all too much currently. Yeah. I guess this is the polar opposite of what you can do in Sunset, right? เย่ไวเปอร์ Rather than relying on your duelist to enter the site for you, you can slow push it because of the corners. Because the corners are made to be able to be pushed slowly like this. 30 seconds left. Granted, of course, there are some over pushes that we've seen here for Bleed, but Global Esports, they've been pretty. Let's go. What's the word here? They've been pretty slow and methodical at being able to slowly get control of the sites that จับ they're แตะ taking. มือ You know, เพื่อน they're แล้วก็ not เช็ด just เสื้อคืออะไรวะ rambunctiously pushing up into A and เหนียวเหนียวมือ haphazardly taking it. They're making sure that every single corner is scrubbed clean and easy จะได้ for ใช้ them to โซลสต็อปเปอร์หรือเปล่า Yeah, for real, that's exactly what Bleed does. Both teams really taking things slow and steady for now. In contrast to the game that we just saw on the same map. But that's also because this is an elimination match. The tension, the stress is felt. Nightfall executes coming through. If Durian doesn't get any HP deduction from that Nightfall, yeah, they can't push. Because ก็ยังไม่เข้าอยู่ they already know he's there. He has a double satchel and the showstopper. So unless they wait for this, ไซเฟอร์เก็บแท็ unless บไว้ they กัน want to push into the site แหม with a เป็น smoke แง้ม that blots out เอ their ละ vision, this is going to be a big risk for Global here. But they have time right now. Yeah, it's interesting. Just a Nightfall. Put Polvi up in this position. Meanwhile, Russ calls for the rotations back over onto A site. They did this in the previous round. Let's see if Bleed can get a good read on it. You've got Yates kind of defending ไม่ A พี with ค his ด้วย life. You got Scary watching mid and able to rotate back, pivot towards A link. รอเพื่อนก่อน Whether or not it's going to be enough, it's the other thing. Oh, there's It a might just be a tripwire. retake game for Bleed at this point. There's a tripwire there as well in Link. If anybody pushes that, that is should be an easy kill here for Scary.
Ye is by himself. He's already activated มุม both เย of มันโคตรน่าโดน his เทรด snake เลย bites right now. So he can't really มัน push ยิงได้ out แป๊บ without เดียว any รู้ smoke ว่าจะโดน coverage. So he has to บอก back มาแล้ว away and just wait for his teammate to go with him. Now it's going to be Ow. a straight up firefight here at the back of the site, and it แล้วมัน hasn't ไม่เทร really ดไปได้ panned เลย well for ออกไป Bleed, พร้อมกัน excuse เหรอ me. Now Global is going to be left, or excuse โด me, น Bleed is ชิง going จั to ง be หวะ left กระทืบ with ก่อน Scary เลย and Egoist. Scary is already at the site, Gotta be but saved. can't really push. Egoist now, are they just... It looks like they want to fight for this. They're not going to save at all. They don't want to risk any more of the rounds. มันลองดู Paranoia ว่ะ activated here. Maybe trying to โดนสแปม force แบบ their way against a team ไม่ให้ that ออกเลยอะ loves, knows, is the definite meaning of brute ล่าเลยว่ะ force. And that's going to be Global with 4 rounds in this first game. Yeah, not quite able to do all too much. You could see that that was clearly Bleed's game plan. You know, you mentioned that tripwire, Asarai. Scary did get the one shot, หนีสุดจัด but that was it. They wanted to make use of the numbers advantage to come in with the retakes with Trays and also Darian's Showstopper. But as soon as they planted their foot onto A Alley, you got this firefight from Global Esports, who knew exactly how to block them off to prevent that retake from even เพื่อน happening. ไม่ชนเฮ้ยโถ่เอ้ย ไม่ฟังเลยเพื่อน Absolutely. เรื่องโฟกัสอยู่แบบนึง Bleed โทษที here. I didn't mention how ไม่ very ชนหมัด free กับ flowing เรา they เลย are. เพื่อนบอกดีนาย Technically, it seems like they have layers upon layers of plans, but นี่นาย it's definitely not now. เฮ้ย มา Not ไว feeling scary anymore. โดดขึ้น Clutch King. Oh, that โอ้โห was จะสแกนนะดิ absolutely คอมโบ phenomenal เหร from อส Blaze แกน King. กับ Exposes the แมน entirety of that ไอ้ A ของ site. พี่ Makes it easy for Polvi to find the น่าจะ first pick. คอมโบ His teammates gets แฟ another. ดกับส And แก you น already know it's a secured A site. Firepower is definitely in the hands of Global here. The only thing I'm looking at that could give a chance for Bleed How wide is if Global oversteps their bounds, but even Combo then they data. have so much firepower to work with here. Global Esports very much in the driver's seat right now. Almost makes you question if Bleed looks really uncomfortable on Sunset. โอ้ยนี่เขาขยันวิ่ง Clearly ทะ they ลุ have จ the ริง composition มุมนี้ for โด it. นบ่อยมากเลย This round, at the very least, it is, you know, just an eco. But Global แล้วต้องเป็น are เบส just ซิ่ง ตัวนี้ทะลุหมดเลย ต้องเป็นไอ้เบ breaking ส into ซิ่งเป็นคน sights, ยิงด้วยมุมนี้ blazing at the end too. Through the wall as well. แบบนี้ว่ากันแบบหน้า Very ว่ากันแบบ impressive หน้า stuff. ว่ากันแบบหน้าละอันนี้ซุนละ Now 5-1 Polvi ละ has to show ใช่ signs. เหรอ เยยังไม่ตื่นพี่ ซุนละ It's scary to think that this is วันนี้โพวี่มันเอาจริงตั้งแต่ตอน what looks like ไอ้ a นี่ละ one-sided first map. You're talking about how it looks like Bleed. Bleed just looks เรียบ absolutely ร้อย irrelevant, and it goes to show. ไม่ร And วย I วัน don't นี้ think จะ we've รวยวันไหน seen ครับ ชาวสวน any kind of timeouts here from Legia. I think this has been an issue with the Bleed in the past when they start to lose, you know, contact or any kind of info on the map. They start doing this, but anyways, มันบุกแบบ Polvi ต่อเนื่องจัด rips one out. ต้นไม้ is he ทำดู gonna หน่อย find Egoist? That's gonna be huge. If he does, Right? Egoist สวย survives. อยู่ No way. โดนทะลุสมองบ้าง He steers here, and that allows him to break through the traps. Right เออ can't get in quick enough, and this leaves Rush, the IGL, once เอา again เรื่อง by อยู่ himself. นี่ไงอีกูอีบอกกูเอาทะลุบ้างไม่ไหวแล้ว ทะลุไป2-3 ตัว Esports gets obliterated here by Bleed. Might have been a bit of a, I don't know, man, a misplay from the Rocket or just โอ้แต่ unlucky. แต่ But Scary by สวย whatever it เนาะ is, เมื่อกี้ it บายเบรก favors ไว้ครับ Egoist so darn much. I mean, this guy ทะลุสมอง who, you know, used to play on SMG, now back onto this ถ้าเมื่อกี้ team, น้องพลไม่อยู่ตรงนั้นแล้วไม่ได้ showing บายนะ น่า exactly จะ what he's โดน capable อีก of. วิน This หนึ่ is ง why they put him on that Sentinel role, because he can anchor. He creates those tempo plays by himself. And one mistake from an opponent definitely unravels the rest of that offense. This is a given thing here for Bleed because it gives enough ทะลุไปเอฟกำแพงนี้ for Durian ทะลุ to also pick up the operator, which is tremendous. ไอ้ No one ตรง else ที่ was โดนยิ pushing ง out ใช่ไหม of the main, so it's a free pick for ทะลุ Durian, and he can just choose to get back. And because of that, as he spots no one as ถ้ามึง well, เล่นโอดิน that มึง cloaks เอา the อะไรตร rest งนั้น of อ่ะ Bleed แบบ to start getting ด้วย some information here ถ้า on มัน the รอ mid. อยู่ก็แตก Activates the drone, spots out Polvi. Now they're aware Global is coming here on top mid. เฮ้ย And they're very much so ready to receive it อุ้ย too. โอ้โห Polvi, เห็นโดนเห็นมั้ยเนี่ยเดยอนน่ะ it's an นี่ obvious เป็น off. รับจบ Darius รับจบ other angle takes down บอก Blake เอ้า fast. เพื่อนเมื่อกี้ And หมา as นี่ it รอดได้ happens, ไง Crazy Guy เดินกัน comes ไป back สอ in ง around คน โอ้โห รอดเฉย Yikes. Polvi's on an โอ้โห operator, so อยู่ดีก็เป๊ะขึ้นมา can't really
deal with so many anglesตื่นละ pushing ตื่น like that when no one is checking your 6. One at the corner here. Crazy guy actually picks himself out the operator. Wants the challenge. Hey. They Không. will get punished Line up. gloriously by Benkai. Line If he up. finds some opening here, maybe somehow,ไม่พลาด some way, ไม่พลาด there was a world where he can get into A and activate that ultimate and then put himself in a 2v1 manageable situation. Not going to happen this time. And Bleed, no need to call for those timeouts. They're ขอบ adjusting คุณ on พี่ the เอ๋ยครั fly บมีแต่ here. คนขอบคุณพี่ And เอ๋ย what นะ looked like ตอน to have นี้ been a strong ต้อง start ขอบ for คุณป๊า Global. ป๊านะครับ Bleed starting to build things back up. Very curious as to how it happens too. I mean, getting the information, just starting things off a little bit slow, but having an idea, at เอฟ least เห็ a น bit ภาพ of ภาพภาพมัน a คมมาเอ roadmap ฟ as to คม how คม Global Esports operates on this ภาพแบบ map. Now they're แตก starting แบ to บ feel a little ค bit ม more แบบ confident, holding รอย the หยัก right โคตรเยอะ areas. And at the same time, I mean, just a good little bit of slicing หุย the pie จังหวะ from สอง Benkai. Now coming back into it, the off, โอ้โหมัน a ตี bit เด็ก of early aggression, Wait, but then punish right back. Crazy guy with the Hunter's Fury. Yeah, making sure that his teammate is going to be safe. What's the 2 damage on อุ้ย Polvi มาไว here? จัด Benkai อุ้ย snuck himself all the way ไหล up มาไว to มาก A. Scary unawares. ป่าเบนเลิกมาว่ะ Egoist, does he dare push A main right about now? Because Benkai might not leave his ultimate. If Egoist can time this perfectly, nobody ไหล from Lead มา is เก็ going to บ be หลัง aware นี้ of. Oh, อุ้ย never ได้ mind. ยิน That ไหมเนี่ย crash เรียบร้อย is just diabolical. With that, the punish from Benkai onto Egoist. เอก็อีน่าจะคิด It's อ่ะ gonna be daring with the เพื่อนมัน showstopper ก็ยึด to ตรงนี้มัน try งาน to จริง bring เหรอ things back for his team. นี่ Starts เอาไป things ดิ off with the op shot, and that does bring numbers back มัน just จะ by มี a bit. นี่นะโชว์สต็อปเปอร์ Polvi slowly coming into อุ้ย mid. เกือบ เกือบ Ooh, เกือบ crazy guy. ยิงก่อนได้บนเอฟ Thought he bit off more than he can chew. This man's got molars for days. เอาไหมหรือไม่เอา Duryan. พูดอะไร เอาว่ะ Does he risk Ui, himself ui. to push Mày here ao with the ถอย showstopper? ดี งั้น ก ถ ว่า อยเลยแล้วกัน Nah, it's เดยอน เก็บ บอก ออฟ the อย่าง ROI is Back good to enough. save. เดี๋ยวดีกว่า Yeah. ตอนแรกว่าจะเอาไปดีกว่าเพื่อน Wanting to hold on to that operator. But I mean, still, thinking about how the round plays out, it's a lot of weird, like, individual Masakยิงนี่ fights. ว่ะ Darren with a nice attempt to นี่ไง turn ตัด them ปื away นไป from ก่ B อ at น the very least. But then towards the end, like you mentioned, it was really just Benkai sneaking in. I think part of it is also how the map is laid out and Lead not really โอ้ able เป็น to ใครเอาให้เลย watch ทีเนี้ย everything. Right, you've got this double controller setup, you've got Egoist on the Cypher, but it's just not quite enough to cover all the bases. There are always these tiny ไม่ใช่ gaps ไหล that เนียนจัด Benkai, for example, can use to sneak up past alley, sneak a frag, take control over A. That's แต่ the เขาบุก strength เรา that หกแล้วนะครั Benkai บ brings to the table, right? It's his confidence, it's his timing plays that when it works, it puts you on the map. And we saw that happen when he was, well, we didn't see it, you know, come into fruition when he was trying to do that against ZETA because he was losing a lot of the fights against Laz. But here, we're seeing the polar opposite of that, which is in benefit of global esports. Precisely. It's lovely to see how global esports are starting to move these puzzle pieces to make them all fit together. First of all, you got Polvi, who's a bit of a wild card sometimes, but then Benkai, this proven entity, and we know how he lurks. We know how he hides and strikes when the iron is hot. Well, his มุมโคตรดีเลย iron เนาะ is มุมแกเป็นใคร definitely อะ scalding here, ดัก Quack. เนี่ยทิ้งเป็นใครไปเล่นเอ I mean, this is so different from the global that we've seen from a couple of from yesterday's matches. They're so controlled, they're so precise. These guys have truly woken up, and I don't know if they can continue this rampart. GE fighting truly will turn into a GE winning. Very, very careful. And look at how they're still maneuvering across. อุ้ย Still Benkai on ปี the โดนหลอก left, carefully checking corners. They want to make sure that they can keep theเอาไว้ numbers advantage as they Ui, execute in, สุพ but ลว่ะ Scary does not let that เอา happen. ว่ะ ผิว Lightning Fast already down. โอ้โห Yeah, สวย and สแกนสวย Egoist. Ooh, look at this Góc backside đàn. control. Lightning Fast cannot get out. Shot and step. เรียบร้อย Catched up by Ye, 3 Yeah, kills but and you don't Bleed need เอ้ยเสียว for 6. พี่เอบอกหันเลย Global esports all turned on their heads with a huge paranoia from Scary. And yeah, What that's kind of exactly kid when is it starts that? off. G don't know. Very ใช่ จีโดนพี่ puts up that roadblock. โดนแฟดเบรกปุ๊บ โดนสแกน Just has that one Scan, paranoia, and it just คือเมื่อ nicely กี้มัน covers the ทำถูกแล้ว entirety of B มัน main ไปเปิด as they push out. He gets เปิด away ส with โม that ก one หลอก frag. And then the rest of the team comes in at the แต่ same โดน โซว่าโรเท time ป just to prevent them from going into sight. Mhm. There's Yeah, always yeah. that little opening around market. And เรียกว่า the ขยี้ timing เป้า of โอ้โห เนี่ยสแกน the สวย dark มาก cover was a little bit off. So
A little bit unfortunate for Global Esports. They couldn't quite break through. เรียกคุยเลย ราวนี้เย่บอกได้ความมั่น Off ใจ of มาแล้ว that loss, they might just be the. Oh no! Actually, it's a bleed timeout off of their win. Gia is known for those kind of timeouts where it's not really to recuperate his team. It's more to try building what's already slowly built by the team with these rounds. So with that being said, it's like he's just again trying to maneuver, probably figure out how to deal with Benkai's lurks. Because I think has been one of the biggest issues that they've been trying to figure out against Global here. It's just how much map control Benkai really brings to the table to his new team. right here Yeah, we've seen those lurks getting a little bit pesky for Bleed Esports now, but at the same time, I'm wondering what they are gonna do. You got this operator, you got the showstopper too. เยมก็ไม่ Maybe a นิ bit ยม of ซื้อ early ก่อน round ใหญ่ aggression เอา just เซฟ to ไปเรานะ bring the momentum back under their control. We are Stop nearing the end of playing, the first half, and if Bleed can end this 6-6, they will have an easier time as we swap sides. Oh, but okay, we don't see anything too early yet. Global playing things very carefully too. Okay, spots out the camera there very quickly, breaks it down. Egoist has placed all of his tripwires on elbow here. They're much more okay with fighting A main or A link, ภาพ excuse me, แปลกๆว่ะ than elbow ทำไมอ่ะ without any of ปุก those เอ utilities. เดี๋ยวจะเป็นไอ้มุมเดิมอีกวะเนี่ย Does he have no money for the cages? Not ยิงแถบไปแรกตัด sure, แตกแล้วก็ but รัด at the very โดน least, แถบ yeah, ที่สอง there's one up by elbow. He knows that this is a spot that Global has approached many Lord. times before and wants to counter it. Oh, that's a huge haunt. Who's got the? Here's the Bum. party. That is going to be Bum. Dorian dunking into the face of Benkai. And this is a bloody take here for ก็ได้ยิงสัก Bleed. ที Somehow ด manages อง to ไว้ get จนแบบ in. เค็มเต็ม Dorian ที่ throws out the nade. Can he find one? Lightning fast with the late lurk หลังได้ and หลัง the counter late lurk from Ye. It's 1-1, 2 versus 2. Retake will have to be done here by Bleed. But Global Esports, they've doubled up. They got a เห็น solid แล้วเย่ position ไลน์อั right พมา now. นึกว่าจะถอยมาโดน Dorian ยิง still holding this operator. Will have to Ui. wait for Ye to double up with him. Double But Ye damage just อะดิ runs into the side and โหแล้วบนล่างด้วยออเปอเรเตอร์ทำไง trips อะ up face first into โอ้มีคน the สปอย embracing hands of Polvi ร้อ and งหมา teammate. เมื่อกี้ Happens twice now. เสียง Durian ให้โพวี่แน่เลยอ่ะ really commanding the rounds here when they go when they get those เสียง setups. มาก่อนการ Especially when they get those setups. 1 second and you แต่ก่อน spot หน้า out นี้มันก็ like มีนะป๊า a ป๊า foot หรือว่าโพ and วี่ an มันเป็น arm คน and ดู you're วะ like, ก่อนหน้าเนี้ย okay, there's more than one person งั้นน่า here. จะคนดู Could have แล้ว fired off a shot, but it's definitely not going to be enough to win out the round. So it's a little bit odd for Ye to swing out POV like ไป that. ไหน I อะ don't know if ป๊า it's ป๊า like a little bit of miscommunication, but at the very น่าจะติด least, it ซ้อม can ที say ม with ดู absolute ทีม certainty, เกมมั้ง Global Esports are fighting. I love how you said that. GE fighting. As of course the fans have been clamoring every single time we've seen it on social media. เย่ขออนุญาตแผ่แม่แบ้คืนกลับมาบ้าง Always giving their beloved team that support. Polvy's the one Oh, right yeah. now with the showstopper. How Oi. does it not connect? Oh, yeah. On Ye, on the corner. Doesn't matter. Still gets the ปืน kill. เพราะสแปม Man is แฟนทอมไป on หมด a แล้วเหลือ tear นัด here. เดียว Global Esports want to make a statement to แล้ว end เย่ this กด first half หมด if แบ็ they ค can. เหลือ Still นัดเดียว have อ่ะ to ปื be นเป็น very แฟน careful กดหมด as แบ็ค they เลย know that Bleed still has working pieces. They've only found Ye. They haven't got Durian yet, who has been such a thorn with this operator. They're making a lot of noise here on mid side right now, Quack, but they're coming back to A, where Durian seems to be prepared, but is he truly? Yeah, I don't know how you can escape with this one. Oh, Ui. he doesn't need to escape, man. Ui. He only needs to thrive, and he Đây gets the tôi, collateral. ถ้าได้นะ Colby does Kịp shut lò, down kịp very lò. quickly. Damage be done. Has to pick up the spike, 30 seconds. His teammate, เป็น like แก้ให้ fast, ได้ trying นิ to ด get นึ that ง clearance so that there is a lot more แต่หย่อนนี่ร่ำรวย opportunity for Polvi to รู้ push สึก up ถึง onto ออฟ the บ่อ A ยมาก site more securely. The big problem is, can he? Also, พี่เอ้ยขอ just ก๊อป gonna ส put กอ it ร์หน่อย out ครับ there. Does Crazy Guy ได้ have เลย some ครับ nasty little lineup for a default plan because he's got 2 shock darts? I don't know where, I don't know how. I kind of expect him to be able to do that. If not, at the very least, he's got Top the feeling recon of for his team Polvi coming at the game. retake. They've got the numbers for it. But Polvi Come on, has Rob. paint shells too. จะไป I don't know if he ต่อย wants ใคร to push อ่ะ out even further though. That's the thing. Because he might get โอ้ punished, โห and ล that's อยเลย basically going to be the round for Bleed now. You know, I was thinking that he was going to use all of those Wait. utilities of his, but he Stop doesn't really that. need to. Stop You know why? that. They're not expecting him to be on the เพื่อน side. ยังไม่มาเลยที่ So ใคร he can ให้ just คิด be ที่กายเอาจริง silent
and deadly is already in, you know. But that said, you know, it also kind of works out because I don't know if it's like Polvi overheating a little bit, but peeking out over the box, I guess he just didn't quite expect Crazy Guy to be on the other side. Yeah. So we do end the first half, you know, not with a 6-6, but a 5-7, which again still isn't the worst thing in the world. That say, we shall see if this iteration of Bleed can bring them back with the pistol round. This is Global Esports' map pick after all, and they might actually have an easier time. โซว่ามันช็อกดาร์กไง True, and this is the first ไม่ time ใช่ we're ไม่ also ออกมาจากโดต้าหนึ่ง seeing มา this ช็อกดัด ไม่ใช่ sunset map ไม่ in ใช่เหรอ I ก็ am not โซว่าเวลามันยิงมันช็อกดาร์ก So there's still so many หรือโซว่ามันเล่นโด unknown ต้าหนึ่งวะ factors of how they've been truly โซว่ามันช็อก controlling ดาร์ก this. And of course, แค่นี้ another ที่ one โก of those things ก็พูดตามโซว่าเลยเวลามัน will ยิง not really have any Sentinel, I believe, coming into that วันนั้นจะ second โซว่า half. จะ So, แบทเทิลเน็ตเพลเยอร์ I mean, we're talking about how the Viper could play as a Sentinel, but doesn't truly play as a Sentinel, right? So they have to learn how to play with that, and I'm very curious to see how they will. Yeah, that's the thing, right? You know, we were talking about it. You don't have quite the traps to really watch your backs or control the map, so it's a little bit iffy sometimes. But, you know, on a map as big as Sunset, does feel like it could be, you know, just enough. At the same time, because หรือว่า you're เรา playing ต้อง on รอเย defense, แพท you just ที่ need to ไอ้ delay ท่าน really. บัฟ And มา as วะ long as เราถึงจะเห็น Benkai ภาพเยคน stays เดิม hidden ไม่ well ยากเพราะว่า enough, เขาไม่มีทางบัฟเฮ throw ด out ฮันเตอ those ร์อะเย utilities, มันแบบ snake bites, hold off for มัน as ต้องส much ไน as คู่กับ possible, เฮดฮันเตอ anchor ร์ down ถึ the งจะโหด sides. He should be good to go. งั้นก็งอกแล้ว Then ดิ again, comes down to map control. เฮดฮันเตอร์มันบัฟ Bleed, แค่ the way that they ลดรา move คา together on ใช่ this map, โอ้โหตอนเฮดฮันเตอร์เยนี่แบบคัดสั่งทุกเม็ดอะ committing มัน all เนิร์ฟ of อะไรอ่ะพี่ his แต่ก่อนเนิร์ฟ money การซู for มอ่ะ ไปเลท utility. ปะ ไปรีคอนมันนัดที่สองย้ำกับที่ Okay, so it goes on ไม่ค่อย mid. ตรง He wants to check if เออไปคน anybody ละซี่ pushes up on triple เมื่อ with ก่อน that ตึง recon นี่คือ guard, แบบโอ้โห but doesn't find โอ้โห anything. หัวได้เลยอะ โอ้ So the rest of แต่ Bleed เยมัน now ก็ push เน้น up แท็บ onto A side. Polvi, he almost got decapitated there by Egoist, but decides otherwise. Here comes Benkai. Here's the footsteps, backs away. Bleed, they've been sought after, they've been found out, and Polvi here pulverizes Egoist. That's gonna leave จะได้เบียร์ด้วย Bleed โพวี่ trapped on A main. ได้เบียร์แล้วเป็น Polvi ฝ่ายกัน decides to actually push the tempo right now, and Bleed, they're taking fights that they can't win. We're not done just yet. Hold on. Benkai's around the corner here, spotted out by Durion. So maybe this is the fight that Bleed are finally looking for. ยิงก่อนด้วยส่วนแตก There's still so much to สาม unravel from Global Esports. So Bleed decides otherwise to go น่าจะเห็น around. เจเจ I think they're พี่ hoping to นำไป maybe ก่อน find หรือเปล่าเนี่ย Polvi somewhere แบบนี้ lurking. ใช่ But as จี we ได้ can แค่ see, แบบนี้แหละแมป he's เดียว somewhere there on top of A แล้วส lane. ปิดอ่ะ So they're not gonna find anything. โดน But หมดเลยสปิก if ก็ he โด goes น B, this is where นี่ they can find themselves a chance. But with เฮ้ย Market Door being แล้วไหล closed, มาแบบ they're gonna burn a bit of time waiting, checking, and then in a couple of seconds they have to rush. Either way, แบบหน้า Global Chamber มา Esports แน่ครับ holds the advantage, right? That's the most Chamber interesting thing, at least for this round. ด่านอะไรนั้นไอบ็อก It's a full new squad. They carry on the same สอง statistics from คิดถึง last สมัย year 2วาร์ป2แท็บ on VCT Pacific, having one of the most Ui. highest Oh. number of pistol round wins. โอ้โห As Blaze King taps them all down with a ghost. แย่ละ That's a huge upset there for Global. ยิงนัดแรกไม่โดนนัดที่ 5 สอง to โดน 8. ขี้มูกแปดตายอีกลุงบอก Bleed also known to make those aggressive force buys. So we're going to see that for Bleed here. And of course, the best weapon against that, which I think Polvi might pick up. Ah, there it is. Outlaw. Just a bit of a weird thing, you know. Global Esports hasn't really called any timeouts yet. Bleed maybe called one after a round win. And with the way that they're pushing up so slowly, อุ้ย when you got players like ไอหมอ Blaze นี่มันยิง King, แบบ Polvi ปลาย on แบ the บ other side, สโม the กบน slight โดนบ่อยจังเลยอะ micro-timings with the way that they peek out all of a sudden, sometimes Bleed just doesn't quite expect it. So it's a bit of revenge for Blaze King as well, right? Because this, you know, was him playing on Boom Esports versus Bleed at Ascension last year. ปืนนรก Now finding his Allah. win with a new team, new roster on Global Esports. You're absolutely right. It means, and here's the thing, แต่ Bleed ก่อนไลนิ่ง also เขาเล่นตำแหน่งไหนนะ coming off of ใช่ that ดูเอลปะ high with the pickup on Ye, สู but เอล it feels like Ye is so out of his element here, whether it's because เล่นเลส he's จะ on เป็น a ไล new ไล team ติ้งมัน or เก็ต he's เป็น on ลอ a ซี่ role ทำไม that ถู he's ก not really truly familiar with.
you can see him struggling. We were showing that scoreboard. He's at the bottom for bleed as of this point. เป็นเลสเขาบอกเป็นเลสเหรอ Struggles that เป็นเลส Bleed แล้วตำแหน่งสายชาร์จ are ระเบิด having ตัวเอง to อ่ะ face. And Global just eating that up. สลับกับลอซี่ Oh, this wall. แล้วลอซี่ไปไหนแล้วอ่ะ If it drops, ลอซี่ Lightning หลุด Fast got ว a งโคจรไป chance. แล้ว Blaze King first on contact, has a seize, locks them up into the prison. If he pushes out, well, he doesn't need to because Lightning Fast is right there with him. That's going to be a quick cleanup โอเค here เราจะ for เก็บพลังไว้ที่ Global. แมป2และแมป And they 3 are terrifying คือ on ขาด this แบบเฉียบ control. It's not fast, but it's a slow burn here, and it is scorching Bleed little by little. I don't know what Bleed needs, but they've got to kind of like cauterize the wound or something, right? Because right now, as it goes on, we're starting to lose out in terms of rounds. They get the buy back up in full this time, but the momentum definitely on the side of Global Esports. They're toying with them so much, controlling around the map. And again, you got Polvi on this outlaw, and the amount of damage ทีมลอ that ซี่ they ตัวนี้ could โอ้มัน potentially put มัน out ไป is เล่น deadly. However, in this round, it is a Bleed with full armor, full utility. Let's see what they can do. And again, it's one of those games where it doesn't feel like there's anything explosive that's happening, but it is by design. Global Esports are playing at such a pace that I feel like Bleed can't really read them in this situation, even if Bleed has that capability to be able to do so. Yeah, I know it's kind of like feels really slow at times, but then there are these tiny little moments where Global Esports just accelerates just by a little bit. Yeah. And right now, towards market, you've got a little bit of vision from Russ as well. They might have heard something towards B main, but that's about it. So the rotations coming over, they don't see anything. He spot him. มันเห็นปะ Might be lightning fast, yeah, getting the call over. The toxic screen at the very least is a tell. ปิงละ So now rotation's coming over. As long as Lightning Fast can do his job, you know, he still has that paranoia available. Blaze King as well with a haunt for info. Yeah. I was actually just about to point that out. How much statistically we have with how effective Blaze King's haunts have been. Because it's been giving away so much positioning right now. Look at Durgon just dodging into the site itself. Like Fast's not going to be able to escape that one. Explosion from Bleed is here. Oh, that is a huge mosh pit. That blinds everybody. Yay, just frantically spraying it down. Polvi picks himself up. A Spectre pushes up. Scary's on top of that case. And that's going to be Bleed 6 to 9. What a very messy แอบ fight. เสียวตอนเก็กโก้แฟด Bleed เหมือนกัน comes นะ out on top at least for now. And not being able to buy back up in full might hurt them a little. But you can see it's a slightly better take, a slightly better approach towards the site. เดี๋ยวกูบังสแปมกูนัก Despite Global Esports having a good read on things, the way that Bleed comes in, you've got Darion and then Scary to find the trades. They make sure that they can control the site safe enough. But again, that's just how Bleed operates. Everything so far in this entire map has been safe for both sides. Polvi, though, pushing very far forward into the front of his opponents. His teammate giving him some leeway to pick up that orb and back away into A main. If he decides to push up, maybe he can find something, but it seems like Polvi might have overheated a little bit here, jiggling a little bit too much, and Crazy Guy capitalizing. And it's as easy as that. Now, the rest of Global pushing up on mid could put a pinch on the late lurking Yay, but B-side should be theirs. Never mind, Yay turns back, and now กำลังวิ่ง late lurk แต่ข้างๆเกมมีคนนึงไง GE will have to deal with. เกี่ยวหลังเสื้อมา Steal upon deal. All right, we're not done just yet. It's fine. We're เกี่ยว charging หลัง in. เสื้อ Bad guy's huge. He gets another one. We'll get shut down by Egoist. As dust settles, โอลันมาแล้ว who's ข้างหลัง getting the advantage right now? Feels like it's Bleed. Should be. They are pushing lightning fast. เกือบไล But น์ the อัพ punishes and the quick แต่เลือดน้อย trades จัด for Global Esports are just too damn fast, and Bleed can't keep up. คนนี้อีกแล้วอ่ะ As เบ Blaze ส King คิง approaches อ่ะ from behind, yeah, it's just too much going on in the round. And althoughทำไม Yay King got ลั่น some จาน good ปกติ picks ลั่นไหม early ป๊า on, again, Coming how up big on the the map guy, is, Coming Bleed yang loving man. to move together as a unit. They relinquish a little bit more map control towards, you know, the back and the sides. Unless Scary can really block things off with his smokes, it sometimes just doesn't really work out all too well. And they need a little bit more fragging power right now. You got Crazy Guy who's always there to support. You've got Darion who tries to rush in, but then
apart from that, no one else is really there to help Darion follow up. So the site kind of falls apart as soon as they make their way in. 6-10 now will be the score, and it's going to be a bleed that has to save. So I don't know about you, Asteroid, but this map is starting to look like it's almost over. I feel like I was about to say, you know, never say never, as is, of course, by my favorite movie, Karate Kid with Justin Bieber and Jaden Smith. Anyways. And Justin Bieber. And Justin Bieber again. Boom. Yeah. Oh, Darion, though, เม็ดเดียว sick shot on mid here, but the thing is with global esports, right, is if you strike us, แต่เป็น cut ใคร one ผม head ว่ายัง down, ฟอร์มแน่น two อยู่ will เหมือนเดิ take ม its นะ place. They are so quick at just reacting to the stimuli that Bleed is dishing out. And this hasn't been Bleed's strongest อุ้ยเห็นนะ recontact at all. You can find โอ้โห something maybe พอ for ชน Ye เท่า here. นั้น Okay. นี่พอพี่เอ๋ยชน As เท่านั้น soon แหละ as you say that, Ye โอ้ does โห something เย่บอก like ว่า this. ไม่ช And น this นะ makes ทำ it ไมไม่ชนน้อง somewhat เย่บ้าง doable. เย่บอก Right, เมื่อกี้นึกว่าเฮดฮันเตอร์ heating things up, right? Can they exercise it out of the sight? นี่แม่งสแปม Used very haphazardly. No follow up just to scare them, but ดู ไอหมอเนี่ยมันยิงสแปมเก่งอีก push over. What is happening here? Anguis, Ow. he just pumps a couple of those shots. He can't find nobody, and lightning fast finds CA left in a 2 versus 1. Yo, what? A little bit awkward for Yo, what? Egoist in that moment. Coming out of the Viper's pit, I mean, you can see the idea that he had because he's already been spotted inside as Global Esports pushes into the pit. So he tried to do what he could, but just without the firepower, I guess. Kind of whiffing some shots, and Ye at the same time separated away from him. I mean, Ye needed to stay in the pit to keep it up, right? So YOLO อยู่ไป Global Esports แต่ just ถ้าไม่ knowing ย่อออก how มา to แล้วยิ make ง it โดน work, ตายป่ะ having เลือด that much 40 more น่าตายป่ะ confidence to go in for some of these duels. They were decisive. They took things apart. ตายแล้ว And yeah, although it was a bit of glimmer of hope from star power of Ye, it's still not quite enough to bring Bleed to a decisive win. Speaking ผม of มาไวจัด not going to be ลื้อ enough. เลยขออนุญาตลื้อ Oh, hold on. Holby's in trouble here. He เฮ้ย decides มี to คน go นึง on the other direction that might have been คนนึงมาแอบ incorrect อร่อย for อยู่ Russ ไม่รู้ has pocketed เฮ้ย himself onto the corner in the IGL. ขนาดมาเช็ค Not เฉยเลย falling behind. Let's go. Oh, what a เฮ้ย control เราไปสาม from Lightning Fast and Russ. Egoist now alone. Polvi might not have gotten any kills, but his teammates sure made use of the push outside of mid that he has just done. Neural Theft activated. That's going to expose the positioning. Spike not in the hands of Egoist here, though. And he is looking for a kill rather than pick up the spike first because he doesn't, even though he's exposed his opponents, he does not have the map control to really take advantage of that. Well, let's think about this, right? You got 50 seconds left. You got full armor. สถานการณ์สร้างวีรบุรุษ Got ครับ a ช็อต rifle. นี้ It's not entirely impossible. So he could go in for the spike plant first, but then where do you go after that? You know the full force and might of Global Esports. At least the last 3 players are definitely going to come after you. Russ กะ has ขึ้นแท่น Thrasher. เลย ดี Stay in a spot that's แพ็กกัน well 3 คน concealed enough that Russ can't find you. โอ้ยากว่ะป๊า Market is a Yak way. Ep. Maybe you sneak back out to the Yak. top of mid, come back in with a big flank. That is an idea, but Bankai is กู watching ถ้า the ตัดตรง back. ชานมไข่มุกได้นะ Oh. เอ้า เอ้าแล้วโดน โอ้ my god พิธี Russ actually โอ้ found โหโดน him, พิธี showing what it means. เหลือจะเชื่อ Yeah, กำลั there ง it จะควักปืน is. แล้วน่ะ ไม่เห็นนะ แต่ I แบบ mean, โดน whether สุ่มไป it's เลย by sheer intuition or because the meter for Thrash was running out, he found him, dude. He found จิต him. สัมผัสจริง That does not feel good as Egoist. Like he was preparing himself for a Cypher ตด 3v1. Ego is just not having a good day. I mean, the win from earlier on, and then now getting hit by the Thrasher like this. Ego is just น่าจะ does not น่า feel จะถอยกลับ good. มาก็ไม่ทันแล้วก็ But พี่ก็เลยโดดไป on the other side, for Global ที่ไม่ได้เช็ค Esports, อะไร the way เงี้ย that they're coming out on this. ถ้าเจอก็เจอ ไม่ First เจ of อ all, ก็ I ไม่ mean, เป็น the ไร Thrasher เจอก็ไปเก็บ just well timed. The ไม่ way เก็บ that they're ไปเก็บก็ไปโดด moving ต่อหน้า together. เมน You ต่อ got Bankai watching the back. Every base is covered. This is the Global Esports that knows exactly how to operate, how to move. ไม่คิดว่าแมป This แรก is จะ what they หนัก wanted แร to ก GE show เลือก us ครับ on that first day, on their debut match as well, with this brandishing new roster, right? And there we go. I think like the most impressive thing right now, or at least in that Oi. round, Polvi always like kind of wild sometimes. This Finnish duelist rushes out, dies on his own, he gets information. Apart from that,
Russ and ใครอยาก Lightning เป็นเศรษ Fast ฐี getting those sprays, that was something else. That truly brought the round back for them. ไม่เพลง This is what I've been saying ตอนนี้ไม่เป็นไร on desk as well. นั่นเพลง And ต I อน was สัม with ภาษ him ณ์ as, you know, a day ago or so, is Lightning Fast has been not put in a position where he can really shine. And now, with, I mean, him still being on the controller, sure, but he's now put into หน้าโค้ด situations where จี he ฟิล can แบบว่า be put ใครไม่ยิงโดนกู into spots where he can actually try to do something else for his team. And he's been หน้าอย่างดุ sick at it. I mean, he's 9-10-3, but those are impact frags he's been doing. Oh wow, and completely forgot too, Blaze King actually leading the kill feed because he's picking up a lot of pistol kills and some nice cleanups as well. Now back into it, last ditch effort from Bleed. It's going to be a bit of a contact play towards B main. They're just running เขาเรีย it กว่าศพ down. กระตุก ลูกเกมกำลัง I ดี mean, everybody from Bleed was โอ้สัก shocked หน่อ by ย the paranoia of Lightning Fast. Lightning โดน Fast สัก though, ราวสอง holding ราวเป็น inside ไรไป his own smoke. That's about to dissipate pretty soon here as he pushes out and covers the entirety of the แล้วเจออีกหนึ่ง Bleed conspiracy on B main. Double คม แล้วเห็นสองด้วย Man is รู้ clean. ตำแหน่ง Benkai is by his lonesome. เฮ้ย That's going to be a quick cleanอีก round ไกล for อีก Bleed ไกล here. Not the end of the world just yet. They got 5 rounds. If they can survive it, they can push into overtime. หรือว่าจะ Of OT course, ทำงาน GE always fighting. โอ้ไกลไป Always, always. But of course, think about how that round turns out. ไกล I mean, ไป start บาย from a พี่เอ๋ย timeout. ไกลไปจริงอันนี้ Perhaps Legia just kind of anticipated such a push and having the players positioned right outside B main enabled them to go for such a fight. A little bit odd for Global Esports, you know, the last final rounds to really go in for a play such as that. But whatever it is, it puts Bleed out on top. And it resets their economy too. ใคร Durian, อืม they're คือตอนนี้นี่ใครแบบลงแต้ม Their ultimates PE here, ไว้นี่คือแบบอย่างรวยผม very ว่า much นี้ so everything. I mean, sure. You know, if you can secure the rounds, might as well. Polvi, is he gonna เฮ้ย stop เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย with โอ้โหเกือบ I'm Hey, sorry, Jackie. ladies and gentlemen. I'm so sorry. I thought crazy guy just at the nick of time, right? And then Polvi just เป็นเราตกใจ panics a ไหม little จังหวะ bit, นี้ breaks ใจ out ดิ the พี่ classic, hits the alternate fire, tap burst. Sure, let's go with that. อุ้ยถามมิ่งเล่นกล้อง What อุ้ is ยเกือบ happening? The timings have been so wacky this round, but somehow, some way, Bleed clears it up. Yeah, very wacky all across the board. But again, it starts off with Darian and that commit with a showstopper into elbow. It kind of throws things in for a bit of a loop, and then maybe, you know, some positioning coming through with Polvi trying to sneak up behind. But nonetheless, once Bleed gains control over sight, you know, I mean, once they know exactly what's about to happen, they're able to kind of come in and put themselves in a position to shoot things ตอน down. And, นี้ you know, maybe kind of keeping spirits GE up. คนที่ลง GE กำลัง Still got ยิ้มอยู่ 4 หรือ more ว่า rounds to ยิ้ม go, ยิ้ม but จะหุบหรือเปล่า you're very much in the game. You got Polvi on an op now, though, and I want to see what the idea is behind this. It is to get kills with the sniper. That is the idea. อุ้ย But the idea Yep, law. will not be turned into เล่นมั่นใจไปหน่อย as it's been pretty much snuffed out by Crazy ค่ Guy อยๆ คื here. บคลานไปเรื่อย Benkai is hoping that they might push a bit forward here. แล้ว Heroics นั่ง from กันเต็มเลยตรงนั้นน่ะ the sub IG. ๆ และค่อยๆ คืบคลานไปเรื่ Clean อ on ย the take. They just waited a couple of seconds. อุ้ยเหลือตัวนี้ด้วยดิ เรียบ Blaze ร้อย King trying to hold the back of the side, but will lose control instantaneously. And the rest here of โอ้โหโดนตีด้วย Global Esports trying to brute force their way. It might work, but ตกกระตุกหรือเปล่า straight game for the past couple of rounds มันยังไง now. Global Esports back again to the พร้อมเดียว They're starting to lose control here. 3 rounds a while ago might have seemed impossible. But with how they've been approaching here, Quack, it looks pretty doable. โอ้โห from ตรงนี้ ๆที่ลง OT จะค่อยๆ เหมือนริมฝีปากกระตุกนิด Yeah, ๆนะ the reads are starting to feel a little bit ไกลไป off. ใช่ไหมพี่ เริ่มไกลขึ้นนะพี่ Not too great, but then now starting to get an idea for how Global Esports wants to play. I mean, going for that aggressive pick up on ไกลไป Polvi, that's what that op was for. But Bleed knew exactly how to counter that, right? That's why they kind of played around a little bit more slowly. So getting these wins now, slowly coming back into the game once they get control of the sites. That's the name แต่ of เขาเหลื the อทำ game. เอา2 อันเลยนะ Global Esports calls the timeout. And again, they are sitting at map point as long as they kind of play it safe. You know, maybe they don't want to allow for Bleed to execute.
But as long as they, you know, perhaps go in for a bit of a retake, all it takes is just one round to bring them over that finishing line. I'd also just ฝาก add พี่เอ๋ย that เจอมีอีก even ทีครับ though น้องๆบอก we พี่เอ๋ are ย ไกล seeing ไปครับ นี่ match ไกลไป for เจอไปอีกสอง global, right? Give them a lot more money เฮ้ย to เดี๋ยว utilize. เจิมอีกอันหนึงนี่คือยกเลิกปะเนี่ย Their composition is ใช่เหรอเจิม damn ฝากไป expensive, แคนเซิลเหรอ especially with how they've been เจิม buying สอง the operator for Polvi. That's gonna reset their economy เดี๋ยว somewhat บี here. จะคัมแบ็ก In any case, สอง though, แมตช์ เฮ้ สุ ย ดท้าย บีคัมแบ็กอะไร that's it ป๊า for game one. หมายถึงแมตช์2แมตช์3ไง Is he gonna double satchel once again? I want to see what he does on mid, though. Oh, okay, timer's still going. I thought it was like a tech pause. My brain's just slow. No, they're actually just slow pushing on top mid. No sound done, so Bleed doesn't know this. There could be a huge flank coming in, but all of the members of Bleed are just stacked outside B. If there's any kind of noise that they do on mid, โอ้ or สแก Bleed นหลั just งซ้าย decides to โค go ตรดี B, มุมนี้ there will be no resistance กล้า whatsoever ไปใช้บ้าง from GE. This ไม่ is ได้ what เล่น I โซ meant, วา right? ดิแต่ You got the timeout. All you need is one round. นันนี้ As เป็น soon ไร as they, you know, play along with ท่าน the numbers advantage, กูท่าน if ทุก they ด่าน can แหละ come in for ทุ a ก big ยุคเนี่ย flank, a big retake, ใช่เหรอ might not be able to hold off against it. So now Polvi back into his market. They got Ow! more lines of sight. Benkai has gotten the first kill. Step in the right direction แล้ว right now แฟ for ดเก็กโก้ Global Esports. กูว่าแล้ว Oh no. อุ๊ย Ooh. Wingman and Dizzy อุ้ย makes Egoist a sad, sad มีให้ยิง boy. เยอะไป Three more players here for Bleed. พลังเอ็มแลบ Global Esports coming back เอ้าแตก อ้าว GG หรือเป alive. ล่า Yay and Scary. Controllers a miss. They will try to do their darndest to stop the defuse from coming in, but it GG will ครับ not be denied. Yay'sว่ะ on the last legs. No one's still defusing it right now. Wait. Okay, there we go. They just try to Oh, spray hey, through Lord. the Viper's pit, but it's gonna get DE9. Hey, And Global Esports finally scoring that one play to secure this first map in this elimination series. 12 to cancel order อะ ต่อไปหมดเวลาสนุกละ แล้วเรา ของ จะได้ จริ เล่น ง กี่โมง หลังจากนี้คือของจริง จะมีเกม3อีกครับพี่โอ้โห เกม เพิ่ม 3 แล้วก็ 4 วัน ทุ่ ที่ ม 3 อะ คู่ใช่ปะ ใช่ใช่มีเซต้าอีก มัน2-1อยู่แล้วคู่เนี้ย เซตาไม่ดูไม่ได้ด้วย มัน หลังพี่เอ๋ยสมคำล่ำลือเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับทุกคน รอแมตช์2ผมไปวิดพื้นรอแป๊บนึง
อันนี้แสนล่างแล้วปะคู่นี้อ่ะแพ้ตกรอบปะเย็นนี้กินอะไรจินจุ้งกุ้งดองน้ำปลาครับกระปุกละ289โคตรอร่อยอันนี้
ลุงเป็นใครฝีมือเป็นไงบ้างก็ตามฟอร์มครับโอเคเอาให้อยู่ราว2 ราวเฮ้ยมาแล้วไอ้บ็อก Finally get เอาว่ะเยเจ็ตHe's got his moment, moments, a couple that one game ago. But when you put him on that duelist, his signature role here, Quack, can this turn the tide for Bleed? He's got to do what he's got to do. If he doesn't, then, bye-bye Bleed. Hello, India. So, I mean, I can't wait to see what happens, right? We've been talking about this. Desk was hyping it up before the match started. Polvi versus Ye. It just didn't quite deliver on Sunset, excuse me. But onto Icebox, surely it'll deliver. It put us on the loop, definitely, where it felt like there was just such a different pacing that we're not really used to. The tempo was everywhere on that first game, and it felt like Bleed also felt that as to how they just couldn't really outmaneuver Global Esports. That's not taking away Global Esports that had a phenomenal first game. And as the pistol starts to go here, contact will be at A site. Very low dart coming in from Blaze King. It might actually have hindered a lot more of the information gathering that was being hoped for here by Global Esports. Bleed now starting to march their way up into the push here. Benkai gets immediately spotted, not gutted, but he's getting pushed out, and his teammate, he's not gone. Lightning Fast is holding on. If he can reposition as well, has the spike plant, not yet done. I thought they were pushing for that A site, but with all this happening, they could rotate to B. I think that's their option. They don't really want to stay. They're no longer welcome on the A site, especially Benkai down that low. Just a bit of question marks to the players. Have they rotated? I mean, clearly now that you've pushed up belt and cleared out the corners, you're anticipating that. They know they've got numbers advantage. They've got the shock dart, they've got the high tide, the cove. They're going to come in with this retake. Oh, the alarm bot is there. It just came up right now. ทัมมิ่งอะลามบอด Lightfast is อู้ away. ทัมมิ่ง Durion's too quick, and now Benkai 27 HP. แล้วเป็นใครคม And he's an aim monster. แล้วเป็นคมใคร Another one at the flank that's going to be Egoist. His turret is up, so Bomb if he gets some breathing space, maybe he can actually close the distance and utilize it, but he just decides to go for those gunfights, which makes a lot of sense since Crazy Guy was already in the site itself. Not going to work out, and Bleed claimed their first victory, or first round. With that, carrying forward through, just trying to keep themselves warmed up in this chilly ice box. I mean, we saw how the pistol round goes off, and it's just a better setup towards this site. We've got Scary watching as they push through. Global Esports can't really just dive in that freely anymore. They could do that a little bit more on Sunset. They were set up around แล้ว PF ล่ะฝีมือคือสุดเลยใช่ไหมหมายถึงฝีมือในการเล่นเกม Global Esports, they've gone for the 4 spot. พี่จอยขาย I mean, it was an expensive round on both sides, and they got the extra money from the plant. But แชมเบอร์เพิ่งบัฟมามันยังไม่ลงแพทครับมันยังไม่บัฟเลยตอนเนี้ยในทัวร์เขาจะใช้อีกแพทหนึ่งแข่งแพทเก่า really make some damage on either side. Push up already from Russ here. แพทใหม่มันบัฟยังมันมาวันไหนนะไอแพทเยบัฟเนี่ย He hasn't gotten the most value off of his KO as was being pointed out a while ago, or a day ago by the desk. ไปซะแล้วป่าเบน แล้วเป็นคนเดียวที่จับบูลด็อกมา Darion still holding the mid lurk just in case, but it's the full blown push. ไอเลสจะได้โชว์หรือไม่ here on that A site. Blaze King. Unfortunately, เฮ้ยมันน่าจะมีแบบยิงแล้วปืนกระเด็นอะไรอย่างเงี้ยหรอ the post แล้วช็อกดัดลงแหน่งใช่แบบโดน I mean, โดน they've ปลา already ย got the numbers advantage, dwindling Global ปลายข้อมื Esports อ as they try to push in. So despite this เอ้ย force fight, it's not going to be an ดี easy ดุ้ม one. เอาอีกขออีกนั้น
Good Kelly. shot from Polvi though. Oh, it's a big flash. There you go. That's what they were looking for. Blaze King throwing the utility inside the smoke. Gets himself an advantage here. ไม่โดนเลยวะ They don't know where he is, and you're absolutely right. Polvi's outlaw is something to be feared about as Global Esports dismantling the defense and making this force buy work out in their favor. Wow, what a way to bring things back. Global Esports just coming in. First of all, you have the outlaw. Second of all, like the flashback that you just mentioned, Asterai. It's just Bleed doesn't really know how to play against this. I mean, we did see Global Esports playing this, just a few days ago, but I don't know. It feels almost as if it's not enough game tape for like he had to set it up just yet. I mean, this retake completely throwing Bleed Esports for a bit of a loop. อยากได้บูลด็อกสกินนี้เท่ It makes a lot of sense too for some force buys to contain or to have the outlaw, because if you think about it, it works on both ways. Even if you win the pistol round, right, you're usually going to have half shield Bulldog, maybe half shield Spectre, because you don't want to commit the full buy and, quote unquote waste money. But if your opponent realizes this and you buy the outlaw and you're good enough to hit a couple of those shots, you're in for a very strong round where your weapons should be able to one-shot the team that just beat you a round ago. That's precisely why this weapon is a deadly force. This is why they picked it up. And on the other side for Global, continuing to push forward now. แต่ก็โค้กันสุดจริงๆ Yeah, they can't just stop the spike plant happening. It's so messy. Look at this Polvi. It's not only something that's got his elevation working in his favor. Ye and Ego is stuck at the classic. able to pick up a couple of weapons. โอ้ยเกือบ But it's just not working out so well for the Benkai. Comes in from a swing all the way on screens, and that's going to be a complete shutdown. Global Esports get themselves another round, and the weird pacing that we were feeling from that last game feels like it's gone here. Global Esports are running rampant in the Icebox map. จบแล้วไม่รู้จะอ้างยังไงเลย Didn't even see that one. On to the next round, though. I don't know if they can keep this up, because keep in mind, Bleed Esports are going to buy up in full. Definitely some adaptations coming in. However, if Global Esports changes things up, play for some long-range duels with Polvi's Outlaw, try to pick off some of these Bleed players, just might be able to keep their lead. And don't forget, there's no healer here. So if Polvi can just even, get those body taps, theoretically or situationally, if he can, it still works in the favor of Global here. Anyways, you're absolutely right. They do have the strength in numbers now, great firepower, as well as the full buys, yada yada yada. Yeah, this is why Global Esports is tapping the brakes for this round at the very least. But at the same time, Global Esports is not too much. Darren committing the high tide, blocking off all of this vision. It's been obfuscated. Polvi can't see anything. The tide goes down, but here comes Crazy Guy. ผมเฉลยไม่ได้ต้องให้ดาบเป็นคนทำไงดาบเป็นคนเปิด แต่อยู่ใกล้มากแต่ไม่เห็น no information gathered. Here. They're just barely missing each other here. Ye's holding a different angle. เยไม่เอาข้างบนเลย It's ข้าง just ล่าง one thin piece of metal. There's Oh. Ye, but he unloads, unleashes the entirety of this. Jorion's been exposed to the back of the site. 30 seconds Might not be long for this world, but because they haven't commit the push fully, he แปลกๆ can still ว่ะพี่ reposition. แปลกๆ And ว่ะ he is using that wall. He is using the smoke. It still just gets thrown up in the air. That's going to be another great global contact and scary force to save. So these outlaws, man, absolutely hurts Bleed's economy. Exactly. So apart from that, I mean, just right now, these guns, the way that they're pushing in, being so patient, playing around with Bleed's setups. I don't know about you, Asterai, but I feel like I need a timeout pretty soon, because Global Esports are reading them and knowing exactly how to come in for the site push. And what's good about this is, talking about side pushes and everything, is Global Esports isn't leaving Polvi to push by himself to create that outlaw by itself, right? The outlaw is a strong weapon, sure, but it gets its most value when you threaten it coupled with your teammates. And I think Global have been realizing this a lot more. So we're seeing
the fruits of that ideology come into full swing as of now. And Polvi hasn't really had the need to upgrade at all. He didn't even buy his next weapon. I'm pretty sure he just picked it up from someone else. But of course, he's going to drop it because he has blades and so on and so forth. That's going to be a call in the timeout. Did not expect this to happen, but it makes a lot of sense. ทำเอาใช่ไหมน่าจะทำเอาแหละAs why he can't do that. We saw Bleed try to push out on A main, but because of the drone, the walls, he got to be pushed back. Now he doesn't want to pick a fight without his tailwind, so he plays a lot farther back into the side. But because of how close Global can get in without needing to get contact and then explode out as an entire like 4-stack, it makes it so that Ye can't really get that first pick and then back away. So it's been just so many obstacles that Bleed have to try to deal with on this defense that hasn't been, again, addressed by them in these couple of rounds. Yeah, I guess now that he's got a Marshall, maybe trying to find some kind of a sneaky pick. Then again, Polvi trying to do the same thing with the Blade Storm. But right now, Bleed just trying to make sure that Global doesn't get to execute on A as many times as they've done before. But that's it. I mean, all of these utilities, even with Scary's Toxic Screen, it doesn't block off enough. They got closer now. A couple of body tags. Ye is in trouble. He's put out a couple of those smokes, the cloud bursts, but it doesn't stop the barrage of bullets being thrown apart here by Global Esports. It gave the weapon to Polvi that he's used up every single blade that he's gotten. The rest of Global now pushing all the way onto B, where no lick. You've got Egoist though, so he available. might be able to hear what's going on, so he calls the rotations over. But again, without the guns, without the vision, they really can't do all too much in this retake. Global is just controlling things. Ye, again, getting shut down because of Russ and the whole team spraying him down. And now numbers advantage, they're just sitting pretty. They've got the null command, not really necessary either. Just waiting for Bleed to peek into them. Polvi's just been put in a pedestal where Polvi do go things. The things that he does, so scary up against Bleed. He might have overextended his welcome a little bit with that peek of his. And this coaxes the push with the reckoning, and somehow Bleed comes in, Egoist with the double kill already. In the matter of a split second, it's just all been turned up in their heads. ได้เฮ Defuse 0.2 seconds. I almost held my breath there. Absolutely turned over its head. Bleed. What was that miracle of a play? I forgot about the one-star factor. I mean, first of all, yes, you might have Scary getting a kill, but at the same time, Darian's Reckoning is such a useful ultimate. It throws them off. Global Esports wanting to reposition themselves. Ego is making use of that tiny push up front with the classic. And as soon as they pick up the guns, yes, Benkai try as he might, can't stop the incoming onslaught. Because of the Cove too, it absorbed enough of the damage that they were able to defuse it. And a huge mishap on Polvi. He swung out to like 3 people from Bleed checking him out. Which was a big no-no. Polvi though. He just got through. Gets the first pick. Crazy Guy right on top. But immediately gets the refrag. Dust settles. That's going to be Scary alone. Man has been the clutch meister when Bleed was playing in Ascension Pacific. But a Pacific League, at least for this particular game, hasn't had the chance to do so. He was clutching quite a bit against T1 as well, but man, right now, it's
4 targets on a map like Icebox with the spike planted. I don't know how you can clutch this round out. And apart from that, again, it's the same problem. This A site, Global Esports, first of all, you got Russ with the suppressive knife from KO, and it just blocks off or gives him enough information. Ye has not been having a good day whatsoever, and that just softens up the site so much. As soon as Ye falls, the rest of Global Esports just decides that they can rush in. Takes Crazy Guy to be perched up on top of screens to get a couple of frags, but that's about it. So, you know, even Crazy Guy, who we've seen before in the past, he's got these counter recon darts that allow him to spray down as soon as the opponents try to go in for spike plants. He's not able to do it right now because he's the only one left on site. So Bleed Esports, I don't know what the timeout was about. From before, but we're not really feeling it just yet. I think with all of what we mentioned, the one biggest takeaway for me has got to be Russ. He was, I think, very shaky, you know, with that match that they've had against ZETA, but this time, it's all very much different. Crazy Guy, you were talking about how he's got some nasty setups, and there it is. Null Command is available here for Russ to utilize to make himself into a very strong force. Even though he's down to 30 HP, shouldn't matter as much as long as they can use him to batter the ram into that A site. It's a kind of noise for now. They did hear the Viper Pit was activated elsewhere, so maybe a strong inkling that it is B, so no need to push there anymore. And Durian, ย้อนก็ขี้สงสัยได้ไง what a risk that he's taking right now. They are just right underneath each other. Spotted. Does he know about the belt person? He does not. Blaze King comes in. Ye does get the 1 kill, but it is all for naught here, Quack, as Benkai gets the trade. That lockdown is still up and running. Doesn't get any detains, but it clears out the rest of this site. So we will have a clean 3v2 in this post. Russ is pretty low. Egoist has the แต่มีระเบิดคิวจอย lockdown. เป็น Might ใคร be able วาง to ไว้ use it to push Global Esports back. เฮ้ย But then at that point, it comes down to gunplay. How can Scary and Egoist break up the site well enough to sneak a plant? They've managed to shoot out some nano swarms, but at the same time, Toxic can only stay up for that long. Benkai tosses in. Oh, you know, Lightning Fast tosses in yet more, and well, at this point, you've run out of time. The lockdown invested, but no returns. Asteroid, this hurts for Bleed. Yep. วางข้างบนแม่งเดือดจริงกว่า It ที่ feels like they have that really good setup, and then there's just that one mishap that changes everything, right? That one thing, ไอ้บล็อกดันน่า and จะกัน then นะ it ไม่รู้ all นะ just gets แต่ว่าผม unraveled ให้ by Global Esports. ดูสี่นะ And man, this is the performance that GE truly อย่างนี้ was พี่ดิคอมเมนเตเตอร์ก็ผิดหมดเลย showcase, right? It's these strong individual pieces that have their spot. Russ's IGLing, Benkai's ability to create those tempo plays, pull these star power from the finish scene. It's all coming together here in this elimination match, and it looks like they're the team to eliminate the Ascended team from Ascension. What a story. I mean, again, you know, everyone's talking about Ye. We keep interviewing him and whatnot, but still. นี่ชอบย่องเข้ามาตัวเนี้ย ไหลมาแบบ And as we go back in, we're back into the same A play. You've got Benkai and Lightning Fast up towards mid. But even then, you know, talk about a plan gone wrong from before. Darian didn't really know how to respond either when he pushed up. Now it's Polvy. What a positioning there. And again, they were just waiting for the ball to drop down before they start exploding into the site. And it feels like this plan has been replicated, changed up a little bit, but still the A site is where GE find their home. Sure, they've rotated a couple times to B, but here on A, Bleed have no true answers. They will get the 1 kill, GE gets 2. They'll get 2 kills, GE gets 3. What is the answer right now? Ye's on his blades. And there's really no reason for him not to go for this. But with the doubling up of these 2 players from Bleed and that spike positioning not really to his favor, man is in a tight spot, to say at the least. And yeah, I mean, what could you expect? That was a 3v1 and nobody from Global was showing themselves up until that very last encounter. El Diablo or El Hermano.
I don't even know what Hermano means, but Oh, okay. All right. still, As a Filipino, I can't tell you. it's just global esports in this A hit. It's so darn good with the way that they've got 3 players covering each and every lane. And sometimes, you know, like you mentioned how they รอบ switch นี้ things ชน up. แล้ว Sometimes they just hold up ยิง around ได้ยิง pipes 3 ตัวต้องชน and เลย play around with the timing of things. And then Darren gets invited. He gets a little bit too curious, gets punished for it. I almost kind of want to see Bleed Esports change up the pace. I kind of want to see Bleed Esports push out. But then there are so many factors to consider, so that's another reason why, you know, it feels too risky to make something like that happen. You've got the operator invested in this round. Global Esports starts out the first few seconds with a bit of a default hold in case there is such a push out. Not that there isn't, back towards A. At this point, any Hail Mary that Bleed can ถู try ก to วิ่งพร้อมกันเลย do ว่ะ feels like they should do it right at this point. ไม่ They've ต้อง been มีการ so เทรด pushed far back that there's not really a lot of options they can use. Look at how all the defenders are here on A except for Ye, but then nobody is there playing on the site itself, right? And since GE haven't found that contact, they're like, something's amiss here. We have our teammate Blaze King pushing up on Garage don't right bet. now. So maybe Cancel with like it. 40 seconds เกม left, อยู่ we can either cut the noise, wait a little bit for this wall to go down, or if Blaze King can get a pick, we can just ย้อนกลับไป go B ไป run all the way to เจ that ต้อง B ได้โช site. ว์ เปลี่ยนปืน โอ้ And เข้า that's แล้ว what อย่างงี้เข้าแล้ว Global Esports has ปี as an แน่นอน option. โดนไม่เจ But อ you know what? A has worked out so well. ปี They're ก็ just หรื going อ to keep เข้า going in for it. I เข้าแล้ว kind of เอ้ย like the positioningเอา from บี Bleed this time, playing so มัน far มันไปโดน back. หลอกให้แบบ Let ว่า them in. Let's see if we can ให้ kill the บีไม่ spike มีข่าว planter. แน่นอน Play ก็จะ around ได้ with ทำเอ the timings of the แต่ว่า retakes. บีไม่หลง Make sure บียังส that แต็กอ Global ยู่เอ Esports can't really feel too comfortable, even if they have won this site so many times before. They're running down this clock very, very much. Nano Swarms could provide some indication สวย of denial. Egoist, pretty damn good on that one. With the kill Fun here time. on Polvi. Late lurk from Blaze King. Dart, presence known outside of screens. If you can get a couple of picks, that ปวดจัด should เลยอะ be lethal for him. While his teammates on the side are fighting back, Oh. and Blaze King somehow manages to pick up Crazy Guy. Durion does get the refrag, but that is time wasted for the favor of Global Esports. Coming in back onto the site. Viper's Pit makes it very difficult for them to push up. สวย But they found lightning fast. That pit's going down. Time is ticking. Benkai still alive. Did he press any ทันเมื่อวะ late nano swarms? Yeah. And Russ is also doing the same with the โอ้ fragment. จบเลย They're buying as much time as they can. Russ pushes up, gets denied. ทันปะ Spike. ทันปะ Ooh, I อุ๊ย don't ทัน know. ทันทัน It's close. จริงเหรอ ทัน And ทันพอดี it's barely just defused เมื่อ there กี้โดน by ไอ้ Bleed. แบ็กเมนนึกว่าไม่ทันละ .95. They somehow managed to gear ถ่วง or เวลา to โค grind ตร enough gears. โอ้แม่ง Just grit their teeth for that ถ้า defuse สแก as รี่ well ฆ่า from ไว around เปอร์ mid. ไม่ได้นี่คือหนักเลย Just a second. ยากลำบากจังวะ I mean, this is แต่เรา very ดูเหนื่อย funny contrast because the way that Global Esports played post-plant in this round is exactly how Bleed Esports would have played it, you know, just a year ago or two, especially on a map like Bind. The post-plant lineups, you got the nano swarms, you got the fragment, and it just burns down so much. But that said, even with a Viper's Pit, มุมเดียว Bleed กู at the โคตร very ชอบเล่น least, เลยมุม because they play so far back, they were ดีเด็ด able มุม to นี้ play ผม around หา the กิน timings like I mentioned, and then get some frags in. Right? That's what they really need. Softening up those defenses as soon as the spike goes Oi. down. Now, เยต้องได้ Global โชว์ wants ค to รับ change ราว up the นี้ plan. Ye is positioned for this. Blaze Surely King. he delivers. Blaze King can use. Yeah. Oh, Yeah. no! เฮ้ยทำมิ่ง คิดว่าคลิกไปแล้วชัวร์เลย Man got the opportunity to do so, but he อ้าว whiffed ชิ the บหาย shot. เลยดิ And now he might be forced back here. And อ๋อไม่ได้กด E ไปหรอด้วยเหรอ I don't เมื่อกี้ know, ไม่เห็น man. ที่เบส E เลยว่ะ No words. That was a big mishap. There are no words. It is what it ตื่ is. นเต้น We เย่ keep ตื่น going เต้น forward. เทคคอร์ส Global หรืออะไรเนี่ย Esports have been doing such a good โอ้ job. my And whether god it's bits of timing or just the sudden เย peaks out, โหลดดิ้ง they're เย able to react so quickly to Om. take him down. But guess what? Crazy Guy comes back in with the Okay, Guardian I know. play. Spike not down yet, but surely soon enough. เฮ้ย ให้ ผม โหล อีก ด นึง They are trying to Crazy wrap back Guy. in around this, make them feel Oh, uncomfortable. ผมยิงทะลุ พอๆกัน Tide activated here from Durion, forcing them into the embracing hands of Crazy Guy. He's been good on the Guardian for 2, but he 30 can't seconds convert it left. into the third. Reckoning denies just a lot of this one. Durion is so close to the rest of them, but they haven't planted anything just yet. The miss of the bullets, but Russ is there to back up his teammate, and Egoist is left into a 3 versus 1. He can get close.
He might be able to find Russ and Member here, but he cannot convert. And Global Esports once again find the opening, not this time on A, but on B. And it's just เหมือนจะ it's 2-0 really ว่ะ I really want to เจอ like เจมเยหน่อยแล้ว believe พี่ in this เยให้ hype ตื่นหน่อย train, but at ช่วย some ยังไง point, จังหวะนี้ you know, I'm gonna let เย the ไม่กด best ที talk ด้วยนะ about ตอน it. โดนสแกน Meanwhile, อ่ะ let's talk about what's Good good, match, right? huh? Because Global Esports, with the way that they're pushing in like this, yes, Crazy Guy got some couple of good shots in, but then they immediately knew how to recover off of it. Blaze King coming back in, always good for the trades, always good to clean things up with the rest of the crew. You're absolutely right. As long as Global Esports is in a position where they're so quick to realize whether it's a good play to follow up on or not, Bleed cannot make these many mistakes, right? And Ye got two crucial mistakes laid out in front of Global. First one was, of course, the whiff that we saw in Polvi, and the second one was just not giving up the tailwind to reposition quickly enough to get back into, you know, better cover. Sure, you're going to lose your map control, but at least you still have your life to try to retake the site with the rest of Bleed. So, again, Global realizing this and challenging that แบบเล่น2 คนบางทีโพซิชั่นยืนยังมีจุดบอด It's working out so well, Asarai. Global Esports, what a day. I mean, first of all, winning both pistols from the previous map, now coming up huge in such a fashion. They started off this first half, maybe losing the pistol, but as soon as they came in with that force buy, breaking and wrecking Bleed's economy, they've managed to find this momentum, and they are not looking to slow down. So far, the default towards the start has been to take things slow and easy, but off at the timeout, they want to let it rip. เฮ้ยเคซี่กายไว้2 He's letting his แผนส presence ลับตัว known. It's a bait and switch play between him and Ye. เคซี่กายยิงหมดนะเมื่อกี้ A huge one. ทั้ง They โดรน realize ทั้ that งคน Crazy Guy is consistent as ever, even through all of these mishaps that Bleed have put themselves into, and they utilize that. Reducing the numbers of Global Esports is a huge benefit here for Bleed. The rest of Bleed, or เฮ้ย excuse me, โอ้โห Global, ปืนแบบนี้มุมแบบ rotating นี้ elsewhere on the map. ปืนแบบนี้มุมแบบนี้ยังไง None of these moments, these Dead. movements are felt. Egoist is definitely in position, you know, now deciding to really kind of reinforce the mid โดน ground. แน่ Although it's not ขอ really อนุญาต a lane that Global รูด has บัตรเคร explored ดิต before. รูด I ปืน don't รู know ด how ปืน this Stinger can do though. Spots the shoulder, goes in for the spray. โอ้โหนึกว่ามีตัว tries เดียว to ชิ้นไง But it's a quick trade. Now, B-side might be open unless Scary can turn things around. Did Blaze King already gave away his position on yellow? Well, Not regardless, Scary's pretty much aware of what could happen here, right in front of him. โอ้โหวาง And เป้าแบบ makes quick work of Blaze King. เป้าแบ Bleed บขอ come ง back จริง to strike. 4 to 7. For one round, ยังไง off ก็ of เป็นไม่ได้อยู่นะ plays from, you know, Egoist, Darian, Crazy Guy. อยากดูเกม3 4-7. Last round of the first half. ต้องได้ He's อีโค still ผม on that ว่า operator. ขอเกม3ให้เยไปรี Look เซ็ต at หน่อย that. โอ้เค I ซี่กาย love ค the ม bait จั and ดเลย switch, man. Crazy Guy is always that person to make that happen. You know? เคซี่กายนี่คมจี๋ I got 2. That he did. Man is a mathematician. เย่บอก I got More than 3 that, he's a crazy good Valorant player. All right, let's see what happens here. Null command's been activated already. There's the utilization of the null command. No escape here for ทุบ Ye. ได้ด้วยนะตรงแล้ว As he only gets the shutdown on the one. Lightning fast and the rest of Global Esports as they just keep getting kill after kill after kill. Oh, Leaves my God. Scary to his Why devices. not? And unfortunately, Lightning fast is Thank just you. too quick for him to deal, leaving us with a 4-8 as we end the first half. Quick pushes มุม again. เยมัน Same หนี thing ยาก from นะ Global มุมเมื่อกี้ Esports. โดนใบแล้ว Earlier on, it kind of got halted because of Crazy Guy and, you know, maybe a bit of luck, maybe a bit of skill and knowing how to fake them out. But this time, as Global Esports push in a lot tighter, you know, shoulder to shoulder, back to back, everyone chips in. And then the null command to really just feels bad for Ye, but counters him outright. Gets the one, but that is it. And then everything else flowing through. The rest of the squad from Bleed, you know, just weren't really quite in position to gun them down. They tried to go in for some of these fights, but then just ultimately lost out in full. Global Esports, this execute, Russ, null command on the KO. Everyone else picking up on these frags as well.
just the next level. Yeah, sorry. I saw Povey, you know, just wink a little bit at the camera. You know, dude's having fun. But หมวก yeah, ที you're โม่ absolutely ไม่ right. It ใช่เหร just อ feels like Bleed. อันนี้ They ที่ put พี่บาส themselves ถาม in a ไป position ใช่ป่ะหมว where กเนี้ย it could work if they didn't have such a หมวก cold ทีโม่ hand in this second map, right? There are positions or situations where you saw that Ye could have gotten so much impact. เห็นบ่อยว่า but งาน just เวิลด์นี่เห็นแบบเยอะ fell มาก short ตอน of. ที่ไปดูเวิลด์ And เกาห it's ลี always, it feels like some of these crucial rounds is just that. It's just that one falling short of. And unfortunately for Bleed here, that means that Global picks up a 4-round advantage over them. Precisely that. And now, you know, feeling this 4-round advantage, Global could potentially end this 2-0 moving B3 เลยนะ forward in kickoffs. Whereas Bleed, dude, like, this is not how you want to start. Elimination matches right here. Who wants it more? Well, Povey seems to say I do with that first pick on Crazy เอา Guy. ละจังหวะเล่น Break ควา for มมั่น trade ใจ though, but ราว Yang นี้แหละ is down to 45. Still trapped for แต่ซากกัน Global อีกป่ะ here on B Long วัดกันที่เม็ดแร between ก Russ and Lightning Fast. ว่ากันเม็ด It ต่อ seems เม็ด like Bleed only cut a little bit of that noise, you know, looking for that rotation out. But they still want to push this up. Global Esports holding their position. แล้วมุมนี้อร่อยหรือเปล่า I don't มา know ดู if he กัน spotted Ye ยังไง here ก็ or เช็ค he's gonna ระดับ check เย the corner and it is triggered Papa. discipline. Ye has oh my god, lightning fast. แต่เยเอาเพื่อนไปดิ ไม่ยอมยิงสักที เพื่อนบอกอื้อหือ Tripping up เดี๋ยว onto ต้อง the เค B ลียร์เรื่อง side. นี้ One playing at the back of things. Benkai swings Young. out. Fortunately, everybody's just too quick. Blaze King does get the quick trade. Does he know about the late lurk here from Egoist on mid that Recon Dart will expose? So his suspicions are correct. เอาไปก่อนเลย1 เม็ด Big tags, one more, and he will be able to get that. Bleed gets it. And I just heard it very, very loud nice. นี่ต้องดูราวนี้ One of เล the ย players of Bleed. เยมันตายไม่ฟรีนะเมื่อกี้ Keep spirits up, right? You win the pistol again. I'm not sure if Global's going to force this time, or yeah, probably not. Considering the fact also they're starting out on defense, there's not too much that you know. So this round ดี we นะได้ just รัดไป came อ่ะนะ down to เห็นปะ some of these trades. ยังดีเย A เอา little bit ตัวหน้าไป awkward ตัว at หนึง times, เมื่อ but กี้ as we take first contact, Egoist with the Sheriff, you're getting more kills towards the map, and then back towards B. Everyone's got each other's back, even if there are some tiny mistakes here and there. That's all you want, right? Anti-eco. Being able to แต่เขามากลาง have อะดิ those quick trades if need be. And the quicker the better. Oh. Oh. Ooh, indeed. I mean, there's still an alarm bot on mid, so even if they overpush this, it should give away their position. So the only undetected rotation that Global can ตอ do นนี้ right ต้อง now เช็ค is either push out of two, go underneath โดน the แล้วต้อง bridge, เอา but ซะ even หน่อย then, right, that will be cleared up by Bleed ถ้า once they เย start โดน pushing มุม on เดิม B. รอบ2ไปเช็คจะหาบ้าง Such an interesting strat โค้ช though. น่าจะแบบ Three ว่า down อืม two. Then you've got Benkai up around Boiler, making a bit of noise. Now they peek out. They don't see anything. โอ้โห So ปิดได้เยอะดีว่ะ Bleed just completely bypasses all of it. Free plant. Egoists ไม่ does get ตายด้วย overwhelmed. โอ้แต่ได้ซากหลายตัว Tag นะ the rest of the flankers. A fair amount, so they will be able to clear up a weapon. ไม่แจกหรือเป And ล่า they go the other direction. I love this from Global. They're just like, yeah, they're going to expect us on B main. Let's just push on orange. We'll use the body system. You know, it's not us as buddies. It's us using you as a body shield as they push up into the side as a 4-man. Look at this. They're just going to waterfall to the side. I love the idea. But of course, Bleed, all they got to do is set their crosshairs to eliminate. And boy, will they. Russ down to 4. I mean, if he can keep them inside this event horizon radius, this could be a good thrifty round for Global as the rest of Bleed are just running for dear life, who will die. So I feel like that's still a win here for Global in a way. Take Oh, some yeah, guns it away had- from them, right? I mean, I like, like to play. It's so good. that's a nice way to put it. You know, throw bodies at the solution. It's a pistol round anyway. You know you're not going to be able to get away with too much, especially when the Bleed players are that sharp. So do what you can. Even Crazy Guy's laughing at it. Yeah, he realizes what happened too. But as reality sets back in, next round, เย่แบบ you've lost เอากู 3 มาหา guns. You เอา can't ดิ really do all too คือ much ถ้า in เอ this หนี one. ทีผมว่าน่าจะมีโอกาส Holy รอดด้วย operator. นะ No armor whatsoever though, so Uma full on ka. glass cannon. This could either be a really good pickup for
Bleed, if Polvi dies, หรือว่าเขาผันตัวเป็นคอนเท Global นต์ gets ครีเอ to เตอ hold ร์ on to it เอ and make some damage happen on another day. Durian is sitting on a reckoning, by the way. Ah, yes, there it is. As soon as I mention it, activates it straight up. Are they going to push through this, though? I mean, yeah, they can't นี่ get ยายโดน those ก่อนเลย stuns working for them, but how well can they สวย try? โอ้เทศ Pretty เทศ damn ยับ well, actually, อุ้ย here รัด for ยังอยู่ Bleed. Russ is by himself at the back of the site, holding on, and he will be able to shut down Ye. ใครช่วย Versus 3 here. Cove gives some entryway จะเหลื here อ for 2 คน Durian, อุ้ย who was ส able วย to pick up a rifle, picks down Russ, เอา and ว่ะ is making it เจอ a ยอน very good case right now that Bleed's bonus is pretty damn ในของ successful. คน The swing out, สวย the จัด trade in. Durian's been spotted on heaven, โอ้ and แต่ไม่รู้เป็น Benkai ใคร in เหร the อ 1 รู้ versus บ้าง 1. รู้ Can the former Paper X player do เอ้ it? ยเดยอนเอาว่ะ As Durian clutches for the 4K, and เหลื Bleed อ ได้เรา inching ได้ their เราที่มีออฟ lead ด้วย even closer เอา to ให้เอา Global. ให้ตัวพี่เบสเอาให้ Definitely felt like it was Benkai's Bit kill alright. to have, but Darian, in such a dire situation, still able to put himself up on top. I mean, think about how they just approached in. Yeah, you mentioned it. Darian has been giving some bits of good decision making all throughout. You know, whether it's the Cove from before or the Reckoning in this round, and then the kill towards the end. ใจมาแล้ววะ Good sense as to where Benkai will be. And you also, you know, go back on the point where you have Polvi with that glass cannon. ดันปะเนี่ย Expensive rounds. So that's จีนี่ชอบ really ดั going น to นะ merit the มัน hard save here from Global. วันนี้จีมันเล่นโคตรดีเลย Maybe just a couple of flashes, couple of those shock darts, but other than that, it's วันแรกกับ all วันนี้ classics วัน all ไหน the, บีทมาว่า all กัน the อะ time. วันนี้ Himself up on ใช่เหรอ who spotted เออ วันแรกเกมเข้มนะเว้ย Does get the pick onto ถือว่ามัน Russ จะ here. มงบ่อย And they're just going into his crosshairs. เข้มยัง Does เข้ม take ยั a ง bit of damage, but that's just a pistol man. It's gonna take him หัวแตก down very quickly. มาแล้วก็ไปแล้ว Yanks actually goes almost a takedown, but Bleed's been pretty clean these past couple of rounds, and it's all down to Polvi now, who is very far from the situation. I just gotta play his Game Boy. เชื่อป่ะไอ้มีดอันเนี้ยไอ้หมัดเนี่ยโคตรไม่ดีเลย เวลา Or You know, it's the radiant เวลามึง energy. เอาออกมากดไว้ มันจะตาไม่จะโฟกัสไปตรงจอที่มันกำลังตั้งต้อย there we go. Totally forgot. Copyright infringement. yes. I mean, at the very least, still want to go for that round loss bonus. But on the other hand, now Ye starting to open things ไม่เนียนไม่เนียน starting to look a little bit better for Bleed as they tie things up with the score. มันมีคนเคยทำได้ด้วยไหมในทัวร์ Global ไอ้ตัวเนี้ย Esports are stumped. ใช่เหรอ Ever since, you know, the second half ยากอยู่ happened, it's a วาโล 4 straight round here for Bleed. And now we're equalized up. And I do like this for Ye. Ui. Again, as I mentioned, he's been on the cold hand for the most part inยิงแบบไม่ these เห็น two สองตัว games. And it's only here in the second half ด่าน that นี้ he ยิ่งยาก started ไป to ใหญ่ get เลย his ไอ้มุม groove back. พีมันไกลอยู่เลย And that is so important right now for Bleed. ขนม because ขอบคุณ again, สมาชิก they นะค put รับ him ขอบ on คุ the ณจ้ะ duel list knowing what he could do. And if he's able to do it, well, you're seeing Bleed reap the benefits of that. Yeah, starting to feel it a little bit more. But again, 8-8. And now the timeout being called by Global Esports. Aye. Coach Spin, I wonder what he's had to say. ถ้ามีแพ้คือไปละ Defenses จี on จี this site, I mean, or in this map at the very least, is starting to feel a รอ little บนี้ bit รอบ more ซื้อเลยฮะ static, a little ถ้า bit more วีชนะก็ difficult. Especially น่า when จะ you have so many ยาวเลย elevated positions, right? You got pipes, you got 410, and Ye definitely knows how to make use of some of these spots. The rest of Bleed Esports following in on it. So Global Esports, I mean, so far we've seen, you know, some interesting ideas, especially on the pistol. Maybe they'll start to explore other parts of the map. Maybe set up some flanks around mid and whatnot. And correct me if I'm wrong, Polvi hasn't been in that initial contact against Bleed in the second half. อยากดูแมป3ใช่ The time that he bought that operator, he was on B. I mean, there was a point where he was on A, but that was just a hard save for Global, so I think that doesn't count. But anything else, when they had rifles, it's always just been Global Esports without Polvi up against Bleed in that first contact. And that might actually be a big factor as to how the firepower for Global has maybe significantly gone down. Because again, he's not on the site with them. Just gotta really take things slow at least. Again, not wanting to make any mistakes so far. The lead is something that they want to keep for the side of Global Esports. Is that going to do enough damage to stop him from planting? It does not. Crazy guy
successful ทาง with แล้ว it. ถอนตัวไม่ทัน This is gonna be a full-blown แล้วมันต้องเป็นอะไรกับไอ้มุม lightning นั้นจริง fast. Oh, he's already committed the wall, and Durion's ไปก่อน always นิดนึง have his reckoning up and running already here. Yeah, That's Conan, always the benefit right now. Shut that 1 on มีด TA. แต่เป็นใครให้ Make it 1 เม็ a ด little bit better for the Lang. onslaught of Global Esports, but here comes lightning fast. And crazy guy made the mistake of the jump spot. That's going to be Scary. something Yeah, bad for him. It's already halved, so unless Scary can really do something other than just these post-plant throws, I don't think it's going to be enough. Maybe Egoist can get him. Ui. Yes, oh, but that is actually absolutely สวยอยู่ phenomenal. เนี่ยอูไม่ทัน Time is โอ้ enough. ย Scary to สวยจัด clutch it. หลายอัพเดี๋ยว Him and กูเชียร์ his ผิดทีม and the กูไม่เสีย efforts ดาย of ว่าไม่ทัน Egoist, เสย man. เฉยเลยงง How does he have so many lineups? It's แล้วอัพ like ดอกสอง it's ไม่ลงนะ awesome in the sense Hey, that like it wins Hey. beat the round, but it's Egoist always likeเอาให้ a little bit annoying to watch because it's just a snake fight that wins them the round. I mean, sound plan, sound strats from Bleed Esports. First of all, like you mentioned, Asarai, that reckoning, always up and at the ready, it just buys a bit more time away from Bleed. I mean, from Global ทีต้อง Esports. สู้แล้วอะสู้แบบว่าจังหวะ Both teams are จังหวะ gonna do วาง the ถ้า same ปล่อย thing ก็ back พลา to ด back. ไป We เรื่อย saw that Nanostorm plus ไม่ลงแหล่งเมื่อ Fragment กี้ from before. Now it's ลงเม็ดแรก แบบ 3 ไม่ลงเลย Snake ว่ะ As we move on into the next, it's gonna be เม็ดสองก็คือ Ye. แบบ He's ว่า trying to open ถ่วง things เวลา up, dashes in, doesn't see anything, and just instantly going for yet another น่าจะถ่วง plant. Time of the spike just a little bit off center there, so the pop shots from Blaziken can't really get through it. ระวังแบบต่อเนื่องเพราะว่ามีตัวพี่เบสอยู่ Big flank coming in from Polvi หลัง here. มาอีกแล้ว No utilities เอ้า illuminated จ๊ะ just เอ๋ yet. Here comes the flank. อารามบอ There's ด the ที่ use เอา on the สวย Hunter's Fury from the other side เจ to บอก break มา down ไม่ the เนียน Killjoy ultimate. Once this wall drops down, all hell will break loose. And อุ้ย who เร็ว will come มาก out on top? อ้าว It's ทุ actually กอย่าง gonna เกิ be ดขึ้นไว Global มาก with the defuse เทศ through all of the ฮะเดี๋ยว confusion อะไร with อะ the rest กู้ of เสร็ the จแล้ว players เอ้า sacrificing their lives for the คื greater อ cause. And ตี that's มันเดิน giving เข้ามากู้ Global เลยอะแบบไม่สน evening อะไร things เลย out their first ผมก็ round นึก here ว่า in เรา the ฆ่า second ตายหม half. ด War is chaotic, man. I didn't even notice that happened, but somehow one of these global esports players just managed to sneak อยากเห็น in เลยอะขอดูได้ไหม along with the lockdown. ไม่มีอะไรเลย Polvi แค่เดินเข้ามา trying กู้ to buy as much time and attention away from the spike ล่ะ as possible คือ too, เก็บ coming off เก็บ the แล้ว flank. เอาไว้เล่นตอน It just บวก was เสร็จแล้ว enough for แต่ว่า global เขากู้ esports เล to ย sneak around back. เขาไม่บวก Replay, so we can see who actually just defused it. Because I was also just looking at the fight first in front of us. จบไปตอนไหน It got a whole งง lot ว่ะ chaotic, man. Anyways, not sure if we've mentioned this, but coming into this round, Global Esports, they almost got the whole enchilada. By that I mean 4 ultimates in their pockets. Very strong to think about it, because if Egoist uses his lockdown, Hunter's Fury from Blaze King is there to respond, just to break it down. โอ้ no fake It's always going to be a good thing, because you don't want any extra space-giving abilities to be used by Bleed. At the very least, I mean, back thinking about it, compositionally speaking, I Here we want to go. see Darren doing more. โอ้ยได้ไปหนึ่ง Lockdown, Hunter's Fury, just as you said. เอ้า อีโก้นี่เอาให้หลายดอกอยู่นะ At what cost, man? Look at the kills that they've gotten already. Sure, they can try to break this เข้า lockdown, บีเลย but Bleed, they've gone the other direction. Hello, B side we go. Trying to use that lockdown to distract them and bait the rotations over, the Hunter's Fury as well. And as the Sova stays รอบ stuck in นี้ the มีคนดูหลัง animation, ให้โดย the แคส rest ติก of กาย Bleed, this tiny little squad approaches B. Polvi's coming in. He's using that Sova drone as Right. well as a drone to give him a little bit of that insight เดี๋ยว yellow. เคที่กาย But it ตอนแร does ก absolutely มา nothing. ไว He จั wanted ง that firepower alongside ดู with หลังอยู่ Blaze พอ King if it could have been done. พอเห็นโซ It's ม่าอยู่ต not, รงนี้ so อีกตัวหนึ่งครบเลย get มาเลย another round here. This is the Bleed that we were looking for, man. Quick, ดู precise, สุดกลัว very sure of the plays that they do. 10-9. They break through onto those double digits. So that means the game is not yet over. Some of these ultimates were spent thanks to Egoist's one lockdown. What a game this has been. So, I mean, back into it, it's just going to be Bleed continuing forth, playing around the map. They've got some of these hits on towards the A side, and if they do get the spike down, there are those post-plant lineups. Same thing can be said for B site. So Global Esports, we had the one timeout from Coach Spin before. Now, what are you thinking about next? Like, how do you... Revealing area.
put a thorn in the sides of Bleed. Very โอ้ close เปเล start เตอร์ for A main, just making sure that they can spot out Pipe here, get that control. How far will Pulvi actually push on B long with this operator? He does have Benkai right เฮ้ย beside เฮ้ย him. The risk มีนะเว้ยตรงเนี้ย here is exorbitant. They're doubled up, aren't they? เรียบร้อย Benkai hasn't been spotted yet, so he may be wrap around. อยู่ดีเขาชอบ But ทำ no, แบ the บนี้ turret can actually spot him. Comes around the ตัว corner เอ here. ง If he ดับ pushes เบิล the ดา same เม angle จ that Pulvi did, งง there's still มาก two เลย players of Bleed coming in, and I don't even know how Bleed just มันได้ผล gets ทุกครั้งเลยนะ to ไม่ใช่อะไร and they get that ผมชอบ trade ทำด่าน for ส free. ปิดอะตรงที่มันชอบ There's กิ more น trades happening here on A main. And เอาว่ะ Ye's เย่ just ตื่น saying, แล้ว thank you very much. Give me those 2 kills. รอบก่อน Give me เด Benkai, บเบิลเล็กแม่ง Blaze 1 King. 2 3อะไรยืน Themselves เรี for ยง the กันแถว moments. Because both teams are, you know, it's kind of Yeah, like the man, wave and the moon really pushing and pulling with โอเค everybody. ไปอีกแล้ว Blaze King trying to play off of some of these timings on the peaks, but it's not quite going to be enough. เจอไม่ได้เลยเยดอะ Always trying to get a good read for some of these rotations, but out, you know, really confirming the information as soon as they peek out. It's always, you know, thinking like, ล่าหรือเปล่า alright, อุ้ยดูเหมือนจะล่านะ solid presence เคซี่ towards กายมาแล้ว the ปืนหน้าล่า garage. นะ Maybe I can push เรา out รวยด้วยแหละประ the เด็น pipes. If I do, เรา Ye เงิน is เยอะ there, and it just goes back and forth. They got money. They're chasing Benkai down. They don't want this operator getting ทามมิ่ง value. เอา They รู้ spot ด้วย the alarm bot being brought down. นี่ไง Now, หน้า work ล่า their magic. One in the front, one in the back. ปา That's เบ going to น take away the operator's hand from Benkai and ultimately away from Pulvi. อีกคิว This ไหม truly นะ been turned ปา into เบ his น head บอก quack. Global Esports had such a dominant second half or first half, excuse me. And then we get something โอ้ like โห this. เดินมาหล่อมๆเลย Yeah, starting to put Bleed back up on top. โดนไป One กี่เม็ round ด away เนี่ย from match, or at least map point. Push always. I knew it. I fucking knew it. That's some of these things, you know. That's the calls, man. I fucking knew it. IGL figuring things out. I talked about the rotations. They just sit still, and then just kind of sometimes it happens. Earlier on, it was Bleed with some of these executes towards sites, and then they managed to break. เขินด้วยถ้าแบบว่าจังหวะแบบ Afterwards, มาดู you know, it's ตัวเอง just โด kind น of จับ take กล้อง things a little bit slow, and พู then ด Global starts to think, I ไม่ need หลอก to ไม่หลอก push. ใจเย็ If น they do, they get punished for it, and now, you know, just only the timeout could potentially save them from something. Because if you are to push, you're gonna need a lot more team effort. จาก You're หน้า gonna สปิด need อยาก some เห็น of แบบ that เอ execution. เจ็ดใช่ป่ะ And แต่ยอน perhaps เลส Coach Spin might have spotted something out. โอ้โห เลข3คนก็ฟิล2สโมก Oh, he needs ห to นึ่ง spot อินนี้ something out. โห I mean, กิ้งเลยอ่ะ you know, win or lose, they still will get that map 3. But โอ้ย I mean, มาริโค this ด้วย has ขึ้น been แท่นปะเนี่ย อย่า really ใช่นะ grind for both teams. ทีมมีคนไทยด้วย Hold เคิร์ด into just the upgraded pistols for global as well. Wolvie does have those blades. This is gonna be an odd round to say the least. Fair enough. Take flight. ไม่ดันเลย Relegated to Bleed, they will pick up that map point. Although it is not too many rounds that Enemy Global support. can push this into เย่มันหลอดมุมซ้ายสุด But I mean, this is like a second awakening for awakening, excuse me, for Bleed as well, right? So yeah, how do they deal with a Bleed that possibly could go into map point? Big flash in the back of the site. Blade, or rather, excuse me, Ye just backs away. Quick little flash. Crazy guy chasing the kill here on Snowman. And Polvi somehow manages to pick up a couple of kills. If he can reset the blades, that's going to be huge. Spike has been denied the plant. Drops right down into the site, doubles up with his teammates. They're a little bit too much constricted here, but Polvi finds it once again. The Finnish superstar brings it all อุ้ย the เย่ way เฮ้ย back. เดี๋ยวอีก3คนได้ไงวะ Around 183 game. And we go to map ง point. งว่ะ Gotta see it ขอ from ดูเลย Ye's ครับ เย่ตื่นแล้ว POV. How Was it a sprint Oliver transfer? Was it มันออกพร้อมกันเลยนะ whatever เมื่อ it กี้ was, he got all those 3 kills. And while Global Esports with their How, what? setup with Polvi's knives almost turning things around for Global Esports, Ye โอ้ shut โห lined up for ยิ้มเลย ได้แล้ว ตื่นแล้วโว้ย เอาเดียวบอก Showing us why the import is here, why Bleed have committed to this ซ้อมยิง tier เป้า 1 บินบ่อยครับ superstar น้อง from NA. Polvi's now back on the operator. Once this wall drops down, ด่าน there's a นี้มัน chance ด่าน for บุก contact. กว่าเนี่ย Couple ด่าน of นี้ด่าน players บุ of กป่ะพี่เอก Bleed already right in front ถ้าได้ for วาง the เรื่อยๆก็ picking. บุกเลยนะครับ Fortunately, he whiffed that first shot. จะได้วางเรื่อย He's gonna go for a second chance.
You've heard Crazy Guy a while ago. He's like, they keep peeking, they keep pushing. Yes. Because of that dart as well, Polvy might be forced to back away มอง now. ไม่เห็นใช่ไหมพี่ นั่นมันบังไง Yeah, nothing doing for the time being. It got Bleed a little bit of presence made, a little bit of space, and off of that positioning, now the Reckoning able to push off any global esports players who might be on site. High Tide blocks up a lot as well. Blade King, good spray this time. โอ้โหโคตรเจ็บ I mean, his opponent just นั popped ก a ส couple แปม shots ใน through ตำนาน the smoke. เป็น Blazing a master tracer. Bringing up back the pain to the source of, to the point of origin. It's a huge fragment though. Here comes Russ activating the null command already. He's gonna have to get a couple of impact kills here, or else it's just gonna be all for naught. Eagle is gonna be doing his best again. He did it a while ago with Scary, but not happen this time. And Global คู่ Esports สุดตลอด มัน holding on to the knife's ไม่มี edge. โพสแพนอ่ะมันโด Living น to ใบ fight for แค่ another โดนใบ day. อยู่ And like you mentioned, man, they are close to 4 pushing KO this นี่ to ของจริง overtime, and they still have เย่ that ฟีแบบ one ตื่น map มาเฉีย advantage. กูนอนต่อ Yeah, just rushing in to get that spike defused. เห็น Very นิ่งๆจริงๆกูหลับ interesting. And I mean, the null command was expended for that retake as well. So you gotta think, although it is ซื้อโอดินเหรอ around ไอคนเนี้ย and เออ Reckoning ไปเล่น players, โอดินอะไรอย่างเงี้ยนะ you've got มันๆเลย play storm available. You've got a couple more bits of utility on the side of Bleeding หน้าเขียวหมด Esports. ทุกคนเลย Global เหมือน Esports แบบ has มันรู้ว่า to จังหวะโพ walk สแพน around มัน the type rope right now. ไม่ได้ยังไงมันช้าจังหวะแรกอ่ะ Egoist with that มันทำอย่าง lockdown. นี้2 รอบ Okay, แล้ว there it is, picked up. Ye's alone on A main. Yeah, just to hold the position if anyone pushes over. Egoist wants to go up front close enough around pipes to set that lockdown in. And then we'll have the A site. Then it's going to be a retake / numbers game. Unless Lightning Fast or Rust can really fend them off. They're making a lot of noise. Okay, there's 0 point. Lockdown's been activated already. They're still holding the angle here on Maze. เฮ้ย The lockdown does clear up most of the Light side up. itself, and I think Bleak was able to spot that Light up nobody tuckedจาก himself โอ้ in โห corner ตัว of the ซี back, ตัว but เดียว they have to แก้ get มา on the side itself. Are they going to do it now เก็บ or มานาน go in จั the ง opposite สิ direction? Seems like it's going to be a commitment. This is very hairy here for Bleed. Global Esports, they've tucked themselves into corners. Scary's gotten the first pick, but Polvy's right here, holding on. Cannot for Blaze King. เย่ไม่หาใครไม่เจอเลยเว้ย Topsy-turvy on either side. Lightning นิ่ง fast. ๆซิงจัด Anchoring, hoping, praying that he can สวย maybe มาก get something นี่ไง before, ที่ขวา or ซ้ำ rather ด้วยเมื่อ as กี้ he waits for Benkai to come in for the play. โอ้ And โห Benkai เฮ้ย comes up huge. 1 versus 1. It's him and Scary. แล้วเหลือ 20 คัท seconds. คิงอะ Scary's gonna คัทคิง have to pick up Spike, but look คั at ทคิง this. เจอคัทคิง Benkai's down to 10. Scary. 7 วิโอ้โห All he โคนเสีย needs เปรียบว่ะ is 1 bullet. จะเป็นใครนัดเดียว A ตาย hair, a whiff, and that might be it. เฮ้ย No damn อุ้ย way. เร็วมาก Scary gets it. แบบ 3โว้ย But it is denied, and คัดคิง Bleed กับคัด pushes คิง into map number 3. แล้วเมื่อกี้คนในฮอ Then we ส่ will ง be เสียงด้วยเรา truly ก็ไม่ in รู้ว่าใคร for ช a นะ bit of a surprise. I mean, 1-1ไง both teams kind of leaving this next map open. It's going to be ยิ้มออกแล้วเย่ split. เจ็ดเลสแอต We ตา showed us a little bit of it against Viper T1, but at the Sky very least, still. มาเลยคอมนี้ลงล็อกจัดปีชุดนี้ เหี้ยวปาดเยอะเลย คัมแบ็ก เยสกายเยสกายก็เหรอ อ๋อ ซื้อเยมาเล่นสกายเหรอ ตัดไปทีวัน หรือจริง ๆ ที่แพนตรงเมื่อกี้ไม่ได้กะแพน ZETA เลยกะรอยิงอยู่ว่า น่าจะแพนเบ็ด อืม แต่ก็จุ่มนานอยู่เหมือนกันนะ จุ่มนานน่าเสียวอยู่นะ เพราะตรงนั้นมันค่อนข้างจะทาบเป้ายากนะเว้ยถ้าเกิดแบบ คือมันไม่ค่อยมีใครคิดอะว่าจะวางตรงนั้นอะงงปะก็เลยโดน เป็นเราจะคิดป่ะล่ะว่าแม่งเหลือ1 คนแล้ว1-1เขาจะแพนภายในเวลาไม่เหลือ10 วิใครจะไปคิดว่าจะแพนตรงนั้นอะ ไม่มีใครคิดนะเว้ยมันต้องแพนหลบปะแบบว่าแพนปลอดภัยไม่โดนยิงก็เลยเป็นใครก็เลยวางเป้าไปแบบ
ไม่ได้กะยิงอ่ะได้โดน200 IQ นะใช่ปกติต้องแพนปิดเล่นโคตรฉลาดเลยถามว่าเสี่ยงไหมก็เสี่ยงอยู่ แต่ว่าแค่นั้นแหละดีกว่าไปลุ้นว่าเอ้ยมันมาหลังยังวะอะไรเงี้ย หมายถึงชุดนี้นะชุดนี้ไม่เคยอยากเห็นบลีด vs PRX ถ้าบลีดฟอร์มวันเนี้ยไม่น่าไหว โหช่องญี่ปุ่นเขามีแบบว่า วิเคราะห์ให้ดูด้วย ญี่ปุ่นจริงจังมากพี่ VALORANT แม่ง พูดต่อไปญี่ปุ่นไง พูดต่อไปอะช่องญี่ปุ่นนี่แบบให้ตัด เฮ้ยเราดูช่องญี่ปุ่นได้ป่ะเราไม่โดนใช่ป่ะ ฟิวอะ ป๊าเราดูช่องญี่ปุ่นได้ใช่ป่ะ ได้อยู่นะช่องญี่ปุ่น ไม่โดนเนาะ ถ้าโดนแล้วบอกด้วยนะ นี่เขานักวิเคราะห์มานั่งแบบว่าวาดแผน น่ารัก แล้วตอนเขาจัดทัวร์นะโหงานเขาเป๊ะมากเลย ประสบการณ์ดีๆ ZETA ใหม่ VCT นี่ มาสเตอร์ ตึ โต งจัด เกียว ZETA เจออะไรนะ T1 อยากให้ไปทั้งคู่เลยนะ คนดู40,000เลยเหรอญี่ปุ่นน่ะชีส ครับ ฮีโร่อะเต้ โอ้ยเดี๋ยวZETA มานี่เยอะกว่านี้อีกบอกเลย เขาแบบ เขาแบบเป็นฮีโร่อะแบบว่า อีสปอร์ตบ้านเขาอะ เขาแบบว่าโอ้โหเชียร์แบบสนับสนุนสุดๆเลย ขนาด DFM ยังสปอนอย่างเยอะเลย ใช่ เท่ว่ะ แม่งเอ้ย ส่งเสริม เพราะว่าคนญี่ปุ่นเล่น ตอนเล่น VALORANT แบ เย บ อะ ว่ามีตะโกนชื่อท่าด้วย ช็อกก็ด่าคือ สโตหนูนี้รีคอนการเดียนนะ ชิงโดนเพื่อน เข้าเกมไปดูก่อน ขออนุญาต Beacon Guardian สตรีมบีคอนนี่สตรีมบีคอน ตะโกนเพื่อ ไกอาร์เวนดอลดิไกอาร์กับรีคอนอ่ะ ซื้อ2 อันเลยทำไมผมไม่ค่อยมีการเดียนมามั่งวะที่อะไรก็ไม่รู้ ไม่เกี่ยวหรอกผมคิดว่าเยมันน่าจะไม่เข้าขามากกว่า เพราะว่าเยตอนที่อยู่ NA เล่นกับออปติกเล่นมานานมากเลยนะ สภาพแวดล้อมอีกต่างหาก โอ้มาดูดิ ของยังเกลือเลย บัตเตอร์ไฟไนท์ออเกน
Origin Fancy อย่างเงี้ยคิดถึงเวนดอลต้นไม้ เมื่อไหร่จะกลับมาขาย ทำไมต้องเอามุมนี้มาด้วย ยังยืนยันคำเดิม ว่า ปี21 นี่ สปิดเลยนะโอ้ช็อตนี้เดือดจริง ยิง3 ได้เห็นรอยยิ้มอยู่นะ จะเป็นใครนี่ก็คมนะ ถ้านัดแรกเข้าหัวสแกรี่นี่คือโอ้แอบช็อกอยู่นะเฮ้ย มาแล้ว แมป3 เยไวเปอร์ว่ะพี่ Yeah, and then very interesting. Blaze King bringing Very out the different. gecko here as ดู well. เล่นคนเดียว it is ได้เหรอด่าน alongside นี้ the breach, so really หรือว่า looking เขา to เล่นคน just เดียว set up ได้ and ได้ push ถ้า through ดูเล่น once คนเดียว they're ก็ on มี the เซน attacking ติเน side, ล which will be the first half for Global Esports. นึกว่าเยจะเล่นสกาย Yay back on the Viper. He's Yeah. got to redeem himself after that first map. Yeah, I mean, it didn't look like, again, that he was comfortable on that role, right? We're gonna see, again, as you mentioned, Bill, a second chance for EA here, especially now that he's woken up and ผมตลกเป็นแฟน stop แฟนต่างประเทศเย่เล่นตัวอื่นนี่คือ GG Azurai and Quack. Do or die. There is no other จริง way. This is จับ it. หลายตัวบางที Quack. งง We are here for ผม map จับ number ตัวเดียวเสมอ 3. Bleed โม and เมนต์มัน Global ไม่เหมือ have นกันไง grinded their Timing way ด้วยนะ up ใช่ to the very, very last map in คือ this ผมเคยไปเล่นโอ elimination เมน game แล้วเล่น here แบบเล่นไม่เป็นเลย in เมา kickoff. So เมา we'll get started in just a bit. เรียบช่วยไม่มีด That's ที่เป็น what กรง we're เล็บหรือ talking พับ about. ไหมฮะ Ye ไม่ having ใช่ง่าย woken ปะ up. Has he ใช้แต่มีด truly โอเมน woken ไม่ up มี and บี hit คอน that ดีโนฮันเตอร์ snooze เท่านั้น button? Or you know มีก่อน what's สโม going to ก happen ว้า up บ next? There are players trying to keep the spirits up, but at the same time, you know, there is silence in the stadium ด่าน right นี้ now ไม่มี as แอตตา they แปล feel ก the tension of the elimination match coming แต่ through. โอเมนก็สตรองอยู่ Global ความดี Esports, they want to break open the site. He breaks open Oh. with this fight against Durian that completely misses him. Both the contact on Polvi as well as that. ติดอะไรวะ กระโดดสักหน่อยดีกว่า เผื่อมีอะไรขวางอยู่ Rest of Global now pushing up into ropes. Where Ui. Oh my god, where did that come from Russ? He Hey. Goomba stopped the head of Durian there. Global Esports opening Pandora's box, but Egoist has been such a crucial factor right now. The trades and Blaze King using ปืนโค the ตร wingman to โอ้ถ้าได้ plant นี่มี all สิท the ธิ์เลย way นะ from ไล heaven. ติ้งซ่า Total baller.
And even if he lost that fight, if the wingman could have planted it, Lightning Fast was still coming in from mid, so there was layers upon layers. Scary had to try to deal. Yeah, switching up in terms of the pace, right? Global Esports just go right in and starting things off with Polvi, Benkai, with a little bit of support. I mean, it really is the same thing of playing in terms of rhythm. Bleed, oftentimes just trying to take things slow, trying to be methodical about it, but then not quite expecting such movements from Russ, for example. Global Esports is that team that I feel like embodies ripping off the Band-Aid, right? Like, oh, you want to take this nice and slow? No! Go in! Just hammer it down onto the side, which they will definitely do. And Benkai and Russ commands authority here on that A site, leaving the rest of Bleed to just scratch their heads. เหมือนคู่แรกเหมือนกันนะที่แบบพอม่านลงมันนึกว่าดูรีเพย์อะไรเงี้ย Maybe get themselves พี่บ้า a condensed angle here. That could be something, but Global Esports, they got themselves a pretty sick amount of crossfires too, but not even that could really, stop Blaze King. And he's just going to pick himself up a 3K, one away from the Thrash. Dude, Blaze today, this guy has been a bit of a sleeper. I mean, sleeper agent to speak. In the first game, playing on that fade, we didn't really talk about him too much because those were just a lot of kills where he cleaned up a lot. Maybe a bit of utility coming through. But then now, today, just back onto the third map, he shows up again. I thought that maybe he would have at least dropped like a right click or two, but the movement somehow just favors him instead, and he gets the sprays. Looking to prioritize the contact once again. Very aggressive use on the fault line too. Already gonna push through this. There's the contact, and Durian. Ooh boy. เอาไป3 Shooting gallery ซิงจัดต้องโดนไปหน่อย Fast alone. Spike dropped at A main, so 2 avenues. A main or ramps. It's your poison. Either way. Choose your ladder. Either way, it's not something that's going to be easy to stomach. And I guess it really just comes down to the timing of it. Trying to break through that choke point. That's the nature of the split, right? You've got Garage, you've got A main, and anyone who tries to push through. If Darian kind of does the same thing and getting those sprays out, the toxic screen up from Scary, excuse me, it really just crumbles the entire push. Wow, good call. อะไรนะ I mean, at least right now, โอ้โห อะไรนะเมื่อกี้ trying to do อ๋อ a speed run of that bonus round. นะ Because they got some extra force coming here. As I mentioned, Blaze King does have his thrash available, exactly that. So he's just using the wingman first. ไอ้บอลคือ Things up. น่าซื้อโอดิน That จริง contact on Bale. He'll start doing things. Yay. He is so close from this contact. He realizes this, but that fault line is perfectly placed to catch him off. Thankfully enough, teammate Egoist does him a solid. I got you, Yay. You're perfectly fine with me. Pings out the Thrasher orb as well. And the rest of the squad is fully aware of what might happen next, but unfortunately the response not quite as good. Bleed, Egoist only able to pick up 1. Where did that TP come from? Or where did that TP go? Lightning Fast on top of the box, gets the trade, 2 versus 3. Russ gonna be planting down the spike. Benkai holding hell here for the moment as Crazy Guy creeps in ever so slowly. Did he see Benkai actually go around the corner? That's gonna be a big one too if you think about it. As Durian not really given any form of contact here for now. There it is. 1-2, dashing right in, but Durian is quick. Not quick enough to deal with the 2 players still available here from Global that shuts him down. It just comes down to those protocols. I mean, we saw it happen towards mid. You called it exactly, Asarai. You have the wingman just to soften things up, get a confirmation, then Thrasher, everyone else slowly starts to follow through. You had the Dizzy to start things off. And then as they start to swing out, Polvi's there to assist. Yay, unfortunately, just couldn't quite hold it back. And they managed to get the side off of it. Egoist fell as well. And here's the problem too, right? The only defense that they had on B Heaven was pure contact. All of the traps from Egoist here was set for any kind of B main contact, but it all got bypassed because of the shot at step from Lightning Fast. So every kind of trap that they placed was very well ignored, thank you, by Global Esports. Straight up. Now, same thing. We get in control, we get some more options. Ye trying to deny it with a Recon Phantom, trying to spray through, but nothing doing. Crazy Guy though. Did he hear? มุมนี้ใครเห็นก่อน
But like, who gets who first? คน That's ข้าง the บนเห็น question ก่อน on that rope contact, if ever there was any rope contact. Polvi straight up marching his way here on B Heaven. He's got a chance to peek this, but he's not going to do that just yet. He just charges through the smoke, and Polvi's, thank you very much. That I know exactly. Yeah, okay. Neural Theft to combat that. 1-for-1 trade though. Crazy Guy does find another. But with all of these Neural Theft activations, it could actually be turned ups in their heads, and Russ just backs away as they realize where they are. That's Global Esports running it all the way through the A site, but the counter Neural Theft does give all the information that Bleed needs to know. ยัดซิ่งไปวางเลยแล้วกันนะครับ Rotation's over. เฮ้ยแต่ไม่ให้วางว่า Carry โอ้โห Polvi! Oh my god คนนี้ก็ซ้อมเป้าบินบ่อยอะดิ แล้วหันมาให้ Gets หัว those เม็ดเดียว moments, and when you thought the big connection of ability is there to shut you down, แล้วมีอันติด้วย he just ถือคู่ไปก่อน raw talent, raw firepower. You know, he's the one with the เขายิงตอนวิ showstopper. สุด That's ท้าย going to deny some pushes for a good chunk of seconds, which allows the rest of Global Esports to go the other way. They're going to try to clear โอวี่ heaven. เลยไง If they're สำคัญ not, จัด it's ช็อต going to เมื่อกี้ drop เพราะว่า down ถ้ายิง on ไม่โดน Polvi. ก็คือโอวี่ก็แตก So it's always that extra และกากา assistance. ถืออันติ All Polvi's got to do is to get that information from the team. Enemy remaining. เฮ้ย Last player Spikes it standing. out too. And all Russ has to do เขาของเย is อะว่ะ hold, ขอครึ่ง wait, and play. Spots out Scary, who was going to go for the full defuse. Global Esports have total control of their attacking side. It's always such a goddamn good feeling, man. Like Polvi, like if you have that aim, your hand, your arm becomes, your mouse becomes an extension of your arm. That's what I want to say. We request the best of the POV replay. There it is. Just fully ยิงแบบยิงไปเรื่อย anticipating, ด้วย and ไม่ then ได้แบบ although Darren was trying to get the momentum off of the blast packs, Polvi's still getting the shot early on, แล้ว and เมื่อ then กี้ everyone อี else ใช้ knowing exactly แฟ how น to ทอม play เหรอ off the spike plant now. แฟนทอม โอ้โหปืน Definitely ดิปป่ะ needing พี่ to stem the ยิงหัวเขา bleeding. ก่อนนะ แต่ไม่ตายเขา It's สวน gonna หั be วกลับ Legia with a timeout now. This is way too early on to be losing ถ้า such เป็น a แวนดอลนี่น่าจะตายตอนแรก momentous lead in the half. 4-1. I mean, with those พี่เอไม่เอาเลยเลย highlight plays from Polvi, that's going to rattle a couple of players here on Bleed, especially Durian, right? That's matching up Polvi against Polvi here. Man is on a mission. Absolutely right. That 1-4 is a definite concern right now for Bleed because there's no more cushion here, Quack. We're here on map number 3, and Global's already running away with the lead, and you never want that to happen. Sure, I mean, you could look at Icebox and see that they can slowly grind up their way to something, but Bleed doesn't want to be in that position once again. They want to have that solid advantage. Always says so much. I mean, we've seen Bleed for the past 2 maps now start things off without a strong lead. They're always slow to catch up. Might even be able to say the same for their match against T1. And it just doesn't look too great. You know, always talking about this team. You got Ye picked up. You got strong players. You got Darian. They ascended from Ascension. And Crazy Guy says in the interview, like, we belong in Pacific. We want to prove that. Now in the elimination match, Global Esports says different. Of course, there still is opportunity and chances. It's not like we're already at like 12-10 or something, but it is somewhat concerning again as how much Global has really garnered in these rounds. Yeah, I'm just talking about the lead, but Polvi has been ไซเฟอร์ impressive ใช้ now. แท็บ Back มี into it เสียงไหม again. อ่ะเวลากดสกิ Looking ล for an อ่ะ execute onto the site, but look at how Bleed เวลา has the setup. Yes, อันไหน it's that eco, เวลา so เก็บ I don't แปะ know อะไร how เงี้ much ย you can really do. อ๋อมีมี But playing around the toxic screens, they got some of these stingers and frenzies. It's a 5-stack on A, dude. Yeah, but then also like look at Global. They're just ignoring it. Not gonna push past main. Maybe up ramps. I don't know if they'll go through screens. Oh, I think they realize it too. I mean, even if they don't realize it, they have options to go elsewhere. เอเราดูเยอะ Since they เอา did A5 leave Blaze King เอ้า here on แต่มัน mid, ไปเบียร์หม they ด can แล้ว always have โด an ด opportunity to pinch coming into the โอ้โห mid แล้ว side, บี and โล่ now งเล they're ย like, ทีนี้ something's ก็ up. เหงาเลย Precisely. Nothing seen so far. Paranoid just for extra security. Now the site is completely clear. What a read. Stick the plant. Why not? How can Bleed do damage 10 on the seconds retake? left. Spike planted. I mean, there's still 5 people, so Look if they catch someone holding an off-angle position here, can take There. away a weapon, or
you know, Bleed can just wait till the very last second, try to get some exit frags and die to the spike. So I'm assuming they're ดี gonna เล่น go ดี for the จัด lab. เลยว่ะ Oh man, then it's like both sides saving fully because Global Esports can run out mid, they can run out Garage. Bleed just dies to the spike. Probably that, right? What an eventful round. จีปีนี้กับปีที่แล้วนี่ฟอร์มคนละแบบ Fair, เลย you don't want to give any extra kills to global players that have been heating up, especially King, right? You don't want to give him another Thresher. Exactly. Russ sitting on the Rolling Thunder too. What's your dying sound? Voice actor Aster Echo. I don't want to do that. Wilhelm scream. Yeah, the Wilhelm scream. Actually. Yes. If you know, you know. Any BL players out there? 1, 2, or 3? Love you guys. Anyways, back into the thick of things. Durian, he's got himself the operator. It's been pretty solid in that Sunset map, but is it going to solid enough here on Split where he doesn't really have that much line of sight? Polvi, the double satchel cashes crazy guy. This makes it significantly harder for Durian to really get that contact, but it doesn't matter. He still shuts down Polvi. Good Thank you shot very much. with the op. Can't really cross back now, and the intentions are kind of sussed out as well. Why else would Polvi be trying to run back down ramp? So that's why the rotations are coming over from Bleed. They're getting a good read on things. And as long as Scary gets the right amount of contact, as long as Benkai doesn't find too much on the A site, Bleed should be able to pick up this round. Of course, it's still really early on, though. Scary backs off, Darren back in his place. Global Esports might be able to, you know, go out along with a Dizzy push. And they do have the Rolling Thunder, right? So I don't know. Like, it makes sense, but yeah, you don't want to use it willy-nilly, right? So you're Yeah. gonna look for contact แล้ว elsewhere. เย่ไม่รู้ Benkai ไง has always been that person that likes to แล้ว do เย่ this. ไม่รู้ Oh. แล้วใกล้ Timing is good, actually. Is that going? The question is that going to gravitate the rotation from Bleed and allow Global to actually start pushing into the ace to the B site? Oh, it does. And the Rolling Thunder. You're right, Asterai. Even though it's not maximum effect, it does do enough to push Scary away. But Scary from the top of heaven comes back in. That nade is very far off from Russ. Planted. Duran might not even know that Lightning Fast is around the corner. Okay, as the dust settles, it's 3 versus 2. Durian is only aware of the positioning of Russ here, not Lightning Fast, who is inside this smoke. It's gonna be the double contact. There it is. It's all going to be up down to how quickly he can actually get that transfer, which is not really too hot. That paranoia does nothing against Russ. It's a 1 versus 1. Scary's been a clutch master, but Russ can do something extraordinary, and that has to be the IGL and savior of Global in this round. Is it time to start singing different songs now? Global Esports, Russ, a fragging IGL. Scary, you would have thought that he's the guy to clutch things out, but it's such a one-on-one, a little bit off-put, a little bit off-timed, feels uncomfortable. Despite being blinded, Russ still lands the shot. And it's just such a good call to make that rotation วันนี้ through. เหลือเซต้าคุณ Benkai even actually getting a frag onto Ye. What is happening? It's the calls, man. It's the smart use of utility too, because there would be a world where he didn't get the push and things still do that B play straight up. But yeah, the woe was very much granted as Russ is down. The hero of that last round. เซต้ากับทีวัน Always playing around the rhythm and timing of things, right? In previous rounds, we had Polvi just diving right straight on A ramps. This time around, they're going along with a team, and Bleed are kind of playing along with that, trying to get a feel for this dance, and this time getting a better grasp of it. Benkai still, though, however, lurking all around. The rest of that global squad destroyed. Looking to make something happen towards B. They got the utility for it. As long as they can block off Heaven. Quick little TPs there from, oh, that's a big flash. Egoist, does he go against it? The push out, and it's just too clean for Global. No sweat in that one. I like how, again, Lightning Fast is using himself as a human recon dart where he just keeps TPing in positions for his teammates to feed off of, but Benkai also solid on these lurks.
And Bleed left to really just scratch their heads. Ouch. Yay, down to 1. น่าดูเหมือนกันว่ะ เล่นเหลือ1 No. El Diablo is down to El Uno. No way you like clutch this at 1 HP. No, of course not. I mean, that's crazy, guy. I see what you did there. Yeah. But absolutely right. I mean, stab. เหมือนจะโดนมีดป่ะ Stab. เหมือนจะโดนมีด Ah. Yeah, was looking. Secure the round win. Why ถ้าไม่ not? หันมานี่ไม่แน่ But you know, you gotta definitely think about it. This is happening so often. Good calls from Russ. You talk about the execution with lightning fast being used as a bit of a human recon. I mean, it's just such a smart way to use that shrouded step, but at the same time, the support that comes in along with it. Russ can frag, Benkai. I mean, this is classic split plays. You got that lurk, you cut people off the rotations, you control the whole map. Global Esports are having a great time. And I don't know what the retaliation would be for Bleed here. They're creating plays, sure, but Global's just, yeah, we'll just play our own game, keep pushing forward. We still have Polvi, who's been so good at these contact plays, and there it is once again. Durian. Okay, there we go. He's got the impact play. Neural Theft slows it down a little bit further. Blaze King now calling the rotation. Hold on, lightning fast. He's got himself that from the shadow, so he can pick it up. The spike. But there is a world where they might break him and not. No, he picks it up. It's pretty easy for him. Anyways, hold heaven. They must. Planet for heaven, planet for open, and it's a 3 versus 3 on this retake. Still do have Egoist up around screens though. Trying to make their way through. ดักเชือกก่อน What เล it comes ย down to is how well they can really break apart this heaven hold. Darian out through. Right. Punches him. กำลังมือ Egos was waiting for a better angle there if it can. Benkai through the smoke as well. Lightning fast coming here too. ทำแฟด Paranoia coming out, but this is not dissuade scary, and Egoist is not in a good โอ้โห spot. He doesn't need มุม to มาคัง be. Excuse me. Egoist with the ego peaks, the ego เอก kills. วิน And he saves it once again for Bleed. He kind of made use of the pressure from the spiked half to bait them out into peeking, and he just has that aim just enough to really fend them off. I mean, what a round, both sides, just trying to play around things. Darian and Scary doing a bit of work, but at the same time, Global having the sense of trying to rotate over with lightning fast. But then when it comes down to it, the heroics of Egoist. 2-7 lead. เฮ้ยปลุกเย็น I mean, again, you know, they start things out slow, but they never quite back down that จง easy. ตื่น Bro painted a picture on that A window, man. It was a great picture. It was a picture of them winning that round. Picture of 2 bodies on the ground. Oh, yeah. Durian so close to... Oh! He's hiding in the corner. He's been spotted, and that's gonna be him down and dusted. Yay. ช่วยดูเยโดนทะลุสมอง Pushes out with the snake bite, but gets caught in ทำอะไร the ก็ดีไปหม collateral ด of things, even hiding inside the smoke. Seeker's been activated here by the defenders, but it's so early that the Seekers won't really threaten the control and rotation capabilities of Global Esports. Egoist now coming in through B Heaven. He's been such a stalwart of Vanguard. But these tags, man, he's been put in a position where he has to do so much, and he might not be able to do anything at all. โดนสแปมอีกตายเลยเนี่ย Two from the likes of Smokes Russ. down. Only good for 1 though. Still good reactions nonetheless, but yeah, you're absolutely right. Global Esports having the numbers now, they get the push in. They got the site. It's just a near impossible retake. The rest of the lead members aren't even really moving. So, seems like it's going to be a save. Yeah. It just came down to a bit of guesswork. Unfortunately for Bleed, doesn't quite work out. Global Esports, on the other hand, again, you think about how they take down this mid. It's worked out so great. And I think you gotta put into perspective, I think how slow Ye has been to assist his teammates, right? Because whenever he's on a non-duelist, it just feels like he's just a step behind. Like I was wondering why Durian was holding for such a long time onto Male, and you see a few seconds later that Ye's there. So it's at some point you're thinking,
Was Durian supposed to get any form of support utility or support spray down from Ye as to why he held male for such a long time? Even through the triple push of Global? And you start to wonder. Definitely wondering. I honestly am not too sure. I can't say for certain, but whatever it is, it's just not working out for Bleed. That much we know. So, timeout again. And you're just left wondering, like, how can Bleed really catch up with this? The entire desk, a lot of people all thought that Bleed would definitely have this one in the bag. Given their performance against T1, for example. I mean, it was such a long day, but they were still able to put up some great numbers. They were still able to push T1 in overtime. But here, up against Global Esports, you know, a roster that everyone was kind of questioning. We got all of these imports and players from all over the place. But Russ and the leadership, man, it just feels so different in this matchup. A welcome one for sure. Bleed's already used all of their talking right now. He is just shaking his head, man. I don't know if he just called the timeout to take a breather or even have something planned for his team here. And flip side is, you know, if Bleed can survive with a few more rounds coming into the second half, miracles do happen. Switch of sites can definitely change the winds of impact here. Yeah, for an execute-heavy map like Split, you know, pass, a bit more defender-sided. Now, if you know, as long as you crack the code, you got the right executes. Definitely could come up with more rounds, but definitely doesn't feel good. You know, when your coach is just not even like happy with you. Oh yeah. So you would want to have like more faith, เล่น more ได้เย spirits เล่น up. เซนติเนลได้อยู่ Darren with the showstopper, definitely a possible turnaround. Yeah, Scary's on that first contact too. So Darion wants to get up close and personal. When Scary gets that whiff of anyone trying to get this B main control, he might even use the showstopper, but it's not even needed as he gets that double spray down beautifully executed. They're gonna push him up, and Pulvy just pulverizes the opposition. Scary holds on, gets the 3K, pushes back Blaze King. มาแล้วลูกซอง More คุม flashes for him. Does have a wingman. Can use it to push forward, but he waits patiently as Benkai comes in with the double up, and Ye's right here at the corner, helping out Scary with this Judge 2 in hand. Wow, that was a risk. That was a risk! He didn't even second guess if he should break the wingman. He just tanked it everything and hoped that his Judge would be good enough in that close quarters. And this might all be just all for naught. The tag as well and Crazy Guy, he disabled for a couple of seconds, and they've allowed Global to plant the spike in a very safe manner. And we're not even just yet. Oh, sorry, excuse me. Crazy Guy's pushing up. And what just happened, Quack? Just Global Esports feeling that confidence today. I mean, of course, Egoist with nothing but a classic. We expect him to clutch back up. He did it before. Knows exactly where Ben is. อุ้ยดิฟ Oh, God! โอ้โหเสกวิน2วิน A classic to start things in a 2 versus 1. Gets the kill. ไม่มีปืนไม่มีเกราะไม่เป็นไรกระสุน5 นัดไม่เป็นไร But Bleed จัดให้ somehow manages to persevere. แล้วคนที่คัดแม่งถือคลาสสิกมาจากเกม Truly been the star player เกาะก็ไม่มี player of Bleed when they need him to do it the most. Just the thing that amazes me the most is that he did it with the classic. Yes, Blaze King was low enough, but Blaze King somehow couldn't quite land the shots against him because didn't quite know the positioning either. So Egoist definitely showing up huge on this map, but we need one more round, if anything, just to feel a bit more comfortable. The previous one, I mean, Blaze King and the rest of them, yes, he had the Judge that was at wingman play, but they were just so confident how they pushed out. You can feel that confidence again. Wow. Okay, Scary's just out of there. I do not want to deal with this. This is not up to my pay grade, at least for now. โอ้โหอะไรวะน่ะ Okay, I am overreacting way too much, I know, but Pulvy is creating openings when there's so little visual stimuli for this man. I say, like, fair enough. You know, the round just started. He just got right in, and the spike's already planted. Scout destroyed. Bleed have got
their work cut out for them. The peek Humming. out does allow Durian to get the trade quickly against Lightning Fast. Durian just running it down. They're hoping that they can get these contacts. Russ, if he can get a kill, maybe he can rip out an ultimate for himself. One around the corner is going to be Blaze King. But do they know, coming up from heaven is Benkai. Defuse on the spike. The crazy guy สลับกันว่ะ his teammate's hand and Bleed somehow โอ้ย manages โกอีทมีแบบ squeeze one more round in before we end the half. วิน There we have it. วินพวกนี้น้องเสกให้ Instead of a 9-3. น้องให้ตลอด And it comes down to, I do feel like, again, at least on this ใน map, สุดเยก็ได้คิวแรก on the previous ones, we might have had different performances from like Darian, for อย่า example. ดูทีมดูครับ But ดู this time, พี่เบสปลุกเย although พี่ we had such a strong and consistent lead coming out from Global เย Esports, กูปลุกเตงก่อน just creating such crazy เยไม่ไหว openings จริง towards the end of it. Calma. Darian even trying to fly things up. It's gonna be Egoist along with Crazy Guy to support each other to come in to follow through and clean up for the team. Egoist with his mechanical skill kind of brings the game back just by a bit for Bleed Esports. Is it gonna be enough though for the second half? That is the question on our minds right now. I was about to say that the polar opposite of that is these little things can actually lead up to it being enough. ไม่เยถึงไปเล่นไวเปอร์ completely two different sides of the coin for the same น่าจะแผนซ้อ for ม that มา sentiment, right? Anyways, you're absolutely right. Egoist, such a hero at this point for Bleed. Without him, some of these rounds wouldn't even be possible. 50% of the rounds that Bleed has gotten, Egoist has clutched. เจิมหน่อยเว้ย GE เอาหน่อยเว้ยวู้ไป Percentage, right? That has been for Bleed. Man is doing work, and he's the only one here from Bleed, as you can see on the scoreboard. 50% sounds big, but it's like 2 out of 4. I mean, you get what you can take. You know? Dang, that's right. In yeah. some เย situations, นี่ไหวไหม you have to get it. คือสกอร์ตอนนี้ Yeah. ไม่น่าไหว Leader วะ right now. But off to the next half, that's the thing. You got this Gecko pick that could help you really well in retakes. And I have a feeling that that's what Global Esports wants to do. And at the same time, bear in mind, you got Polvi, you got Russ. These guys, they got calls to push out on the defense. Bleed, they have to be ready. Look at mid. เป็นใครเดียวกันครับ What a stack here, as you mentioned, on mid too. Any push-outs on Rafters, Paranoia will be soon to follow, but did Durian not get hit at all, excuse me, for the loss of words, the reposition so that the Aftershock does not engulf him. Nade is available, throws it out in the corner, and that is a โดน great บอก separation โด of นเนท agility ที here นึ for งโดด Bleed. You see Global trying to push through, and they get separated again because of the snake bite, Ow. again because of that paint ผ shells. มไม่ได้เลย Trade ไม่ได้เลย equalize the numbers. There's going to be the plant on the spike here for Bleed, but Global have heaven and Ui. screen control. But Durian is putting the Wait, effort, right, he's Durian. putting this game into his own hands. He's already gotten 3K. If he can do more, maybe even an ace. จ้าเอตัวเอง He has another มี nade. ภาพอยู่นะ Darius in a prime position to pick this up. Gets 5-8, further 6-8. info. Just Nah, sees bonus one, lao. right? So he knows where the Really? other is. I mean, ไอ้นี่เวอ they're ร์ดิ taking a very long time to get close into things. Blaze King Boy. can't สวย get the มาก trade สวยมาก on ครับ Egoist, but เยยิง it's ยัง only เนี่ย as good as that. ยิงแล้วยิงแล้ว พี่ ยิงได้ไหม ถาม Bleed แล้วเหรอ get their first round. สองละ Global was going for a hard นับสองนับสอง They were like, let's push บวก mid. สองบวกส We'll อง see where it takes us. Trying to early set up for the retakes. I think that's why Benkai was positioned so far back to behind screens. However, yeah, you can see in that replay, Darian was not blinded by the paranoia whatsoever. And sometimes that's just one of those things where, the air of effect of that flash just doesn't quite cover what you need it to sometimes, or the timing of it as your opponents move out. It's a That's little a bit big nade. unfortunate. โอ้ เย่ Does get the trade Oh. on. Yay. นอนจริง This is just again a pistol here for Global too. If they push up, Russ has a stun, so maybe that's gonna be something to utilize right now. Ui. Which it actually is working out fairly well for Global Esports. They've got the numbers advantage already. They're already looking right behind him because they are Sama. aware that Nó Blaze lẳng King ma can quay pick up mát. a weapon, which he already has. Ui, They're nó not lẳng even pư looking ra at đi. this. Bleed are so lost. The Thrifty is so solid for the South Asian team. But now Oh, it's he's all not cool, left yeah. again in Hả, the Cypher hands mới of chưa? Egoist. And he doesn't even have the spike in his inventory.
หาอีโก้ไม่เจอ Still though, Anh want em to không be buông lỏng careful được. about it. You got 2 classics. Anh Can't phải kịp lose tỏ hấp any Igo. advantage that you Nên- have. Round's not over. แล้วหลังมาสิ Oh my gosh, he even got 180, but Benkai's just too quick. Crouched at the end too. A little bit unfortunate for Egoist. I mean, both these teams. หลังใน That's หลัง one ใน thing หลัง that ใน we หลัง often ในหลัง forget is that Benkai does have experience with Bleed Esports. Having been on PaperX, having come from that MYSG scene, he knows Egoist, he knows his tendencies, he knows Darren as well. Enemy remaining. You know, and Russ has some great timings with this breach too. ต่อยตัวจนตาย Yeah, man. เกือบอยู่นะ I just love the laid-back nature of the global players. Blaze King chillin', you know. Where's that nade coming from? Very cheerful guy, but right now Nade's User just going in disconnected for a from bit your of that channel. garage control. Picks up the orb. Pulvi denying these ultimates away from Darian. Do you want to like go back around ramp to pick that one up? Probably, maybe not so much. Yeah, you can even see like there's a double stack from Global here. If they actually go through A main and they just pop shots directly where the spike or the orb is, right? Yeah. Global Esports is hard reading this. Smoke placed right in front of them. And right, like good enough damage from like both Blaze King from the last round that Yeah. now economy is a bit of an issue for Bleed. So the executes have to be very, very careful, but at the same time, because Global Esports are recognizing this, they're being careful themselves. They want to secure this round. They might just try to go straight for that B site. The wall's been dropped down already. Lightning Fast has put up his smoke 3 times on B main. And Bleach is counting, maybe this is a blessing for them. Right through now. Seconds left. It's not a wall, dude. คน Great โดน timing on คือ the เย spam. He can shoot through the smoke. He has a teammate right beside him that can help him out. And Lightning Fast, like a Viper, coiled he strikes. Egoist, or sorry, excuse me, Egoist Ui, does à, get mà the à. rush down. One enemy 12 remaining. seconds. Can he plant the เอ้า spike? เห Scary. ลือต้องพลคน But เดียว in such an unfavorable spot. Oh, Russ. Yes, just เวลา go in เว and ลา land น้อย it. เข้าไป And he can. เวลาบีบเกิน Ay, ay, ay. ไม่มีเวลาให้วาง Can't เลย believe this. Boy, were we ไล่ยิง wrong ก็ไม่ได้ about ด้วยนะ Global Esports. I mean, what, look at this. And now, having won that round, you're very, not just reaching double digits, you're very Yeah, likely so going into 11 and 5. You see that call from Russ. You see the reactions from Lightning Fast. You know, the hope from South Asia. As soon as the dark cover comes out, as soon as he sees, you know, a bit of a snake bite being tossed through, he knows, all right, I gotta spam. Even catches onto a single player. And that's enough damage. Bleed have already used up all of their timeouts, so there's no more breathing space. It comes down to crazy guy. Like, can you really read your opponents well enough without your coach, and can you call the เยไม่ดู entire กับสี team เขียว to ใช่ไหม adapt well enough to this? Of course, they are attacking, so it's not the easiest feat. Darren does have a showstopper, but this round, not the one that you really want to commit unless you pick up more. Egoist. Benkai being careful. Yeah, doesn't want to overstep his อีโก้ bounds. นี่ He's ยังรอให้ตลอด holding เลยนะ that A side for him by กลาย himself เป็นอี for the โก้โดด moment. เด่นเฉย Durion is just quickly charging in. ระวัง Finds อุ้ย Benkai, uses the nade to อุ๊ย delay ภาพมา things ภา a พ bit มา further. ปืนอยู่ไหนอะ Does he pick up เอา the ปืน weapon? หาย That's the question. ได้ไปแล้วได้ไปแล้ว He does. ได้แล้วได้แล้ว And gets Pass out. it on over. And gets out without being traded too, which is perfect. Like you mentioned, passes it on over. There. That was a huge pickup right now อุ้ย for มุมนี้เหรอ Bleed. Alert coming again from none other than the man himself, Egoist. Paranoia has been thrown out. Here's the bombardment สวย from the rest of Global. Lightning Fast gets one. Blaze King comes into the corner here. There's too much for him to Hey! handle. But Hey! he เฮ้ยเดี๋ยว is เดี๋ยว perfectly เฮ้ยเยบวก 3 up until the point. Ye gets him. Bleed still Yo, far Hanan from a buộc khắp. favorable position. And a great thrifty round at the very least for Bleed to pick up. I mean, yes, Ye got the final one, but you got to remember, it starts off with Egoist just walking up ramp. This shot with the Sheriff. Russ wasn't expecting that. เป็นใครไม่โดน Just walks เต็ม up. And then, of course, Darian to commit along with that showstopper. Gives them a little bit more breathing room, a bit more space. Picks up the Vandal. A great way to bring Bleed back into the game. It's not over yet.
Oh wow, there is a อุ้ยได้มาหนึ่ง where Durian can get a pick on ได้โอเปอเรเตอร์ได้ไหม That น่ะ world is now. That world is here. จากคอมโบนี้ We're living in that multiverse, เอา ladies จัด and นี่ gentlemen. ว่า จัดดีละปืนคนบาป ตายไป Fight here. พี่เอ๋ยไม่ชอบใช่ไหมอันนี้ Fast is into the corner. อุ้ยแรงนิ่ง But a quick flick and a เออ quick นี่นะตัว shot. สแปมกลับบ้าน Let's get that one for ไอ้ one นี่มาแล้ว trade. นักสแปม Blazing nowนัก just สแปมในตำ frantically นานคนนี้ shooting through B main here. As Bleed have gotten themselves that ไม่ได้ไปเจอเต้ที่ชอบเลย advantage. สแปมสวน กระสุนกูเยอะกว่าด้วย Holding the lurk once again on the main. สแปมเลยแล้วกันนะ Start calling in his teammates all the way around here. They're not really afraid of that mid call. Actually, no, there is a ping there. But once they start clearing it up, they should be feeling a lot more confident to start pushing in onto A, which lo and behold, does not have any Cypher โอ้ย traps. เอลงเว้ย that Bleed ต้อง needs จัด gives them the A site. However, ได้วาง take a look at what Global Esports has in their inventory. I feel like this Thrasher that Blaze King has, มันเวรตรงนั้นได้ด้วยเหรอ along with the โมเมน Wingman, ต์ not to mention the rest of the whole จะไม่เห็น kit, โมเมนต์แบบ might be ที่ useful ขวา for ซูมยิง retake. แม่นๆเลยปกติ So as เกม soon as ช they อบอะ confirm that the site hit goes towards A, now just setting up for it. Russ needing to kind of stay alive or at least ต้อง pick จัด up ให้ the พี่เอ frag, ดู but หน่อยแล้ว unfortunately does น้อง not เย go his way. 2-on-4 now. Nah. Yeah, ไกลเข้ามาเรื่อย just looking at เนี่ย the ถ้ามันไม่โดน trends วินอีโค for เราสอง Global อะ Esports. สู้ Don't ได้ really have ยังอยู่ anything ใน to สุกยังอยู่ในเกม buy อยู่ back into that next round. So ตอนนี้แบบโห Bleed Esports live to fight for another day. ห่างไกล And the formula from what it looks like, Quack, is two things. Egoist staying alive to threaten the lurk, and Durian just having to get good and beat out Polvi this game. Having to get อย่าเพิ่งเจอ NBA It's literally just that. True. Polvi He did has, do that in this round. Yeah, exactly, right? Polvi's been such a thorn on Bleed's side for a very long time. There's no answer to him. So what it seems to be Bleed's answer is, Durian, go kill, and if it works, we can work off of that. Yeah, get good. It's just funny how that is phrased, but it's absolutely true. This time catching the timing onto some of these players. And then, of course, you know, while he might have fallen to lightning fast, it's that response from the rest of the team. So quick, so good onto it. ได้เวลาไป So ฉี่ that's เลย it. Now that Bleed are slowly starting to climb back into the game, Coach Spin pauses the game. Calm down. Yeah, calm down. Let's see what we can fix. But you got to keep in mind, although it is the timeout that he called, Lagia gets to talk to his team too. That's very true. The more that you can force Global to do that, the more that Bleed can start building things up once again. And Lagia's face, completely different from that last timeout that they've got. He's listening in intently as well, nodding in agreement. I mean, obviously we can't hear what they're saying, but less German tough love, less like disappointed father vibes. Yeah, true. He's probably just listening to Crazy Guy and how he's formulating things, you know? That Vietnamese mind of his. Definitely is a really incredible player. In some of these rounds, he's coming up with these มาพอดี calls เล and ย expecting plays, finding the trades for his team. A lovely welcome addition to Pacific for sure, but then again, 3 rounds for Bleed to equalize. Big punish play that we can see from Global here. First things first, Polvi's got his showstopper. Look at where he's positioned, all the way downtown on screens. There's a setup thrash here from Blaze King, and if Bleed overreach, Polvi is waiting for the Kumbayas, the Boom Boom Pows. อุ้ยทำมิ่งดีมาก But Durian gets 2. Oh. There's going to be เอา aftershock เย่ right โดน now ตุบ for ตับ Russ. And even though this is a weaker Yeah, buy lah. for Global Esports, Pero the may trades song, are even, and Bleed still are very much aware Okay. of the big ultimate looming at the A site if again, Polvi's still holding in that position. It's got to be Polvi though, right? Yeah. And แต่ then อี at the โก้ very ยังอยู่ least, maybe Bleed just wanting to bypass all of that. Transitions over to the B site. It does give the rest of Global a little bit more time and space to pick up some of these rifles. And then we'll have a different round. Oh, this is... Ooh, that smoke telegraphs something though. It's a B heaven that covers a lot of อุ๊ย things. หลอกว่าไปบีเมนอ่ะ I wonder what the call for Bleed is. Honestly, pushing all the way through spawn stairs wouldn't be too bad right about now, because if they can find where Benkai is hunkered at, they wouldn't have to deal with all these pesky มันจะมี tripwires แท็บ that เป็น is ไซส์ set อยู่ up มีกล้องด้วย everywhere. 30 seconds left. Yeah, but they probably won't. เป็นใครรอเพื่ Crazy อน has one เราต้องเคลียร์แท็บ from ก่อนอะ his Seekers as well here. ไม่งั้นเดี๋ยวเขารู้ Benkai's โอเค holding on. Stay alive. Got เก็ the บกล้องไว้ showstopper ดีเทค in. ต่างหาก Got some rifles now. We can plplay in this round. We don't have armor, but sure กล้อง enough, ยังไม่ใช้รอใช้พร้อม it's a เพื่อน better
fight than, you know, as to go with classics. Look at how far everyone from Bleed is placed at. Scary's just done. Oh, great camera from Ben เฮ้ย Kai. พูดแต่โอ้โหได้เป็น เอายิงเพื่อน He's by himself at this นึกว่าส point. แกรี่ยิง เป็นใครบอกทำกูทำไม Out in the open, this works in their favor. Now Polvy's been spotted. If he can just jiggle a little bit more for Crazy Guy to get that bit of information. It's not even defused at all, yeah. So he has to back away. Gets the quick little อีโก้ punish. นิ่งจัดเหรอ And Bleed Esports. เอารอดด้วย เรื่อย เป็นใครบอกยิงกูทำไม แล้วเหมือนสแกรี่จะว้าไปหา จังหวะนี้ต้องขอบคุณโพวี่เลยทำให้สิ่งที่มัน You kind of see that with ยาก how ง่ายขึ้น far, but somewhat tradable they were playing with each สแก other. รี่วาร์ป You ทุก saw มุม Scary เลย on Hell. วาร์ปไปหาเป็นใคร Egoist was playing on วาร์ปไป Veil, ก่อน and then obviously the one who's เพื่อนเจ็บ gonna be ฉัน holding เจ็บ the spike is Crazy Guy. Yeah. Still, yeah, a series of unfortunate events for Global Esports. I mean, they've got the 4 คอมเมนต์ช่องกับพิมพ์ย้อยศูนย์ไงศูนย์คือ able to ยิง keep ศูน themselves ย์ in the lead. เอ้า ไวจัดตันละซูม Back to the sudden rhythm game where we push อุ้ย out. โห เฮ้ย Too much rhythm. If we're looking at how he just re-peak that. Trade for trade though, both of the raises down and dusted. มาส่ง And this gives a อ้าว chance ไป right ทิ้งเย here ไว้ไง for Bleed to มาส่งเย่ rotate เดี๋ยวก็ and at least not be afraid anymore of, you know, the operator that is available here for Polby. I do No, hear the thrash yeah. being used, so that's probably to get a lot more information here on A, see if Heaven's being controlled or นี่จับ whatever, เป็นท็อป and it is not. So Benkai, be ready. เราเห็นเย Definitely here's the Trailblazer at the very One least. way. Trying to make use of his one way. He's got a second. เห็นนะดิ Second chance to actually use เอา it. มุมซ้อมมุมซ้อม Thinking about it. But what a great spray. Like, of น่า course จะ the เห็น Cypher แบบ would ว่า be on the other side. ผมว่าเห็นนะ เข้าเมื่อกี้ Of course. ไม่งั้นไม่พร้อมใจกันยิง3 คน Second time to do another thing. หาเยอยู่ With the อยู่ไหน thrash. วะ Look at how far back Ye is actually playing. He's been และเย pushed ค่อย back ๆคืบคลาน hard ขึ้ by นมา this thrash though. เชื่อไหมว่ามันยังสงสัยเยอยู่ สงสัยอยู่ Used ยังสงสัย on Mail, ไม่ค่อยสบายใจ and Ye has got himself the perfect timing. อ้าว on เย this บอก lurk. He's เปิ been ดเผย spotted เลยแล้ว early, กัน but him gravitating this attention เฮ้ย definitely เอาว่ะ secures the round here for Bleed. 90 แล้ว มาเรื่อยๆ มาเรื่อย And Bleed having Yeah, the the economy to Lurker now go for this ของเรา เอาว่ะ hunt. จะไปตัดปืนเขาด้วยว่ะพี่เย I will become what you want me to be, or what you need me to be. เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย That's what a flex player does. He's like the Batman of Bleed. โจกโอเวอร์ยู I เด never ส thanked you, and you know that. You'll never have to. บรา คอนเทนต์ครีเอ Not เตอร์เย the hero what that They need, or Valorant. that they จะ want. โชว์ความ He's เป็ the นปี hero ศาจ that ใน Bleed ตัวฉันให้ deserves. ดู Well, Hey man, he's doing his เยอย่า job. แกล้งน้อง any effort is welcome, right? And it just gives Bleed the wins that they're looking for as they slowly claw their way back up the game. I mean, we started out this half, ตอน you แข่ง know, it NA was เคยเห็นเย 4-8 จับแฟนทอม in ไหม favor of Global Esports. Now look at what's happened. อืม We've climbed ไม่เคย all นะ the way back. It's deja vu all over again, Quack. Ooh. What feels like the change of pace here for Bleed? I mean, again, I pointed out a while ago that they've been using Durion to catch out Polvy here. But is it Polvy just overheating? He's got the first picks every single time. มันจะมีอัน Again, หนึ I'll ง probably คือ just check the stats later on. คนจับไว้นอก But the มาจับ first เป็นห้อง bloods คือเราสูญ feel เสียความมั่นใจ very much ขอให้เป็น you อ know, ย่าง flowing แรก from Polvy. เป็น ผม ฝัน คือหนึ่งในนั้น Just holds off from repeating once again and not getting traded. Feels like that's already a win condition done for Global. It kind of is, but then, you know, while we're talking about overheating. First ช่วง bloods, เอ็มวีเล่นแฟน what ทอม about บ่อย first อ๋อ deaths? Right, I mean, definitely not to discredit Polvy for whatever reason. He's definitely doing a lot. But Bleed are also doing a great job at adapting to this. As soon as he gets the first pick, they know that there is another opportunity for them to come back ฝาก in for กด that ไลค์ด้วยครับ trade. จะ And 600 แล้ว off ขอบ of คุ the ณครับ trade, you know, softening up the defenses on a map like Split. Without the numbers, it's that much easier for Bleed to break through. เก So มทำให้ Rust ผมนึ now, กถึง CGI เดียว offline connects, but doesn't really do all ทำไม too โด much. น A bit ตัว of โดน information at best. ตอนลงในแบบว่า Ult เอะ charge ก็โดน away ยิง from เอะก็โดน Gary's ส ult. แปม Rust doesn't want to challenge this. Does Swift punish this? He will. อุ้ย And โอ้ อุ๊ยไปต่อว่ะ the ยากเล corner, ยอ่ะ Durion's just charging it in.
That's gonna get punished. Lightning Fast comes back into cover. อุ้ยเยรอด Somehow should be อุ้ยเอา bombarded and wiped out, but they're holding on. โอ้โห It's the 3K though. The man himself is จริ creating งเป็นใคร is creating moments for Global Esports and for himself. แล้วเป็นใครลั่นเฉย and Global strike back. Great response coming in from Global Esports. I guess that's what the timeout was for. You know, Bleed trying to adapt to the rhythm of it, trying to get a sensing for how this is played. They knew that Russ had the Rolling Thunder. Of course, it was sent out. But at the same time, I think Darian just kind of thought that like he would be able to punish Russ that quickly, that easily. Thought wrong. Lightning Fast was around the side. Benkai arriving on the scene on time too, picking up the quick double, and then Ye turns the entire round around on its head. I just love how that's the reaction for Global here, right? One mistake, one slip up is all it takes for you to really get punished by it. Crazy Guy is nursing an operator right โอ้ now. โหแล้วแคมป์ B3 ด้วย Darion spots it. He gets one. Nice. Bull saves him. สวย Russ trying to get Yeah. any form of contact, any form of trade, gets denied, and himself in the process as well. Benkai gets a couple of kills. He can't do what he did. เยกูโดนอีกแล้ว In a 1 versus 4 เยกูโดนอีก with an operator in hand. ทุกครั้งที่คิวฟีด So he just backs away smartly. Take the 10-11 already. ทุกครั้งที่คิวฟีดฝั่งบีที่คนตายมันต้องมีชื่อเย Just use this time to talk about it once more. โดนทืบ But as it comes down to it, this match down to a knife's edge, Bleed slowly clawing their way back in. This still could become Bleed's game. This still could be an elimination match for either of these teams. Bleed ที่ได้ยิงนกยิงไม้เนี่ยคือกระสุนแม่งย้อยตกใส่หลังคาบ้านเย able to be the catalyst for the team as he dives through. I love how you mentioned that because these two, they know how important kickoff is. Right? Masters Madrid, and I mean, anyone who wins kickoff gets what, +3 points, champion points? That's a huge, huge thing to bring in to a team, if we're talking about Bleed at least, that just came from Ascension Pacific not even a year ago. Last year, but not even close to a year ago, just a couple of months ago, which is crazy to think at the least. Yeah, Bleed is a team that really knows how to grow and adapt together. You know, we were talking about it, both timeouts were spent, right? And it forces they force Coach Spin to call some timeouts back. So Crazy Guy is actually doing so much right now. Of course, back into it. Darian and Egoist. You can feel their impact in the server as they pick up more frags. นั้นเหมือนเก็กโคดยังไม่เข็ด Though, without the ultimates, can't go in just as fast. Taking a bit of a breather. Yeah, I think they're just trying to find some kind of a path, some kind of a route into the site. And the route could be A. They're leaving Egoist to play on that A main. But I mean, there's still so many pathings, right? As long as you can get that mid, you can obviously transition to B main, mail into A heaven. But they gotta make something happen now. I think they're using up a couple more extra seconds just to see if there's any over pushing. Yeah, check from B. From Global Esports. If there's something around this area of heaven, yeah, ในเสียงคนโดดดูนะ they might be able to play around. เหมือนจะโดดไม่เจอป่ะเราก็เดินไปนู่นเลย They stay alive, whether it's Egoist or A. แล้วเยรอ จังหวะนี้หวานเทียบ เอ้าเมอ First things first. รอสตาร์ They ท dropped the spike, and they need to pick it up somewhat. Okay, they're still B-main control right now. Durion's coming into the corner here. Blaze King is right in front of him. Trigger discipline could provide some dividends, which it does. Blaze King is holding on. This is going really bad for Bleed as they get unraveled. They took too long. And again, Spike's gonna have to be brought into that A site. But everybody's taking corners, checking angles, and it's all down once again to Egoist. This time, he's by himself. Right in front of him is Polvi, and Polvi jettisons Global into series, into map point, into eliminating Bleed from kickoff. Such high stakes, and all it took was Blaze King to hide around a corner. Oh, that feels like justice. 30 seconds Oh, that feels like he's winning this match for his ex-teammates on Boom Esports.
3 kills back to back in such a fashion. Polby picking the next one up. And it's just Bleed starting to feel like that pressure is mounting up on their shoulders again. They had so much, but then towards the end, just one guy was the difference. It's just that one misstep, that one not checking of a quarter, and everything just goes down the drain, right? I mean, you're talking about it. We're looking at it. Durian, is he just gonna push this? This could actually just be them losing their lives, but he somehow manages to find Benkai. They destroy the tripwires here. Strike back. It's not over. It's a 4 versus 3, sure, but you can never count out Global Esports. So Bleed has still got to grind the 2 rounds into overtime for them to even have a chance. They've taken up ที่ Blaze นับอยู่ King. 2 วินที่แล้ว 16 Up next is going to be Polvy, looking to dive straight onto site, perhaps from heaven, but denied by Darian. One enemy remaining. There's one more. Okay. It's going to be Russ. IGL,ยังไป captain ต่อ my captain. Can you lead me into the promised land? IGL ครับเฮ้ยอะไร Let's drop down on Hell here. They know where he is. ยังเล็งข้างบนอยู่ Reposition, but he's good for the first. Could be good for the second. Ui, Crazy guy. If he overheats, that's an opportunity for Russ to get into the site. วางเป้าโคตรน่ากลัวเลย Of course, cooler heads wins heated moments. 11 to 12. This is where it goes down. Quack. One more round. Overtime. ใส่ทั้งพาเยไปเข้าวัด I หน่อย don't know. We'll just have to wait and see, but at the very ทำบุญ least, ล้าง for ซวย this round, the way that Bleed is playing this, going for that full sight, full force execute, delaying and off timing some of these flashes, right? First paranoia, then crazy guys, guiding light, just kind of throws Benkai off, and it gives them so much more space on the site. Can they do the same thing again? This time, not really smoking things off. It's just Ben with the cyber cage up, Blaze King trying to go back in. Tripwire not found. That could be Durian's life already done, which somehow miraculously it doesn't. Polby gets immediately traded at the back of the side. Benkai's still here. Pushes in. He converts, and Benkai is the hero, leaving it all down. Scary 3 versus 1. Neural theft activated. Oh, this is going horribly wrong for Bleed. And Scary, he's done miraculous things during Ascension Pacific. Can he do it now? Global Esports close to eliminating their opponent. Scary's giving away his location here. He's got a shot in step. It is scary. 10 seconds for the smoke too. Paranoia. There's the swing out at Benkai for the 4K and the winning play. ไป เดี๋ยววาร์ปนึงแชท รอดูคู่ที่ 3 เลย มันลุงเป็นเล่นอย่างดีแบบนี้
พี่เอ๋ยทีวันกับเซต้าให้อะไรครับเอฟให้อะไรครับ T1 แน่นอน ดูตารางแล้วงงว่ะ อยากจะเป็น I am so far จริง โอ้ย ไม่ไหวแล้วเหรอ ๆ ก็มีนิดๆนะฮะ ให้ กี้ DIX ครับผม หัวหน้า เอ้ย เรามารอดูเซต้ากันเนี่ยเซต้าดิวิชั่นกับทีฮีวัน
อยากเห็น GE vs PRX พี่เชียร์ใครพี่เชียร์เซต้าครับคู่สุดท้ายเชียร์อะไรกันครับพี่มีวันครับ ผมเชียร์เซต้าครับ เอางี้ หน้าขาวว่าละเอฟ หน้าขาว ผมไม่ได้เปิดกล้องเลยวันนี้โห เอาเปิดดิ หน้าขาวเลยเหรอพี่ อืมได้ลงเฟซนะหน้าขาว เออ ได้ ลงเพจนะลงเพจ ลงเพจมันจะโดนยังไงไม่รู้อะ เฮ้ยตื่นเต้นหน่อยแบบนี้ เอ้ยปะเนี่ย นี่มัน AFK ไปแล้วกลัวหน้าขาว เซต้าแล้วเชียร์เซต้าแบบสุด เพราะถ้าทีวันแพ้ รอดูเลยฮะ อยู่ดีก็ตื่นเต้นใช่ไหมรอเลย
ไม่เซต้าชนะAlso see how he's going to be มา faring เซต้าอุ้ยดูเปอร์เซ็นต์นี่เขาแบบช่วยกันแบก
T1 เอาไม่ใช่คนละทีมต้องเซต้าศึกสายเลือดซูซันโต2-0เลยอ่ะอย่างตึงเซต้าดิวิชั่นอยู่ทำไมเดฟหน้าตาแปลกๆเปลี่ยนลุกอ่ะไม่แหลมพี่เซต้าครับเฮ้ยแชทเชียร์ที่วันกันหมดงี้เกินหน้าเกินตาไปเปล่าขึ้นปาก มาแข่งยังนี่ไงมีคนเซต้าเหมือนกันลาสเวลสุดหล่อมาเรเดอร์
พี่เอ๋ยทีวันเต้ยังไม่รู้เต้ไม่ตอบเซต้ามาเซต้าคัมมอนเบบี้ ยังอยู่อีกเยอะ เต้เชียร์อะไร เชียร์ทีม เชียร์เซตต้าแต่คิดว่าทีวันน่าจะชนะดิ เดี๋ยวถ้าเซต้าแพ้หน้าข่าวนะ เฮ้ย เอาอีกแล้วเหรอ ได้ รอบนี้ขอเป็นคนดูพี่เอ๋ยกับเอฟดีกว่า ไม่ได้ ดูด้วยกันต้องเล่นด้วยกัน รอบที่แล้วน้องพี่ยังติดไว้เลยเอฟก็ติดไว้ไม่ใช่หรอ ไม่ติดไม่เคยบนบานสันเกล่าวเมื่อก่อน มา แพ้แป้งอะดิช่วงเนี้ย ผมลดแป้งอยู่ งั้นเอาลิฟต์ก็ได้เดี๋ยวให้น้องแพทมาเขียน แพทบอกชอบเลย สรุปเอาแป้งหรือว่าลิฟต์ ผมกลัวความสูงอะดิพี่ลิฟต์ก็กลัวอยู่ดี อันนี้ แป้ง ลิฟต์ ก็ ทา ต้องล ปาก ดตอนนี้เน้นโปรตีน เน้นโปรตีนเหรอ เน้นโปรตีน งั้นเอาโปรตีนแทนแป้งก็ได้อะ อ๋อ มันไอ้นี่ไงผมแพ้เวย์ไง มันต้องกินโปรตีนแบบเกษตร โอ้โห ทำไมมีแต่คนเชียร์ทีวัน เอฟเชียร์ทีมอะไรอะ เซต้าดิ มาเอฟกับพี่เอ๋ยเหรอ งั้นเอางี้ใครแพ้ผมเป็นคนปะแป้งให้คนนั้นดีกว่า เอางี้เดี๋ยว ปะ ถ้า ออนไลน์เหรอ ถ้าพี่เอ๋ยแพ้เต้ปะ ถ้าผมแพ้เต้ก็ปะเต้ อ่ะ นะ อันนี้เนี่ยดี สรุปคือเต้ปะหมด งั้นปะเลยดีกว่า หลอน 感じに思っていて、本人もなんかフィードバック大好きみたいなことをチャレンジャーズの時に言っていたんですけど、 ไปดูช่องญี่ปุ่นแทนได้ไหม 人物像じゃないですけど、なんか伊豆もすごい応援したく。応援してくす。ทีวันベイカー的ポジションに立ちたいともね、言ってましたけどね。ทีวัน。今日もね、昴生君の大活躍もありましたから、兄もそれを見てね、いや、兄はもっとすごいんだぞと。ちょっと決勝で。 ส่วนใหญ่เราค่อนข้างที่จะมีความเห็นไปทางตรงกันนะดิ
เห็นหน้าลอสซี่แล้วช็อกเลยว่ะเอกพอร์ตมันลอยมา วันนี้ซูก้าซีโร่จะแผงลิตร แต่ว่าแผงคนเดียวไง นี่ก็เมื่อไหรจะเริ่มแข่งยังไงพรุ่งนี้บ่าย 3เลยเหรอ รักพีเอฟแต่ทีวันแบบ300%เซต้าวินแน่นอนตบโต๊ะคมก่อนดิเราต้องข่มขวัญคู่ต่อสู้ก่อน เติมน้ำแป๊บนึงนะ
แต่เจ็ตเกาหลีมีของ ของจริง ใกล้จะมาแล้วมั้ง ไม่น่าเกินครึ่งชั่วโมง ลอสซี่บัฟอยากได้ตุ๊กตาวิงแมนบ้างอะไอ้ตัวซ้ายมือเนี่ย ใน VCTpacific พี่ชอบใครสุด ไม่ถึงคนหรือทีมครับ CGRS ครับผม น้องจะไม่ได้อยู่ในลีกก็ยัง CGRS อยู่ดี คนเหรอ คน เดี๋ยวนะ ขอไปคิดก่อนตอบยากมากเลย ชอบเยแล้วกัน วันนี้มงหนักดีได้ดูแล้วครับพี่น้อง ทำไมคู่นี้กว่าจะเริ่มมันนานจังเลยครับ อันนี้ปกติเหรอครับเริ่มแล้ว
เหมือนเจสันอยู่นะ หน้าตาพี่น้องเหมือนคล้ายๆกันอยู่เลย ผมว่าเซต้าชุดนี้เดือด เอฟ เดือด พ กว่า ร้อ เดิ ม ม เขียนหน้าใช่ แต่ทีวันก็เดือดกว่าเดิมเหมือนกัน มาแล้วเว้ยวู้พิโกะอดีตโปรเพลเยอร์ คนไหน คนขวา ว้าว ขอบคุณคุณไม่ชินนะครับผม ขอบคุณสำหรับสมาชิก ไม่นานขอบคุณสำหรับซุปด้วยนะครับ เผ็ดมากตอนนี้ Kilios, Crap. especially since, as we mentioned, a lot of the performances here are going to be enabled by what maps we're going to find our teams on. I'm not sure what to think. I mean, right now we can see the coin toss taking there. Buying Zeta so they get the first map veto at the end of this all. Curious what they do want to take away. I mean, from T1, we saw that it was pretty rocky from the opening game on Breeze, but they still want to take away after that 18-16 victory that T1 did get. And quick ban on the icebox, and that means that Ascent is open and Zeta will take it. เอาว่าเซต้า They เอา want แอ to ส go เซนต์ with มา the เล่น steady known factor. Now, I mean, we've seen some teams that have tried to rely on Ascent and it didn't work out so far, but I would have faith in Zeta's Ascent. They've always clawed back in. Lotus The is possibility selected. there. The chamber matchup, it could happen. It's very realistic. I can see it. I'm going to be so disappointed. I'm going to be flattened if it doesn't. I mean, yeah, because both of them have used it on Lotus already, so I see no reason why it wouldn't come up. T1 Sunset hitting go. out bind. I mean, sure, different rosters, but they were able to showcase a good bind last year, and then it got read by some other teams right away. So that leaves Sunset for the last one. Yeah, they're floating this once again. We did see Zeta leaving this one open. Wasn't one of their bans when they went up against Global. So still feeling confident ดู enough to be มั able น to play that map. แต่ Shouldn't go เล่ the นเอง distance. ไม่มัน Shouldn't go to โดนยิง 3. หลังเดียว But I mean, obviously, it's that map too. That is the really big one that we have our eyes on because that's where the chamber could come ถ้า into เล่น play. ซันเซ็ตกับ But บีทเลือกบีท for ดี now, ก we ว่า can very much focus on that heads up between Dep and Saya players. We get ready to go to Ascent. Yeah, I mean, all three of these ทำไม maps Sunset มันไม่ really มีแบบ could go either way, and จุด all เอ three เลีย of ที่ them สแปม could เหรอ very well be ใช่ nail biters all the way to the end. มันแบบ To the end, บุกแบบ because Ascent บุก again, ง่ายมาก it's the battle between Dep หมาย and ถึงว่าตอน Saya ที่เรา player. ไปเล่นเอง Also, นะ you have เรา these เรา cores กั on นแล้ว both teams เรา that ก็ are โดนก able ระ to ทืบ kind จาก of ทุกมุม carry เลย out the old อ๋อ ซันเซ็ตเหตุผลโดนยิงแต่หลัง ไม่ค่อยไหว มันยิงหลังหลายที่ ideas, but Zeta has been floating it. Yeah. Just want to jump in here. I love that we're seeing a lot of Zeta fans here. Oh, they are everywhere. Yes. Even here, like, in home court, I guess, of T1, right? But again, we are going into Ascent, we're going to Lotus, and we're going to Sunset. I like that we're already pointing out very interesting head-to-heads right off the bat, right? Ascent, we're seeing Saya player and Dep. FC Lotus เยอะมาก potentially Last the whale มาแน่นอน experiment allows a face-off. Sunset, potentially, well, we'll get to that when we cross that ใช่หรือ bridge. เปล่า But for F now, these two maps, I think they're going to be มา very ชัวร์วัน exciting. เนี้ย As we มา mentioned เป็น again, ท่านด้วย they could มาแข่ง go เฉยๆเปล่า any which way, but มายิงเนี่ย I think, มายิงเหรอ Kilios, we are favoring T1 here. Who do you think is going to have that moment, I guess, or are we getting like those excellent highlights here? Is it For the Ascent? X factor? Yeah, the X factor here. I mean, X-Curate.
The X เอาเว้ย factor. รอบนี้เชียร์มันหน่อย Yeah, but I think just given that it's Ascent, you always kind of think of the Jet players on this map. She's so เสียง prevalent. ต่ำเข้าไม่เป็นไร Very rarely see teams start to stray away from that. You know, PaperX is one of them, kind of bringing out the Reyna from time to time. Every now and then we would see, you know, maybe a Phoenix in the mix there, Raze, oddly enough, but Jet is so prevalent. I feel like this has to be that battle between Dep and Saya players, seeing who is going to be able to get these opening picks for their team. Yeah, now there is a world where Dep is the one who goes back to play the Sova, though, on Ascent as well, right? And Sovas have also been very crucial on Ascent in the past. So, yeah, I mean, I don't know exactly where that is because it does seem like they really want to let Euron and Huron, especially Euron, kind of go for his comfort picks on each map and then revolve around that. Dep's already started flexing around towards the later half of last year. Given what we saw, sorry, not to cut you off, from Huron, it feels like that Sova still would very much be in his hands. True. It does feel like you're very much just handicapping yourself not having Dep on that Jet. I feel like also that this could be a potential to break the usual Ascent composition here, especially on the side of T1. Do you think we're seeing any surprises at all, or are we going with the standard, usual Ascent lineup? This is the second time that we've had Ascent. The first time that we did have it, it was pretty much just stock standard between the teams. We didn't really get anything too surprising. And I kind of feel like it's likely to happen again. But if someone does want to kind of reinvent the มีใคร wheel คิดเหมื with อน this ผม map, บ้าง then ว่า obviously that would be really พวก exciting. มาม่า The thing ใส่ that I เค do รื่อง wanna แต่ง see หน้า though, เยอะ more so ๆ than แม่ง a ไม่อร่อยเท่า fundamental มาม่า change ต้มธรรมดา is still that continued หรือมันเป็นเพราะมาม่าต้มธรรมดา มัน Zeta, because this was กิน pretty ตอน much หิ the ว quintessential map for และไอ้ them. พวกแบบ Yeah, full they would just option มัน really grind to a halt, กินตอนอยาก wait กิ for น those นะ last 20 seconds to show up on the clock before ไม่ they จริง started อะ going for an execute. So I want to see some faster hits. I want to see a lot more determination and confidence in their play when they get ready to go for attacks or go for retakes. It's a very good test for Zeta because Ascent is also that map where while you do want to find your own pacing, you cannot be haphazard about how you push out. Whether you're on the เฮ้ย attack เตรี or ยมแป้ง defense, ไว้ you ยัง have to be very เตรียม methodical ไว้แล้ว about it. You have to make sure that you understand how ผมมีแต่ much แป้งมันอะ space ได้ปะ you've taken and how that pushes the ฮะ opponents แป้งมัน around the map. So I'm แป้งที่ curious. เอาไว้ทำอาหาร Last นะ time we saw them เฮ้ย trying to play more aggressive. It was a มัน little ทา messy, ได้เหร but อ the aim was able to carry ได้ them through ทา a เสร็จ couple ก็ of ท those อด rounds. เลย Ascent is not going to play like that. Could we เปิดน้ำมันร potentially อไว้ be ด้วยนะ getting the chamber method here on Ascent? Do you think? I don't know, just because while Chamber as an individual could still work well on Ascent, it's just that if you're gonna have a Sentinel, Killjoy and even Cypher provide so much value on Ascent. Yeah, this is kind of similar to Breeze, where this used to be a map where you could very much see a lot of prevalence for that chamber. He can get an immense amount of value, but ever since the original run, they've moved nerf, moving it now to just the singular pylon, really drastically reducing how much teleport range you have. A lot of those reliable setups that you used to have as a chamber are completely gone, because you used to be able to peek out, you know, on catwalk, stare across over in the B lobby, and then snap back over towards heaven. Now you can't do that. Taking a look though, it's pretty much standard, but we do have Carpe going over to that fade here, and the Rossi's on the Viper. Yeah, so Rossi played that Viper during the off-season as well here on Ascent. So continuing with that double controller, it's Izu and Rossi on Omen and Viper. It's going to be executed on that Cypher. Meanwhile, Last sticking with the age-old Killjoy, going to have a little bit more flexibility and covering mid with utility so that they can rotate a bit more freely around อุ้ย the ไม่ map. มี KO อ่ะ And I love how Zeta are really giving the initiator ที่ว่า role มันเป็นทีมที่ over แบบ to ว่า their ซ้อมไม่ค่อย youngest เหมือนชาว Euron บ้าน and นะ Huron. Let's see how well they do up against T1. let's go So many ช่อง things ญี่ปุ่นคน has ดูเกือบ happened 70,000 today, อ่ะ man. พี่ Lots of ups, lots of downs, but we are 100% sure that they have นี่แหละ all been bangers, and I ชาว expect ญี่ the ปุ่น same กับ of Valorant this last series T1 versus Zeta Division. Yeah, the winner of this one เฮ้ยแล้วคม goes forward through to playoffs, and that's already a really big deal. Meanwhile, on the other side, I mean, starting things off on the map of Ascent. T1, what an interesting composition. We might have seen a little bit of it in the off-season, but up against a more classic one in the form of Zeta Division. But with two new players, how's it going to play out? Well, we'll see here and now. Izu's been โอ้โหซ้อม an มา absolute Ascent. monster, whether he's on that Yoru That orของ here คม on this Omen as well. Zeta Division not wasting any time, already pushed up on here onto short. Quick contact between Carpe and อุ้ยหู teammate. ระบาย Paranoia does push them back. หูแล้วสแก Very นกับ huge บาย use on that, on the scanning and everything. And Dep โอ้ chases โห down กดปืนไม่ลง Izu does get the contact. Huron already here on Heaven Ui. does get a couple of frags, important เนตอัดหน้า frags that gives access for Zeta on that A site. A quick การบุกนี้ว่ะ Execute บุกสวย and จัด Rossi remain to get that retake. Already so quick into sight, and with that, I mean, how do you retake? You got the Cypher, you got the Viper.
And it's not going to be the easiest task in the world, right? You might be able to clear some corners, but when it comes down to the Ow. gunplay, Zeta's โดนไม่ดิ really tucked away inside of Hell. They เอาไป walk ก่อนหนึ่ง through and, well, โอ้โห แล้วซูการ์ซิโร่ไง ไอ้ปกติซูการ์ซิโร่ เซนน่ะดิ จะชอบเล่นแอตตานะไม่ได้เป็นด่านนี้ All the fun. What? ใครชอบเล่นแอต None ตา of the bad stuff. ซูการ์ซิโร่ Sugar Zero. รอบนี้มาเป็นโอม Come on, keep up the pace, man. I'm nowhere in the third series. Anyways, เดี๋ยว quick little recap. วินแรกก็เอาแล้ว ตัดแล้ว Again, Zeta Division with that coach of theirs, man. Their ไอ้ระเบิด tempo เคโอ really นี่มัน has แรง upped มาก the เลยอะ pace, and it's แรง not แรง just มากถ้า them โดนตรงกลาง โคตรแรงเอาใช่เหรอ just มันอยู่ going ตรงกลางด้วยเหรอ radically พี่ into a site. There's ใช่ always ความ thought แรงมันขึ้น behind อ the ยู่กับ push. รัศ Carlisle มี definitely has มันเปลี่ยน shaped เหรอ up this หรือว่า team มัน a เป็นอ little ย่างนี้ bit มา more นาน so now. They แล้ว have เป็นอยู่ these แล้ว protocols and really aggressive โอ้โห things where they just are อุ้ย เด็ ไล ก น์อัพมาเลย pushing and melt อุ้ย through. Even ส่ in งของ this ดี one, จัด yes, แฟด it's มา an ตาแตก anti-eco, but Depp is that วัน much เว more เฟลต่าง confident หาก just to แย่ละ go in ใคร all วะ out. น่ะ วันเวเฟล Hitteron's been hitting the flashes from here on out. Hey, มันเตี้ยไปอ่ะหรือว่าอะไรพี่ I'm losing my Top mind a little green. bit because it is the last series. But going back into things, quick Kom, little dash kom. in from Depp, picks him up to 3K as Rossi เอ๊ะ falls มันคม down. ไวกว่า All Right. up to Execute. ตาหน้าต้องพอแล้ว Little peek on heaven though. Peekaboo, I Kom. see you. Marshall Hey. in hand. Extra tag Kom. or anything? Not gonna Kom. happen. Only Kom. Euron as a collateral here for Hey, Zeta. kom In twoช้าสุดเลย quick rounds for Japanese. ขออนุญาตสต็อป พอสไปแล้วนะแต่มันกระตุกอ่ะ It's เป็นอะไรไม่ early, รู้อ่ะ but เบราว์เซอร์ with this speed Kod and off. what นับเวลาเลยครับ T1 เปลี่ยนมาใช้ will เอท not ได้แล้ว find พี่ a ยุ depth คนี้ into it just yet. นับเวลาเลยครับ เอ็ดต่อ เอทโคตรลื่น But your ใช่เหรอ predictions, ใช่ right? You know what? มันสามารถซิงก์กับไอ้นี้ได้ด้วยนะ แบบใช้แบบกูเป็นโคม It's แบบ never เป๊ะ really actually Bad. do, come on, let's be Bad. honest. มันซิงกับ but- กู but ผมไง I อ่ะ do. ห้า you know, ถูกไหม fine. สี่สามสอง See, Nâng. because มัน like โอนข้อมูล everyone มา else พี่ kinda แบบ thought ว่า T1 ใช้แบบกู would เป็น be โค the ม team เป๊ะ they're ๆเลย more, you know, Oh. veteran. Yeah. They got the star ผมเบรกไม่ให้ players, มาไว you ว่ะ got Execute. To be fair, Odin Coachว่ะ Alex did say that น่ากลัว comparing it to last year, everyone's upgraded. So Yeah, that's the thing. Is Zeta's upgrade that much more Ui. powerful? พวกนี้เล่นไม่กลัวอะไร I'm กันหรอก really impressed to see if that is the case. We know how strong Depp is, and yes, he's still opening a lot of it. But I'm very curious to see what Hiroran and Yuran have in store for us. absolutely. You can 'Cause already You've see been that. talking about them as, right? Absolutely. Kom. Yeah, exactly. I've Yang. been watching a couple of the games with Heron, and I mean, there is potential. I wasn't ไม่เห็น ต้องเช็ค blown ว่ะ away, มีคน but เช็คแน่นอน there's potential on the man himself. โอ้โห Let's say แล้วพอ the เห็น side แล้ว players ยิง pushed เอ้า up all the ยิง way ส อุ้ย to Rosa. โอ้โห And wallbang for wallbang. We've seen two different weapons actually Guardian. get that shots through the, Jing through the Guardian. wall and everything. Excurrent still holding the angle here. โอ้ And again, a very vocal player อุ้ยเฮอย่างลั่น leading the charge into securing the first gun ทำไม round พี่ here ไอ้ in ตบมือ T1. แบบว่า I got ต่าง a กัน little เล bit ยอะ excited. Some I top thought cock it hand, had right? been, Du like, one of man those man rồi rounds. ấy. I mean, it was the rookie. I think was it Hiroran? Euron. Yuran with the Guardian getting the shot Right, through theครับ wall bang. That was Tight really by lovely. T1 ไว้ Maybe through that they might have been able to do and open up a little ห้าม bit แพ้ more. But ถ้าแพ้ going แล้ว back เดี๋ย to วหน้า Class ขาว 6 T1, they โอ้ had แท the บ Odin, โหด of มากอะ course. ใช้ They เอ had ท the read off of that spot from Sabrosa. And with that, just information, right? Rossi, well-timed snake bite. สามแบบสาม It แบบคุณ completely halted Zeta into the tracks. It's pretty real. We're seeing Carpe beyond that fade, right, over the Sova. It's Yeah, just yeah, because you perhaps. have so much more staying power with the C's over the shop darts. Any case, โดนหมด there's a quick little push in. Nobody เจอ willing สามนะ to ฝืน go เข้าไหม and dash right in as that snake bite, and basically a Ui, nó clear big. people of T1 is เอ้า already ไปแล้ว here. หนึ่ง Izu's finding contact on Ui, nó Hiroran. spam. โอ้ยโอ A ดิน couple of pop shots through the Odin walls bụng here, à? forcing TP away. Depp's got his blades. He's got to create some contact right now. Spots one in front of Rossi. โอ้โหลอซี่ยังคม Ross is จัด too good. That generator has turned into his คมแบบเสียง domain, หลง his นิด kingdom, leaving Laz in a very unsightly and unsavoryครับผม position. And T1 quick to answer. ใคร Yeah, ตะโกน definitely doesn't อย่า feel บอก good. นะว่า Nah. SK ลอซี่มาอยู่ know นี่ you have to พี่เอ๋ย peek out. You're gonna มัน have คน to ละ try ลอ to ซี่ find อัน where นี้ you can นัก get. แข่งรถ Too many players on the outside. They're gonna play off each other's Keng rot. contact. At the ไม่ same ใช่นัก time, มวย I เหรอ mean, พี่ this round just เอานักมวย impressive เหรอ anchoring from both ไม่รู้เหมือนกัน controllers. มั่ว Izu with the TP back
into hell and then นัก play บอล นักบอล around that. มาเตลซี่ Ross อ่ะ just ที่หมุง toying ซีดาน around อัน with นั้น depth, อันนั้น just เดล keeping ซี่ his tension away from อั the นนั้น rest มา of เต the ล team ซี่ as much as possible. This มั่ว T1 มาเต็ม depth มั่วหมดแล้ว right back มา to หมดเลย the game. มาในครอบครัว Carpe is probably one of the, the players that หนึ่ง came สอง from a เปี้ยง different league, had to transition Yeah. into Valorant, and now he is Bang. looking well at home. It's been a year. It has been. He's adjusting. I like the idea of the fade.
And it definitely works out on defense as well. You know, the C's can give you so much. But off of an eco now, ZETA still พังหมดเลยแท็บ trying to get an idea for how T1, you know, really defends. They're trying to fish for a kill, but T1's just not giving them that satisfaction. I mean, if ZETA wants any form of contact, they have to go into the domain here of T1. Speaking of which, though, Ross and Izu, right then and there, quick, close on the contact. Depp was able to dash right in, but I don't know how much he can actually do. ชิบหายแล้วไง Just leaves the เยอะ site คนลุก and starts to create some tempo here on Heaven. It's going to be very risky, but he has to do this by himself and leave his team to เดมมากดดันมากอะ on their own. And it does work out to some extent, but he is on an island right now. Quack gets the first one. Side player shuts him up very quickly. Now with it off still looming over their ปืนแพง heads, ด้วยสอง ZETA คน Division just trying to position themselves safely enough. Last แล้ว tucked อีโค away วะ in เซ A ต้า main. He's got to make Eco use of that play ซื้อกระบอกเดียว just right up next to Sugar Zero, because if not, it's easy for T1 to find these two. อย่าโดดเช็คนะ Turns available for last year. เฮ้ยจังหวะ Barely misses into the reactionary position. อย่างลอย Buying time. Is Sugar Zero on Boom. switch, swings right out. Carby's very quick on that trade. Ooh, Last dodge, risk dodge, his life man. to get that contact. Has to swing out. Carby's gonna be able to maybe have the spike here. No, he's not. That shouldn't just see that. โอ้โห โอ้โห ลาสเวลคุงว่ะ Cool, มาเลยเดอ calm, ร์ and คุงของผม collected. Captain of Zeta เลื่อนอะไรเย Division อะไปหน่อย secures one. Well played. I mean, it was a bit of like a half-ish นับเวลาเลยครับ bind. You had some 26 players 25 off of 24 pistol. กดพอด สาม ไปแล้วกระตุกอะ Two of มันเลยช้า Huron and Sugar Zero Hey, biting the attention away. Sugar Zero getting the tap at the sheriff 18 really allows them to open up the site. I think Izu, you know, had to spin so much back and forth that it allowed for the rest of the team to make their way in. เดี๋ยว And นะ not to แป๊บนึง mention, กำลังทำให้มัน Depp ไม่ทำ right งาน up around window. It kind of throws things Pick. off for a little bit. โอเค ห้า Yeah, ห้า you're สี่ T1 in a สาม guessing game, right? สอง Is he หนึ่ง staying on the หนึ่ง site ศู to นย์ protect the site, or did he over push so that he gives more information and more map control for Zeta โอ้โหเมื่อ Division? กี้เสียหายหลายแสน So he reaps the ทำไมปิด benefits แท็ of บอันอื่น that. หรอ And good for the first kill, but yeah. Holds on that operator. That's the thing. So Oh yeah, true. buys up now. T1 on the half buy. T1's very adamant about that แต่ mid ทำให้ของเลสค่อนข้างจะ every time they ลาสเวลคุงน่า they จะ don't get that mid Yeah. control. เป๊ะอยู่นะ Zeta's somehow always knocking on จังหวะ each แตะ shore, จังหวะ so- นั่ง Right, and those are the Right. rounds that Zeta has gotten pretty successful โอ้ย on. Okay, Null Command. Oh, Carlos been spotted actually man coming around the hitting, corner here. He could be in a bad อุ้ย spot. Boy, ตัว does เด็บ he. ยังดุ Depp now holding the angle. Fragment activated Yeah, so lah. that Depp can cross a little bit more peacefully into the site. เจสัน Excellent. บราเธอร์ ผู้เล่น อุ้ย Very vocal Ui, player ui. of T1. โอ้โห Gets a โอดิน bit of powwow, but only good for the one. But I mean, เทพ that's เจ้า Depp, โอดิน so step in the right direction here as T1 forced to go for this retake. Looking quickly into the minimap. One holding B ผม main. ว่า Side KO player โคต is รคุ้ on ม the เลย alert. ครับ If เนี่ย we can get Laz, the pinch could be มันถึง better ได้ here บี for กันทุกทีม T1. Such an interesting like retake toxic screen. ทีนี้มันถึ Exactly. ง Side KO player, เยอะ of ไง course, then มัน he เลย would แบบ have to ไม่ play มี Storm ส up กาย as ไม่ well, มี but บี you ท gotta watch out for that alarm bot. He knows it's there. นานๆ Timing ที is จะมีบีท crucial. โผล่มา Going along with the อุ้ย team คม now. อุ้ย There ซา it is. ย่า There it is Why indeed, jump? and here comes the offense right now for T1. Do they still have enough time though, or can they only just let Zeta Division hold the angle here? Euron popping Ui, shots through. อย่างกับเห็น And boy is he blind, but he Ui, is yang not man going to à. miss. ปืนอย่างมัน I really like มัน that. จัดด่านนี้ I mean, ยิ่ง first มัน of เข้า all, ใหญ่ gotta เลย admire ทำ Depp. ท็อป Gotta ท็อป admire ส how he กรีน gets มา the ไว้รี entries. เทค Apart ปั from ก that, โดน just โอดิน Yunan. สแปม I mean, the decision making not to fully commit to the spray and like swing his mouse wildly back and forth. He actually Ooh, gets think off that- of it and then repositions, because if you do stay in that spray, your tracers are visible. Your opponents can fire right back. So very well played by Zeta. And if I were to add, I mean, just another interesting note. Actually, last year for Masters Tokyo, โอ้ยอันนี้แบบเซต้าตัวเย็น T1 was that team that knocked Zeta down. T1 was the team that denied Zeta Masters Tokyo. So if Zeta can actually win this, that would be huge. So it is some form of retribution. Little bit. All right. เซต้ากับด่านนี่น่าจะประสบการณ์แน่นอยู่นะพี่ เจอเรามา แน่นเด็ก Revenge arc. ตอนเนี้ยประสบการณ์ทีวันน่าจะน้อยแบบนี้ We are seeing a possibility. ด่านแม่งอยู่นานเกิน Being said, though, เขาไปซ้อมด่านใหม่กันหมดเลย being said, though, both of the initiators for T1 and Zeta have been มาหนึ่งครับ very good at Fire. utilizing these Odins, man. The Yeah. Odin spam ปึ๊บ is บ้า good. โอ้ยไม่ได้ด้วย ไม่ได้ He's going in for อุ้ยแต่มีคนเจ็บ I mean, in bad parties, you don't want to double dip, but in Valorant, it's perfectly normal. ช็อกด่าน Even rewarded Done. at
times. 2เลยอ่ะ ช็อก Without a doubt. เออ What a chop dart. เอาตายจริง ช็อกดัด What a chop dart from Euron. Gets the one. That's Oh, Gong. But apart from that, you know, after a little bit of กล้อง pressure ดู on มิ the นิ B, แมป the อย่าง rest เดียว of เล the ย team นี่หว่า already rotated closer towards A. Gong, what the fuck? Accurate and Izu ไม่ better โดน be ใช่ไหม ready. พี่เอ๋ยเนี่ย Last has been spotted already. ไม่โดน That is a magical camera there. โอ้โห Izu. โคตรโกงอ่ะ Boy is playing with the hearts here. He cannot เอา get โดนใครอ่ะ denied. It's คือ all เป็น down คอ to มโบของ Euron. เวอร์ชันโอเมน Chases it บาย right เอา in. Time and everything. Very much against them, and Excurate finishes it off. SC was the one who starts it as well. I mean, that spy cam was everything. Wait, He saw so จบนี้ much, ต้องไป did ศึกษา not ก่อ shoot น out เมื่อ any กี้เป็นไง tracers, วะ just called for the team. Hey, they're right up here. Izu, be prepared for this. Gong Hunter and Street goes Duet. out. Izu's just dancing, dude, and he doesn't get tagged by it whatsoever. In fact, he actually picks up those two frags. And off of it now, of course, T1 picks up the win. กันโดดเลยละกัน Back to that mind game of like, is Zeta Division gonna try to go for that like bits of mid control? B Oi, main calm has out. been a bit of an area for contention, right? Saya players เขาบอก always ว่าพอมีเดิม somewhere พัน around ที่ the corner. FK If แบบแอ not ค B ทีฟ main, มากดีจัง maybe เลย closer towards mid. You never quite know where he's gonna จาก show ทรงหลับ up. อ่ะ Dep ทุก has คน to ไหม watch out for that. อ๋อแอคทีฟตลอดเวลาอยู่นะครับ Again, we've seen this in the first series with Paper X. ไม่ได้ดิโดนคมควัน where you ต้อง do active see หน่อย the duelist having a lot of support from the initiator, not just utility support, but firepower as well. And you see Carpe do the same thing with Saya เขาแบบ player here, where วาด if กันแบบ Saya misses a beat or gets followed ปานี up มาก on by แต่ Zeta ละแผ่น Division, if he gets the pick off and he's out in the open, ตอนไป Carpe's แอฟ just ริกา gonna ใช่ไหม let that Odin ที่รอบที่ rip แล้วคือ and แบบเขา assist ก็ his แจกกระ boy ดาษ out, คน and it แบบ works fine for มาลุมวาดกันที่โต๊ะ for แบบ T1 here. Exactly. That's ทุกคน another เรียนศิ thing ลปะ to keep in mind too. T1, they have ลุง this เขียนว่า additional Viper Demon support เหรอ and Carpe as the IGL too. Viper Being Demon able FC to โอ้ย support his teammates ถ้า that เป็นงั้ way. นไม่น่าได้กลับแล้ว แข่งต่อดีกว่า Lots of support in the crowd We for love Viper T1, Demon. to say the least. I mean, we got an interview a while ago, right, where one of the fans just said that he's here not feeling any fatigue whatsoever, waiting for this specific match. I'm not sure if you picked up the fans, you know, on our microphones, but they do be faithful to T1. And T1 is not disappointing at all here, Quack. None whatsoever. At least not for this round in the books. It is that half buy coming out from Zeta. T1 has to definitely make their buy count. Silent off of the Blaze, if anything. โอ้ยโอดิน And with the way ตั้ง that แบบ they're positioned รอ right ยิง now, ละ not seeing anything towards mid. Not really giving out too much. ไม่โดนบาย Ready มัน with หัว that Odin. Dep is all gonna really fall Ow. down on him unless that Nice Odin spam from attack, Euro or for Ui, Carpe đồn một. gets so much more value. Saya โอ้ player ยแก๊งสติงเจ a อร์ little bit too heated on Heaven there, forced the dash Exactly. away. เอาใส่ This ย่า heavy ปืนไปไหน contact อะ from Zeta Division pays off. ไม่จะดรอป They're เพื่อน able วะ to pick up all the weapons, get them upgrades, and เอ้าโดนใบ้ even use ชิบ that หาย Killjoy lockdown from the extra sauce. But can they break it though? Doors opened up already here. It will แร get กเลยว่ะ broken because of the เหมือน trade, ปากเบ็ but ดเลยนะ Super Zero does get that pick off. 2 versus 3. โอ้โห Extra 3 getting คน close onto the site. Gives away his position. Smoke gives him a little bit of cover, but also separates the rest of the team right now. As Saya player สายยาทะเลาะกับไก่อยู่ whips the blades, gives the มีแต่ปืน chance. พกกับมีดไอ้ Zeta ต้องเอาพกไป Division ยิงไก่ answer ที่ back. คิวจอยว่าโคตรเบ็ดเลยเมื่อกี้ I mean, I got to see that replay on thatแบบยอมให้ยิงอะ because they went in so quickly. Dep right on top of Generator. Even though Carpe had ไอ้ an ไก่ open, didn't quite know how to respond so well. And with the way that they played around the smokes too, you can see in that replay, they were able to kind of โดนอี fend โค off ไป each 2 รอบเลย section วะ of the site. ใน8ราว Rossi though, man, what a team player, you ป know, วดหัว sacking his own life just to deal with that lockdown. But the little bits of movement, dodging out the sprays, kept the rest of Zeta Division alive. So now 3 to 5. The buy's back on their side. Also- T1 just, yeah, not quite synchronized. Hey, sorry, I just wanted to add as well. It felt like the nano swarms that we โอ้ saw last ไว throw เปอร์พิษ was in กะไม่ให้เข้าเลย มีคนแตกมาจากตรงเนี้ย but it actually works a little bit differently there, just to flush out, you know, certain corners and stuff. Plus, again, if it's your own teammate's Whoa. nano swarm, you take somewhat reduced นัดหนึ่งก็ damage, so you เอา can swim in it One tap เท่านั้น theoretically, you know. So you can use that as some form of aggressive วิ่เสียว push strat. อืม Speaking of aggressive push เหมือน strats, จะ this โดน player, นิด he doesn't have a tailwind โดน inside โอ of the ดินแน่ smoke. Is he gonna risk ไอ้ it? แหลมออกมานะ สายยาของขนลุกแปลกๆ ไม่เอาดีกว่า
Yeah, Zeta, knowing that there has been a lot of noise, a lot of presence that they made previously towards this mid area. อันติ T1 ไวเปอร์ definitely ตรง coming บี in to นี่คือเข้าไม่ได้ investigate, so ลอสซี่ not wanting to challenge them all too long. At ไก่ least until, ส่งรอบแล้วไก่ สงสัยชอบ now they ทะเลาะกับไก่ there are some players up towards A short. เข้ามาสแต็กเอแล้ว They are running out of time. ปีมันเข้าไม่ได้อยู่แล้ว You might just come down to this crazy execute, last ditch effort. Carpe has the 9-4 too. Oh, this is not going to work out too well for Zeta. Oh yeah, they could be swimming in this with very much reduced HPs. ซาย่ามาหลัง Saya players already looking for the lurk right now. Carpe pushes อุ้ยหูแล้วแดนหลบ immediately traded in. 14 seconds. If Sugar โอ้โหฟูก้า which he absolutely does. There's a chance, there's a world where they can plant the อุ้ย spike นี่ก็คมเหมือนกัน but Saya โอ้โห players ดิน wreaking too much havoc on that flag. Thankfully enough, Yura answers in kind. And Rossi ดอกดัด plays at the back of the site. Euron, he's absorbing the snake bite to position himself for a better peak. Doesn't work out. It's a 1 versus 1. นี่คนที่เขานิ่งไง Once again, 1 tap, 1 kill. No luck, all skill. Oh, Captain, my Captain. รายการแบบนี้ Wow, that was awesome. I mean, ยูรานแม่งเล่นโคตร tanking that เสี่ยง snake bite just to hold it off and make sure that Rossi would not be able to peek out that quickly. That was สุด something. หล่อ His nerves เจอ of สุดหล่อ steel to do that. But apart from that too, I mean, just with the way that the fight breaks out, you would have assumed that Carpe, everyone, the Nightfall, they should have gotten that fight. But then Zeta, inside of the smoke, not to mention Sugar Zero picking out that multi-kill, really turns things around. Where is this blade going? เซตา Clearing up the entirety of A as well as white, just in case somebody creeps up in there. เซตา Pop shot on short with the Marshall. Not sure if that was ตาย่า3เทอร์เลต0 properly by Zeta. Regardless of which, it's going to be a mid push anyways. Yeah, making use of that movement speed. Deb has cut through Market Pizza before, but now he's up against Saya. โอ้ย Doesn't hit. He's chasing it down. Maybe a little bit too much, but still works out for Deb. Clean takes, great flash. 2 players on the site. It's going to be Carpe somewhere hidden on B. Huge hunt, maybe a couple of pop shots through the smoke. This wall from the Viper is giving some cushion right now for the rest of T1. โอ้3คนเลยเหรอวะในไซต์ Calm and collected. They got 4 seconds. They can กับ let เอ them ไป go. เพื่อน They can wait for the utilities. โอ้ยเจ็บ And through all of this, actually teams in the back of the site. What a hero! But can his added presence on B เฮ้ยอะไร the rest of T1? โอ้โหใจคอจะเอาโค้ด ไอ้รูนี่มันบาดเจ็บจังวะ Izu's down เหมือน to จะโดนแต่ไม่ลดเลย 25 seconds. And it's not working out too well. There's Carpe นับต่อ through it ไปว่ะ all. And it's all down to Rossi, so some พูดได้ pretty คำเดี big ยวแล้วว่าซึ utility ม used by T1 and ultimately still giving up the B side. เซตาสุดที่เอาจาก This ปาก is แป้งนี่คือ Zeta's มาถึง map. เกมแรกก็ไปเอฟ It's หรือ one of ว่า their home maps, just as Will pointed out during the map selection phase. They're very comfortable with this. They know how to work around this น่าจะต้อง3 classic เกมปะ Asian composition on this map. ให้โอกาส Izu, might have been able to, teleport over to assist the team, but with มา nothing แล้ว but a sheriff, it's just tough. ไม่เสียปืนด้วย Like you mentioned, Aster, right? It's awesome เด็บมี how เสีย Zeta ไม่ปืน was เหรอเอามีแต่มีดเหรอ disciplined enough to ไม่รู้เหมือนกัน tap the น่าซื้อให้เพื่อน brakes. ปะ Let's,อีก take แล้วเหรอ a breather for a second. We might have gotten into sight, but we know they are all around. Let's not overly เดือดว่ะ commit. Let's เซต้า not เซต make นี้แม่งมัน assumptions and ชิบ just หาย rush in as they've done before in the past year. เล่น And aggressive actually ขึ้นเลย wait for a second. If someone peeks out, we'll be able to shoot them down. At the same time, we've got this Odin, so let's make some noise. Get these T1 players maybe feeling fat man, uncomfortable, and then Oh. come in to ไม่ destroy. มีตังค์ Is that the Carlisle Wait, ถ้ามีเอาเหรอ Furia DNA, injected คิดอยู่ into Zeta here? Again, รอเท่ก่อน it รอเป็น is แดดดี้ก่อน on a ค่อยสับ round where ถ้าเป็นหมูก็ T1 ยังไม่สับ are ไว้ก่อน not on the full เป็นหมูยังไม่ weapons, right? But you've been mentioning it. I've been mentioning it. The thought process is there at Thought least process. here for Zeta Division. It's a ถ้าสัก fusion. จะสัก Aster. รูปอะไรอ่ะ It's fusion. เดี๋ยว น่าจะเป็นพวกลายญี่ปุ่น Yeah, it's really it. เราเลือกให้เอฟ Yeah, ดี you กว่า should พี่ not เอ๋ย junior there. Assistant Oh. coach. หน้าอกข้างซ้ายเป็นพี่เอ๋ยหน้าอกข้างขวาเป็นผม So อะไรเงี้ now ย T1 feeling the pressure. They've only got 3 rounds. If they Oh. win the last 2, that would not be too bad. บรา Then again, timeouts being spent. แขนซ้ายแขนขวาเนี่ยเดี๋ยวมองไม่เห็น And
these contact plays that we've seen from เดี๋ยวนี้เขาสัก T1, อะไรกัน right? ลายญี่ปุ่นเหรอ They've been relying a lot on Saya player, and again, as I mentioned, the อยากสักแบบ the ลา kind ย of bounce มิ back นิมอล between him and Carpe in แบบ creating วง these กลม openings สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม not only happened for a couple of rounds now, but เท่อยู่นะ in the rounds that Zeta ไม่ Division สักชื่อ have ตัวเอง won เหรอ as of Viper recently, Demon I think 2 to 3 rounds straight. ว่าจะเอา It's not always ญี่ just ปุ่น that. เหมือนกัน They've ต้อง that's ย้ำ true, นะ and they ต้อง haven't ย้ำกระ got ช่าง that นะไม่งั้นเอา initial สักไว contact เปอร์ with โด Saya เร player. มอนนี่ It's จบ he's เลย almost นะ get initial contact here for อ๋อ T1. ผมได้ยินมาอย่างนี้ ไวเปอร์ดิจิมอนอะไรอย่างเงี้ยวอเตอร์เมลอนนี่โอ้โห Looking for that ลำบาก contact, but I don't know if it's going to happen that Lambak, easily. Both of them looking to inch out towards B main, but look at how Zeta is reading this as well. All you got is Laz getting the info. The rest of them, you know, making markers, exploring all throughout the other parts of the map. If we know that Saya is here, we know that the other half of the map is slightly more open. Let's take down Izu. เฮ้ย มาถึงนี่แล้วเหรอ โอ้โห Ooh, what a smoke Nian from đã được Rossi block here too. They're going the opposite direction, but it Saya. is อุ้ย เอา falling. วันเวเพื่อน As it gets started. Didn't vision though. ไอ้ผู้ It's เล่ the play to go straight to A. แกงปะเนี่ย Scarpe's already here, but there seems to be like an over push on T1 side. But I mean, it's granted because they do have the numbers advantage. Laz now caught in a 2 versus 1. He's got to have to make something out of ทายา this. แบบอย่างนี้ That's เล not ย gonna happen. It's not possible. One And race T1 on all fronts answer back. Yeah, you can see the timeout's effect now. After called by Coach Autumn. First of all, yes, Saya's still, you know, looking for that early contact, but it's not just that anymore. It's a bit more information, trying to inch เขาก็ out a พิ little ดิก bit ไว้นะว่า further. เผื่อเนียนเข้า Get มา that นะก็เลยเล็ง timing. ไว้ We understand that, you know, if they're not ซาย่า B main, เกือบจะหลับแต่กลับมา แต่พี่ชายก็ช่วยให้หลับเหมือนเดิม stay prepared. And all the utilities come at the right time. Execute landing the first shot. They blocked off every single avenue of entry. The clapback is just beautiful here from T1. อุ้ยโด The นใบ Bell สวย Command pinch coming in อ๋อ from mid. Paranoia as they Lock detain แล้ว or delay the players on B main here. โอ้โห And this is why he's the big brother, dude. He's the one that started it all for Santos. อุ้ย Hey. Hiroran able to get the shutdown, but he's alone ผู้หญิง on ร an อบตัวเลย island or ไอ้ผู้ 3 เล่นอะ versus 1. เหงาเลยทีนี้ Unbelievable. My Just the God. mechanical skill involved to make such plays, but also knowing to position themselves in that spot. Absolutely. Zeta tries to go for a different approach, right? You got the mid to B, but then it got blocked off that way. And ไปกันเลย Hiroran เก็บมีดไป is just very far from any kind of good information whatsoever. Forced to back away. บีบมุมเลยว่ะ Paranoia is just so damn annoying to deal with. The snake bite, pinning him out in the open. That's going to be T1 with the 5-7 half. It's really just โอ้ยวันนี้ T1 สายตลกไม่มีใครเข้าเยแล้ว skill เย and มาเอาฮา skill. อย่างนี้ First of all, you got execute with the shots. Then in that last pinch against Hiroran, you got the paranoia, the snake fight, and then the shot from Saya at the end. 7-5. That's a pretty good half for T1. Let's see how they can carry that over onto the next half. Again, this composition, very interesting. On the defense, you've seen how useful it can be with a poison cloud, a bit of a one-way. Izu still, you know, being such a menace. 5-7 ได้ปืน However, พก onto นี่ the ก็เป็น next ไปได้อยู่ half, ที่จะคัมแบ็ how do you make use of that Viper on the attack? How does this all pan out? I'm already just imagining there's a bunch of lineup plays. So we've seen Loud try this before. Please do refresh my memory with this. Like the Viper Harbor stuff, and it kind of feels a little bit weird whenever they try to push into B. You know, it's like smokes and walls, but then other teams are just like, we can just spray them down, kind of. I mean, I'm not entirely sure, and I can't be entirely correct, but it is this double controller that I'm very curious to see how they're going to apply it, especially now that they've gotten a little bit of experience with this roster from the AVL. Okay. I'm looking at that from a perspective where side pushes, right? But I'm also going to say that it allows you for so much segmentation on the map, right? Because you have two of the controllers, you have twice the capability right now to, we want to push people onto mid. Sure, Omen, smoke enough for us, and then we'll have like a Viper wall outside of market so that no one from the side can actually look onto market and maybe trade up. So those kind of scenarios much
more accessible to T1, obviously because of the double controller, compared to Zeta that only has Sugar Zero on that Omen. Yeah. I'm just like still feeling, you know, you're attacking, the only flash you have is Izu. So it really comes down to how they apply this. It's not that it's not viable, but let us see. That was Euron also using his drone very early on, only spotting out Excurate. So if T1's plan is to rile up a bit of utility here from Zeta, mission is successful already, and you can already see Zeta very much kind of scratching their heads where they are. That's why you're seeing so much rotation coming in from depth, from the players on short, and they're scrambling. คนดูบีแบบว่าโดนกดดันจัดอะเจอไวเปอร์เล่นอะ Still though, Tree, that's going to be a big stack. Without the flashes, how do you break through it? Saya, he's going to have to find that contact, and he's going to have to do it safely. Excurate though, he snuck in. Hey. Euron's not even aware of this, he's just looking towards mid. เฮ้ยไหลไปนู่นเลยเหรอ Has found his เฮ้ย access timing all the way through โอ้งี้ spawn. แย่เลย Here comes the push out on short. No. Euron's actually looking on his own side of the spawn. He's aware of this, but the damage is being done already by T1. Here onto the side, and Euron misses the timing there. Excurate's flank perfect. Sure, it's going to get traded out, but the damage be done. The site secured, and T1 has every bit of advantage taken to put themselves in a better spot in post plan. มันนึกว่า That บี actually ไม่ worked มีแล้วไง okay. I can't believe it. Excurate lurking through all the way like that with the toxic screen that Zeta thought was kind of just left alone. Now with the retakes, how do you fall through? They're just brute forcing their way. Let's see how well their brute force is going to work out. I mean, Sugar Zero and Dep is dealing some damage. Is there any smokes that, again, Sugar Zero can put himself on? Half on the defuse. He's got to have to hold this for his team. And it was what heroics from Dep and Sugar Zero. The mainstays of Zeta Division. เสียดายยิงไม่ตายเหรอหรือไม่โดนวะ It looked unwinnable. ปิงให้วางสโมกแล้วก็ลง Really did, right? Numbers weren't quite there. They just brute forced and jumped through heaven. But they got the frags. Sugar Zero started things off, and then with the way that they pitched on into hell, movement and working together as a squad like that, it still is, you know, the core members being that familiar, knowing exactly how to play off of each other, so as to ensure that Izu would not be able to deny any. ยังไงแชทยังไง8-5แล้วจัดกันด้วย I mean, imagine losing that. T1 has all the right to bring back a deficit in that 5-7. Speaking of T1, more spy actually here. Side player with a quick dash in right on top of Generator here. เฮ้ยชิบหายแล้ว บายสวย Oh boy, the damage very much felt. Yeah, we don't see this too often. The force buy, Zeta did not expect it whatsoever. They suddenly blinked and 3 members dropped dead. That's tough retake. I mean, this is going to have to be a call to a save for me. Yeah. I mean, both Euron and Dep are on rifles right now. Guardian and a Phantom. Do not want to give that up. There's even a late lurk coming in here from Excurate. That's the scariest thing so far for me. Also. Lurk? I mean, yeah, Excurate, you see this toxic screen, it's always placed up towards B. That's the power of the double controller. Zeta's always going to have to be wondering, is someone going to make use of this? Are they actually going to push through to B now? Or, you know, how do we position ourselves? Player standing. Yikes. You know what? I'll double up on that with how you mentioned, you know, Excurate always lurking. If you're somebody from Zeta that also wants to peek out through the lane, you can't see nothing through that smoke. Sure, you can maybe pop a couple of shots, but visual confirmation is down to 0 as long as that wall's up. And there's a chance, there's a world where T1 just like 4 stacks it, drops the wall, and gets like a massive contact with, you know, sheer numbers. But again, one of those things, just saying. That's really cool though, actually, yeah. I mean, that's what this toxic screen does. It actually controls so much. So, I mean, it's a very good composition, and you can see what it's used for. Of course, it takes a team like T1 to actually make it effective. Fair. Yeah, we can't do this in our premier games at home. Are you saying the Banana Boys can't make it happen? Banana Boys. Actually, can't remember the name of our team now.
I'm so sorry to every teammate that hears this from our team, our premier team. Anyways, back into the nitty-gritty. They're really important. Yeah, we lost the Guardian. Only Dev has the hero Phantom right now. Yeah. This is not looking too hot here for Zeta Division. T1 taking their sweet time, you know, seeing if there's any nooks and crannies that any littered Zeta players. Would be great if they can get that quick 4 to 5. But even if it's not, I mean, just a full force on the B side or on any side, it's going to be much to handle, especially when Depp, the only, as you mentioned, lone Phantom player is stuck somewhere here on mid, but never mind, they actually are slowly going up on the short. He's alone by himself though, but he's got the weapon. It's a one and done. 30 seconds left. โอ้โหเท Can't ศ quite commit to the spray, so got the one. Rossi trades right back. Now A site is open. The rest of them might be able to sneak back in to maybe retrieve the weapon, but I don't know how much that is going to do. Well, I mean, if they push up on the short, they're going to pick up at least 2. They want to open that door. They want to punish whatever they're trying to break through here. 2 from the flank coming in. So that will be Euron as well as Laz now picking it up. Wow. Nightfall activated for safety. ใช้เลยเหรอ T1 ไม่รู้ป่ะ making things short here, man. And I mean, I don't blame them. They still are at a 2-round deficit. อุ้ยเฉียว So หัว the more that they can try to secure something in terms of rounds, Ow. the better it will be for them. Izu into the corner here. Beautiful stuff coming in from this Omen player of T1, and it's turning into a full-on blast battle. Trigger Zero's just stuck on generator. That's going to be that. T1, one more round to equalize things in the first round. Slowly going through over it. I mean, of course, Zeta, เสียง that ติ was just ด้ a วยตัดได้เย pistol, อะ but คุ้มจัดเซต้า kind of interesting with how that fragment was tossed through, but you can always see just the movement from Izu with the way that he plays around some of these corners sometimes, in and out of smokes. Very, very tricky. เหมือนจะยิงไอ้ข้างบนป่ะเมื่อกี้แล้วโซว่าแบบเดิน Meanwhile, ป่า on มา the พอ other ดี half of it, just back into the game, right? Yeah. T1 with the approach on the attack. We're talking about that toxic screen, but in this round, they just kind of waltzed into A after taking out depth. So there are so many things that they can do, again, buying the attention away because of that toxic screen, or just creating presence around other parts of the map. Of course, now that Depp has kind of lost his life around short by himself, maybe Zeta senses to call for further reinforcements. Is it going to be enough, though? And at least that recon, excuse me, that Sova drone does give away something. What aggression here from Depp to swing out. I mean, sure, he's got some safety with that tailwind, but like Elsa, this bro is going into the unknown. That gives up the control of A short. Mid only has a measly alarm bot activated here. So here comes the rest of T1 marching in, barging in. But wait, hold on. จะกันอยู่หรือเปล่า Haven't วะ seen เนี่ย the rotation here from Zeta yet. They've actually brought in Depp at the back of the site. If this is a full commitment here from T1, they might not know what they can uncover at the back at this entire B site. Excuse me, so I'm fumbling because right now this is gonna go for a full blast fight. And Depp hasn't been spotted just yet. Now they know. There's so much to happen here. And Depp is holding on. The call, the rotation, it's perfect. Excurrent now has the hole. Euron spotted through the smoke by Saya players. Late look on mid. And T1, they managed to make it happen. The ideas were good, but that said, T1 are still just able to play off the information from their fallen brethren. You might have lost some earlier on, but then as Excurate comes back in, man, this guy still มันเกิดอะไรขึ้นวะข้างนอก for the team. It's not just Saya player. It's not just Izu. Excurate. What? I heard like a black from. Is that like a voice line? แต่เดฟทำเสียวอยู่นะเมื่อกี้เดฟ From chat. I don't know. Anyways, okay. While we have this timeout, I just want to talk about. แต่ถ้าเมื่อกี้ quick รอ cause เพื่อน and ก็ effects, น่าจะได้อยู่ right? The standard composition มัน on โด the นบี set บแล้วเมื่อกี้ for มัน any ดิ้นแล้ว team here that Zeta's using up against what T1 is employing right now, right? The big factor here is if you can bait out the non-refundable, non-rechargeable utilities of both theดันกัน Sova and the
the Killjoy to a certain extent, because if you break her utility, especially that turret, it takes a very long time for it to very long time, right, when you break it. Anyways, if that happens, the more ZETA is forced to use their own players to guard certain locations. Face checks. Exactly. And because of that, T1 with the Rossi up and down smokes and segregation of the smokes from both of the double controllers is making it easier for them. ZETA is playing into their hands. The longer they lose their, the more they lose their utility, and the more that they get pushed into the side to hold it. That's a great point, Asterai. อันนี้ก็ทำมา T1, การเอเมนดัน That's the thing about the composition that Zeta are playing. On the defense, คู่นี้ it สู gets สี a ยัง little bit tricky. It kind of turns into that ไม่จบ battle เลย of คนโน้นนี่จบละ resources. Yeah. And, well, players are a resource as well. And right now, apart from players, economy is also something that they're kind of running low on. So we're waiting for that reset. And in the meantime, maybe they can get as much information as to how T1 approaches as much as possible. I think that's why we're seeing this a bit of that B main presence. Toxic screen, nobody's really working their way around it. So maybe Hiroran just kind of goes in and positions himself up there. Meanwhile, โอ้โห the มี rest ทุก of จุดอะ them, they've got some of these sheriffs. Depp on the โอ้โห blade เครื่องคราวตรง storm. นี้ปั่นป่วนจัด Guarding A heaven. And this comp from ZETA, แต่ว่านี่ต้องไป everybody uses on Ascent ทำลายอารามบอทก่อน is that mainstay for such a long for such a execute again. เกลือเกอร์หนุ่ม It's Huron. ซูซานโต้ We're down on B main. Euron's the only one left standing here. They both try to push Timing. in. Executes timing his reads. 30 seconds ไปเรื่อย He is so ไหลไปเรื่อย ratty. That's years of FPS เฮ้ยเดี๋ยว experience for you. 24 วิ It's ไง just translating into Valorant pretty โอ้โห well. แลด Sure, he gets shut down by Laz, but 2 kills ๆ already. อุ้ยแล้วโอ้โห Loss แล้ว of เป็นแรด big ด้วย firepower on that B site. Time. Time is an issue here. Oh! If Laz can โอเค connect, แบนบิเบล maybe that was ว้า something. He needed that second kill ไม่ on มีแมน Rossi ที่ได้ though. สอง Yeah. Even that first one, it's not going to be enough. ตี He ช้าจน needed เกือบงานเข้า to really do something massive. Oh, let's see if Depp can visualize something. Oh! Last player Oh standing. God, he's just โอ้โห Yep. วิ Nah. he. โอ้โห I mean, he forgot Rossi, couldn't get the kill on Izu. So unless he could get the kill on Izu quick enough and then transition into Rossi, there was no world where Depp would have, clutched that. True. I mean, the tagging slows him down as well, makes him an easier target. But apart from it, too, again, just keep in mind, it's a round where Zeta Division didn't have all too much. But with the way จ that ริงๆจังหวะนี้ they แบบ didn't ได้ show off ได้ any สองแล้วแบบ executes, เข้าไป it's เคลียร์ just ไซด์เพื่อนตามมา execute it. ได้เลยนะ Sneaks up. Maybe drops to last, but those 2 kills were big enough. Now Execute is offing too. Oh, there, he's back. No, he wants to showcase, why he was the one to be feared before, and the other bang ซิง bang. มาก อ้าว Couple of tags here right now for T1. 3-man stack on B. Euron's waiting for any contact as he's preparing the dart already for the push, but T1, ยิง they're นา no ทีนะ fools, man. ขวา They นิดนึง will ขวานิดนึง let it come a little bit. They already got control ขวานิ of ดเดียว the B site, อย่านะ and they can back away if they want to. What's perfect ใน about this สาม is if ตัว they do, there's like 2 players โอ้ that they can catch off. จริง It doesn't matter anymore. Sugar Zero's by himself. He really has to just do เฮ้ย godly ลู anchoring ก้า stuff here, or else. Well, he does get 2, but I mean, Zeta's never in a spot where they can really be confident in อันติ retaking เลยว่ะ ถึง things. ก็กลางอันติเลยทีเดียวเอาชัวร์ And on top of that, the Viper spin was just spewed right in front of them. เจ๊งละ And เจ๊งละ T1 ZETA coming กู back with a เสียทรงเลย strong นะ second half, double digits already. Ever since that, second round force buy, they haven't dropped a single bit. And Zeta, you're starting to think this might be another one of those rounds where they have to kind of half buy it up or save it up. And pretty soon, maybe hopefully a timeout being called by Coach Carlisle. Because again, now showing off some of these executes, right? They get a bit of space, they sit pretty, maybe dropping a little bit to Sugar Zero. But the response from Depp and, the rest of the squad not quite following through. ดีฟอลมัน It ทำอ seems ย่าง like นี้ทุกวิน They can't. Yeah, they had no idea. Yeah. So it's more of them just hoping that this stack that they're doing in the back of the site is gonna be enough.
but we've seen it from these multiple rounds already that it really hasn't. So what's the mix-up here for Zeta? What's the call of their IGL to alleviate this? Oh, damn. Yikes! He's down to half. เจ็บเลยอ่ะ It's still alive, still kicking. Not quite sure how to adjust around the defense though. T1 with the way that they're เอาหน่อย playing ครับเซต around ตา this คุง depth, kind of being beckoned over again. He readdresses, puts himself right เจ็บ at ดื้ the อมาก start, เลย right อ่ะ at the corner. เขาไล่ก็ไม่ไป And that's not the call, that's not the play that we were โอ้โหดูดิ looking for. But it's the kill on Saya player, and I mean, simultaneous ละเอียด enough. จัดเล่นคนละเอียด Hard lurking. Euron. Oh my god. I don't know how safe he can really be at this point. He เฮ้ does ย deal some โอ้ damage โห right หรือ now. ว่าจะคลิกขวาแล้วแบบ Classic, but โบะโบะ even if he can win that fight against Izu, there was 2 more to deal. And this is just T1 เหมือนจะขึ้นแท่นแล้วอ่ะสำหรับ T1 toppling Zeta's first half. Yeah, เรา it's สำคัญ almost as มาก if, อัน like, นี้ that's what this composition was picked for. They Accurate, know นี่คือไหลแบบ exactly that every other ปั่นป่วน team หัว or ใจ every อยู่นะ Zeta division still it might be a new roster, but the idea is that the game plan centered around this exact โดนยิง classic 4 ข้าง composition. It's always the same thing. Meanwhile, for T1, when you got players like Saya, you got players like Rossi, you got players like Excurate, they can throw you in for one heck of a loop. And it just keeps happening again. Saya picks up quick op kills on his own. Similar to how X would have done so on the B side before. Now, the whole team kind of fully default. Saya looking for an opening pick. The drone ignored. What a risky position for Zeta to play in. betting It actually still works out in the end. Excurate now should get spotted as well here. As he uses Yeah, the smokes to dude. get him out of harm's way. We haven't really seen any aggressive push-outs from Zeta at all. Huh? No, like ยิงทะลุไง no Korean flash and dash ยิงไปเรื่อย on mid. If ever we see ไม่เอา any ดี of กว่า that, it's always just been depth, just ไปดีกว่าอย่าง swinging เงี้ย out. But แน่นเหลือเกิน that's not gonna be enough. Yeah, I feel like no big reason to ตรงนี้เซต้า because ก็แก้อยู่นะ they're always kind of ที่ anticipating วันพยายาม that เอาโพ T1 ชั่น is ข่าวไป playing that ป่วนช็อต default, and that's what they're doing this round. นาโนมาดักข้างหน้า Very, เลย very tricky to work off against. So just kind of ถ้าไม่ hanging มี back, นี่แบบ getting the info, ป่วน moving แบบ off of it. Heroed on now. He's getting chased. Wow, he has to Wait. hold this. เอาอีกหนึ่ง He's good enough for the one, though. They do know that Rossi as well as Excurate somewhere stuck on spawn. What is that thinking about? อุ้ย อุ้ยเดฟ It's เดื him อด just thinking มาก about, maybe it's ไอ้ my ส time อ to ง shine, you know? ทำไมอยู่ดีเอฟมันก็ไว Give กว่าอีกแล้ว myself วะ some highlight reels. Stack up, start this 2024 right. อนาคตเหร He อ does get, อนาคตดิ he does get that one. หรือว่าเอ็ด I mean, I ใช่ gotta เหรอ เอ็ดเหรอ วิหนึ่งเอฟมันไวกว่าหรือว่าเอฟมันไม่หมุนหรือว่าเราก็ไม่หมุ เอา น เดี๋ยว Dep picking อันนี้ up the 10 first 12 kill. 12 11แล้ว Maybe นะ around the ไม่ทันเหรอ toxic screen or maybe not even. They didn't see all too much. อันนั้นก็ไวไป So once that owl drone was sent through, you โอ้ย instantly เกือบ knew, เลยอะ "Alright, I could do something against the Saya player." And as soon as that pressure is alleviated, you know, they don't have to worry too much anymore. The rest of them เชี่ย finding เดฟ some อย่าง frags, เท่ Neuron ช็อต getting นี้ the information for the team. Dep is able, or at least เอาไปแล้วนอก enabled, to find the remaining frags. Oh, but as it happens, just one win, just one round win. Autumn is like, nope, that's all you're gonna get. Yeah, instantaneously uses that timeout. But you're absolutely right, you know, it was a bait and switch. It was a little bit risky. And it was the first round after so much garnered already here from T1. ดูช่องญี่ปุ่นเร็วกว่าวิหนึง Every single game this entire day, man, has been so hard fought for both teams. Welcome to VCT Pacific, Asura. What a first day. My goodness, I am enjoying every bit of it, but I will not, you know, I will be remiss if I didn't say this has been an intense and very much เมื่อวานเราดูกี่คู่ painstakingly นะ long day. 2 หรือ 3 นะครับ My God, these teams will not เมื่ let อวาน up, จบ and ไว I อ่ะ love it. Yo, we've ต้อง got ศูนย์ a รัวๆ lot ศูน of ย์นะ talent here in Pacific. วันนี้2-1 Champions คู่ being แล้วตึง Korea ทุก this แมตช์ year. เลย I am expecting for someone to bring that trophy home. But It's apart so from close that to hope too. exactly right. Still, this round, Saya's still on that off, very scary. Euron back on the Odin. Just kind of posted up. What a risky spot for Dep too.
Execute's still lurking. ไปไหน This ก็ time เจอ though, they 3 put ต a อน lot นี้ more bodies into trying to deal with Execute. Here. Now Ui. that they don't see anybody on B main, you can see the รอก rotation ระโดดเหรอ from Laz right now. มันไม่ If กระ he โดดเพราะว่า can เดฟดูให้อยู่ maybe ไม่ต้องกระ stop โดด Execute from breaking this alarm bot and แต่มัน shutting เป็น it ความ down, สน that ใจ could be ให้ something ดิ if he pushes on A main here. Sugar Zero. Ooh boy. ดันเป็นโอเมนเลย Again, Get out. Dep's still on นี่ the เดฟ corner. เดฟหวานแล้ว It's very important that Zeta does not like move too much right now. ถ้าโดนสแกน Because if they get punished by Execute or if ก็จะมี Execute คน goes ยิง อยู่ deep อยู่ enough, ที่ว่าโอชูก้าจะ then ยิง some สแกนให้ rotations หาน might เปล่า come through. We got 45 seconds left. Oh, this is the worst case มันจะ scenario เอา right เอง now ไม่ for รู้ว่า Zeta. This push out on short. If Huron can't hold this, Dep's hold on this boost spot for the past minute or so is going to be Ow. nasty. A poison cloud. Oh, เอ้า ooh. He does get a one. He dashes over, but gets immediately traded. Activates the Blast. Hunter's Fury. สวยจัด Huron holding โอ้ on. โห สวยจัด And he does blast Hello, Execute Lon. away. That's a spike drop down on short too. 12 seconds. So unless Saya player can take There's down ตัวสไน 4 ด้วย players in 2-second intervals each Ooh, with 8 hey. seconds left. โดดตรงนี้คิดถึงไมฟีกเลยคือที่โดดอยู่เขาโดนทึบ I was not able to calculate or catch any of that, but yeah. I mean, 8 seconds, 4 players, 2 seconds each. เกมหายไปไหนยังอยู่ดิเสียงดับไปอ่ะ But yeah, I mean, it really is those 4 players. I think that's the main สงสัยดู because they คน were ดูจากอ able ดี to ต stay alive. Dep having the skill to react to players who are trying to approach from tree. Pump the brakes for T1. I think there was that timeout called from Autumn to maybe attempt at a new default to try to sneak their way in, but because they weren't able to catch or fish for anything, Execute couldn't find any other kills off of his lurk. It's that much easier for Zeta to go through. Now, here's a different Oi, Dep, aggressive Dep, play Dep. from Zeta. Dep- โอ้ยโห เฮ้ย เฮ้ยอ่ะ That's gonna be Ninja Dep Kung. winning it out against Saya player. Still though, ต้นตำรับนินจา as Karame finds Huron. It's ไม่แล้ว Zeta KO โดนอะไร wanted to get the one up onto T1 here. It is trade for trade. There is that ว่ะ quick TP at แล้ the วมัน back ไป of โด the นอะไรมา site. วะ Is it going to be full นี่ไงไก่ commitments? โอ๊กโดนไปทีดิ World Dev activated as well. Izu did เฮ้ย commit อันติเข้ามาในไซส์ his use on the from the shadows to the back of sight. แล้วอันติ but มาในไซ the ส์บีแบบ spike งง did not เฮ้ยเดี๋ยว come เมื่อ with กี้ him มันอันนี้ on ไปแล้วไง B. It's still hovering somewhere Trying. here on A main in the hands มั of นโยน Karame. Exactly, หมวก trying ไป to แล้ว show อ่ะ fake. อนิเมะไฟท์ But Dep kind of saw a glimpse of something towards top mid, so Do he not has think. an idea. Rest of the team to split up. ไม่ได้มันมี Trying to get the นาโน information อยู่ around the sites. ไม่หลง Izu อ though ย่างนั้นเอ could ก็ไม่ still โยก be a very deadly force. If he even gets one frag, that is quite a โด bit น of ไหมเนี่ย damage. หันหลังนี้ มากอยู่ Especially นะ with 2 players already committed to hold ให้ไอสูตร this ทำเกม B ก่อน position. เนี่ย But they're อา calling รัม them บทมัน back. ไม่ทำงาน Oh. They have 30 seconds. They can do this. วิ่ง But นะต้องวิ่งนะ Gonna have to be a really slow creep. จะวิ่งค่อยๆ they เดิน have to run for it though. ไม่ Again, ต้อง it'll วิ่ง take ต้อง like วิ่ง Last, 10, เฮ้ย 15 วิ่ง seconds. ไปเอ They ไป gotta เอ go back toเฮ้ย B once again. Last has lockdown. Last has turret. Back towards A. เฮ้ยโดน He's about to touch tips. Oh. โอ้โห วิ่งเน้น รู้เลยทีนี้ First one, Nightfall activated. They'll trace โอ้ it. โหดีนะโมเมเต้เลย อร่อย That's right. Mum Zeta alloy, Division. Mum alloy, Sheath Mum your alloy. samurai sword. First of all, มุม we เพิ่ง had อร่อยจัด an เลย anime duel up in the air. พี่เลยรู้ Then ว่า after ด่านเนี้ย that, ผมอยู่มุมนี้ getting ทุก a รอบ good read for things, Tuk being lao. stationed and staying มาสแตนอย่างเดียว frost. โอ้ Like this kill แล้วแบ was บ so much. อย่างเหนียวเลยตอน And then กัน as the dust settles, yeah, they're from the shadows. โอ้ Clicks โห of light. โดนยิง But มัน Zeta ยิง managed ยิง to เป็นป้อมเลย collect it. You know, feeling the pressure that they had from last year, maybe this ตอน was ที่มันโยนหมวกอะมัน this มัน year, มัน this ควรจะ brand รู้ new แล้วมันจะไปไหน Atarashi Zeta Division, โย they น are เสร็จอยู่ so much ยืน more ผ่าน ใคร rejuvenated เขา and แท็ก ready. ไก่ Dep's got his operator out. อุ้ยอย่างนิ่ง Truly แข็ close ง to จัด beat. เลยว่ะใจ Side player though chasing him to the ends of the earth. He wants that contact Ooh. play, but off cap kills. Huron and Dep. Roxy Nice. Saya answers back. Wait, oh. Last at the back of the Fair. site. Get some coverage on the smoke by ลัส his เวลให้ teammate. Has to hold. ลัดคุ้ง If he makes any big noise, that could give Ying! Roxy an opportunity Ying! here. As you do see Izu slowly Ying! making his way. Hey! Fast lane. ปัดเสียวเหลือเกินไล่ไปแล้ว Perfect. That does force back Rossi for the moment here. โอ้โห Rossi's just สวยมาก trapped. He แล้ว bumped himself into the corner. ใจเย็นมาก It's all down to Izu. ลัสคุ้ง แย่จริง Second spike in hand. He's pushing himself จน forward. ด้วยวินห He น้า knows he can't plant the spike without them โอ้โห punishing him, so he might as well just be proactive with this picture ว่ะ one.
And Laz finds him with the ยืนมุมอย่าง beautiful ดี 3K.
And all Yes. targets over its head. เป็นไง had a string of มา rounds, จากอนาคต Zeta จริง also got their own. 11-12 Yeah, T1 ว่า just กันใหม่ really แล้ว trying กัน to throw out, all the remaining cards left in their deck. ว่ากันใหม่โล Trying ตัส out this different execute. But with the recon, the traps, the cyber cage, it just wasn't quite enough. The Zeta had enough of a read to deal with that. And not to ร้านเมียน mention ตีด้วย the last 3 kills. Last was that แดนนี่ไว้ใจได้อยู่นะ controlled that ตัว he นี้ didn't push past the dark cover, even getting information on towards lane and then peeking out for the final 2. Oh, what is this now? They're making a lot of noise here. ไซเฟอร์โดนไล่ มาสืบสวนทุกรอบ เชี่ยคอมโบอ่ะลิงก์ สงสัย มีเมนอ่ะ พร้อมไม่เนี่ยเลยพร้อมรีเทคกับตีจอย ใช่ Out from Zeta Division, but ultimately also stops T1 from หนี pushing ยัง them ไง into อ่ะ AV. ไอ้กูเล่นบอกเดียว Yeah, man. กูจ่ายแพงไปป่ะกูยังไม่ได้หาข่าวเลย Obscure has been such an annoying น่า lurk จะ for เอ็ก the คูเลต past เล่น couple, เล่น past มุมนี้ several บ่อย rounds. บ่อยเกินจนเขา Now จับ they're ทาง just ได้ like, วะ you know what, if he's gonna น่าจะ win แบบว่า this มาเก็บ round, ค่า I'm sure they ค่า try to ดู be pushed ทุก to ๆรอบ the ที่ trying to ไปแอบ get- เดิน Let's punish him. That was also the first time that we've seen that pitch play come out from Zeta, so Yeah. that's the reason why I kind of freaked out a little bit. I'm freaking out right there with you, dude. Now it's gonna be a 4-on-5 without X-Curate. That's a คนดู lot ญี่ปุ่น of pressure 83 off of Zeta's shoulders. True, but all things can always be turned up. This is for ห the รือว่าแข่ง team ไฟนอล or เชียร์ plus. คนในชาติเขาแบบเต็มที่สุดๆแบบชอบอ่ะ For sure. Not to mention, you know, Zeta can still play it safe. Last still has the lockdown for the ดู retake. ข่าว They do have this smoke though. With the Prowler combination, it 30 pushes seconds back so much. You โอ้ can't ไม่ให้ see. ข่าวเลย Laz has to ใจ hold ร้าย on มาก for his teammate, อ้าว but it's a อ้าว beautiful bait and switch. ร้อยเลยครับ เราแลกเบียนตีแล้วขอยัดปากเลยละกัน ตบเลย Locked down. Locked down. They do have it. Rossi's gonna hold the angle here. No, รู้ two of ว่า them จะ will จะ actually ปัก do ก็เลย so. มาแต่มาเยอะ Crossfires abound. Euron's finally shut down. เฮ้ยแปลก แปลก Deadly, ๆว่าจะได้ KO มา Izu gets spotted out. Rossi's already done his damage. Carbase gonna have to Why? become big. โอ้โหจบ With เล the ย area not gonna happen อัน for ตีเลย now. สวย โอ้ And now โห Rossi. Ay, ay, ay. จีจีว่ะ HP. What are you gonna do? Lockdown. He Omen has rอ to อยู่แล้ว cross or even get a kill if he นี่แล้วหันหลังพอดี ได้เลยเนี่ย Maybe he has his ultimate. I don't know. He's there. He's there with him, but again, the detain is พร้อมดีเทน looming เลยเนี่ over ย his head, and Zeta Division จบกัน almost looking to get เรียบร้อ tripped up ย on 1-0 map จอฟิตต้า to the left and swift retribution. ปมมือเลยครับ Just the first ผมเลยครับ map. ผมเลย But 5-5. เก่งมากครับ First fall, forced by from T1 in the second. ปมมือครับอันนี้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพอเซต้าแพ้ก็โดนบ้างอะเรื่องปกติ ใครที่เชียร์ลิเวอร์พูลก่อนจะรู้ ยางเป็น3 แมป 3 แมตช์ ฉี่เรียบร้อยมากเลยว่ะ ร้านอิซากายะ ไปญี่ปุ่นดีกว่า เดี๋ยวรอปีหน้าเลยอะเขาเพิ่งจะแข่งปีนี้เพิ่งจะเริ่ม ใจเย็นเดี๋ยวผมกลับมาแป๊บนึง
User joined your channel. สวัสดีครับเจอยิงพี่เรียกพี่ไม่ตอบตรงเลยอยากเป็นเพื่อน เอ้าลืมเปิดไมค์กำลังเดือดเลยที่วัน อันที่พี่ถามเขายังไม่ตอบนะมีแต่พี่ไม่ได้พูดเรื่องจีน แต่ว่ายุโรปไปยัง อ๋อจีนตอบปะ พี่ยังไม่ได้พูดกับผมเรื่องจีนเลยพี่พูดแค่ผมแค่ยุโรปจะเอา2 อันใช่ไหม เผื่อไว้เผื่อจีน โอเคไอเกมที่ส่งมาให้เมื่อวานเปิดเมื่อไหร่อ่ะ เปิดแล้ว น่าเล่นอยู่นะ กลับมาจากเกาหลีเล่น มันได้แค่3-4 คนปะ ผมว่ามันอารมณ์แบบยังไม่รู้ดีเทลเลยผมว่ามันอารมณ์ POE เดียโบอะไรพวกนั้นมากกว่า เหมือนเดียโบมากกว่า ใช่แต่ว่าน่าเล่นจัดเลยอาชีพพี่เห็นอาชีพยัง นั่นแหละตัวที่น่าเล่นคืออาชีพ พี่อาชีพอะไรนักนัวเลย น่าจะเป็นเมดสวอตเมจิก สเปลเบด สเปลเบดผมจะเป็นลิชเฮียแปลงร่างเป็นยมทูตดิโคตรจวดเลยพี่ปพิวเต้ไม่อยู่อ่ะพี่ จะไปเข้าห้องน้ำไปทำอะไร ป้ายยาพี่ปเต้ยิงป่ะพี่ พักแล้ว เฮ้ยพักอะไรวะ จบก็5 ทุ่มแล้ว เกมนึงไปไม่ได้ยิงนานยิงไม่โดนนะ โอ้ยเดทแมทแป๊บนึงก็ยิงโดนแล้ว เฮ้ยเกมนึงไปแต่ให้เล่นเดดล็อกสนใจป่ะให้เล่นเดดล็อกเลยนะ มาเดี๋ยว โอ้ยตัวเฮียนี่แม่ง User disconnected from your channel. ภาษาเกาหลีเขาเขียนไวเปอร์เดมอนทำไงวะพี่ สารอะไรนะ ภาษาเกาหลีเขาเขียนป้ายไวเปอร์เดมอนทำไงยุ่งเลยปะ แอปรอไว้เลย เดินหาที่งานเหรอ เดินหาที่งาน แล้วไปคุยกับเขาแล้วอันยองอาเซโยเสียงเขาเป็นไง เจอกัน เกิดอะไรขึ้นครับ สวัสดีครับ เทคพอดครับเขาบอก สวัส ว่า ดีครับน้องลิงโอ้เทค ขอโทษทีเอาปีอโพลิใจน่าจะประมาณ1 ชั่วโมง
มีของมาป้ายพี่เต้ ไหนครับน้องชาย บอกไปแล้วครับพี่เปิดออกสตรีมได้ เกมเฉย มันคือเกมเหรอ ๆใช่แล้ว last เลว่าอะไรวะ late poch น่าจะอีพอช late poch เสียตังค์ปะ ไม่มาแล้ว เอ้ยน่าจะเสีย เสีย 500 มันสิแทง last epic แต่ไม่ต้องเติมแบบว่าอันนั้นใช่ปะแบบ ไม่ เก ต้อง ม ครับ โมบายอ๋อ ไม่ใช่ เกม เกมเติม อันนี้คล้ายพวกไดโบอะไรเงี้ย ดูจากทรงแล้วใช่พี่ มาละ เกมมันดีก็เลยมาแนะนำซะหน่อย ยังเล่นอยู่อ่ะ รอจากกลับจากเกาหลีเราจะเล่นพี่ ว้าวเกมมันนี่ F เนี่ย เดี๋ยว เที่ยว เซียน อิงส่งมา ไหนอะเอาพี่เอฟอยู่เหรอ นี่ไง Hey, wake F up. อยู่หรือเปล่า อยู่แป๊บนึงนะ เอาขึ้นเดี๋ยวนะ ไปหน้าไหนแล้วเนี่ย ดูจวดอยู่พี่ อย่างนี้ผมให้2 วันเลิกจากวันซัมบิ โอ้โห เอ็นชาวผมเล่นยันแบบ ผมเล่นยันเดินทะลุแมปเลยนะครับโทษที ตัวผมโคตรโหด อ้าวเทคพอสรอผมแมวข้าวพอดี พี่เอ๋ยสยองเนี่ย อย่านะ เฮ้ย เริ่มแล้ว There's a paranoia setup here from Izu all the way on B. Is this a quick throw right now, or will they wait for contact first? Seems like it's gonna be a wait for now. Don't wanna pull the trigger too quickly. ไปดิ Because of that, มา look ช่วย at ตี this บอสอยู่เลย three-man push already from T1. พออีก Loving เลิก the ปุ๊บก็เลย aggression. เลิกเลย It's only the alarm bot holding them, and if Euron makes a mistake, Ow. it's gonna be his life all for ตัว naught. อัพ No ซะยา trades whatsoever. Huge push out coming in from T1. Waltz straight into Rossi. Got the door activated as well, but because the guns were at the ready, T1 is not going to dare to challenge just yet. However, on the other half of the map, still Excurate definitely thinking about positioning himself around Rubble. He's near enough to that rendezvous. นี่ Oh wait, no, that's แต่ that's เอ็ the คูเลต stream ตัดปุ๊บ เอ้าไม่มีลองเดวู He actually Come on, recalls the come on. rendezvous. So Bang. if he can hold out for like 10 more seconds, he can use it right now and be even more aggressive to push out, ZETA. nearing that เรียบร้อย ultimate orb. เดต้าครับ โอ้ There it is. พี่เพย์โดนลุม Oh, he wants to go for ใช่ heaven. ไม่พี่เอ๋ยเตรียมแป้งแล้ว Here pretty perfectly. เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย And- เอ้ย ah, เสียไป3 นัด สวยมาก ไม่โดนตัด Fortunately, not getting that contact. Depp on the other side, though, ทำดีแล้วทำดี does แล้ว find Rossi. Trying to flush him out with the nade here. There we go. He does get control of that C long. Gotta Ow, watch they Waterfall see. and the door maybe. The very Oh, least they sia managed sai to le. take over the site. แบบไม่มีอะไร T1 เลยอ่ะ rallying around to kind of set up for the retake. You've got อันนั้นละ definitely 150เลยเหรอ 150 headed up towards. แพงมาก Oh, wait, actually, no. So many of them headed towards Mount. And this มันไม่เห็นแล้วเนี่ยป้อม if they wait a little bit longer, yeah, they have to break that turret very quickly right now. So Zeta Division knows that there is some mount push. To what extent? Unknown. But here comes the spam. push here and now. หรือเฟนซี่มันสแปม Cartman ส can โมก have his hunt up and available here as they want to explode through to smoke. This could be เฮ้ยพันน้อย They're able to at least get these contact plays, but it's heavily in the favor of T1. Hold on. Oi. It's actually been turned on its head. 2 versus 2. สวย There's one more. He's โอ้ย on top and ไฮโลลุน assists. ไฮโลลอน Sugar Zero, hand in hand, อ่อนในห้องก่อน breaks พี่ them ถือว่า down. ต่อให้ Pistol secured. It looked a little bit iffy here for Zeta Division. Paranoid but look they มื่อกี้ come back again with the rookies taking charge. เดี๋ยวพี่ดูพี่ชาย Exactly ยาก right. พี่ตก Hirodon, รอบแล้วรอ 3 แข่ง kills back to ตัวหน้า back. เลย I definitely felt very ยังไปเก็บคะแนน shaken by this push coming out from T1. You're thinking about ได้ it เถอะ maybe a bit of a choke point, but because Zeta doesn't really know, they're kind of just อิง stuck เกีย and คน pinned จาก down วงการ inside. เดียวกันปะเนี่ย They can't really use Waterfall to escape because they're always เต้ thinking ไม่เคยเห็น somebody คา could เป้ be approaching เล่น from here. สไน But as soon as จริงเหรอ Excurate ตอน falls, Overwatch and then the พี่ rest เห็น of them แบบ coming พี่ out เล่น from ฟรี Mount, it was easily dealt with. And เฮ้ย then อุ้ย Neuron and ปืนไม่ออก Just that much better. Now into the next round, just these pistols. We've gotten a little bit of information, but then Zeta, of course, ส่วน with the สายย่า guns, นี่ช just อบ playing ท่า it นั่งมัน safe, เฉ playing ย it careful. Got the firepower. Just ถ้าเทียบท่านั่งระหว่างคัง Don't กับ wanna ซาย่า over challenge just yet. สายยากเมื่อก่อน Numbers ท่ายากกว่านี้อีกพี่
ใช่เหรอ มันจะ Could มี be an important คีย์บอร์ด factor ติด here พุ for ง both teams. แผ่นรองเมาส์อยู่บนคีย์บอร์ด นึกออกปะมันจะ อ๋อ มันเล่นยังไงวะ Challenge the top of the screen, please. Oh man, if that drops, everything will break loose. All hell will be unleashed. Trades still actually อะไรวะนัวไปหมด favorable ดู here ไม่ for ทัน the defender side as Laz is down to single digits at this point. Izu thankfully not spotted by that haunt as they call in extra เดี๋ยวเปิดประตูไหลเข้าประตูไปคนที่สี่ Smoke's about to go down. 40 เก็บหมด seconds. And all still up in the air here, Quack, especially now that, again, the chamber is available for contact. เสียเกาะ Very close เดี๋ยว to ตัด it. ล้าที่กระบอก It คิว is definitely ชนะด้วย possible. Well, it depends on how sharp X can still be. That's it. You don't want to lose the guns. Laz on the Bulldog. มาแล้ว They have to make their way through. 20 seconds left. Randomly pop shots, isn't he? Yeah, he is. 15 seconds though. They're all reloading. Oh my gosh, they actually go for round the beats. 10 more seconds. Gotta hunt. He's gotta have to plant the spike here. Izu's getting closer and closer. My heart cannot take this. โอ้โห ก็บอกแล้วก่อนให้ก่อน What a เฉียบ round เฉียบ for เลยเฉียบ T1. เฉียบเลยน้องเฉียบเฉียบ Two pistols up against หนูกล้าไม่ three นิ่งเลยทำไม rifles. ยะ Yes, Laz เกิด was อะไร low, ขึ้น but wow. And you just think about how it all starts off, right? You got ZETA playing it safe. That was good. They made you use the toxic screen, just checking. But then as soon as they go up around, mid-link area, that toxic screen that Rossi had blocked off so much. And rightfully so, Izu popping off. Just playing around his dark cover. Very good extension. Very good use of cover as well, as you mentioned, to really put some hurt there on Sugar Zero. The push out from X-Grid. If he stays here, he can still get that value, get away with bloody murder using that rendezvous of his. T1 truly on a warpath right now. X-Grid's back into holding that B main. Door's been opened up, but Hackers holding this position on B. Heron's about to just go into that embracing crosshair there of X here. It goes down. Spike as well along with him. And Laz to follow. T1. ผมเล่นมันเยอะเว้ยไอ้คุณเล่ X-Grid's just so good on this chamber. Yeah, not much to say. I mean, just with the way that they're getting the eliminations on this round. But I dare say, this could be looking to be, this is looking to be one of T1's sharper maps. Just a couple of days ago, right? Playing against Bleed in the first debut. Yeah. Breeze was picked by Bleed, and then that one kind of went overtime, 18-16, really long. But as soon as Bleed went over to T1's Lotus, 13-6, that was way more decisive than anything that we have ever seen before. And Carpe was the one kind of up-bragging. เอ้าโดนเนต With the raise nades. Yeah, on a buy round 2 for Zeta Division. That's not looking too hot, especially now that Zeta has the weapons per se. Euron even having to change up into a rifle from his Odin as he needs a little bit more of that precise firepower. ขออนุญาตจด Maybe deal some damage here. They gotta be careful that they don't get hit by these wild shots from โอ Rossi ดินส too. กินนี้มันเท่นะแกตลิงกัน Side players just เท่หมด holding เลย an อะ angle right จริง now. ไอ้คาร์บอย Get a pick off very quickly, very อุ้ย cleanly. จะได้ไม่ได้ซื้อไว้ Boy, Carpe's quick to go for the punish. เดี๋ยว Laz ร้าน AFK all alone by himself. เพิ่งมาไปเข้าห้องน้ำมา Lurking. So he has to pick up the spike. And he just has to go all the way for this pilgrimage on this A site, and it's not going to be too pretty for him. โดด1 2 3ปั๊บ Yeah, he's got some stragglers tailing behind him แล้ว too. เดินตามมาอย่างไว And he does not have his turret, so they're just about to hit this lurk. เฮ้ย Looking Nah, it's quick towards in enough. front of him. Yeah. I mean, to me, like this round, the way it starts off, of all things, a nade kill from Saya player. I'm not quite exactly sure of how that happened to some of the Zeta players, but it's not the way that you want the round to start, especially when you're starting things off with a full buy. It's just knocked right on over. Maybe they วาร์ปนี่พี่ก็ใช้บ่อยนะ Yeah, วาร์ป yeah. ซี Just tossed right into the spot. มันได้ kind of กินจริงๆเหรอคอมโบ anticipating นี้ Zeta's game ได้ plan. แต่น่าจะได้กินแค่รอบเดียวป่ะพี่ It's already a 3 on มันก็กดดัน 5. แล้วฝั่งบุกก็แบบระ Just วัง because of nades, huh? I mean, แต่ว่ามันปาบ่อยนะเริ่มมาเนี่ยไร Oh yeah, you're right. so ดีรักกัน it's มา a เฉย double whammy. You cannot escape that once you get
tethered in. So womp womp for Zeta Division. แล้วลอซี่คนเดียว Back into it, โดนแห่ round 5. It's the half buy. โดนนะเนี่ย Got this Odin. You got Execute on the operator already. Saya player with the rockets. By the way, this is a really strong ไปดูไม่ค่อยดี roster เลยอะ because at his เอ elevation, เคลียร์ if หน้า you บี go right เค in ลียร์ front of him, that angle right there เฮ้ย is well bangable, and you will get hit if you're ก็ not ซีลองแล้ว crouching ไง down. And obviously, you will be walking, standing up straight. So if he's not flush out of his corner there, and he just like follows anybody through the walls, Yeah. it's a high percentage chance kill for Very Rossi. crucial for Rossi to stay in that spot, to watch that angle, not expose himself too much. Yeah. A single hit, Zeta could be able to Hey. take him off. But of course, Zeta trying to look for openings on the other sides. That's where Execute is. There's เอา so ไปพอ little ดี options right now from Zeta that we're แล้วก็กลับมา Okay, Depp trying to bypass. and they can't really plan on the platform, seconds left. right? Because เป็น Ross ยังไง is วะ right here ทามมิ่ง with his spam. So this is just going to be a little bit of money, and Excure's timing as well as his hold on these lurks haven't just again leading to easier มันๆเลย rounds dealt here by T1. And it takes for Depp to play off of his teammates' contact just to take that Odin away. Spike might be planted, and that's good enough for the economy, but Execute เหมือนเจสันเลยว่ะ precise with that sniper. 4-1 for T1 now. And he's sitting pretty with his tour de force also available for him. So this is, hurt upon เพิ่ง hurt. ทักไปขอรายการจริง Yeah, เลย this is where รอก่อน T1 starts to really find the effective usage of this agents. โอ้โห You die withตัว the สามเดือด operator, อยู่ you lose a couple more rounds, all good. I can just pull out the sniper whenever I want. The tour de force. So of course now that Depp เฮ้ย has เฮ้ย the รัสซีมี showstopper, โอเปอเร hit เตอร์ on with เข้า the ไวปะเนี่ย fall, maybe looking for a bit of an execute, ต้องมีคนยิงไอ้นี่ให้อ่ะ สแก but น it's อ่ะ going to take a lot more just to put T1 at the back foot. ไอ้คน ยิงเองเลยแล้วกัน As long as they can't, they Yung don't may hear na that yun. snap Right. of the fingers, they already know that he's still somewhere right in front of them. Now they do. They can choose to start pushing up. They got a couple of seconds, but the thing is, this is a false sense of security right now, Quack, as two players of T1 have kind of sandwiched themselves together. And the longer they wait, the more chances they allow once again for, Execute to place himself on an off angle, TP out, and the cycle, It's not the just- ruthless cycle continues. Not just execute, right? You got Izu on this เอา a ติ little ด bit of an โด off น angle. โดนดึง Good thing that it's the Nightfall that, โดนยังไง puts out ดีทีนี้ these tracker lines. เดี๋ยว Cyberplay tries to push them back. But of course, Zeta has to play really, really careful about this. And with all that, it just burns down the timer a little bit more. He shoots the nade into the doorway. So it's going to be like เวลาเยอะอยู่ alt for alt. ลองไปทำเออ่ะ Yeah. Now down to 40 seconds remaining. Sugar Zero trying to reposition with the From the Shadows. He actually opens up the doorway as well. 30 seconds left. It looks like to be a แข็ง feint อยู่ too. He's gravitating เฟก attention. เอเนี่ย That nade is going to be good for Depp though. That's going to flush out Saya players' positioning here. อุ้ย And Depp อะไรวะน่ะ ใกล้จัดเลย Again, these kind of fights are incredibly messy, and they just have to make it happen, right? That's as good as it gets, to be honest. And Execute, it's not just the up, man. It's everything. And it's all going to be down to Laz to plant that spike. Sugar Zero was way too far because he committed the feint already all the way on tree, and T1, these rounds are just pouring in. Got 5 in a เล่นในท่านแล้ว row. เข้ามือกว่า Wondering if timeout needs to be แบบแรก called for เยอะเลย Zeta Division. So I มันก็ดู don't เล่น know ได้ if I นะ แต่ can ทำไมเขาไม่ find ให้ an เยไปเล่น answer วะ to พี่เอ๋ย this. That's why I'm not a อยู่ coach, ที่ but โค้ชอ่ะ again, look at โค้ how ชมั่น T1 ใจ plays คอม this. ที่เขาทำมาหรือว่าที่คิด Although they มา did bite that feint for a bit, from the shadows from Sugar Zero. As soon as the dark cover went out, Execute calls for rotations right ใน back. แมปเนี้ยต้องเปลี่ยนคอม knows how to บี position เป็นแบบ himself. He เป็น knows แบ how บ to ที play. ทันเลยอะ Cut bait. Top มาเลย Let's hang back. Maybe side player drops, but Execute goes in with the team. He finds his frags with the operator, with the headhunter, and he's still อ๋อ sharp. ไอ้แมป He's ต่าง still เห็น sharp on that thing. And again, there is no real counter against, I think, Execute here. You can throw as much utility to flush about one corner, but again, if T1
can delay long enough, the cycle can keep continuing. Right, he can keep placing his rendezvous. The threat is back up Even again. if you try to dive at him with the showstopper, he might be able to shoot you out of the air. Exactly. So Maybe. there really is no answer to him. And the big problem is Zeta Division, all the plays that they're trying to do is to alleviate, divert attention, force a rotation out of T1, but it isn't working because T1 knows that even if they don't rotate, they still have such a solid hold with all of the pieces spread out across the map. Just wanting to play away from him, right? Yeah. But it's just difficult to always pull that off. So maybe just give us the chamber versus chamber. Last on chamber, you know, out off Excurus. I feel like X-Grid will just say that'll be a cold day. เปิดประตูสู้เลยละ He'll กัน be able to do that. Yeah, but then we need Laz to say the same thing. But รัวๆ it เปิด is a รั bit ว of a half by round for Zeta. You got Depp on the Vandal still, but as they kind of push their way past pillars, Carpe gets all the information he needs. จะเอา I จะ like เอา how his teammate keeps opening the door so that X-Grid can Keep just checking, yeah. Yeah, this is awesome. ๆเปิดอีกรอบละกัน Press it. Now he has to hold for C-Long now. They know something's up. Dark cover outs. Yeah, that smoke gives him a little bit of that coverage. His teammates backing away. X-Grid with the bait and switch. My โอ้โห God. Yep, exactly that. Again, they just have to figure it out, and 30 seconds left. it's going to result in Zeta Division having to just take the loss of a teammate, right, and go elsewhere. That's as good as it's going to สแกน get. เจอหมดเลย สแกน If ของ Depp ดี doesn't นะ get โอ้โห it, เอ้า เดฟ it's falling apart, man. It is มีให้ falling เห็นเหมือนกัน apart. ว่ะ T1 จับฝังเลยวิ่งไม่ได้ ripping มีให้เห็นเหมือนกัน round after round. Zeta Division just cannot find Foul. any leeway. หู And เหนียวจัด T1 แต่ทีวัน is ป้องกัน unstoppable. Yo, similar streaks happened in their match against Bleed. It took like 4 เล่ or นโค้ดบี 5 มาดู rounds ทีวันเล่ before นแชม Bleed เบอร์แบบนี้ actually answered back. This is incredible. Excurate. Izu controlling the map. And then, you know, maybe some weird whiffs here and there, but User was as moved out of Zeta your tries, you know, to go in for such an effort just to, let's just ignore it, run away from Excurate. You got Saya play that you got to deal with. Yeah. It's 2 ops now. It's 2. That's gotta hurt, man. 2 fronts. But of course, overwhelming firepower can also mean that the defense is not gonna look too hot, but I mean, if you can get these kills quickly enough, it shouldn't matter. Saya player holding that teeny tiny point of contact here. He gets smoked off himself. Zeta Division. Again, they're very much lost for kind of contact here. Very crucial for them to get bits more space. And then here comes that Depp. Oh, what is this? Huh? He saw a little โอ้ bit. เกือบเนียน Did he see it, or was he just ใน thinking? ควันเหรอ This is open-sized smoke. เกือบเนียนแล้ว Or open-sized เดฟเป็นขี้สงสัยอะเด็ก Possible, Yeah. แต่เมื่อกี้ถ้านั่งเรียน Let's ต่อ see นี่ if I รอด shoot นะ this and แต่ then ไม่โด someone น comes out. Izu does. But of course, I mean, with the way that they actually took this, that's the main thing. Yeah. Very crucial for Yudon and Sugar Zero to really block things off with the toxic screen, gives them a bit more space. Depp is then allowed to get into tree along with the blast packs, making their way onto site. That's the thing with double op, right? Very difficult to retake with. Yeah. And especially if you got the smokes and if you choose the right site that you kind of, you know, render these ops somewhat, you know, not as effective, and you might be able to have a better day. How close is that explosion going อา to รมณ์ take? เหมือนแบบ Oh, that Inferno is bomb turning เองเนี่ย into a เวลาบอม very ระเบิด risky แล้ว endeavor. โคตรแสบ I mean, the play was there. Rossi was throwing out his smokes and everything to punish Zeta Division's exit out onto Rubble. มัน Didn't ก็ work ดู out เล่นได้จ fully ริง in the ว่ะ end. ท่านอ่ะ And now ได้แบบนี้เล่น T1's ได้ like, โหดเลยท่านอ่ะ dipping too much into the operators. We need someone to start fighting for us just in case this สกายอะ happens. ดิ Lo and behold, Zaya players back ต้อง on มีส run. กาย Rossi on the Oda too. กลายมันเนิร์ฟ แต่ฝั่ง แล้ว นี้ เลย Not effective เปลี่ยน that เป็น was, นี่ so แทน we're just gonna stick ส to กาย it. โดนเนิร์ฟเหรอ ใช่ We've got, okay, lockdown, showstopper, Viper's Pit. โห X-Grid pushing in. ดันอย่างนี้เลยเหรอ Oh my god.
He's so close too. They're not gonna know about this. That's the thing. Yikes! Excurate, what a mad lad. เอาอีกเหรอ And he's not done. เฮ้ย That was a wallbang headshot. Excurate! Oh. He's got the 3K already. เอาอีกเหรอ He keeps ดัน repeaking, ต่อเลยละกัน and they keep ตัวมั่น giving ใจ him ว่ะ the opportunity to stay in highlight reel mode. Enough. Enough's enough, man. อุ้ยเกือบ โอ้โหเลือด10 2 ตัว You were Oh, absolutely don't right, pull it. Astrid. They, would not be able to anticipate that. They thought it was just a nade, so maybe coming back in to ไอตัว reinvestigate. ทะลุเข้าหัวตัว2 But โคตรเวอร์ You got the op. ได้จับตัวมั่นใจแล้วแบบ Two โอ้ more โห shots. I พ mean, ลัง the มัน second ต่าง one ว่ะ was incredible. ดันโคตรไกล แชมเบอร์มันมีบัฟออเปอเรเตอ Oh ร์ my god. เนี่ยทอร์เวอร์จัด Microflick so pinpoint accurate. I mean, that's why his name is โอ้โห Accurate. เสียดายซูก้าเหมือนกันนะดิ้ง Because, 2 ตัวแต่ไม่ X ตายทุกตัว Factor accurate. I don't know if that's, the meaning behind the name, but it's pretty apt if it is. Now we just call him Kevin. Kevin! All right. Trap destroyed. Lockdown used. Doorway blotted out by the smoke. You can really see how much respect I think at this point ZETA has. Question is, where's the plan on the spike? Because if it's placed on safe, they have to start pushing out. That เฮ้ยยิงใส่รถ ZETA are What the fuck? really getting into their own heads here. T1 got They everything went wrong. down. Sure, there's going to be the plan on the spike. Viper Pit as well. But the pinch from T1 can still come in pretty swift. There. Well, let's see if Zeta can buy enough time to prevent that from happening. Laz on just a heck of a journey. โอ้โหเข้าไปที่หน้า Quick here. Redeems himself from the Rosa. เดฟเอ็ม Euron's backing away as well. Any form of lineups is going to be huge, and any form of delay is massive. And that it is. They got everybody from T1 cooking inside that pin. The game too strong, and every single bullet แคบชิบหาย leading to ZETA with 1 round in. Yeah, not a bad idea, right? I do wonder if this is something ไปสัก called 7-5 ไป allow, but the Viper's Pit covering the entirety of B side, such a lovely thing. โอ้โห Depth, ซื้อ of ออฟ course, รั being ว able to go in ๆตาน fast enough to create the space for his team. You had him checking out ไอตัว3นี่คือแบบว่ายิงไปโดนกูใช่ just lovely stuff all over. And then Depp, of course, landing the shot with the Sheriff that close. กันได้7นี่เย Renders อะไหม those ops useless. And here we go again. Oh, no. การบุกเลยเนี่ย Set up all over. ความหมุนใจ Players can TP. Okay, good. วาร์ปดีกว่า Pocketed อุ่น his ใจ teammate โอ้แล้ว Izu ทิ้ง around แบ the บว่า corner there. Are they โอเมน gonna ไว้ actually check it? Of course not. Getting TP out. For safety. ไม่รอดว่ะ Traded. เอ้าแล้วทำไมอ่ะ Executes down to น่า 5. จะอยู่กับที่ปะ He actually took that damage in, but it's gonna be that. But of course, Believe T1 Lenkin. not missing a beat, gonna start making some waves here. Laz by himself, forced himself to go into a fight, but of course, แล้วคู่เลนเลือดเหลื this อ is the captain we're talking about. He might not have forgotten ปืน all แพง the ทั้งคู่ด้วย highlights in these past 2 games, but it's still a force to be reckoned with. จะได้ไปเสีย Skirit's เลย really low, but it is an op, though. ไอ้อีสัวมันน่าได้ As long as he stays tucked away. If the rendezvous comes back up, too. Let me actually ask it. It could be really, really still deadly. Just enough ยังไม่รู้ for them to sneak through. เควินจัดให้ Paranoia's gonna. They'll have no idea that he's จะ here. ลามบอดเลย That's true enough, but เฮ้ยโดน เฮ้ย ไก่ this turret. โอ้ย God, how did Oh, the it's turret not เกือบ kill โดน him? ไก่ หวัดเสียวเหลือเกิน Fired, though. They know he's there. What's the angle? โอ้ย Excurate, how do you find these angles, man? Sugar 0, 2 versus 1. ไอ้ลาฟี่กูให้มึง1ละเพื่อน With his teammate dropping down, with Laz not having the support of the turrets โดน anymore. คัดอยู่นะยูเว Yeah, ฟิโด Sugar 0 just needs to find some form of solace here, and that smoke gives him a little bit of coverage. Hey. Excurate, my guy, goes in for the no-scope. Spike planted right beside him. Okay. He gets the first one. สวย Smoke giving a little bit more cover. Anticipates. เอ้า ใครร้องอะไรอ่ะ โอ้ Round bend. Gets the kill. Plenty of time to defuse. ร้องสปอยไม่ ลาฟี่บอกสวยเควินคนละ1เพื่อน Of course. ผมปันนี่ It's จัด just อะ such incredible stuff coming in from X-Skirit. I don't know what else to say.
I was about to say the same thing. You were about to say the same thing. นี่ Yeah. กำลังลุ้นๆอยู่ There เอ๊ะ is no ขึ้นมา rhyme or reason. You cannot reason. You cannot understand ผมเร็วเหรอ something ไม่ใช่ that ไม่ is ใช่ just ใน too งาน great ใน for งาน you น้อง to ชาย be knowledgeable at, ลอง right? สังเกตดิมันในงานมันจะสปอยเรามาตั้งแต่บ่ายแล้ว Whoa! The มันบอกว่าโยนเลยนะ clapback. One more round before we end the first half, Damn. though. ไม่ได้ฟัง Yo, Sugar Zero indeed. It's been a rough half for Zeta Division. Hopefully they'll have a better time in the second. But now as we close things out, T1 going on the offensive. ใช่ เจ็บ I ไม่ mean, ได้ Zeta Division. You just gotta go to the main, man. There's too much heat at this point. Especially with Carpe so close there. They commit to this fight. But it's a nightfall, and they are going to try to do so. Depth charging in, slowly creeping up. It's a risk he's willing to take, and it's a risk that's not going to pay สู้ off. เหรอ Just เรา stubborn อยาก and สู้ now ขนาดนั้นเลยเหรอตรงเนี้ย into this. It's not going to work. โอ้ดู They're เลือดดิ afraid to turn back as well because someone Right. else could have pushed up onto pillars. นี่จะเอาต่อย You เกิน know that the devil you don't, right? โอ้ Headshot goes with a noted. คิดอะไรอยู่วะ There it is. Cherry on อยาก top. เคิร์ดอ่ะ Seals the ทำไม deal. 9-3 คิดอะไรอยู่วะอยากรู้มาก commanding first อุ้ยลอ half ซี่ in มัน the คล่อง second จัดอะ map. เมื่อกี้ ขอบคุณมิกาสานะครับผม13 เดือนนะครับ อยากบุกอย่างนี้จบไปเหรอ 9-3 first half. แมนมากเลยพี่ Incredible performance from T1. You see it all. ถึงแม้เขาจะยิง First แบบ of ไม่ all, หยุด of course, extra deadly with this operator. Then you have Ooh, the kaya pa, hera. potential for Simon to do the same thing. Rossi on the Odin. นึกว่าทำชาเล I mean, น I จ์ can't ชาเล forget นจ์ about เขาใส่ Izu, ให้ of รอด course. ยังไง Just name everybody. ไม่มีสิทธิ์จะบอก แต่ถ้าเป็นมีอันติบีทสวนมาสักอันว่าไปอย่าง It's, เออว่าชาเลนจ์ there we go. The IGL. It's been a little bit quiet, but you know, he's making the calls. I mean, the show is definitely in Excrete's favor here, or Excrete's time and time again. Win and give me a what? I don't know what that phone was gonna say, but yeah, it really just is. I mean, we are, hyping him up a lot, but it really is because he's finding a lot of these impactful frags. It's not just collecting numbers and numbers of frags, Yeah. but the way that he positions himself. Sometimes even, randomizing it. Sometimes he's on C, sometimes he's back on A. And it's not just by himself too. It's with somebody always from the T1 side, right? And because of that, you know how we talk about, if it's only Excrete, they can use a bit of utility to flush him out and they can push up into the side. But because he has that support from Izu, User joined your because he channel. gets that support from Carpe, so on and so forth, โอ้สวัสดีครับผม shrouds พี่ชาย himself in so many options that กำลังเดือด again เลย ครับ สวัสดีครับพี่โอบี a 100-question guessing game for Zeta as to where Excrete He's really about is, to as to how to counter Excrete at all, and now again it ends up into that 9-3 as we flip the sides. For real. Like, we haven't really seen anyone challenge him through this map. มีวันครับผม Now they're on the attack, and this is where Carpe will be more effective. Hit it on. โอ้ย เอ้ย มาเลยครับพี่ Keep ชาย it on. มีวันก็จะคัมแบ็กนะ Okay, these trades are อ้าว still เหลือคนเดียวแล้ว somewhat manageable. Never mind. เกมมันดี Down to just โบสามอะไร Laz เกิดขึ้นได้ running all the way through that A site. แต่แบบแรก Classic โดน in ไปแล้ว hand, Excrete holding tight little angle here on stairs. And as the วันก่อน smoke ที่เราดู comes into play. ดูนั่นน่ะที่บีดแข่งกับใครนะ Oh, this is like 3 people just looking straight into Laz if he pushes this. ไอ้เหี้ยคนใช้ปื There น shouldn't be any chance for him to ตลอดเนี่ย even get a frag. เอเล แข่ ส ง เหรอ นี้ พี่ ก็ยังใช้อยู่เลยตอนนี้ลอซี่เนี่ย เอเลสโอดิน Data เหรอ Division's calls เอเลสเลยอ่ะไม่มีโอเดน very เอเลส lost เลย as อ่ะ T1. เอซี่กายก็ใช้ I want to say commanding. I want to say dominating right now here on ไอ้ Lotus. ปืนมันอันนี้ไงพี่ Yeah, เอ็กซ์คูเลต to be มัน honest, เปิด like, แล้ว this นะ is where I'm แก gonna มเบอร์ start นี่ to มัน get a ของจริ little ง bit worried-ish for Zeta Division. รับไปรับมาจะเข้า And that's really just because ไม่มันยังไง this ถ้าลอง performance ดู from มัน T1, นี่ก็ยัง Lotus is their map. That's amazing. โอ้เฮย The ฮัน next เตอร์ one ตัว is ที่สอง gonna be คมจัดเลยเมื่อกี้ Sunset. ตรงหน้าประ โห ตู ด We ที่มันโหด haven't ที่ลอง really ดู seen Zeta Sunset before. มันทำอะไร I ได้ don't เหรอ know ป๊าป๊า what kind of เมื่อก่อน tricks มัน up their วาง sleeves สอง they จุด could have. โอ้ย But หลบไปทางซ้ายกันเลย what T1 is capable of, and they are doing so much right now. Surround ผู้เชี่ยวชาญหน้าจอเลย Odin. And again, อ้าว if they try to just go heavy contact,
when it's Excurrent in front of them, he ห can ยาบมาก always TP หัวจิต away. หัวใจ And this is ราว just นี้มึง punish ซื้อโอ after ดินมาเลย punish. Zeta Division really losing. I think ต้องเล่น any form of calls. They're just hoping that being aggressive, being a lot more forward รู้สึกรายการนี้ is ที่วัน gonna พร้อม pay สุดละ off. But ultimately, it แผ really นวิ has. ธีการเล่นอะไรแบบทำมาใหม่หมด It's เมื่อวานเป็นไงฟอร์ม it's a DFM tough one. เจอกับ It's a tough one to say the least. ไอ้ใหญ่ I mean, side อุ้ย player in DFM this round is เดือ kind ด of นะ like, พี่ DFM let me in on some of DFM the ถือ fun. ว่า You guys got off the kills before. Give me some. And there you go. มันโหดมาก Now เลย if you go to the next round, you know, 3-11, unless เกือบโดน Zeta อยู่ can ดี really hunker down, pull off a Fnatic, แต่เด็ก such ใหม่ a crazy ยังวัดต่อ outlet. แปด If แบ they ก do แป that, ดแบก it'll ช่วย be ไปเย amazing. อะ But จั if ด they don't, you know, นี่คือ โคตรเวอร์ match that point, that's it. Last starts Ui. things off with Ui. defense. โอ้ Here on ยิงแบบเย่เหรอ claps ขวา back as well for an extra. Also want to say again, Excurrent's already on an เล่น operator ดูเอ here. ลอ่ะ It's an operator he might เกย์ไวเฟอร์นี่แม่ง keep วิ a กฤต hold of. ไอ้ทารอนอะ 4 versus 2. It's one โอ full เวอร์เนอร์ minute. อย่างโหด Fair แม่ง enough. เหมือนเขาซื้อเฟอร์รี่มาแต่เหยียบได้แค่ Could 2 save, but that ใช่ ไอ้เหี้ย ซื้อไปจ่ายตลาดเหรอ เออ I don't think จริงๆเฟอร์ Zeta's รี่ gonna ตัด chase ไป them down. 300 No? เอา60พอ Probably I'll not. fuck you away. Because Zeta's in that mind space where they're ส like กายเยแม่ง stressed. How are ไม่ we ได้ gonna จริ do ง this? เหี้ยไม่ได้ดูใช่ไหม And Excurrent got ดู separated แว with บ that ๆ by the กู door. ดู All มือ right. ถือไง the crowd มัน was มี like gasping ด่าน a little ด่าน bit. สุดท้ายด้วยไวเปอร์น่ะสูงเท่าไหร่น่ะ Not like ป๊อป this. แฟตอะแบบป๊อปแฟตไม่ได้ It's alright, he's gonna เหี้ย make it over. Yudoron has sight lines. จริงนะเว้ย Definitely hears คือแบบ that เหมือนซื้อเฟอร์ rendezvous รี่ being มา placed แบบ down. โอ้ What? แม่งโหดมากเลยไอ้แบบไอ้บอกอะ 30 seconds น่าจะเฟอร์รารี่เติม Excurrent น้ำด้วย hasn't actually TP'd away yet, so he can getไม่ใช่ a น้ำ more มัน forward position here on โอ้ย Waterfall. ดิบมาทำโมมากาเฟ่อะ And again, just wait around the rendezvous. He doesn't even get Oh. paranoid. He hits the shot Tac onแล้วตัด trigger อีก zero. standing. Deb, if Deb went down to an up in that fashion, I'm already calling it Excurrent's best operator player Hey. here on Asia Pacific. No. The Deb swing out to the ฟังเสียง paranoia. ฟังเสียงคนเชียร์นะมันสปอย Plays เรา in the favor of Deb here though, because Izu's gonna have to get closer and closer in, and Deb's just 100% using the spot. What a call! What a catch! เหมือนจะเฟล Even save the operator coming Izu into the next round if he ngông. wants to do so. And find it. หน้าแมวเฮด Keep ยู the เฮดไปเลย rifle in พอ hand. มันเล่นยากเกินไป อ๋อ But คิดเยอะเกินไปอันนี้ Excurrent. Yeah, actually, it was deadly. But I gotta, User you in your gotta channel respect timed and out. admire what Deb did at the end. I mean, that's Oh yeah. that's the Ooh. experience. That's the, you know, Oh, knowing that how your about- opponent is far enough that you วาง have เป้า enough อย่างตึง time to really stick the What? defuse. He still has money for it? His ไอ teammate ตอนที่ had money. กระโดดไปดูแล้วเห็นกูจะเสร็จแล้วนี่คือแบบ I mean, this is just ตาจะไหล a weapon in his hands. But it's already a weapon. You know. ทำอะไรดี Come on. Okay, นี่ fine. โย It ดู is แชมเบอร์เขาต้องเล่นอย่างนี้เห็นไหม a มาถึงคือแม่งพลิกเอไม่สนโลกอ่ะ Okay, there we go. right? แชมเบอร์เบลนี่นะเว้ย The map is the canvas. ลีนทุกมุม Shooting down his opponents is the art. I don't know. I'm not poetic at all. But Good try, good try. good try. Cut Good try. that. Excurrent still คัดได้เมื่อกี้ a man with a plan. อ้าวกูบอมยาวกระโดด I feel like as long as Zeta doesn't really give him too much, it's gonna be a little bit more difficult for him. But as soon as I think that, you know, I'm รู้แค่นี้ recalling that round where, well, just the previous round, where he just waltzes up and catches Hiroran. Hiroran knew that he was up around because he heard the rendezvous, but still couldn't really react in time, and that's just Excurrent pre-aiming corners. A lot of sense coming in. However, this round now, maybe with Yuron and the judge and more unorthodox plays, it might be able to throw him off. Hiroran, only one on B site, supported by Dep perhaps. They're trying to fend them off. เหมือนจะยิง Trying โด to น buy แล้ว them เมื่อกี้ time. T1 did wait for a lot of those nades to subside before they actually start pushing in onto B. Cost them a bit of time, 20 seconds to remain, but they still get that plant regardless. Well, they will be forcing this retake from Zeta Division with all of them holding into the site itself. เห็น This นี้ is ก็รู้แล้วพี่ so dicey here for Zeta Division. เข้าไม่ได้หรอก Again, if they don't have any flashes, How will I which walk? they don't, they're gonna have to go in, dry on the contacts, and T1
is just ripping them apart. There's that long flank coming in from Dev, but he's already so late. Laz sure can pick up Excrement here, but that spike is gonna explode regardless. There's the alley-oop here from Saya player, and Dev, I don't know if he's gonna get engulfed by the event horizon. He does not, but that puts us into map point. And possibly even another map 3 in this day as T1 is nigh unstoppable on Lotus. นิ้วกุลเล่นยังไง Screw อ่ะ it up on 20 That's double up on whatever Laz เป็นไง has. ว่าอิงทัศนคติโอเวอร์วอตแบบว่า Speaks volumes as to how much his impact is felt on this map. เป็นไง But apart from that, I mean, you were talking about it, no flashes. Just gotta go in for dry contact. It's clear as day what that means. You know, you're going in for those trades, and while they were able to find some of these frags, got out some numbers, came down to a 3-on-2. Saya player had the showstopper. So a last-minute timeout called by ZETA. Not sure how much they can do for this map, but at the very least, you know, bit of a breather, some more ideas for maybe the next map as well. Because Sunset is another map where กลับไปร้านวงการดิอิงถ่ายท อะไร อด นะ ป พี่ ระสบการณ์ให้น้อง หลับไปหลายตื่นแล้ว ๆ นั่นแหละเอาประสบการณ์ไง Aside from T1, เฉยๆดีกว่าผมว่านะ everyone เหนื่อย else. ปวดหัว Because they're seeing the VODs of T1 and how they're playing with this, and they're already formulating how are we going to deal with X-Curates. Oh, yeah, there we go. Yeah, Chamber. เออ Right? ทำไมเกาหลีมันโหด It's going to be จั the งวะ counter to this ลีก because อยู่อเมริกา it เกาหลี is ไม่ looking ลีกอะ ระ unstoppable. เบียบเกม And มัน it แบบ shows, man. United. Zeta Division have ผมว่า never ใช้เรื่อง had แบบแผนเลย a ตอนแรกนึกว่า convincing เกมยิง round มันๆนะ in เลย this แบบ Lotus map at เอา all. ไปลอง Sure, เล่น there's ระ more บบ rounds จริง in the เลิก game, ห่วย but those were clutches. ผมเริ่ม Those เล่น were ตั้ง just แต่ตอน slight ที่ mishaps มันมี that แรงค์อะ they were able to use สมัย against ก่อนมันมี T1. แรงค์อะพอแรงค์เข้ามา But ผมโดน ultimately, เด็กด่า T1 ทุกวัน still จบเกม has ทิ้งเลย the overwhelming จิตตกไอ้เหี้ย control. เอาจริง Speaking of จิตตก which, เลย very aggressive push out from Zeta Division เรา here เล่นไม่ on เป็น C. อะนะ They were kind of hoping that maybe their commitment on Mount might have gotten them any kills, สัง but คม it's แม่ง only โห gotten ด them ร้ายมากเหี้ย a โอเวอร์วอต little bit of map control. มัน If ทีม Carby กันไป doesn't push up here, เกมมันระยะ never mind, he does. That might have been the spike dropped, but T1's not foolish enough to leave it alone, especially now that they know that the A เกม site 5 is very much open. จากตอนเกมเปิดตอนแรกอะเจอโดจายุทธอะ เออใจ I เย็น don't even know เจอยุทธ what more you YUT can really ตัว do. ใหญ่ X-Curate เอนจิ is อย่างพริ้วตอนนั้นอะ Laz has got nothing but the พี่เรายังจำไม่ได้ lockdown. แล้วเขาเล่นเกม Does commit to it. ฮะ พี่เรา But ยัง then จำไม่ as ได้ the เลย peaks ว่า come เขาเล่นเกม through, จริง just simple shot from X-Curate and it says จำได้เขา everything. YUT ครับ ใช่ Also think about this. He hits those เจอตอน shots with the เช้า turn of force that slows everybody down. อุ้ย แอบมาเล่นก่อน เป็นอะไร Wall, one more in, and GG I mean, เก็บ was แรง there ไม่ ever เป็ a น doubt ไร that we're gonna จ go ริง to ๆครับ map ผม number 3 รอนาน with ไงพี่มันต้องวอร์มหน่อยให้เป็นแมปนึง เอ็กคูเลตเลยด่านเนี้ย บอก โอ้ เลย ยแมปนี้ลุ้นไม่มันเลย เควินจัดให้อ่ะ โคตรบ้า โหยิงเยอะจริงแบกจัดจำได้ตอนนั้นตอนกลางคืนซองเคาน์เตอร์อะถ้าอยากเล่นโอวอตต้องตื่นเช้ามาเล่นโอวอต ทำไม ติดจัดตอนนั้นแข่งเคาน์เตอร์ไง อ๋อ ถ้าอยากเล่นโอวอตเกมใหม่กำลังเห่อ สนุกไงยิงเดียวแต่ก่อนอ่ะ เพราะว่าคลิกเพย์มันผมว่าให้เป็นเกมที่สนุกสุดแล้วนะ แบบเล่นแบบชิวๆคลิกเพย์อ่ะไม่คิดอะไรมากอ่ะ ตอนเกมเปิดอ่ะแม่งหูมันจัดเลยอะ สนุกสนุก แล้วตอนเป็นทีมชาติเป็นไง ไม่ค่อยหนุกเลยครับพี่ มันเริ่มเป็นกันหมดเลยอะ อยู่ยาก ไม่ทีมผมพิการ ทำไมอ่ะ มันทุกตำแหน่งมันสำคัญเกินไปอะเกมนั้นนะ มันไม่สามารถมีใครคนหนึงเก่งไม่เท่าได้ นึกว่ามีใครแขนขาด ไม่ใช่ คือที่ผมไม่มีเมนแทงค์ก็คือแบบตัวแทงค์หลักอะไม่มีมันยากสุด พี่บูมต้องไปเล่น ใครเล่นนะ บูมบูนี่ไง ไอ้เหี้ยตัว แต่ รับ ตำแหน่ง เตะ มัน นี่ ไม่ ว่า ใช่ แต่ตำแหน่งมันไม่ใช่เมนแทงค์ไอ้พี่บูมอะ เสียใจว่ะวันนี้บีดแพ้อะ ไม่น่าเลย เจอใครพี่บีดไปเนี่ย เจอ GE อ่ะ อุ้ยเป็นเพื่อเล็กคัมแบ็กป่ะผมเห็นผมดูแมปแรกมันโดนนำหนึ่งศูนย์ เขาบอกว่า ถ้าอยากได้แทงติดต่อเยได้นะ วันนี้เยแทงจัด หวังว่าจะมาในโฉมใหม่ บีดอะนะ
ก่อนเริ่ม ผมใหม่นี่คือคนเดิมหรือว่าชมคนใหม่ด้วยวะพี่ คนเดิมดีแต่แบบปรับปรุงการเล่นไง เพราะคิกออฟนี่เขาเหมือนแบบให้ลองเชิงก่อนลีกจะเริ่มไง โอ้โหลองไปน่วมเลย มันก็ดีแล้ว สรุปพลโดนทะเลาะกับเยจริงปะ ใครวะ พลทะเลาะกับเยปะ ไม่รู้ว่ะ ใครเอามาจากไหนวะ ไม่ใครเขามันมาเอามาจากไหนกันนะไม่อยู่ในทีมเขาเหรอทำไมรู้จังวะ เอองงเหมือน เออ เราไม่ ว่ะ ได้ยินจากไหนอะแต่ว่าได้ยินมาแบบนั้น ไม่น่าใช่ ก็ พล เลย น้ำพลเล่นกับ มา เย จากไห อยู่แล้วไม่ใช่หรอ อยู่ในทีมเขาเหรอ ไอ้คนปล่อยข่าวนี่ไม่อยู่ทีมเขาเหรอ อาจจะอยู่เกาหลีแล้วแบบอยู่บ้านข้างๆได้ยินเปล่า โอ้ปลาข้างบ้านของจริง ต้มกิมจิอยู่แล้วได้ยินนะ จริงๆ เรื่องภายในอย่างงี้แม่งไม่ควรแบบว่า ออกมาสู่สาธารณชนอ่ะ เพราะบางครั้งมันเป็นแบบมันเป็นเรื่องของงานอ่ะ แล้วแบบว่าคนที่ไม่รู้เรื่องอยู่วงนอกแม่งเข้าคุกวงในมันก็พังไปหมดอ่ะ พลเล่าเองในสตรีมแต่ไม่ได้บอกว่าใครทะเลาะกัน เอา สีเหลืองเลยหรือว่าจะเป็นไอ้เยวะหรือว่าจะเป็นเยวะมันงองแงมันได้เล่นส เอก าย อ กับ ถ้าเป็น ไว เย ปอร์ ก็นั่นแหละงอแงโพซิชันเนี่ย แต่พี่ต้องไปดูจริงพี่เอ็ม ทำไม เยสกายอ่ะคือไอ้เหี้ยไม่เอาเรื่องเลยแค่ป๊อปแฟตแต่มันไม่ต้องถึงเยสกายเอาเยไวเปอร์วันนี้ก่อน เยไวเปอร์นี่น่าจะย้ำความโกรธ เย เขาอี ส ก กายมันหนักกว่าตรงที่แค่ป๊อปแฟตอะพี่เอ๋ยมันแค่หักมุมแล้วแฟตทันทีอะ เมามันช้าไง ไม่มันนกมันเลยมุมออกมาอีกจนถึงแฟตอะแบบพี่บูมบอกว่าให้หลานมันมาหลบยังเราหลบได้เลยอะ โอ้ยบูมเข้าแรงไป ต้องดูช็อตนั้นมันอย่างนั้นจริงไว้ยพี่มันแบบ โอเค มันหน่วงจัดเลยอะแบบเอ้ย เมาส์มันพังปะวะ สติมันหลุดหรือเปล่า แบบผมไม่ได้โฟกัสเรื่องมันเล่นพลาดเลยแต่ป๊อปแฟตตอนนั้นแม่งแบบเฮ้ย ขัดใจอ่ะ ขัดใจไปโจเลยอะ เริ่มอย่างนี้ยังไม่เริ่มเลยวะบินวันไหนอันนี้ มันพุธพี่คืนมันพุธ พุธนี้เหรอ ใช่ ต้องไปถึงสนามบินกี่โมงอะ 6 โมงเย็นพี่ ฮะ6 โมงเย็นเลยเหรอ ใช่พี่ บินกี่โมงอ่ะ 5 ทุ่มพี่ โอ้6 โมงเย็นเลยเหรอ พักเย็นถึง6 โมงอิงอยู่ไหนละอ๋ออยู่บ้านอ่ะพี่นอนอยู่ เดินถือกล้องแบบหลอกยาวอะนะผม เดินจน โดนหลอก ขาลาก ตอนนี้ ใช้สตรีมจนแบตหมดไป2 รอบอ่ะ เดี๋ยวไลฟ์อ่ะ ไปซ้อมมาแล้วใช้กล้อง เนี่ยแต่ว่าผมชอบไอ้นี่ว่ะ ของอเมริกาล่าสุดอะไอคอมแอสเซนต์ของเราอะเหี้ยโหดมากเลยไวเปอร์มันอะ ดูยัง ไม่ดูเลย ลาวกับเซนติเนลอะไปดูแอสเซนต์เลย ผมบอกเลยแม่งมีทีมกอล์ฟแน่ เดดล็อกพี่ว่าไงพี่เอ็ม ยังวะ ยังวะ ได้ยินยังพี่เอ๋ยไม่รับฟังเลยเหรอพี่เอ๋ย ดื่มน้ำอยู่ บอกเดด มา ล็อก เหรอ ยังวะพี่ เดดล็อกมันต้องเพิ่มอะไรวะมันถึงจะเล่นได้ เพิ่มตัวละครใหม่เข้ามาแทนมันไปเลยอ่ะ 2-1 ทุกแบบครับเลยดึก ไม่ถ้าเกิดไอวอลนั้นน่ะ มันเป็นทึบๆอะมันเล่นได้เว้ยมันสึกเป็นใสไง ยังเล่นสตาร์เร็ว ฮะ วาร์ปผ่านได้ สตันโดนเพื่อนได้ ดึง
จับขาโดนเพื่อนได้ แค่ห้ามเดินเฉยๆยิงได้อ่ะต้องทึบว่ะทำเป็นแบบว่าทึบกว่านี้ทึบเลยอ่ะเหมือนสโมกอันหนึ่งอ่ะเหมือนวอร์เซดอะ หรือไม่ก็ถ้าจะให้ทำให้นั่งอะเปลี่ยนเป็นไม่ให้เดินเลย แต่นั่งด้วยแล้วไม่เดินไม่ได้ด้วย จบแข่งเล่นได้ต่อไหมไม่แน่ใจครับผม ทำให้นั่งก็คือเปลี่ยนเป็นทำให้บังคับโยนปืนทิ้งอะไรอย่างงี้ไหม โยนเลยเหรอพี่ สุดยอดเลย อัน นะ นี้เก่งเลยนะ แล้วต้องแบบว่าวิ่งไปเก็บมาโอ้โหสุด โกงไปนั้นน่ะ หรือไม่ก็ถ้าจับขานะคือมีสองสแต็กนะ ดูดิตอนคัด เออ มันโยนปื จั น บ ทิ้ ขาง สองสแต็กนี่โหดเลย ตอนคัดโยนปืนทิ้งเรารู้ว่าอยู่มุมนั้นเราปาอัดไปเลยอะ โอ้โหชิวจัดอ่ะ สู้ไง แต่วอลมันนี่แม่งกลัวจริง ต้องนั่งหาไลน์อัพตรงที่แบบที่ยิงที่ยิงแตกมันโดนปิดได้อะด้านสปิดมันมีอยู่ อาจจะต้องปรับแค่วอลไว้ให้มันทึบเว้ยเล่นได้เลยอะ แอดเซนต์อ่ะปลาตรงกลางลานอ่ะ ก็ยิงเม็ดแตกไม่ได้หรอกมันก็ได้วาร์ปผ่านมาเลยมันเลอะเทอะเปิดเปื้อนหรอพี่จริงๆแล้วก็อคติไงอคติอะไร ผลงานมันเห็นอยู่ เอาดิแข่งโอเพ่นรอบหน้าเล่นเลย ตั้งคอมเด็ดหรอก ขอบคุณน้องทีมสลัดแจก5 กล่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ต้องสร้างดิวะเฮีย ลอง ผมไม่มีใครเล่นกับ ก็ มันได้ แพ้ เลย ดิ ไงเลยต้องสร้างขึ้นมาใหม่ เห็นไหมพี่เอ็มเขายังบอกกันเลยพี่เอสร้างไงถึงจะเล่นได้ จริงๆก็เล่นได้ถ้าสร้างมาเพื่อมันอะ โอ้โห อย่างนั้นมันได้หมดแล้วพี่ แต่ในโลกนี้ยังไม่มีใครสร้างมาเพื่อมันเลยนะ เจโก้ยังดูแบบมีคนเป็นเปเล็กทำมาไม่กล้าจัด มันอินนี้ไงอันนี้มันเซนติเนลไงมันสำคัญอะมันเล่นโซโล่เดี่ยวก็ยากอีกไม่พอ ประโยชน์เดียวนั่นแหละ ประโยชน์ที่ผมเห็นคือมันเก่งตอนแบบวางบอมแล้วอะการรีเทคอะโคตรเก่งเลย กันรีเทคกันหลังอย่างเงี้ยนะ โอ้กันหลังอะไรอะพี่หลังตูดระเบิดหมดอะกันไม่ได้สักอย่างหลังอะ แท็บมันไง โอ้แถบ ปุ่มเดียวอะชิปอะพี่แม่งผ่านเลย ปุ่มเดียว ปุ่มเดียวพอ ไม่ต้องมีเคาน์เตอร์สแตทเลย โอ้เฮียกูน้อยใจว่ะ ไอ้ที่เกิดมาทำไม ก็ชอบสุดๆเลยว่ะ Last game, last map. Whoever wins this, Quack qualifies already เป็นยังไงนะ for the ของไทยใช่ไหม for the playoffs, which is gonna be massive. You know, Heck, again, when kickoff has so Bandai many of the na, champion Bandai points, Omen we'll see how off this goes. Oh, Zeta Division really? versus T1. มัน T1's เป็น X Grid เหมือน has ช่วง been หนึ่งที่แบบว่าพอแบบ phenomenal. ในเนื้อเรื่องของมันอะคือตัวนั้นหายไป Is มันจะหายไปพักหนึงเลย possessed. ก็ดีนะ So far, yeah, T1 Open definitely last showing week, us a Open lot Open on that Lotus map so far. But then, as the Come on, desk Open, Open, mentioned, Yeah, Asian yeah, composition Open. changes เปลี่ยน up, เลยอะ shows a เอาออก T1 ไป that ออกไปเลยอะนะ ออก maybe จากเกม wants เล to ย tamper with ใช่ something แล้วก็ and จะกลับมาตาม change เนื้อ things เรื่อง up. ประมาณ Definitely เนี้ a ย lot more serious, a lot ใน more แบบ effective. แอคไหนสักแอคนึงอะ Then again, Zeta going in for the double initiator instead. X Grid still on B main. Good. This might not get flushed out by Euron at all, and there it is. Saya player finds Step as เล่นตู้ well. อีกแล้ว Can even go for the aggressive peek if he wants to, because X Grid's right there, his buddy. โอ้โหเก็บไปสี่ The support to give him the hand, and he even goes above and beyond with the 4K quickly here สาว in the กรี๊ดเล pistol. ย4 ตัว First round, Definitely not. 4 จะทำ pistols. เซต้า I don't know if it's the Prowler that Thank kind you, of gives it Rob. off, Thank you. or it's just ถ้าหลอ not ดหลอด quite really สู้ไวเปอร์เดมอนได้ปะ having the utility to Yeah, combat yeah, some of these yeah. positions, but ห Zeta นุ่มเลยที่สาวเยอะๆ walks straight into a trap. พูดอีกเหรอวะ Yeah. ใครมันจะไม่วิ He's จารณ์ already ตัว seen เอง that วะ Zeta's เอา round. นี่ เออ ถามมาเยอะ Starting to lose จำได้เลย contact, or not just the แข่งออฟ contact, ไล but น์ just แล้ว lose the แข่ due งไอ้ diligence ซอย to, เนี่ย you know, หาอะไร maybe ของ we have an ขา opponent that ไว travels เปอร์ on แข่งอยู่ that อะ B, ไอ้เหี้ย B แล้ว main สักพัก position, ตอนขากลั and บ we อะ have to check, ดอก and ไม้ you see ช่อเบลอ Euron เล just ย throwing his flash to assist his teammates on the เงิน side, รางวัล but ก็ไม่ได้ again, ใน they แบบ haven't ว่า fully cleared ที่ out แบบ B ตอน main ได้ at แชม all. ป์อะไรบอกว่าให้แค่ป้ายอะไรบอกว่ามีดอกไม้อะไอ้ So เหี้ย now มี with guns, I mean, they can move around a lot Oh, more. yeah. T1, แต่ที่บอยแองเกิลก็จะ Zeta บอก Division on the other เฮ้ย hand. ทำดีได้ด้วย แสดง Again, ว่า still just getting a feel for how they are set up. ก็ไม่รู้อันนั้นนะ Exploring mid this time. That's just Zeta Division. Knocked up here by Rossi and X Grid. ตอนวัยรุ่น
Xcrit should have his ultimate almost up. ไอ้คุเรศละกันเลย Imagine that coming into the bonus. That's going to be quite huge advantage for him. เหี้ยตอบตัวไหนข้างไหน As ก็ถูก T1 เอาตัวรอดดีกว่า slowly but surely rolling in the round. Still pretty early. ไม่ได้ถ่ายโฆษณา Already ว่ายน้ำนะ see. I feel like at some point the exertion แล้วผมคิดว่าตอนนี้ here คูเรตก็ไม่น่ามี is ซิกแพค awesome เหมือน here พี่นะ on Zeta Division. ตอนนี้ก็ไม่มีเหมือนกัน Rossi having a good time too. Zeta Division at the very least. I mean, this is still pretty early on in the map. โอ้โห But ชนะแล้วพี่ชนะแล้วโอเคพี่ yeah, I mean that said, you really got to find different ways to push through. We're expecting a lot from this full buy round now because it says a lot as to how this map will start. And again, wanting to punch that ticket through to the playoff stage. แม่งวันเวย์ด้านขวา This camera is giving some really nice information here for Xcrit. Two little shutdown. That does find him in the battle through the Cypher cage. ไม่หล่อไม่พอ That's some information gathered. That's a big player พี่เคยเป็นหนุ่มกีโอหรือเปล่าครับ downed. ไม่เคย T1 side player and like two other players here from T1. มันคล้ายๆแบบที่บอยแอนด์เกิร์ล In order to see Laz holding patiently while the rest of his team manages their way on A main. Hard-based darts usually get scattered. Snake, let's push him out. Absolutely it will as Huron falls down. As I mentioned, two players of T1 going in for the flank. ไม่อยากจะว่าแก่แต่มัน break เก่าจัดเลยวะ trap first and Laz on first contact. He's gonna get punished. They're just gonna go with this first push. They do upgrade some of their weapons, so there is better โรงเรียน firepower ไป right ด้วย now บ for ดินทร์อ่ะดู T1. ดินเมื่อวันอ่ะ The risk to actually push up on ได้ A ไป main ปะ pays off. ไป Numbers อิงก็ favoring อยู่ Zeta บดินทร์ Division. เขาบังคับไป That's never been a hindrance here for T1. โอ้โห They do line up for depth in that high vantage point. แม่งให้ไปดูคอนเสิร์ตใครไม่รู้จำไม่ได้ละ Left by himself. ให้ไปดูคอนเสิร์ตใครก็ Probably ไม่รู้ just gonna be playing that exit frag. Yeah, way too many targets right in front of him. But อันนี้ก็บดินทร์ the way that this round plays ใช่หรอ out, just a more decisive take from ใช่ Zeta. อะ Going in for that คืออะไรอะ elbow push, T1 not really, despite having the camera for information, not really able to work off against it. 3 ปีไหม So now it's just gonna be a Zeta ผม that เข้าพี่ slowly เลยออก comes back into the เอาอย่าง game นี้พี่ still ก็ต้องเฉียดๆถ้าเค really ยเห็น early เดินสวน on, แทน but ที่เดิน right now, great movements from เป็นไป Zeta ได้นะ to put themselves back on the board. พี่มองแต่ผู้หญิงอยู่แล้ว So we go to the next round though, of course, T1 gets the Damn, buy back man. up. Laz maybe a bit of a half buy. เก็บเวลเดียว More interestingly enough, it's gonna be Saya player on the operator this time. You know, still a very lethal force in this game. Gotta watch out for him. ดูเฉย Execute on the other hand, playing a more ratty role as อยู่ๆก็แบบว่า compared to what we saw in Lotus. เจ้าชูเอง A little bit more similar to what we saw him do on เด็ก Ascent. เก้าอี้ใหม่แล้วเหรอ And with him having that neural theft, ไม่ตอน right แรกเป็น now ที่เก็บ it's แบ gonna บ be a huge use boom if he can actually utilize that. ไปที่พี่ปีแล้ว Saya Operator playersอีกแล้ว operator ซีเก็ตแลบสิ somewhere here on elbow. มายาวเลย The flash out. If he can re-peek this, they don't even know he's there. As you can see, his teammate is giving most of the information. Carpe's breaking all the utility. เฮ้ย But พูดอะไร I ไม่ feel โด like น Zeta มัน knows มันได้ something's หนึ่ง up มัน at โด this ดกลับ point. แล้วมันดึงกลับ ๆเดี๋ยวมันดึง They're ผิด waiting for maybe a Mau- push out mau here phẹt. for ดึง T1. ไปข้างบนเหรอ ใช่ But ดู it's ดิ the first one Hey, that hey, peaks hey. and loses. I feel like in all of these things, ว่ะ and they're coaxing it with the Sova drone. เหมือนจะตะกายตึกไงวะ มันเป็นสไปเดอร์แมนพี่ปีชาติที่แล้ว Just trying to get a feel for it too. Yeah. As long as Saya player can make this connect, it ถ้า should เอา work. เอาเมาส์อะไรออกแล้วพร้อมก่อน Zeta is definitely thinking about the paranoia to get themselves out of this Pom-pom-pom-nay sticky situation. ซูโม่ Or to at least get a pinch onto Saya. โอ้โหไล่สุดว่ะ น้อยซูโม่ Did they understood that he was there, or someone at least รู้ pocketed เชียร์ themselves จี on วัน the แต่มัน corner? รู้ว่าจะ That เกิดอะไร was ขึ้นไงนึกออกปะ absolutely monumental. Hunt from out of nowhere. Laz finds an opening. Rossi does get a trade, but ultimately Huron finds him. That means an Xcrit ของไล่มีกี่อัน on that B site. What มา a แล้ว1 battle 4 ครัช of มันอยู่บูบีอยู่เลยวะ patience. ไอ้หลอดซิเมีย Again, เลยนะ the first one to keep loses, This is and it was ชื่อยาวซะด้วยนะ Saya player that did because of that อยู่ aftershock. ดีๆแม่ง ที่ มี เรา ย รอ ศ แต่ ด้วย ไม่ Patience and reads, Yeah, right? You know, Dude, first you of got me all, up. that aftershock, you have เซฟ the เลยเซฟเลย paranoia that comes out as well. คนที่รอแบบนี้อะไรวะ And if you think about how a team operates, they're either throwing it out just to check in case,
or they're also anticipating such movements from T1, and either way just speaks volumes as to how คิดคอนเท ZETA นต์แบบให้มัน are ดีๆ reading หน่อย this game. And that's something that they could definitely need more of as they push through พิมพ์มา into that 2-2 scoreline. ผมหาวิกให้ Depp just reacting off of such an opening kill as well, instantly diving on the site, giving his team a lot more space to work with around A. So far, they haven't really seen that spirit though, so that could be คือ an เป็น idea. แบบว่านักร้องเลยเหรอ ราตรีสวัสดิ์ครับผม อุ๊ยน่ารักนะ ผมยาวด้วยเปล่าพี่เลยใส่วิกผม ผมสั้นตัดรองทรง เขาบอกให้พี่เอ๋เป็นมาเบลอ่ะ โอ้ยตัวทีเด็ดเลย โอ้โห ขอเป็นเสื้อขอบได้ไหมอย่าเขียนแบบว่า เอา ห เป็น น้า พิม ท้อ พ์ ง เป็นพิมพ์ไม้ได้ไหมอย่างน้อยเสื้อมันก็ไม่โชว์เอว ได้เอาแต่พี่ขอได้แล้วใครเป็นมาเบลไอ้บัสเหรอโอ้โห แต่ติดฝนมาเบลเดียว ติดฝนหน้าไม่หน่อย ไม่คลิปที่วันนั้นอิงให้ดูมีให้เลือกจะเป็นใครมีพิมพ์ไม้คนเดียว ชุดมันไม่ได้โชว์ คลิปไหนวะหาไม่เจอวะ โค้ชที่วัน2 คนเหรอ What are some of these tiny gaps that are in our defenses, and Autumn is trying to right that ship. What we've seen so far. คนซ้ายนี่ก็คือโลกี้ถ้าล้นๆอันนี้ใช่เลย ไม่มันมีอยู่ที่วันนั้นอิงส่งมาคลิปนั้นน่ะพิมพ์ไม้เป็นคนเดียวที่ใส่ชุดไม่โชว์เอวเว้ย อ๋อไม่อยากโชว์เอวเหรอ ถ้าเอาชุดมาใครโอ้โหใส่ชุดมาเบลก็กระดุมปิ้นดิ ดุมปิ้น พี่ปาเต้ต้องไปดู อ๋อแต่ถ้าใน MV ใช่ไหมไม่รู้เหมือนกัน Does bring, especially when he has that showstopper for a play here, or not. In any case, hoping that he could maybe break that camera too. Everybody here from T1 playing in such tight-knit positions to capitalize off of those tripwires, exposing position off of ZETA. Very crucial, and Execute still is just lurking right around the corner of Market. Although it is smoked off, got Carpe here as well. ลูกผู้ชายตั้งแต่โลตัสเลย This is a round where ZETA has the better guns. You still want to be careful. That was a grenade. Side player already gave away his position, and he's somewhere here on Market. So they're just going to be holding on to that for the moment right now. Depp's going to be pushing in, but it might actually be, again, a bit of a risk. The separation on these smokes could be fatal. But I don't know, we'll see. Anyways, triple stack to the back of Boba here. Big paranoia already. They don't know that Depp has hunkered down into the corner, so the trades are looking favorable for No ZETA. need to check. Izu's 1-2 remain. เนี่ยตรงที่โซวาอยู่โอเวนมาอยู่แทน By the hunt though. Stunned as well. TP's away. Repositions. Depp hounds him down. เป็นมุมง่ายๆ Shuts him up. แบบชอบลืมเช็คนะ Real quick, I mean, even though that blast back, yeah, it was a little bit lost in the start of the buy phase. As they push in, I mean, it's a very clear game plan just to smoke things off, make their way in, toss some pieces of utility to keep T1 away. And although side players spent the nade as well, I mean, just really not too much found. The retake coming through, everyone just walks through the smokes. Easy shots for Hirodon to land. So moving forward, this next round is the one that we've got to watch. Because Coach Autumn called the timeout for a reason. But look at Depp's Swing up in the air, you can't get grounded. And boy, did he. Sugar Zero is going to use the paranoia. They're committing to get this quick take on the B site because they aren't afraid of how much retake power T1 has. So the more that they can play for this post plant, the better it should be for ZETA Division here. But again, as I mentioned, side player, he's got the Boobaya. Nightfall going to be used for a bit of that coverage. And oh my god, this is just going to be them, ZETA Division, praying to dear God that nobody from T1 can spot them out, which they absolutely are. And they just get torn apart as that retake from T1 is absolutely flawless. Very clean, just give them the play the retake.
Nightfall was a good idea, and you can see Zeta trying to be a little bit more decisive with how they push out. And although it does deduce that most of the T1 players will be approaching from Boba, they weren't quite able to respond to that showstopper, and that was the main thing that broke them apart. So, again, T1 just kind of adapting to some of these changes, right? We've seen this be executed several times now. Just set up for the retake instead. It's going to work a treat. Yeah, and that was kind of annoying too for Depp, if you imagine that. Euron actually had an aftershock to assist him on market, but because Saya player was just มอ boosted บคุณ on market, 38 เดือนครับ everything that he kind of did was null and void, so unless he was just such a good shot, it would have been something, Right. right? Depp unleashed himself that showstopper phase, but yeah, Izu was able to get away with a fairly timed just รอแล้วอ่ะ run out actually, or maybe that was แต่ Carpe. สักคนหนึ่ง Anyways, a นี่ไง side หายแน่ secured it all หาย by แน่ Zeta here. Saya player into the corner and he explodes. You're not sure he gets อีก himself ตัว that trade off, but Excurate doubling up, and it's trade for trade, man. They are dwindling in the numbers. Thankfully enough, that Neural Theft is going to give that information. The double swing out on me. โอ้ลัด Double kill. And an opportunity, a chance, a hope, a dream. He's down to 30. Did he hear the noise from Rossi? Because that's going to be important. Because, ladies and gentlemen, Laz, he's got a chance, but he's 30 HP. Yeah, at the very least, maybe he gets a spike plant, but then you got Rossi who's able to kind of sneak back up around. ว่าแรดโด And น Laz ว่ะ always has to wonder where he's going to show up from. ผม For ว่าถ้า all ได้ you วาง know, มัน Rossi 50-50 might ว่ะ actually pull off such a crazy เฮ้ยไปไหน one, อ่ะ push through tiles เฮ้ย or something. อ๋อเราฟัง Of เสียงเรา course, ฟังเสียงเรา it's going to be ได้อยู่ Link, เฮ้ยซอฟฟี่ได้ that's กิน the easier option. Or หายแล้วไง Alley. Either way, ได้อยู่พี่ Laz ซอฟฟี่มัน has แบ a บ lot to ได้กิน consider. นี่เป็น Wow, กล้อง Spike might เลย actually ครับ give up ไป a little bit. Spotted him. 10 seconds. อ้าว Now ทำไม he's got information. ออกไม่ได้ Just a shot. สวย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  He has a snake bite too. Rossi don't can go. play this perfectly. Rossi, he gets tagged. He knows exactly where he is. What a risky proposition from both sides. But Rossi, even though he was exposed, he had everything working for him. มันพูด He's cornered พู his ดเยอะไอ้ opponent. เนี่ย He has the HP advantage. สั่งอะ And he's Rossi. แพมมี You know, all those three แล้ว things นั่ง working ข้าง in his คู่เดท favor. อีกโอ้โหแย่งกันพูดตาย Yeah, trying to go back and forth, and then just ตัดภาพ Rossi having to land that one shot. I mean, a lot more calm, a lot more effective. But also, as you think about how this round plays out, จริงๆก็ดีนะ just going in for that ไม่งั้นมัน tiles play, I don't know ล้ if น it's a อ่ะ bit of ลองคิด exhaustion, ดู but มีคนอย่างนี้5 คน not ดิ really shooting in the corner and Bang. anticipating some of these other plays. Saya player was able ไอ้ to สายย่ามันก็ punish. กลาง Laz, though, able to อ่า fight ใช่แต่ back คาเฟ่ with อะ those น่าจะ two เงียบ frags to trade back. But of course, at the อ้าว end, แล้ว it's เขา just บอก not คา enough เฟ่ in เป็น terms of อินเกม numbers. เหรอ ไม่ใช่ไอ้ลอซี่ Operator on Saya player. So it's take ไอ้ two. คาเฟ่ตอน Right. โอวอตก็อย่างนี้ปะ โดนสแกนกี่ตัว Both นะ teams อย่างนี้คืออะไร using a good ไม่พูดอะ chunk พูด of น้อยอะ smoke as well as info ผมไม่เคย utility เล่นแรงเจอคาเฟ่ว่ะ here on A main. ตอนแข่งอะ Immediately, Zeta Division backs away up ดู onto นิ่ง mid, ๆอะไม่ realizing เป็น that คนที่ last ดูแบบ round, we got pushed here on ไม่ได้ tile, แบบ so we ตะโกน re-clear this. หน้าไม่อย่างนี้ตลอด As เวลา they อย่างนี้ do, ในโอเวอร์วอตคือโหดมากเลยใช่ปะคน actually เนี้ย double up onto A main. They're kind of hoping that ประมาณไหน maybe with the use of this Prowler, Go they what? expose ประมาณ some 10 เลย bit ปะ of position. Carpe's still holding an angle here. He ความ could ดัง get อ่ะความดังอ่ะ some massive คาเฟ่ damage, อิน which เก he มหรอ will not be able to do so. Only 1-for-1 in ก็ terms คา of เฟ่ his อิน trades. เกมไม่พูด There's เนี่ยนะ so many players of T1. ถ้า They're ผม challenging. เรื่องของ Izu's มัน lighting ไม่ it ใช่ up. ตัว Oh, พูด Laz. เยอะปะ Laz, if Ôi, he rồi can Laz break đang this, này. a neural theft will come เอ้ยราวนี้ลอซี่หนู quickly สั่งนะ right soon after. ตอนต่อไป Spike คุณเดช players ตอนนี้ just ดู holding สั่ง an มาก operator โอ้โห here. อ๋อ Through สั่งให้คน tiles. อื่นสั่งอย่างงี้ These are Right. just massive reads over and over again from T1, and Zeta Division is playing into the trap of their แล้วเหลือแลส opponents. คนเดียว เอาอีก Not แล้ว over yet, though. Last still very much so in the game. First of all, has Còn to make gì? his way onto his site. But as he moves across, Oh, he hops jumped over. over the Ôi,มัน tripwire. มีเสียง I believe Excurate เฮ้ย might ได้ยิ have น heard ได้ him. ยินได้ยินได้ยิน Yeah, there's a lot of pings. Boba is the only position that was วางนี่ก็โดนเลย not ดิ given up. เดินตามมาเลยอ่ะ เดินตรง Where สุ does ด he เหรอ plant the spike? Does he even check the camera? He will not because there's no time left. เรียบร้อย Excurate pretty much right on his tail. T1 โดนจังหวะท้ายสองแบบ decisive เรื่อยๆเลย controlling ว่ะ defensive posture. I've used all of my words. I think this is one of these rounds where, like,
T1, you know, they're controlling the map really well, and ZETA might have to call in a timeout just to figure out a different option right now. You look at how they're really approaching this part of the map, especially up towards A lobby. It's just a clear crossfire site. And as soon as they pick up one, you know, you've got T1 coming back in for those trades. And like you mentioned, it's just a bait setup because as soon as they get enough kills, they taper back. ZETA wants to rotate. And Saya player is already in position to catch them as they try to fall back, fall away from A. Not to mention X-Curate as well, is just lurking right around the corner. So it's a very good setup from T1, and ZETA has to find a way to adjust around this. Question is, can they though? ZETA's, as you mentioned, calling this timeout. Order They're in pretty big trouble if they can't deal with that operator. It worked the first time. Their counterplay. มันคืออะไรอ่ะในมันมีเมดมีโลมีอะไรเนี่ย I think the rules of engagement, right? But when T1 is on even footing, it feels like they're always on that advantage. เดี๋ยวนี้อ่านการ์ตูนเน็ตแล้วแบบว่าอินกับพวกฮาร์ดเมดว่ะ ไอ้นี่ก็น่าเล่นนะฟอร์คอนอ่ะ And now we're seeing the fruits of that. ZETA Division though, they don't have any counter traps whatsoever. They're just going to be brute forcing this A site once again. Oh, I feel like the hunt didn't quite land correctly either. โดนแน่ไอ้เมื่อกี้ปาติด So this is a little bit awkward, but given how someone is positioned straight up, they are looking for that retake. So play doesn't even matter. Saya, นี้แบบไอ้นี่ก็ปาติด same angle, and it has been punished before. ZETA doesn't look very comfortable on this map. Rolling Thunder commit though. Tep, he's not even getting above the mat. เอ้า That's a lap of judgment right there. เฮ้ยเดฟกูวิ่งน้ำลายยืดไปเลยเมื่อกี้ Laz as well as Sugar Zero. Are they going to force themselves to actually go for a swing right now? They try to give themselves a bit more positioning to play around with the smoke placed at the back of A, but it's a 5 versus 2 quack. Numbers overwhelming here. They gotta dig deep. It's not deep enough. It's a 6-foot hole in the ground as 2 players of ZETA Division buried alive on A site. Trying to get ahead of things too to peek out, but yeah, it's just way too many numbers. So clean win for T1 on this round. And even after the timeout from ZETA, I mean, you can really see that like maybe they're not too experienced or not too comfortable on this map because some of these angles that they just walk into, they're not like very uncommon ones. And it just shows that, you know, T1 really knows what they're doing. They've practiced this before, they've got a little bit more experience on this. ตอนกันอ่ะ And หมามันเช็คใกล้ไปอ่ะ doing Lord's work. Izu Carpe coming in back out for those trades towards the end of the round. Very clean stuff. เชียร์เซต้าครับ Needs more because you know, the A tried that's been done. The Prowler can only do so much. Trip up those trap wires. Maybe go up against X-Curate once more. มันไม่โหดตรง Okay, 2 for the price of 1 boom bot. มันไม่โหดตรงที่แบบเวลามันถ่ายแท็บของไซเฟอร์เสร็จแล้วมันถ้าใครไม่พังแท็บต่อก็คือคอลเลอร์มันแก่ Absolutely right. It feels like ZETA ผม Division ว่าดีกว่าถ้า they're เฟก roughhousing a push on attack. It feels like there's no finesse here. พอเลย And they're kind of hoping that this shock and awe แต่ไล play ฟ์มาเต็มที่ is gonna rattle T1, but it's rallying them more than their opponents are, to be honest. Yeah, a little bit safer on the approach this time. I like the spy cam, but Saya player peeking out into B main just calls it all clear. He knows the hit's coming towards B, but Def got the aggression. Izu does get the trade very quickly. TP across from Sugar Zero here, but he's alone for the moment. They don't realize that he's gone for the shot instead. He's by himself. Although he's pocketed into the corner here, gives himself some leeway, some breathing room, some playing space. And it's a rough house again of the 2 teams. Sugar Zero, hard to go for this TP out. Saya player, he's so close. Gonna get back in. โอ้แล้วเฮสปอย This satchel to boost him quickly into market to reposition, hit the shot, and Saya player, he's celebrating. He's got like 40 seconds to wait around. Yeah. Do it again.
อุ้ย I didn't see it. Do it again. Yeah. มันเล่น เล่นซะหน่อย Again. ขอให้มึงแพ้แมตช์เนี้ย Making us ทำแม็ก happy. Yeah. The 7-3 scoreline. It all happens because of his blast back มาไว movement. มากเลยวะ That is skill. พอ Clear as พอ day. โดนว้ามันนั่งวินมาเลยตรง You know, กลา of ง course, อ่ะ Depp tried to pull off เอ similar อพุ่ง magic มาเลย words that กระตุกว่ะ that A site, but then ไว as soon as มา it ก starts to fall apart, you know, it's very clear how เควินมันดันมันได้แบบ T1 is able to respond in kind to whatever Zeta throws. And the problem. อันนี้คือ honestly แพ้ได้ here รอบหนึ่ง is, ใช่ป่ะ again, ทีมพวกเนี้ยชนะมารอบใช่ it ป่ะ just feels like if Zeta pushes like this, ใช่ there's no sure thing. ผมว่า As I Bang. mentioned, it's a rough house. They're brute forcing their มัน way ดีไม่ได้ here ไปโดนทุก and รอบ hoping that any contact ไม่เข็ด leads to ไม่เข็ด something good. ออกมาบ้าง But it doesn't โดนทุก though. รอบ I จริ mean, ง look at this. Side player shuts him down. Carpe picks up one as well. 3 players left in this round. Round มาดัก 11. นี่วะ Crimea River on this one, man. They Oh, line but up. they That's don't. big damage to Onto Tackle Euron, him. even if he Tackle. survives, right? He's like 4 HP. What? Did side player just hit him through a flash? Anyways, here on. From here on out, he's by himself. He's got a Nightfall. เมียนติ He's got the whole kit available as that fade, so he's not gonna lack anything in terms of scouting, เขา right? อยู่ข้างหลัง3เลยเหรอ But the problem is, it's a 3 versus 1. Yeah, you've got some utility, but as a fade, it's just not really that useful. You might be able to throw out a Haunt or a Seize. He has Nightfall. Prowler too. Yeah, I don't know if Nightfall in a 1-on-3, right? Goodbye. Well, that is a Boy. great start. That's Ow. even better. มันเล่น He ทำเป็น can เล่ throw น it inside the smoke. He can throw it inside the smoke. Can Boy. he even sees Yeah. side player? Just throw everything, man. Just do it right Prowler now. blind him. He's not even defusing. Come on. You already know what's happening. And because Sayak ไม่ได้ยิน Wow. ไม่ได้ยินเวลา เลย ตายแม่งเลยแล้วกัน slight อื้อ misplay with T1's protocols. 3-1 Going up โดน for บ้อง the- หูไปที Maybe a little bit of overconfidence, right?จะแพ้ Going พวก straight นี้ up แหละ for the จริง defuse, and then Yudoron being able to pick up the kill like that, trying to peek into it again. ทำไมเวลาพีคเราต้อง Well ย่อง played. มัน มัน ช่ น่า วยเลยไหม ไอตัว2ไม่น่าเทียบเลย 7-4 now. ถ้าไปแตะบอมมันเล่น The smoke separated the sight lines. ให้ซาย่าล็อกแทนใช่ไหม ไม่แตะแล้วปล่อยก็ได้ให้แบบ Pretty โล much ก big หน่อย advantage of that. One more round. เดินมาเทรดเฉยเลย X-Grid stunned in. Is that going to be able Oi! to get him? โอ้โห Stun, that is huge. He still has his trip Late. players, and this is just going through the โอ้ peak เพื่อน grinder. Zeta Division, you know what? They have turned into a team full on contact. I'm all for เดี๋ยว it. มันโดนเยอะ It จน is แบบ messy. อาจจะ It เมาหมัด turns อยู่ into a 3 versus 2, but it หลัง is มา fun as hell ทำ to ไมมันมาหลัง watch. ไวยังวะที Heroron's not going to be expecting this เนี่ย big ไอ้ fight ด่าน coming in ที่ from ผม Carpe and Sugar Zero. No TPs to get you out of this one. It's you on an มันคนหัว island. ใจ 3 versus 1. Can you handle the pressure? Shock darts, pop shots, swing outs, everything thrown on to Sugar Zero, ปั่นป่วน and จัด man just can't handle. Nobody really can. เซต้าไม่ค่อยได้แบบว่าโดน Getting the attention from Boba, and then 2 teammates swinging from Don't behind. back, Hear those footsteps. มันเดินออกไอ้ Does ตร not ง feel comfortable. Yeah. กลาง Then มันก็ Academy โดน just ตัด move โด over นออฟ into the ตัด next, ทุก like you รอบ mentioned, อะ that แต่มัน contact มัน plays. ไม่เคยแม้กระทั่งทิ้งตัว It's actually not a bad idea. I feel like Depp should have or would have been Bang able to rotate at least capitalize on the kill onto, was it Excurate? But Bad then, luck. you know, it's just because it's a Guardian, because it's หล่อนะ you're แต่ไม่ landing เท่า off พี่ of เอ๋ยเมื่อ jumping กี้ in accuracy เรียกว่า somehow doesn't เรียกว่า quite ทั่วไปเหรอ connect. พี่ถ้าเรา And then เรียก Rossi ว่า pulling from Market as well. It's เรียกว่า just เฉย T1 having all the pieces in place That to player. prevent or at least to deny such a spike plant from ถ้า a พี่เด็ก site นี่หน่อย capture ป้ายนี่ไว้ไป from ในบอล happening. So very well played Concert. defense from T1 side. ไม่น่าเล่น We เกม move over เป็ into นดา the รา next เลย half. And again, it's just that double control Ui, that tại gives sao them đây so bên much more to work อ้าว with. พี่ลืมเหรอ There is ให้ผม no ลืม safe ไปละ space here for พี่บอก Zeta เลยไหม Division. Everything I've seen that before from Zeta พี่ชอบลืมตัว shaking. ภาวนาแล้ววะ อันนี้ I ภาว know, นา they're ไม่ like ของแล้ว praying สวด that อ้อนวอน Zeta แล้ว would เมื่อกี้ win. พระเจ้า Really? That's a thing? Well, I mean, last year when they really wanted to go to match. User กลับมาได้ joined your channel. Dang. I mean, I'm all for that though.
Everybody's hyped up for T1 here. I mean, who wouldn't be, right? They look so ถ้าได้ convincing ปืนพกก็ on all ได้ of อยู่ their games here, to be honest. Everything's been pretty cutthroat between the two. And again, whoever wins this series, comparing it to the series before this, it's the flip. You get into a qualified spot already. That is absolutely huge. I think it was Achilles that mentioned เข้าไหน that เนี่ยเข้า you แท็ know, บ the ไป more ตรง chances for you to get ตัว higher, หน้าเอ the ปะ more you just sit back, watch the VODs, Yes. practice, and not go through the gauntlet of the lower bracket. That's เข้าประตู อุ้ย อุ้ย study VODs. มาถึงก็ aggressive เฮ้ย I love course, studying though. VODs. จ้าพอแล้ว Dep right now Ui. going on the offensive. อุ้ย Wanting to เกือบ pick up this สำเร็จอยู่ Laz dragging Carpe's HP to the floor down to 10. มุมซ้อม Division's เนี่ย had enough, man. You've seen too much แอบอยู่ aggression นะ from มาถึง T1. มา They ถึง want to แบบ dish ว่า it back ให้ out themselves. โตว่า They do spread themselves a little Get bit hap. thin here, even though it's a 3 versus 4 with the numbers favoring Zeta Division. They have to get some control of the sites back as well as mid, and that is no easy feat when you've lost Laz already. But because of this T1, they've already pushed themselves up onto top mid. ตั้งจนเกาจ This มูก could ได้คิด separate ดู the ดิ position. ไป This ขวา could ไป isolate Huron, กระทืบ and เป็ he ดระวัง might not be ชนะเลย prepared for the lurk that is about to สวย come. Carpe แล้วได้ down ยิน low โค้ด as well พี่เอ๋ too ย though. เฮ้ย Oh, now they spotted ตัว it. This should be easily dismantled Don't by ban. Zeta Division. หลังโผล่ มาแล้วไง If they don't overplay their cards, they should be เฮ้ยเรา able ที่ to, เข้าไป as ชิ you ด mentioned. ขี่ But กลางมาด้วย T1's so tricky that you never know what's going to happen. ตายเว้ยอุ้ย So โดนมาหน่อยไปดิ I'm just here. กูแล้วโล โอ้โห Huron just like สวย สวยครับสวยครับเซต้า Zero สวยมาก สวยครับ I gotta complete ให้ไป this. กระทืบ It's- เขา it's โดน out เขา of เกิด scope. ที่ Good pistol round by Zeta Division nonetheless. I mean, the Oh, way yeah. that they're deciding to really do something that ตันมาจากไหน that's maybe slightly อ๋อ off B เลยเหรอ book, something that T1 won't expect. And it gives them, you know, that extension in the second half, picking up the pistol. เอ๋แม่งกัน It โคตร starts ยาก off with Dep, and, you know, as always, we kind of expect and require that from him. And I mean, เสื้อแจ็คเก็ต dude's เซต้า doing a lot, เท่ดู right? โอ้ He's โห been put on a position ลงแรง on a task ปัดเจ็บ where there may พอ be แล้ว no พอ point แล้ว of เด็พอ return. แล้วเอ๊ะ Dep, shoot, go, kill, double satchel. We may or might not be ต้ there อง with you to help you out. โอ้บีด So บีดด่านนี้มัน he's been pretty cool and calm under that kind of pressure, man. Yeah, Les was there to help him on the เดิน previous ตามไป round. ฆ่า Now he's แต่ run เขา to เข้า the อีก next ฝั่ง one, getting more information as to how T1 is approaching. เดิน Dep มา is ข้างหลัง back เหรอ in. โอ้นี่ไง T1's no choice but to push forward. Oh yeah. ไล่ But the smoke's the บี้ only เลย thing ว่ะ stopping them from dying โอ้โห through the smokes, and ออเลดปะเนี่ย looks like it could be a clean round here for Zeta Division. Highlight Some B. swift ดาวนี้ต้อง ones. ได้ โอ้ปืนพร้อมเล่น ปืนพร้อมเล่นเห็นปะ แล้วปืนแม่งแบบพร้อมไปต่ออ่ะ แต่คงไม่ได้ไปต่อ Carrying all these เราดู weapons เลย forward. I think it's been a while since we actually saw a flawless, you know, โอ้โหเข้ายากกว่าบีดเลยเนี่ย second round. And with that, the late you know, lead they that might meaning- actually be able to pick up on a bonus Combo depending onที่ how they play it. อร่อย ตัน ห กระ อ โดดใส่ I mean, this one, you know, they it's ตันก kind ระ of โดดใส่ simple, just ตันระ allow เบิด them ใส่ to walk in. อุ้ย กำยาดมก่อน เล่นคุมกลางเลยสแกนกลาง Definitely has some ideas. True เอา enough. โอ้ย Everything's been Đơm running ngải around lên. here. Dep trying to get him. Oh yeah, that's a big สมอง catch เบี้ยว too. ด้วย He wanted to get that over, that aggressive control on mid, but just fumbles ดม in ยาดม front ก่อ of น him. X-Crit slowly creeping up onto B main here, calling in the rest of his team. โอ้โห เฮ้ย แล้วสแต็ก ซื้อ ถูกไซส์ Use ด้วย that ซื้อ camera ถู to กด้วย coax some kind of เด็กเก็บหมดเลย peek here from Ui. Laz, and it works favorably เอ้า for them. Sugar โอ้โห Zero น่า does ได้ get ตัวเมื่อ trade. กี้ He repositions around the corner. ไปไหน Do they know เฮ้ย about this? Full control. Sugar โอ้โห Zero. ชักปืนไม่ทัน Lad actually making that คิดเร็วทำเร็ว happen. จัด เอา Here เพย์จัด Now coming in for the big เฟรน flanks. ซี่ Only ทัน has นะ a guardian in เฮ้ย hand. เฮ้ยโดน มามอบดิ Slowly creeping up. Rossi ผม down. Carpe could be exposed. Deal. Gives away his position. He knows he's coming in for market here. Sees the reposition right now and could even start to defuse that spike. Carpe แตะสุด quick and decisive Sia is io pa what eh. T1 needs, and that is what Carpe delivers. Just enough of Dom ya dom. attack that Hidoran cannot have enough movement to hide behind the pillar. Still though, really close round for Zeta. I mean, you gotta admire the heroics from Sugar Zero. That was a masterful play.
being able to toss out the paranoia just as soon as he feels that contact. Shrouded steps over to the other side. They did not expect it, but then again, such plays coming out from T1, knowing how to play around this B main push. The trades coming through, just bringing those numbers back in. Kind of sucks for Hero on there that, again, he thought that he could one up against Carpe and defuse the spike from that angle, but no, it ain't gonna happen. Carpe's too sharp for those. Speaking of which, he's still away from the Hunter's Fury. Like you mentioned, Zeta Division play themselves a key hand on that bonus round, but อ้าวโอ้ยพอดีเป๊ะ did he spot เดี๋ยว Saiyan ซ้าย get ผ่านต through ลอ this? ด They're not even checking it out. What a เพิ่งยิง catch เฮ้ย right now for Saiyan. กระตุกกระตุก No! ตกใจ The timing! Can he still win through it? He will not be able to do so. อยู่ดีก็ขนลุก ขนมันลุกก็ดี ใจแล้วมันดิ That's สไป trade สไป for เดอร์เซ two. น Depp is gone. Spider-Man Carpe and ไป Saiyan ทำงาน down on the T1 side. อยู่ดีก็ Starting หัน off มา crazy minuscule timings. Now it's going to be the Neuro Theft, though. T1 has an idea as to how Zeta are positioned. The main thing is they might be able to get the spike down. They have to play positions well enough to work out against Zeta's numbers. I think that's why Exer was thinking about going through market, but ใกล้จัด it's a little จะ bit บาย risky เหรอ as you never know what's lurking around mid. 30 Wow. seconds left. Wow, actually extending all the way through. Whoa. Whoa! Smash! อุ้ย Accurate! How? เฮ้ยไม่ได้วิงพี่อร่อยที่สุดครับ He thought his position was sneaky. He thought he could maybe อุ้ย get แต่ถ้าได้เอ็ด that ก็ไม่แน่น่าจะสู refrag. สีความหล่อ Absolutely โอ้ not. เจอหล่อ No หล่อ waste ยิง for หล่อ for Excret here though. หล่อยิงหล่อแต่ But damage ในสองหล่อนี่คือพี่เอ done. หล่อสุด And everybody on Zeta be damned. As T1 is just swimming in it. There could be the half here for Laz. Gives him a little bit more time to play โอ้โห around. สุดด้วย Even tries to go for the straight defuse. But I mean, Rossi's not going to let that happen. He's got Easy with him. They got the numbers. And they got the advantage here and now. Double digits. Going for the stick was a little bit, odd. เควินเก็บ But apart from that, just Excurate โอ้หล่อสูสีเลย again. พี่ว่า Not opping, not chamber this โอ้ยังไง time, พี่เอ๋ย but นะที่หนึ่ง just able to find these trades, able to walk up front and off the spike plants, right? We were kind of wondering, is he going to go through market? Is he going to go through Boba? He actually plays with the off timing and ดูหล่อ then นะ pushes deeper into Boba along with his teammate. แต่ไม่ So sharp, getting all of those frags, ไม่ gets ถึงกับหล่อ ahead of Zeta Division right before they even start the retake. So 10-6 now, Zeta calling in the timeout, their last one in the legs. And these nooks and crannies on the Zeta defense. It just gets pressed, prodded, and poked by T1 over and over again. And it's not stable here, Quack. It's not 100% perfect. You're absolutely right? The off timings, given to you, presented by Saya Player and Excurate. It's putting Laz and the rest of Zeta in such dire straits. Very tough for them to, get a good read, good idea. Saya Player was even able to walk all the way up mid-courtyard to top. And if not for the lucky slight timings that you run to just turn around. Yeah. Standing ahead. It's like these tiny things. Okay. สูตร Doesn't really see all too much. It's a slight whiff on กันเดฟ the, โดดมาไง on เพื่อ part. เพื่อแบบเบอร์สแกนเดฟ Fair ใกล้ enough. Camera from Laz just to check up on mid. No tiles, no lower mid here. It's a weaker buy for Zeta Division. So they want to at least Take flight. not lose anybody before the push happens, as they want to, again, strengthen the numbers, all that good stuff. There. T1's well aware of this though, so again, they're just trying to compress their forces too. เริ่มจะช้าๆ Get the แป๊บ better of things here are on. อุ้ยโดนไปอีก 7 Really good for one on that sheriff. Spots out เชอรี่มันน่ากลัว spike นะ already. As Laz walks himself up onto A main, or A link at least. Yeah, Zeta's efforts start to dwindle down now. Carpe even catching them on the cross. Spike should go down as soon as they find Laz. เอามือ There we go.
ดูพูอยู่ Oh, he was looking at the nade right เหี้ย above ดู him. ผู้เฉ Maybe ย see if he's exposed. I don't know. Dep. Yeah. That's not gonna turn too well for him. Euron took a while to take down Izu, so he couldn't really transfer on the side player in time. And T1 เอาละ rounds are เอา looking ละ a little bit slower, but a lot surer. And 2 more, and they qualify, Quack. Good little shot from Yuran though. 35 Up ด to อล the ลาร์ y-axis. But that said, I mean, this round now, you're absolutely right. It's a little bit pivotal. จำได้ว่าเกือบ Both พัน teams got some ultimates to work with. 34.99 Definitely still a bit of an uphill climb for Zeta Division. เออในเกมออนไลน์เหรอ T1 just really แบบ MMO อย่างเงี้ย in นะ the ใช่ไหม driver's seat. You know, there's so much they can do right now. เดียโบอ่ะ Saya เดียโบ player with the showstopper. Always, you know, Oh, the that hit off that, timings but- on some of these lurks เก็บ too. ขายได้ เอาเล่นดิ Zeta might be thinking about playing something like a retakes game. น่าเล่นตรงอาชีพ สรุป But เล่นไม่ได้เทรด I นะ don't know ซื้อ how อย่างเดียว effective that can ซื้ออย่างเดียวเทรดได้ เหมือนจะขาย See what players to burn out their ultimates, but Ui. that's the most you can ยา get. ยา Oh no, Euron. ทำไมแย่ Yeah, I mean, บนกองบนกอง he was very afraid of that showstopper just being blasted in front of him, so he tries to get that ขึ้น back แท่นแล้วว่ะ with the peek out. จริงๆครับ But ultimately, it's a lose-lose situation. Last จบ exposed เล too. ย Now they know he's somewhere on top A here. วินาศจน ตา จัด ผม I believe that is a fresh smoke, so ลงไปเล่นสายล่าง for a good chunk of time, or just YOLO เจอ goes ใครล่ะ through it. แพ้นี่เจอใคร Yeah, there it is. เจอ Dep เจ็ดจี trying ปะ to do something, but there's a Wait. lot of น่าจะจริง crossfires. Dep does get some damage, but again, with this Epic elevated Malik Ma. positioning from Izu, that is very difficult to try to go up against. And เขา Science ร้องอ้า player มาเมื่อกี้ shuts ดีไหม it down. Ah. Is Zeta only good for 6? ลงไปเจ Is อ GE T1 gonna get this? เอ็นจีนี่ก็ต้อง There's They're the very crash close to though. making it happen here. Very, Yeah. very close. let's go Match to T1 series point, That's one the E more, lock. and they will make it to น่าจะ playoffs. พรุ่งนี้ป่ะ And with that comes a bit of a break. More training, more VODs to study. Meanwhile, Zeta are really just exhausting all their options on this ไม่ไหวแล้วที sunset วันนี้ไม่ไหว map. เซนเทเนล Not ดูดี really กว่า knowing what to do, just kind of throwing bodies into it. ไงวันนั้นพี่ทายผมบอกแล้วว่าเซนติเนลมันหลอกเด็ก Hirodon ก exposed. ลาวอ่ะ Just running through the smoke. มันต้องลา Not อยู่ really แล้วอัน working นั้น out นะ too great. ยังไง I mean, ยังไง Ross ก็ลา even having the sense to spray through it. Now T1 tapping brakes. Hunter's Fury Oh. used very early here. ซัดไปเลยเล่นเพื่อน อยู่ Euron ที่ again, เดิม the ตลอด same เลยว่ะ spot ไอ that เฟ he ดตัวเนี้ย was. If he None. gets spotted here, that could be อยู่ just a ที่ straight เดิม up ทุกราว nade. เลยนะเพื่อน And ตาย มัน แน่ เตะได้ใช้ไหมเนี่ย โอ้ my Dude god is holding elbow มันขาด for the ตัวมัน second ขาด time in ตาย the นะ same อยู่ spot. ไม่มี Sure, ภา there's พ no กลับได้เลย showstopper to get them gutted, but ไอ้ it's พว the กโอ same เมน thing. กับไซเฟ ไม่ อร์ ยิ เล ง ย Dep's gonna be able to find an execute Oh. here. Can he press the ถือว่าเราเพิ่ง advantage? ควันไซเฟอร์สักลูกไหมมันแบบมันไม่ He's มีอะไร playing the ที่แบบ safer game and just backing Oh, away. Jot, He's jot, already jot, gotten jot. that contact. It's all good for him. Interesting. วับกลับบ้าน And a quick TP on spawn วับหลอก just to check if there's any big or long มันเอามาเล่นตรง flankers. นั้นมัน With พยา 40 ยาม seconds จะ on แบ the บถ้า clock, เอ that's ง gonna เงียบ be มัน very จะใช้ pivotal หมา because at เช็ค least ไง that gives ฟอลเลอร์เช็คไง T1 แต่กลับโดน more แบบ options to Oh, maybe take go back elbow or อะ at least, you know, เล่น more เล่นไม่ได้ options to make them confident in pushing up into A มันตาย main แน่นอน and not being afraid of their อาจจะเทได้ behinds. ตัวนะ Cut noise. Well, there Oh, is come on. that alert, that the flank from depth though. อุ้ย Ooh, that's a stun. Right there. Sees the cross coming into A Hey. link. โอ้ยเดฟ Here's Dep with the flank already. Press still happens. เอาดิ Euron falls. เอาดิ เอาดิ One more alive. It's gonna be Saya ปก Player ติ in เดินไปไหน 10 seconds. เดินไปเซนมา Shouldn't be a win here. Can make it expensive หนี though. หนีหนีมันวางไม่ทันแล้วหนีหนี นักสู้เว้ยพี่ Zeta Division เฮ้ยวิ่งแล้วมึงเห็นดู somehow นี่แบบดิ manages วิ่ง to หมดแล้ว live ใครอยู่ก็อยู่ around. ไปก่อนละกัน ใครจะอยู่ก็อยู่กูไป It's ละ very well played with how much depth is controlling. Although T1 tries at a different strat, just trying to cut noise and then explode onto sight. It really was that flank from depth, and not to mention some of the players on site to really find that some of these trades, soften up flows, keep T1, feeling a bit of pressure. Zeta's not out of this game yet. That said, though, got Rossi on the Viper's Pit เมื่อทีวัน available ผู้เล่นมัน now. แน่นหมดเลยนะ Hirodon might have the Nightfall to counter that, but still ขนาดแบบว่า a เซ lot of ต้า options. รีทายไป Oh, แล้ว no, นะ okay, well, not that, though. That's not an option.
Dude just straight up walked into stairs. Not sure what that was about. My camera is Anyways, step in the right direction at least เป็น here. โอเมนกับไซเฟอร์มาเล่นแล้วว่ามุมนั้นอะตายเหมือนเดิม Last swings out. Does have a teammate right beside him, but is this going to be a quick อุ้ย chase ติด here แค from ป T1? เอ้า Interesting. As it's in a really bad spot เฮ้ย here, and เฮ้ย 3 อะไรของมันวะ last. Sugar zero on the blink of an eye, down, down, and down. Blindfold activated here. They got to try to make something happen, right? Because of the Viper's Pit. From Rossi looking a little bit too dangerous. The hot carpet, the pistol. 1 versus 1. Rossi still hidden inside his own ultimate. โอ้โห But it's a bit too late. คาเป้จัดให้ T1 กดเสกวิน putting down. ZETA division. ปรบมือให้เลย ตบมือเลย ไปทาแป้งเลย โอ้ ที ยหน้าขาวเว้ยเอฟ เอาละครับเอฟ นี่ไงเต้บอกเดี๋ยวทาให้ แน่ เอานี่มีการเดิมพันกันด้วยเหรอเนี่ย ใช่พี่โอบีด้วย ใช่ ดีนะทาแป้งเป็นประจำเลยแหละ ใครเซต้าหน้าขาวหมด โดนแฟดใช่ไหมจบสักที เอาไว้ตอนเช้าทาหน้าพอดีโปะแป้งมาตอนเช้าเหรอ ตอนเช้าพรุ่งนี้ไง เฮ้ตื่นมาดู ตื่นมาดู พรุ่งนี้มีแข่งบ่าย 3ฮะ ไม่ใช่บ่ายโมงใช่ไหม พรุ่งนี้ยังมีอยู่เหรอ มีไหม เอาแล้ว สรุปพรุ่ง บอก นี้ พรุ่งนี้ว่าง มีไหม โอ้โห มีจริงด้วย My gosh คู่ไหนบ้าง น่าจะมา4 โมงพรุ่งนี้ มาพี่เบสเล่นเปล่า ดีโทเนชั่นทีมซีเคร็ตแล้วก็ดีเอ็กคารอน ได้อยู่นะ คารอน ได้กี่เกม เอา ไปแล้วเจอกันพรุ่งนี้ครับ เรื่อยๆ พี่ ผมว่า ครับผม ไม่พี่ แข่ง ถามตัวเองพี่จะได้กี่เกม User disconnected from your channel. พรุ่งนี้เปะล่าพรุ่งนี้สตาร์ท3 โมงผมน่าจะดึกอีกอะ พรุ่งนี้มันกี่คู่อะ Sound เอฟก็ดู muted ใช่ไหม ใช่ ผมดูทุกคู่เลย เอาไว้พรุ่งนี้ก็ได้พี่ วันนี้น่าจะดึกไป ไม่คิดว่าจะจบดึกขนาดนี้ เมื่อวานจบแค่ทุ่ม เมื่อวาน คู่ มัน2 คู่นี่ 3 คู่พี่แต่2-0รัวๆเลย อันนี้มัน3 เกมตลอดเลย ตึงโคตรวันนี้ โอเคไปแล้วทุกคนเจอกันพรุ่งนี้นะครับ หน้าข่าวเกมมิ่งเจอกันครับ บ๊ายบายแพ้สิเฮียอะไรก็แพ้หมดเลยเซ็งสัตว์ไม่เป็นไร เรายังมีเปเปอร์เล็กอยู่โน1บ๊ายบายครับฝันดีครับราตรีสวัสดิ์ครับ เจอกัน